The meeting is being live streamed, got it. Prepare for your setting up your webinar for YouTube live agus then nuair atá sin agam cuirfidh mé sin ar aghaidh chugat. Um, yeah, le do thoil. Oh, feicim é, yeah, bhí mé ar YouTube. An-mhaith, feicim thú. Agus úsáidfidh mé é seo, cuirfidh mé ar an suíomh é. Cuirfidh mé teacht chugat agus é déanta, but Ok, well is féidir liomsa ligint do na daoine isteach anois mar uh, agus yeah. tá nasc agat don YouTube anseo le cur isteach ar an suíomh. Yeah. Iontach maith, tú cur isteach gach rud ar eolas air. Right, tá go maith. Beidh go maith All right, slán, slán. Ó Cé mar atá tú? Tá mé go maith agus sibh a fheiceáil arís ár dlúthchairde ó Dhobhair, ó Dhumhaigh. Goile, like, tá's agam gur droch-am é seo agus is ba mhaith liom, you know, mo chomhbhrón a dhéanamh libh le gach rud a tharla ansin. You know, mar is eol linn uilig, éinne a mbíonn ag dul i dtreo tuaisceart Dhún na nGall, nó, you know, bíonn, stopann cuid mhaith dúinn i gCraoslach ansin ag an, déarfainn gur minic uair go raibh sibh, sibh féin stoptha ansin. Go díreach. Fáilte romhaibh go Ionad Naomh Pádraig anseo i nGaoth Dobhair i gcroílár na Gaeltachta anseo. Agus mar a dúirt tú ansin, yeah, táimid briste brúite agus de bharr an tragóid millteanach a tharla ar an Chraoslaigh ansin Dé hAoine seo chuaigh thart. Agus creidim, tá ár gcroíthe trom ag smaoitiú ar na teaghlaigh uilig go léir agus bhí tórramh anseo i nGaoth Dobhair inniu againn agus creidim níl mórán mór a thig, níl mórán níos mó a thig linn a ráit fá dtaobh de sin ach b'fhéidir go raibh sé deas a fheiceáil go raibh an tUachtarán i láthair inniu agus bhí scaifte mór i láthair anseo i nGaoth Dobhair agus tá súil agam go dtabharfaidh sin sólás de shórt inteacht don teaghlach agus na teaghlaigh uilig eile a chaill baill clainne ansin le cúpla lá. Cinnte, cinnte. Yeah. Agus eh, caithfimid leanstan ar aghaidh, bealach amháin nó bealach eile. Eh, Sin é, sin é. Sin é. Níl dóigh ar bith eile ann agus agus em, eh, ag éisteacht le le em, an teaghlach sin inniu Bhí siad chomh láidir agus tá siad ag gabháil chun tosaigh agus caithfimid uilig an rud céanna a dhéanamh agus. Creideamh iontach láidir acu. Creideamh millteanach láidir ag an teaghlach sin agus labhair siad go maith agus cé gur ócáid iontach brónach a bhí ann thóg sé croíthe daoine fosta chomh láidir agus a bhí siad. Agus bhí muid ag caint anseo go raibh sé galánta fá dtaobh den bhíonn soccer aréir, ní bhím féin ag leanstan, ní bhím ag leanstan peile chor ar bith ach bhí mé ag léamh fá dtaobh de ar maidin an cailín óg sin Amber. B'as Baile Baile na nGallóglach í, b'ea? Baile na nGallóglach, yeah. Níl sí i bhfad ar shiúl chor ar bith sa Chraoslaigh agus fiú amháin nuair a nuair a nuair a fuair sí an cúl Bhí lúcháir an domhain uirthi, an chéad rud a rinne sí, an chéad rud a rinne sí, chuir sí lámh ar an, ar an bhrat. Phóg sí. Agus bhí sí smaoitiú, bhí sí smaoitiú ar an bhaile agus, agus bhí mé ag éisteacht le agallamh a rinne sí ar maidin inniu agus bhí sé galánta. Áit ar labhair sí ar an Chraoslaigh agus ba as an ceantar sin athair mór agus máthair mór s'aici agus bhí sí ag caint go raibh cairde ar dóigh ansin aici agus go raibh siad go raibh siad croíbhriste ag smaoitiú ar an chairde sin agus agus shíl mé do bhean óg go raibh sí iontach go raibh sí iontach maith, go raibh deis labhartha iontach maith aici agus agus bhuel is iad is mór is mór an onóir dúinn gur as Dún na nGall í agus gur as as maith an Baile na nGallóglach í. Seo galánta. Cinnte, cinnte. Agus goil ar ábhar níos, I suppose, filleadh arís ar an rud seo faoi comhrá, but just ba mhaith liom buíochas a ghabháil libh mar, well, libh féin go bheith linn mar bíonn sibh linn achan bhliain ach chomh maith leis sin, just mar sin preasráiteas a chuaigh amach ansin, you know, go raibh sibhse luaite sa phreasráiteas, shíl muid go mbeadh sé deas tábhachtach go mbeadh ceantar Ghaeltachta luaite le ceann de na grúpaí. Cuirim Bíonn an-bhéim ar ghrúpaí idirnáisiúnta like agus tá, is iontach an rud é a fheiceáil daoine as Singapore agus Paris agus mar sin de agus ó thaobh sin de but tá sé i gcónaí tábhachtach teacht agus filleadh ar ais chuig an áit na croílár na Gaeilge, sé sin an Ghaeltacht agus dar ndóigh Gaeltacht Thír Chonaill. So is míle buíochas ó mo thaobhse de agus ó fhoireann Chonradh na Gaeilge just go mbeidh go raibh sibh ann mar it's just deis is look tá a fhios againn féin le saghas mionchultúr tá sé tábhachtach cur sibh a bheith glórmhar agus sibh féin a chur amach ansin agus cur in iúl daoibh so míle buíochas arís ó thaobh sin de. Maith agat féin. Bhuel is cuidíonn sé fosta ó thaobh na grúpaí uilig go léir a thagann as as Meiriceá go Ionad Naomh Pádraig na na scoláirí uilig go léir a thagann tig trí nó ceithre ghrúpa anseo achan bhliain agus tá sé deas cé go bhfuil siad anseo ag foghlaim ó cheantar tuaithe goidé an dóigh a n-oibríonn rudaí agus go háirithe ó thaobh ó thaobh sláinte agus agus araile. Ach tá suim millteanach mór acu sa Ghaeilge agus cuireann muid i gcónaí ranganna Gaeilge ar fáil daofa agus bíonn sé galánta, imíonn siad ar ais go Meiriceá agus bíonn blas na Gaeilge leo, blas s'againne. Yeah. Bhí mise ag plé le bean aréir agus cónaí uirthi in Indiana i Meiriceá agus Gaeilge den scoth aici. Bhfuil a fhios agat seo, cha raibh sí riamh in Éirinn, cha raibh sí riamh sa tír seo, tríd Tríd Raidió na Gaeltachta an chuid is mó a chuidigh sí léi. Ach now caithfidh mé a admháil, dúirt, dúirt sí go b'é ghlac an, I suppose bhí níos mó taithí aici ar Ghaeilge Chúige Mumhan so dúirt sí, you know, ghlac sí tamaillín di dul i dtaithí ar Ghaeilge Chúige Uladh agus Tír Chonaill. Ach tá sí an-sásta agus bhí mise ag moladh di, you know, well look at, b'é Gaeltacht Thír Chonaill agus na ceantair sin, caithfidh tú dul i dtreo sin. So n'fheadar, b'fhéidir gur buailfidh bean darbh ainm Gwen, má thagann Gwen Butler, má chloiseann tú go bhfuil ben, má thagann bean chuig an doras lá éigin darbh ainm Gwen Butler. Fáilte mhór. Is mar gheall ormsa go bhfuil mé i dul i dtreo sin de, you know. B'é go díreach an rud atá tú a rá ná bhfuil blas galánta ag muintir Tír Chonaill. Blas galánta nádúrtha. Oh, sure, dar ndóigh, tá sam féin. Goidé, gach duine ansin go b'as as an ceantar sibh go háitiúil nó bhfuil sibh éinne chomh fada le Gort a' Choirce nó áit ar bith eile? No, tá mórchuid den, iad uilig, tá an fhoireann uilig go léir as an ceantar áitiúil anseo agus iad uilig líofa i nGaeilge agus cuidíonn sin go mór nuair atá na imeachtaí agus araile anseo san ionad nuair atá siad uilig trí mheán na Gaeilge, cuidíonn sé nuair atá Gaeilge líofa ag an fhoireann uilig go léir. Tá sam, no. Mo mháthair, tú ag caint faoi you know, an Ghaeilge agus mar sin de agus So tógadh mise like mo mhamaí, chaith sise sé mhí mar ar scoláireacht i ó sna ar ais sna caogaidí agus d'fhan sí thart fá Mín an Chladaigh. Delas agaibh cén teach a bhí siad ina suí ann? Yeah, jeepers tá sí actually béal dorais ansin but tá sí scríte síos agam mar is minic uair go ndeirim sin agus cuireann daoine ceist orm cén chuid de cé hí cé a bhí sí le agus God is ainm don bhean. Tá bean amháin ina cónaí anois in Albain but in fan second tá sé agam anseo. Ó mo Dhia. Nuair atá tú ag lorg rudaí níl tú in ann teacht orthu. Teach Teach Pheadair Éamonn, Teach Pheadair Éamonn. Anne Marie Ní Bhriain atá ansin. Ah yeah. Bhfuil aithne agaibh uirthi? Agus Col ceathar s'aici Mary Gillick, Mary Gillick, sílim go bhfuil Mary thall in Albain anois but tagann sí ar ais i rith an tsamhraidh but ná bhí bhí muid ar cuairt ansin cúpla bliain ó shin like agus Tá maith. ah bhí mo mham an-tógtha like you know leis an sé. Agus an raibh raibh cuimhne aici ar an áit? Raibh? Ó cinnte dearfa yeah bhí sí mar you know go leor b'fhéidir go raibh sí thart fá 12 bhliain d'aois nó rud mar sin de nó 13 bliana thart fan am sin but no chuimhnigh sí go mór go luath sna caogaidí agus. Mar sin de. Tá's agam féin nuair a bhí muid óg like you know de ghnáth ar scoil anseo bheadh arc ach bheadh anc againne ó mo mhamaí bheadh sise ag rá anc seachas arc agus mar sin de. Tá muid ag dul leis sin go fóill. Well yeah. So uh, yeah, sin sin ceantar s'aici all right ach uh, oh no, so ní no, ní raibh mé chun rá ní raibh mé eh, thart fá eh, Gaoth Dobhair le tamall le le sí le COVID agus rudaí mar sin eh, just cha raibh mé raibh an deis agam ann. Agus um, go háirithe teach Hiúdaí Bhig bhí mé cairdiúil ansin le Hugh ansin sa phub agus Kitty agus you know, dar ndóigh ní raibh mé in ann bheith ann don tórramh do Kitty, but uh, chuir mé Cárta comhbhróin alright, cárta Aifrinn chuig Hugh but bhuel go luath anois b'fhéidir go mbeidh deis agam filleadh filleadh ar ais ar an cheantar. Is maith le achan duine Teach Hiúdaí Beag. Ah yeah. Yeah, is maith le achan duine agus anois b'fhéidir go mbeadh deis agat teacht anuas nuair atá an scoil gheimhridh ar siúl. Ba aoibhinn liom, yeah, cinnte, mar mar anuraidh bhí mé thar sáile, bhí mé thall i Meiriceá don don gheimhreadh, bhuel don Nollaig ach Bheadh sé deas anois just díriú ar mo cheantar féin faoi, bhuel, nuair a deirim mo cheantar, mo chúige fiú. Cá bhfuil an, an bhfuil an bhean eile a bhí leat, an mbeidh sí teacht ar ais arís, an mbeidh? Tá sí teacht ar ais, tá sí go díreach, tá an áit gnoitheach. All right. No, just tá mé ag iarraidh, ba chóir dom b'fhéidir just grianghraf a ghlacadh den triúr agaibh agus Tá sin. Beidh sé deas just é sin a chur amach ansin anois, you know, ag an bhomaite. Tá sin i gceart, beidh sí anseo anois ar bhomaite beag. Aye. Seo í ar ais anois. Right then, so just tabhair second nó b'fhéidir bhfuil an comhartha ar ceart go leor ar chúl ansin b'fhéidir, yeah, ba mhaith liom an comhartha a fháil chomh maith. Bomaite amháin. Aye. Bhfuil tú ábalta sin a Aye, sin deas, yeah, bheadh sin ar dóigh. So, fan sin. Sin sibh anois, right, just tabhair second dom, aon, Just, just one second. Aon, dó, cá bhfuil mé? Aon, dó, trí. Sin sibh, maith sibh. Go raibh maith agat. Beidh mé in ann é sin a chur amach anois agus um, go mbeidh sibh clú agus cáil oraibh dar ndóigh, mar is eol daoibh. Eh? Tá clú agus cáil orainne roimh ré. Ah, sure, nach bhfuil fhios agam, nach bhfuil fhios agam. Tá Mícheál ag ráit sin mar b'bhreá leis bheith ina pheileadóir an áit a raibh Fadó é sin, fadó é. mar pheileadóir. Agus sin, sin, sin an taobh bhfuil seisean, ó, cé ráid mé? Sin an taobh bhfuil seisean ag ráit sin. Tá seisean ag ráit go bhfuil, go bhfuil, em, gur laoch a bhí ann Gur laoch a bhí ann féin i bhfad sar a dtáinig sé go Naomh Pádraig. All right. Tá sibh cóngarach ansin do Chroithlí, an bhfuil bhfuil ar chuala mé go bhfuil bhfuil drioglann nó saghas gin nó uisce beatha? Tá sé iontach iontach deas agus tá sé ina áis mhór anseo don cheantar agus bhí muid thíos ansin cúpla uair, bhí muid thíos anseo, bhí scaifte abhus anseo as America. Na scoláirí, yeah. Na scoláirí, bhí, bhí tuairim is 30 acu anseo agus chuaigh muid síos ar cuairt, thug muid síos iad agus bhí siad iontach tógtha leis agus bhí sé galánta. dhul thart ar an seanfhoirgneamh. Sin áit breá le na bábógaí a dhéanamh. Sin, yeah, yeah, yeah. Bábógaí crawley. Agus tá an stair sin uilig go léir thart ar na ballaí fá dtaobh de bábógaí crawley agus dóigh breá, breá leofa em, bhfuil fhios a'd téad a dhéanamh de na bábógaí amuigh sna tithe agus tá, tá, tá scéal iontach deas ann. Ach caithfidh mé a ráit go bhfuil sé dochreidte, tá sé déanta suas galánta acu agus ní duine mór atá ionam fá choinne uisce beatha ach rinne siad whiskey sour agus bhí sé, ó bhí sé galánta, bhí sé iontach galánta, bhí sé iontach deas. Tá trí cineál uisce beatha ann, nach bhfuil, tá siad a dhéanamh trí, tá ceann cineál de bándearg, bhfuil cineál clúdach bándearg air agus tá ceann eile cineál oráiste, ach ceann glas ab fhearr. Ceann glas ab ea. Dúinne. Dúinne. Dúinne ceann glas ab ea. Agus sa coffee shop agam fosta nó tá sé as cup of coffee nó scone nó yeah. Yeah. Agus tá túr deas ann agus tá físeán le feiceáil you know leaca Leis an stair uilig. Yeah. Cuig bhomaite a Luaigh tú ansin faoi na bábógaí. An bhfuil aon rud ansin nó aon áit sa cheantar go dtig le duine éigin dul agus foghlaim faoi stair you know na Crolly Dolls nó aon rud mar sin? Bhuel tá sé ar na ballaí thíos ag yeah tá sé tá sé. Tá an scéal, na Bábógaí Chroithlí uilig go léir thíos ag an Drioglann, b'shin an t-ainm atá sé. So tá an scéal sin uilig go léir ar na ballaí agus scéaltaí eile taobh thiar dó. Is cosúil go maraíodh duine ansin in á na blianta fada ó shin. Agus bhuel is tá rud beag scéalaíocht ag dul leis fosta an áit caithfidh sé go gur cibé goidé a tháinig air is go chuaigh sé isteach go dtí an fhoirgneamh agus chuaigh sé suas go dtí seomra áirithe san fhoirgneamh agus fuair sé bás suas ansin. So tá píosa de scéal ann ag inse fá dtaobh den fhear sin agus caithfidh tú caithfidh tú a ghabháil fríd an áit agus caithfidh tú inse daofa ansin cén cén tá siad ag rá go bhfuil taibhse s'aige go fóill ansin agus cén seomra is mó a síleann tú go bhfuil an taibhse ansin. Agus b'fhéidir just go bhfuil an teas múchta acu nuair atá tú ansin, tá sé fuar. Tá sé fuar. Tá sé iontach fuar is bíonn tú ag déanamh, well, do bharúil b'é seo é, but tá scéal iontach deas acu. Agus sin, yeah, listen monarcha sin, yeah. Ryan, bhuel is bhí Novatum ann le fada agus bhí siad ag déanamh Transformers agus rudaí mar sin, you know, i ndiaidh, i ndiaidh Bábógaí Thrá Lí. You know, but fiú amháin Bábógaí Thrá Lí, nuair a bhí mise i mo ghirseach bheag agus siad ag déanamh Bábógaí Thrá Lí, bhí siad ag déanamh iad, you know, bhí siad ag déanamh bábóg go huile agus go hiomlán i gCroithlí. And nuair a chuaigh I rith na blianta a bhí sin ag dul ar aghaidh, thosaigh siad ag tabhairt na bábógaí isteach as tíortha eile, an áit a raibh an áit a raibh sé níos saoire sin a dhéanamh. Agus bhuel ní raibh siad mar ní raibh siad mar mar a gcéanna agus bhí siad nuair a bhí tá greim de na sean-bhábógaí istigh san ionad anseo. Bhuel sin iontach, thar a bheith sin ar eolas agam mar Roinnt blianta ó shin bhí tionól Gaeltachta ag Conradh na Gaeilge agus bhí muid thíos i Rann na Feirste agus mar sin de but ceann de na rudaí bhí mise mise a bhí ag cur an plean le chéile agus bhí sé ar intinn agam dá mba rud é go raibh mé in ann teacht ar mbeadh duine éigin ann b'fhéidir cuid de na na bábógaí a thabhairt b'fhéidir thíos ag you know, tí tí Phádraig Óg, teach Phádraig Óg, b'ea? Yeah, Pháidí Óg, yeah. Yeah, yeah. Thíos ansin. But bhí, is cuimhin liom mar bhí an clár ar TG4 maidir leis na bábógaí agus bhí mé, so chuaigh mé i dteangmháil leis an bhean but just ag an, níor, just ní raibh sé oiriúnach di rud a dhéanamh, bhí sí cnuasach, ní cuimhin liom, b'fhéidir go bhfuil aithne agat uirthi, ní cuimhin liom ainm s'aici, b'ea? As Dún Lúiche. Ha, ní cuimhin liom, bhí bean, as bean Dún, Dún Lúiche, ní, ní mé cum. É, as Dún Lúiche í. Bhí, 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 em, bhí deireadh seachtaine anseo againn uair amháin agus rinneadh taifeadadh air, cén fhaid faoi seo mar bhí, Yeah, agus Seoide ní Staire, Seoide ní, Seoidirí, oh maith thú, Seoide ní Staire. Agus bhí an bhean sin as Dún Lúiche istigh, em, McClafferty atá uirthi sílim, agus bhí na bábógaí uilig go léir léithe you know bhí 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 oiread bábóg aici em sean na sean bábógaí agus iad you know an mhuintir deireanach a rinne siad fosta agus an t-éadach uilig go léir agus bhuel is seo bhí caithfidh go bhfuil tuairim is a 20 bábóg nó níos mó aici. Siad galánta. Yeah. Agus déarfainn go bhfuil na bábógaí sin daor go maith, a praghas ard orthu. Yeah, no, yeah, níl clue agam, but yeah, déarfainn go mbeadh, like, you know, mar, mar dúirt tú féin, you know, bhí rud speisialta bhí iontu ag, eh, ag an am sin. Go, um, rud inteacht le déanamh, ar bhog siad go Anagaire nó rud inteacht? Bhí Maria Murray ag déanamh ansin. Bhog siad go Anagaire tamall beag, you know, but sílim féin gon t-am is fearr a bhí a bhí sé ag obair nuair a bhí na mná áitiúla ag déanamh an t-éadach agus siad ag dul isteach go dtí monarchan lena agus chuir sé airgead amach fríd an phobal. Bhuel is ag an am sin bhí cibé cé smaoitiú air sin bhí siad ag smaoitiú bhuel is bhí bhí siad iontach fadradharcach bhuel is bhí siad ábalta smaoitiú ar na daoine uilig go léir agus go mbeadh go mbeadh rud beag airgid a dhíobháil ar na na mná uilig fríd an cheantar so yeah fair play daofa. No. Fair play daofa. Agus goidé toisc gur luaigh mé ansin teach Phaddy Óg, bhfuil bhfuil sé fós oscailte nó cad é is cuimhin an raibh sé ar an mhargadh ar feadh tamaillín ansin? Tá sé go fóill foscailte, tá duine istigh, tá sé ar cíos acu agus caithfidh mé a rá, tá sé Tá sé go maith, yeah. Tá sé go maith, yeah. Bhí bean ann, bhí bean ansin roinnt blianta ó shin as as na Dúnaibh í nó Ros Goill nó áit éigin. Bhí partner s'aici nó fear céile s'aici as an ceantar but sise ó Downings nó rud éigin más buan mo chuimhne. Tá seisean ag obair anois in teach tábhairne eile in Anagaire agus an leaid óg atá ag obair ann anois or an leaid atá sé ar cíos aige is is Crolly tuismitheoirí s'aige, tá teach tógtha acu ansin. So tá sé iontach deas but gabháil ar ais tamall fada fosta nuair a bhí Teach Pháidí Óig nuair a fosclaíodh ar tús é agus is is Páidí Óg a bhí istigh ann ag an am agus is cuimhin liom m'athair i gcónaí ag rá rachadh siad isteach fá choinne pionta agus bhí pionta maith i gcónaí i Pháidí Óig agus thug úinéir an tábhairne suas staighre iad le taispeáint daofa Dá bhfaigheadh sé bás, go raibh deireadh socraithe aige agus go raibh cónaitheoir s'aige thuas in ceann de na seomraí agus thug sé m'athair suas agus bhí an cónaitheoir istigh sa tseomra. Ní raibh m'athair i bhfad ag baint dó amach as an áit. Goile, just a chairde, chaith mise an grianghraf a chur amach agus just caithfidh mé glaoch ansin so tá mise chun sibh a fhágáil ar feadh tamaillín agus stróc libh ag caint agus má tá sin ceart go leor libh, míle buíochas as an scéal a scaipeadh chugaibh anois agus é a chur amach ansin just agus ó thaobh go mbeidh daoine ar an eolas faoi rudaí, alright? Deas a bheith ag caint leat. Alright, slán, beidh mé ag caint libh. Bhí sin deas, nach raibh? Bhí mé ag caint leis. Bhí sé deas labhairt le duine. Bhí an áit bheith caint le. So, B'fhéidir ceann de na rudaí deasa a bhí againn anseo i mbliana ná go raibh banna ceoil Mhóibh, bhí siad 50 bliain ar an fhód agus tá mise ag caint ar nuair a bhí muidinne beag agus bhí muid sa sa bhanna agus chuaigh muid amach ar an chéad uair nuair a nuair a fosclaíodh Teach Phobail Dhoirí Beaga. in 1972. So bhí an teach pobail ansin agus bhí ceiliúradh mór thíos agus bhí an banna thíos fosta, bhí bhí sé iontach deas. Cad chuige nach raibh sibhse sa bhanna? Bhí sibh bhí sibh ag déanamh an rud eile, cad chuige nach raibh sibh sa bhanna? Seo bhfad rá níos naisce. Bhí banna ceoil, bhí sé den tríú leis an banna ceoil nuair a bhí mise in aois. Bhí mo dheirfiúr is mo dheartháir ann. As cuimhin liom Bhí Ciarán agus Seán ann, yeah. Bhí mise óg. Tá pictiúr de Seán is Daoire Wallace ansin. Yeah. Tá sé deas, bhuel is tá ghlac muid cineál sabbatical beag agus nuair a bhí muid uilig thart fá 18 bliana d'aois agus agus stop muid ar feadh tamaill. D'imigh cuid de na na baill na choláiste agus chuaigh cuid thar lear agus nuair a tógadh an ionad ansin bhí sé deas bhuel is bhí muid istigh oíche amháin níl 's agam caidé bhí muid ag ceiliúradh bhí ann caidé muid ag ceiliúradh agus thóg muid suas na na uirlisí agus bhuail muid cúpla port agus mheas muid ansin bhuel is seo thiocfadh linne seo a dhéanamh arís. Agus tá muid ar an bhealach ó shin, sin 2008. Agus. Gabháil go maith. Bhí ceann de na, bhí mo lá cé bhí orthu? Bhí ceann acu sin sa bhaile, go ní caithfidh sé bhí sin a breith le fáil. Well, no. Bhí mar a daoine bhfuil. Déanann go seo bheith snait aige an seo an ní an ní thosain. Yeah. Bí hoid ag teacht suas bhfuil sé bhfuil sé thuas ansin. Cineál níl san daoine like ar heirloom, but heirloom atá sa mhelodica sin de bheith ábalta dad leabhar like. Tá cuimhne agam i gcónaí ag plé le cinn Karina nuair a mbeadh fás aníos. Yeah. Agus bhuel is iad bhí sé deas ansin mar nuair tháinig le chéile agus muid muid um, i mbun um, bhuel is gabháil amach ag an Cháisc agus ag Lá Pádraig. Tháinig sé aníos ansin go rachas muid go America. Cuimhnigh agat an lá sula dteachaigh muid go Meiriceá. Bhí sé galánta, bhí sé galánta agus an bród a bhí orainn nuair a tháinig muid thart agus muid ag dul síos Fifth Avenue, you know, an bród a bhí ann go raibh muid ansin agus agus. Agus ní amháin go raibh bhí an band, but bhí daoine le tacaíocht ansin fosta. Ó bhí scaifte mór ar fad, like, bhí scaifte mór. Bhí yeah, awesome. Bhí yeah, bhí bhí yeah, bhí bus mór agus bus beag ann agus ansin um, bhí léir den diaspora uh, um, Chas sibh leo thall. Chas, chas muid leo thall agus macasamhail mo dheartháir ina chónaí thall ansin, bhí seisean sa bhand nuair a bhí sé beag. Agus bhuel is tá lear agus do dheirfiúr agus tá lear acu a cheannaigh an éide agus a shiúil linn, now bhuel Karina but mo dheartháir, shiúil siad uilig go léir linn, bhfuil fhios agat agus an éide agus siad go bródúil agus bhí sé galánta agus agus nuair a chonaic tú ansin an pobal mór a bhí thall romhainn fosta, níl tú dearmad an méid daoine a bhog go Meiriceá agus tá ina chónaí thall ansin. Dún raibh craic ar dóigh agaibh. Bhí craic ar dóigh againn. Bhí sin. Sílim, chuaigh muid go dtí, bhí eithneacht ag ag deireadh an mhórshiúil, bhí eithneacht ann a chuaigh muid isteach agus bhí béile ansin dúinn agus bhí deis bualadh leis an leis an fhoireann as Dún na nGall a bhí thall ansin, bhfuil fhios agat, Donegal Association. Donegal Association. Agus Chuaigh muid isteach in teach tábhairne eithneacht ag taobh sin agus bhí cúpla deoch againn. Agus bhuail muid ar rith an bhealaigh, now tá mé ag caint, bhí cúpla deoch maith againn. Bhuail muid, tháinig muid ar an an cosán coise agus bhuail muid agus muid in in na beirteanna agus bhuail muid i rith an bhealaigh ar ais go dtí an Óstán? go dtí an óstán. Agus an giota craic a bhí againn agus bhí Gardaí ag stopadh an trácht is achan rud, bhí muid trasna an bhealaigh mhór agus bhuel is bhí seo galánta. Bhí bhí an craic ansin agus bhí nuair a chuaigh muid síos nuair a chuaigh muid síos na Fifth Avenue bhí seo bhí seo galánta, bhí sé iontach maith. Déarfainn nach bhfaca siad a leithéid ariamh, ní raibh mórán céille againn. Even in the bhí sibh istigh anseo, bhí Oíche Chultúir ann agus sibh ag caint ar na scéaltaí nuair a bhí sibh níos óige, bhí sé deas sin a roinnt, you know. Bhí sé galánta agus níl tú dearmad de na rudaí sin nuair a tháinig muid uilig go léir le chéile agus na portanna agus de Nóra Delap agus Patrick McGee a bhí i mbun Paddy Hague ar a bhus. Paddy Hague agus Dawson agus bhí sé galánta, you know, na daoine seo uilig go léir anois ar shlí na fírinne bhí siad chomh maith dúinn nuair a bhí muid ag éirí aníos agus. Níl tú dearmad daofa go dtí go dtoisíonn daoine caint orthu. Bhí sé caint ansin ar Teach Hiúdaí Beag agus cuimhin liom ag dul isteach mo ghirseach beag agus an treat mór a gheofá nuair a isteach i ndiaidh bualadh thíos ag an teach phobail agus gheofá Club Orange agus mála, mála Tayto. Agus sin rud nach bhfuair muidinne mar pháistí rómhinic agus rud millteanach a bhí ann ag dul isteach do Hiúdaí Beag agus bhfuil fhios agat macasamhail m'athair mór agus siad ina shuí thuas ag an bheár agus bhfuil fhios níl tú dearmad de na rudaí sin uilig go léir agus Tá sé deas anois go bhfuil muid ar ais agus mar chairde agus go bhfuil deis againn uilig bualadh agus ní amháin muid féin ach teaghlaigh s'againn. Tá sé deas na páistí libh anois fosta. Páistí, yeah, tá sé galánta agus Eileen. Beidh cuimhní acu sin anois go sé go dtí beag faoin Tayto agus Beidh. Rothaí móra tíre. Bhuel, bhfuil fhios agat níl muidinne rómhaith do na páistí nuair a thig muidinne fhad le teach Hiúdaí Beag deir muid leo nach bhfuil cead acu dul isteach caithfidh siad dul abhaile ag an am sin. Ah, anois bhí go bhfuil cead acu, bhuel. Bhuel, creidim, anois tá sé difriúil nuair a thig muid ón Aifreann, tig muid isteach anseo go dtí an ionad agus bíonn féasta, bíonn féasta galánta daofa agus bíonn níos mó, gheobhann siad cuid mhaith níos mó anois ná Club Orange agus agus mála, mála mála crisps tá you know tá sé tá sé galánta. But um, I creidim um, go seo deis mhaith fosta bheith bheith ag caint um, ó thaobh eitiltí agus seirbhísí Fháilte Dhún na nGall go bhfuil an go bhfuil an um, an seirbhís seo ag ag go bhfuil muid ag comhordú an an seirbhís seo le go léir anseo in Ionad Naomh Pádraig agus a tug tacaíocht do dhaoine a bhfuil ailse orthu agus a chaithfidh a dhul go Baile Átha Cliath agus leoga thar lear agus Gaillimh agus go Doire agus you know cuid mhór agus go bhfuil muid go bhfuil muid ag cur an tseirbhís tábhachtach seo ar fáil le tamalt anuas bíonn daoine ag ráit go bhfuil muidinne maith ag cur an tseirbhís ar fáil. Creidim, ní bheadh muidinne ábalta an tseirbhís maith seo a chur ar fáil ach na na daoine agus an pobal mhór maith amuigh ansin a chuidíonn linn agus go háirithe le go háirithe le cúpla ó cúpla seachtain anuas, b'fhéidir dhá mhí anuas, na daoine uilig go léir, Clann Uí Dhochartaigh. ó thaobh an Columba Memorial, an seic galánta a bhronn siad sin orainn agus ansin Clann Uí Chreabhsaigh as Cionn Caslach, an áit a chaill siad sin mac galánta s'acu agus go raibh airgead tógtha acu, bhí sé ag dul go Meiriceá ar an drochuair níor mhair an leaid bocht agus go bhronn siad sin Bhí sin galánta. Nach raibh sé deas? Bhí sé galánta d'éirint amach ag na heaglaisí le go léir ag cur seirbhísí galánta agus na daoine na daoine a bhí ag déanamh an siúlóid ar an iarnród, bhí siad istigh inné agus bhronn siad 1,700 air. Ah, iontach deas. Agus b'fhéidir an ceann is mó a fuair muid le tamalt anuas ná Charlie the Yankee agus scaifte a rinne siad snámh ó Bhóla isteach go go dtí an Tír Mór, go dtí Margalla agus bhí sé istigh inné agus bhronn sé suas le 14,500 ar ar na seirbhísí yeah. Agus sin bhí siopaí rothaí was an dúiche fosta rinne muid thóg siad sin cúpla míle fosta. 5,000 Yeah, yeah. fosta Yeah. agus bhí sin in ómós do máthair Chaitlín a fuair bás bliain roimh ré agus bhain daoine oiread sult as mheas siad go gcoinneodh siad seo ag dul agus agus fuair muid thar a bheith 5,000 Yes, fosta. tá daoine iontach iontach maith. Ag dul ar ais ag an ag an mhuintir a rinne an an snámh Mhícheál, tá cleachtadh maith agatsa ar snámh. Ah yeah, tá dúil mhór agamsa an snámh, tá mise ó shnámh muid, ó mise agus mo bhean chéile Eileen, shnámh muid ón Ghabhla b'fhéidir 3 uairí so yeah bímid thíos achan lá, bímid ag snámh achan lá. So sé doiligh snámh? Tá raibh tarraingt mór. Caithfidh uisce a bhí ann. Raibh tarraingt mór san fharraige tá is leis an sruth. An t-am a bhí muid Yeah, snámh is Gabhla. Ah, ní raibh. Bhí lá deas, cé lá deas, like mar ciall go amach agus an fharraige ag dul ar mire, nó caithfidh tú phiocadh lá deas, you know, tá an fharraige deas ciúin. Tá tarraingt, you know, bíonn sruth beag ann, but Níl sé iontach láidir. Níl, no, depend leis má tá má tá an fharraige ag éirí, like, ná bhí sé go breá. Agus I mean cuid mhór de, Smuganna móin, smuganna móin. Ní raibh, bhí cúpla ceann, ní raibh mórán acu ann i mbliana, cé mar é. Bhí, ní, anuraidh bhí siad, bhí, bhí siad ann achan áit, but ní, ní, ní raibh mórán acu ann i mbliana, le cuidiú Dé, buíochas le Dia. But an measann tú, Mícheál, tá tú ag rá liom anois, agus tá tú ag rá seo ar fad liom, Téann tusa isteach san fharraige achan mhaidin sula dtig tú do chuid oibre. Goidé a shíleann tú a ndéanann sin duit? Goidé a ndéanann sin do do chorp or d'intinn or goidé an suaimhneas mór atá uait? Dhéanann sé but mothaíonn tú i bhfad níos fearr. Téann tú isteach, like tá sé doiligh cinnte dul isteach san uisce just fá choinne an chéad 4 nó 5 soicind but nuair atá tú istigh Éiríonn tú cleachtaithe leis. Éiríonn tú cleachtaithe leis. Go háirithe nuair atá tú istigh achan lá. Éiríonn tú cleachtaithe leis. Anois tá sé deacair dul isteach chéad cúpla soicind. But uair amháin léimeann tú isteach agus bíonn muidinne istigh b'fhéidir 25 bomaite. Agus an léimeann tú isteach nó siúlann tú isteach? Well, cuid is mó den am siúlann muid isteach but corruair you know tá an taoide right amuigh caithfidh tú just léimeadh isteach agus ón cé. So. Agus ní bhíonn, ní bhíonn wetsuit ort, mbíonn? Ní bhíonn, no, no. Ó yeah, bhí an mas faoi ar is muid ort. Leis bíonn togs orm. But sin ráite le le coicís anuas tá an teocht Gabháil síos, tá sé i bhfad níos faoithe. Agus b'é suaimhneas intinne a fuair tú nó b'é bhfuil do chorp, b'é bhain tú cén dóigh? Tá tú cineál de réidh fá choinne an lae, you know, tá tú istigh ag obair agus tá tú Mothaíonn tú go maith. Mothaíonn tú go, yeah, go bhfuil tú So an dán go rud inteacht déanta maith agat, yeah. Níl tú lag. Agus bhfuil sé ag déanamh iad do chorp now? Níl a fhios agam, mar déanann siad go bhfuil Tá sé go n-amharcann níos óige anois. Deireann daoine go bhfuil buntáistí ann san saol agus an rud go bhfuil. Agus deireann siad cosúil le macasamhail an cúigiú lá déag de mhí Lúnasa, deir siad go bhfuil leigheas san uisce. Nach bhfuil? Téir léir daoine síos nuair atá na. Mairfidh tusa choíche, má tá leigheas san uisce, mairfidh tusa choíche. Nó sa mar sin, déanann tú cuid mhór téir mo mhaith liom, tá tú shiúl sa chlaí. Well, well, caithfidh mé a rá mo mhaith sa dearcadh go dtí sa lagín fosta. Níl a tuigbheáil céarna acu sin é. You know, ag caint ar sin fosta, tá sé deas go bhfuil muid ábalta labhairt ar ócáid ghalánta a bhí anseo againn sa tsamhradh fosta, Sult. Agus bhfuil fhios agat, seo, seo féile ceoil a thosaigh anseo i nGaoth Dobhair agus baill, tá baill as an eagrais anseo i bhfostú ann, tá daoine eile as fríd an cheantar go léir i bhfostú anseo agus sin rud a bhí muid ag iarraidh a dhéanamh ná beocht a thabhairt ar ais go dtí an ceantar agus tá fhios againn go bhfuil an scoil gheimhridh ansin agus tá fhios againn go bhfuil go leor daoine ag iarraidh an rud céanna a dhéanamh. Shíl muid uilig go mbeadh rud go mbeadh seo galánta fá choinne an t-aos óg agus chaill muid amach ar dhá bhliain ansin le linn Covid. Tháinig muid ar ais i mbliana agus bhí sé i bhfad níos mó agus níos fearr ná bhí. Bhí an pobal B'fhéidir nach raibh sé dhá oiread go mór ach bhí sé níos mó. Bhí, yeah, yeah. Agus bhí. Grúpaí níos mó agat fosta, grúpaí níos cáiliúil agus. Bhí, macasamhail Sigala againn. Agus Gavin James. Bhí Sigala, bhí Sigala ag ceol don Mháirín agus ansin chuaigh sé amach go, ní cuimhin liom cá háit, áit inteacht san Eoraip, ní cuimhin liom cá háit anois. Agus Bhí sé bhí sé ag seinm ceoil ansin do na mílte, mílte, mílte agus d'fhág sé sin agus tháinig sé go dtí Pobal thíos le Máire Galán is í a bpobal agus bhfuil fhios agat, shíl mé féin bhí sé bhí sé spiorad maith ach nuair a nuair a chas mé leis char shíl mé riamh go mbeadh duine chomh beag go cáiliúil is atá sé. Bhuel is tá sé iontach beag, duine, tá sé, you know, níl sé, níl sé ró-ard, tá sé, you know, agus bhí sé deacair go leor é a fháil anseo ná bhí, bhí léar eitiltí le cur in áirithe againn agus bhí léar rudaí le déanamh againn agus. Bhí léar daoine le theacht leis. Agus bhí léar ag teacht leis agus bhí, deir, mar deir siad sa Bhéarla, entourage mór leis. Bhí. But deireann siad go bhfuil 60 milliún ag leanúint ar Go díreach. Agus meáin sóisialta. Tháinig sé go dtí pobal beag s'againne agus duine galánta a bhí ann agus go háirithe bainisteoir s'againn, bhí sé chomh deas, bhí sé iontach deas agus bhfuil fhios agat, nuair a chonaic mé é ina thaobh thuas ar an stáitse agus bhí cineál de cineál de rud inteacht eile tógtha acu ar an stáitse is bhí sé amuigh thuas ar, bhí sé cosúil le Rí na Glóire, ag amharc anuas ar an mhuintir óg uilig go léir is bhí siad ag gabháil ar fiáin. Bhain siad oiread sult as. Oiread sult as Gavin James. Ó, bhain sé sult as Gavin James. Sin breá liom fosta. Bhí cuid mhór, bhí siad uilig maith but Tá sé déanamh go raibh Sigala rud faoi níos daoine níos óige. Bhí sé iontach maith though. Bhí sé iontach maith, yeah, agus sin bhí Gavin James faoi a bhí mo duine. Yeah. Yeah. Agus was cé bhí iontach maith fosta ná ó bhí léir agus is deacair smaoitiú ar ainm neas acu uilig go léir. Bhí Kíla galánta mar ceolann siad cuid mhór de cuid amhráin s'acu tré mheán na Gaeilge agus ansin Mundy Bhí Mundy galánta mar thug sé duine áitiúil suas ar an stáitse leis agus ba mhór an rud sin dósan agus ní raibh Mundy ar an chlár, sé Aslan a bhí ar an chlár agus d'éirigh an príomh-cheoltóir tinn agus tá súil agam go bhfuil sé ag éirí ní b'fhearr tháinig Mundy ina áit. But an duine An or an grúpa a shíl mise a chuaigh i bhfeidhm go mór fosta ná an King Kong Company. Yeah, speisialta. Just dóigh a chóirigh siad agus bhfuil fhios agat, tháinig sé amach uair amháin mar a robot mór ann agus bhí an scread ag an mhuintir óga, shíl siad ó go, you know, go deireadh seo, bhí sé, bhí sé galánta, bhí sé, bhí, caithfidh mé a rá, bhain mé sult millteanach as. Tá dúil go mór leis an cionn. Tá muid ar Agus obair. bhfuil. Bhfuil tú ag dul leid ar bith dúinn, bhfuil grúpaí Yeah, níl mé ag dul inse rud ar bith libh ach tá muid ag obair ag caint anois ar na grúpaí a bhéas i láthair ar an bhliain seo chugainn agus bhuel is níl sé chomh furast is dhul agus duine a aimsiú. Caithfidh tú bheith ag obair ar an buiséad agus cá mhéad banna atá ag dul a bheith ansin agus goidé an t-airgead atá ar fáil don príomhbhanna agus bhfuil fhios agat Cad é méid airgead atá fágtha ansin fá choinne cá mhéad grúpaí eile agus Is caithfidh tú smaointiú ansin ar an mhuintir áitiúil fosta agus galánta duit sin deas 3 chupa tae le do thoil. Yeah, well, an rud deas fá Sult, tá cuma go bhfuil sé ag éirí Ag fás. ag fás de réir a chéile. Tá fhios agam go raibh sos beag ann siocair Covid, but de réir a chéile tá sé ag éirí níos níos fearr. Brigitte? Seán Ó Murchú anseo. Hello, Jimmy Tá tú? Go maith, go maith, go maith. Bhuel tusa, mo leithscéal, b'fhéidir just is míthuiscint ó mo thaobhse a bhí ann. Bhfuil tusa sa rang nó bhfuil grúpa agat nó cad é? Á, tá grúpa anseo ag caint leat. Yeah, well, bheinn in ann, má labhraímse leis an ghrúpa seo, b'fhéidir go dtig libh teacht isteach anois ar feadh 20 bomaite nó mar sin de. An oireann sin, bhfuil sin okay? Yeah, Yeah, just for a second, no, tá, tá, tá mé, tá mé tar éis nasc a chur chugat ansin, so, um, Sin nasc a chur agat. okay. Bhfuil tú ag caint linne, tá, anseo in Ionad Naomh Pádraig? Níl, níl tú ag caint linne. Oh, draw for me. Níl. Hello? Bhfuil muid uilig go fóill beo? Let me get you one nasc is liostaí. Coinnigí sibhse ag caint just go bhfeicfidh mé an bhfuil nasc ar bith eile istigh, beidh linn a bhí sé ag caint leis or Bhí sé deas anois caint ar Sult, tá muid ábalta tá yeah, tá muid ábalta trí dhéanamh dó. Cairde! Tá sé ag gabháil Hello! Bhfuil fhios agat seo, tá píosa beag de míthuiscint ó mo thaobhse de but má níl fhios agam ar mhaith libh Dia dhuit a rá le grúpa agus cúpla grúpa as Ceanada, tá grúpa Albert, as Alberta i Ceanada. Tá sin go breá. Sin go breá. Ag iarraidh teacht isteach agus is b'fhéidir go mór dtabharfaimid deis dóibh caint ar feadh cúpla bomaite, like, you know, ní bheadh cúpla bomaite acu but Tá sin go breá. Mo leithscéal faoi sin agus. Ó, tá sin go breá. Beidh muid ag breá sásta labhairt leo. Agus mbeidh muid ábalta iad a fheiceáilt. Beidh sibh in ann iad a fheiceáil agus b'fhéidir Dia dhuit a rá leo agus b'fhéidir then fág, má tá sé ceart go leor fágfaimid dóibh gan bheith i gceannas ar rudaí mar sin de má oireann sin. Níl ach cúpla bomaite fágtha den den uair ar aon nós but just Yeah, tá sin go breá. Sin go breá. Is míthuiscint ó mo thaobhse atá ann agus sin é. So just just mar cheacht a chairde, ná fág mise, ná fág mise i gceannas cúrsaí teicneolaíochta ariamh. Bhuel, an bhfuil fhios agat seo, tá sé deacair a bheith maith ag achan rud, nach bhfuil? Bhuel, sure, tá mé go hiontach ag gach rud eile, so mar sin de. But tá Brigitte chun teacht isteach anois agus just beidh deis againn labhairt léi ar feadh bomaite agus just go mbeidh deis acu bheith páirteach sa rud. Tá sin go breá, yeah. Hi a chairde, conas atá sibh? Goidé mar atá Hello, goidé mar atá sibh? Ah, tá sé chomh deas bualadh libh. Abair hi a chairde. So seo iad mo rangsa, táimid anseo in Ollscoil Alberta in in Edmonton. So tá glantosaitheoirí agamsa sa rang seo, so just ba mhaith leo iad féin a chur in aithne agus just cúpla rud a rá libh má tá sé sin go breá libhse. Just go mbeidh tú ar an eolas seo, seo Ionad Naomh Pádraig i nDobhar nó you know ceantar Ghaoth Dobhair ansin i dTír Chonaill agus so just go mbeidh siad ar an eolas gur seo cainteoirí dúchais atá os bhur gcomhair. So sin an rud. Ó, go raibh míle maith agaibh, a chairde. Tá sé chomh deas bualadh libh. Tá sin i gceart. Tá sin go breá. Bhí mé ag rá níos níos luaithe, bíonn léarscáileoirí againne as America, tig siad go dtí an ionad anseo fá choinne, bíonn siad ag iarraidh, bíonn siad ag foghlaim rudaí éagsúla ó thaobh sláinte agus agus Aos óg. Aos óg agus agus Bíonn siad ag foghlaim Gaeilge cosúil le do rangsa ansin so tá sé iontach deas go bhfuil muid ábalta labhairt libh. Bhfuil sibh ag goil a ráit cúpla focal linn? Yeah, so tá tá cúpla focal réidh acu chun just a rá libh, so tá siad chun teacht thuas ansan. So a chairde, if you come up one by one, for those who have signed the forms, más maith libh teacht suas agus cúpla rud a rá leo. So if you come up one by one. Cad sin a bhí faighte, cad sin níos? Hi a rá leo a chairde. Yeah, you can take your notes. Yeah, yeah, all good. Dia dhuit. Dia dhuit, goidé mar atá tú? Chloe is ainm dom. You got it, you got it, well done. Inniu táim go breá. Yeah, Is Ceanadach mé. An-mhaith. Ceanadach. Iontach maith. Is maith liom dance. An-mhaith, iontach, yeah. Iontach maith. Iontach maith. Iontach maith. An-mhaith. Ah, your turn. Maith, yeah, yeah. Sílim go bhfuil do ghruaig rud beag dearg, b'fhéidir gur as Éirinn tú. So tá tá duine eile ag teacht suas anois. Um, Mise Fiona. Hello Fiona. Um, Táim go breá. Um, Maith thú. Um, Um, so you can say oh, it's up on the Yeah, you screen. got it. Yeah. So is as Ceanada. Is as Ceanadach mé um, is maith liom ag líníocht? Líníocht? Yeah, ag líníocht. Yeah, yeah, yeah. So an-mhaith. Iontach maith. Like draw. Yeah, yeah, yeah. Iontach maith. Iontach maith. An-mhaith. Iontach bualadh bos. Ar mhaith le éinne? An féidir éinne? Tá seo cosúil le stars in your eyes. An-mhaith. Maith sibh. We've only got like 3 nó 4 Yeah, nóiméad. let's go hurt. Great, yeah, yeah. Maith thú. Okay. Okay. Um, Dia duit. Dia duit. Grace is ainm dom. Um, Táim go breá. Uh, is as Ceanada mé. Uh, tá mé i mo chónaí in Edmonton and is maith liom dance. An-mhaith. Slán. Iontach maith. Iontach maith. Iontach ar fad. Uh, B'fhéidir sar raghaidh mé timpeall an Cé eile atá an foirm líonta amach acu? Who else has the form signed in? Loads of people ansan. Okay. So can I bring the Ach laptop? deas an rud é go bhfuil siad ag foghlaim na Gaeilge. Tá sé galánta. Agus tá blas iontach acu Noel. Siad iontach maith. Dia dhuit. Dia dhuit. Dia dhuit, goidé mar atá tú? Um, is mise Kaya. Uh, tá mé go maith. Is Ceanadach mé. Um, tá mé i mo chónaí in Edmonton. Uh, Maith an cailín. Class. What? Yeah, you've got it. She said maith an cailín. Well done. Oh, okay. Well done. Yeah, yeah. Uh, slán. An-mhaith, bualadh bos mór an Kaya. Okay, líonta amach, have you got it? Oh, you have it? An-mhaith. Um, Dia dhuit, is mise Ailey. Inniu táim gnóthach faoi láthair. Is as St. Albert mé. Tá mé i mo chónaí in Edmonton. Is maith liom reading slán. An-mhaith, bualadh bos mór. An-mhaith, iontach ar fad. An-mhaith, yeah. Uh, Is maith liom do gheansaí. Dia You got it, well done. Uh, is mise Emma. Uh, is Ceanada mé. Is oh, táim ceart go leor. Uh, is maith liom music. An-mhaith, yeah. Maith Maith thú. Yeah, yeah, an-mhaith. Um, Dia dhuit. Is mise Glenn. Um, oh, oh gosh. It's okay, take your time. Is uh, is maith liom sewing. Um, Táim tuirseach. An-mhaith, bualadh bos mór le haghaidh Glenn, an-mhaith. Dia dhuit. Dia dhuit. Cad é mar atá tú? Tá muid maith, tá muid maith. Táim go maith. Is Ceanadach mé agus is maith liom soccer. Soccer. Soccer? Yeah, an-mhaith peil, an-mhaith iontach ar fad. Well done. Iontach ar fad. Maith thú. Maith thú. Anybody else? I think caithfidh siad dul ansan. So tá a rang críochnaithe ag 10 chun, so ceapaim go gcaithfidh siad imeacht. But gach éinne ansan, everybody, an féidir libh slán a rá leis le an bpainéal? Here, Brigitte, Brigitte! Yeah. An féidir liom grianghraf a fháil tusa? Oh, yeah, cinnte. Chuir mé Chuir mé ceann ceann daoibhse ceann le sibhse agus Ionad Naomh Pádraig le chéile agus then beidh siadsan ar ar an scáileán chomh maith agus then gheobhaidh mé ceann dos daoibhse amháin má tá sin ceart go leor. Cinnte, cinnte, yeah, cuirfidh mé ceist orthu. Ok, tá siad chun pictiúr a ghlacadh, so they want to take a picture. So for those who would like to be in the picture, will you come over to to an taobh seo, this side, le bhur dtoil? Agus caithfidh tú moladh dóibh cé chomh maith is atá Gaoth Dobhair agus ceantar Tuaisceart Thír Chonaill. Cá bhfios an múinteoir? Cérbh as tú féin, Brigitte? Oh, sorry, is as Corcaigh mé. Oh, iontach maith. Yeah, so um, yeah, bhí eh, eh, múinteoir acu anuraidh ó eh, Béal Feirste, so tá sé saghas difriúil dóibh anso. Ar ndóigh, ar ndóigh. Okay, so I think táimid réidh anso. So yeah, everybody's in? Uh, okay. Okay, Just tabhair second dom a chairde, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ceart go leor. Agus is goile, gheobhaidh mé ceann amháin leis an foireann eh, muintir um, eh, Leis an breac. Canada. Just cuirfidh mise sibhse ar, ar, ar hide video ansin, okay? So just tabhair Tá sin go breá. Right, fan second agus is gheobhaidh mé ceann eile, 1, 2, 3. Sin sibh, maith sibh! Go raibh míle míle maith agaibh. Maith thú. Míle míle buíochas chomh maith just caint le you know cainteoirí dúchasacha chomh maith so míle míle buíochas. Bhí sin ar fheabhas. Iontach maith, iontach maith. Leis sin galánta. Píosa craic a bhí ann. Exactly, exactly. Sin é go díreach. Bhí sé chomh deas. Míle buíochas Seán as gach rud. Yeah. Fadhb ar bith. All right, tabhair slán. Slán libh, slán, slán, slán. Slán, slán. Slán. Bhí sin iontach deas. So tá sibh ansin, an bhfuil? Léim isteach, léim isteach arís ansin ar feadh bomaite. An bomaite anois, sin muid. Ó, bomaite amháin. Níl sé, níl mise ábalta é a dhéanamh cos tusa mar host chuir tú amach muid so lig isteach arís muid le do thoil. Ok, fan second, tar second, du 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 du. Uh, uh, choose role to attendee. Hmm. Ask to start video, b'fhéidir, mar sin de, níl Okay, okay, okay. Sin, cuidíonn sin rudaí le rudaí. Yeah, sin é. Sin muid, tá muid ar ais. Tá muid ar ais, yeah. Maith. B'fhéidir go mbeidh deis agaibh sula imíonn sibh, tá grúpa eile ag teacht isteach anois, so fan go bhfeicfidh muid cé hiad. Tá sé, Jeez, tá sibhse ag casadh le go leor daoine. Yeah, ná bhfuil, ná bhfuil. Eh, Cén chéad grúpa eile atá ag teacht anois? Bhfuil a fhios agat seo, cad tá ag teacht anois? Daoine ó dream i Valencia sa Spáinn. Galánta! Nach deas a bheith amuigh in Valencia. Tá bean anseo, Alexandra, as Baile Átha Cliath agus beidh sise istigh, but sise an t-aon duine a chas mé leo cheana féin, but beidh, ba chóir go mbeadh siadsan, más buan, tá súil agam, caithfidh mé amharc ar seo agus just a chinnte. Du-du-du. Tá sé galánta. Mbeidh deis agat dhul ag ag duine or ag ceann de chuid ceolchoirmeacha Clannad sula gcríochnaíonn siad suas? Bhfuil siadsan, yeah, bhfuil siad chun teacht, yeah, um, Beidh ceann acu in in Three Arena i mBaile Átha Cliath just roimh an Nollaig. All right, okay, yeah, b'fhéidir má tá deis. Agus tá mé chun ligint iarraidh ar fear seo promote to panelist. So beidh fear ag teacht isteach anois, Dermot Hurley, but sílim go bhfuil tá Dermot ag baint baint aige le Valencia, but seans maith go mbeadh um, uh, Alexander linn chomh maith. So i gceann tamaillín seans maith then go bhfágfaidh mé sibhse agus ligfidh mé don dream Tá sin. sin go breá. Tá sin go breá. Sin go breá. Bhain muid sult as sin. Go raibh míle maith agat. An-deas, bhí sin an ní raibh sin in ainm is a bheith pleanáilte chun bheith amach. Mar cá bhfuil oibreann rudaí amach i bhfad níos fearr ná mar bhfuil siad pleanáilte. Sin ceart, yeah, yeah. Eh, Tá sé i bhfad- tá sé i bhfad níos nádúrtha nuair a thig daoine isteach agus amach. Ah, Ar ais arís anseo, just, now, just chuir mé Chuir mé an rud ar aghaidh. Tá fuair Diarmuid cead le bheith mar promote to panelist is déanfaidh mé arís é just le fiosrú an mbeidh sé. Oh yeah, beidh sé ceart anois. So beidh sé linn i gceann second. Ah yeah, is deas an rud é bheith saghas rud idirnáisiúnta a bheith ann. Tá sé galánta. So beidh seo ag dul ar aghaidh ar feadh. Yeah, seo ag dul ar aghaidh ar feadh go dtí amárach agus beidh muid ag críochnú suas thart fá 4 a chlog agus cuid de na grúpaí a bhí páirteach linn, dream as Singapore, cuid áit eile, Los Angeles agus mar sin de, beidh siadsan linn. Sin Diarmuid! Seo mise. Hello, cén chaoi atá tú? Go hiontach anois. Táim anseo i Valencia ach tá mise i mo theachsa agus tá Alex ina dteachsa agus beidh cúpla eile ag teacht chomh maith ag a sé. Beidh Alex ag teacht isteach anois i gceann second so yeah. Sin a bhfuil. Dá mbeadh muidinne ábalta malairt a dhéanamh leat faoi láthair, ba mhaith liomsa bheith in Valencia fosta. Ba mhaith leat, yeah. Tá sé go maith. A chairde, muintir Valencia, seo Ionad Naomh Pádraig anseo, seo thuas i nDobhar, nó Gaoth Dobhair, saghas. Agus agus dar ndóigh then a chairde, seo muintir Valencia, so Dermot, cárb as tú féin ó dhúchas? As Contae Shligigh mise. Mise as Baile Átha Cliath. Deas tú bualadh leat. Agus an bhfuil an bheirt agaibh, tá tusa i mbun tráchtas nó rud éigin ansin le Alexander, nach ea? Agus cad fútsa, Dermot, cad tá ag dul ar aghaidh agat? Tá mise ag múineadh Béarla anseo. Bím ag tabhairt ranganna agus mar sin féin de ag casadh beagán ceoil ag an deireadh seachtaine. So an bhfuileann tú uirlis? Sea, tá is fear mór ceoil traidisiúnta mé ó ó mo mhuintir agus nuair a tháinig mé anseo beagnach 10 mbliana ó shin, bhí daoine ag casadh ceoil anseo is ansiúd ach ní raibh aon rud rialta ann agus bhí mise ag iarraidh rudaí a reáchtáil ó shin agus bíonn seisiún ceoil againn Dé Domhnaigh, Déardaoin agus tá an Ghaeilge beagnach imithe agam agus. Tá ceart go leor. Tá tú iontach maith, níl fadhb ar bith agat. Tá sé, níl sé. Dermot agus Alexander, an bheirt agaibhse amháin atá anseo inniu, ab ea? Beidh Dora ag teacht chomh maith, ceapaim, bean eile, agus seans go mbeidh cúpla duine eile linn chomh maith. Is féidir, fanfaidh mé bomaite nó dhó, but má tá muintir Naomh Pádraig sásta fanacht, you know, arís bheadh sé deas grianghraf a chur amach do you know, daoine, daoine ón Ghaeltacht, cainteoirí dúchais agus then daoine dar ndóigh ag caint i nGaeilge thart i Valencia. Iontach, iontach deas. Alexandra, an bhfuil sé fíor gur thug tú cuireadh dúinn uilig teacht ar chuairt chugat agus go bhfuil sé fíor? Bhfuil teanga agat? Beidh fáilte romhaibh, beidh fáilte romhaibh. Teacht mór agam sa todhchaí. Beidh sise ag íoc as. Níl sé níl sé chomh éasca nuair nach bhfuil deis agat do chuid Gaeilge a chleachtadh go laethúil. Yeah, sin é go díreach. Tá sé an-deacair go háirithe agus Spáinnis agus Valenciais á labhairt againn. Díreach, yeah. Yeah, tá sé tá deas, but tá Gaeilge mhaith ag an bheirt agaibh, tá sibh déanamh go maith. Sea, rinne mise an céim in Ollscoil na Gaillimhe ach sin 15 bliain ó shin agus nuair a tháinig mise anseo bhíos ag foghlaim Spáinnise le haghaidh 5 bliain agus anois tá mé ag foghlaim an Vailinsis. Tá an scrúdú agam ar an Satharn. An bhfuil? Ach tá sé, beidh sé togha, beidh sé togha. Níl ach an leibhéal, an bunleibhéal. a bheidh á scrúdú agam. Agus bhfuil mórán difir idir an teanga sin agus Spáinnis? Tá agus níl. Tá tá siad tá tá a lán an 70%. Tá níos mó eolas ag Alex ar an teanga mar mar is teangeolaí mar teangeolaí. Yeah, tá tá sé tá sé an-chosúil leis an Spáinnis i gcomparáid leis an nGaeilge agus an Béarla níl comparáid ann i ndáiríre ar a laghad you know, ní más rud é nach bhfuil Gaeilge agat ní bheidh tú in ann an teanga a thuiscint ach anseo más rud é go labhraíonn tú Spáinnis seans maith go mbeidh tú in ann an chuid is mó den teanga a thuiscint. Um, so, yeah. Má dhéanann tú iarracht. Yeah, má dhéanann tú iarracht agus má tá an meon ceart agat. Bhfuil sibh i bhfad ina chónaí amuigh ansin? Um, no, ní tá tá mise sa chathair agus tá Diarmuid saghas taobh amuigh den chathair. 20 bomaite. 20 bomaite taobh amuigh. Agus cad é mar atá an aimsir? Níos fuaire anois ach is maith an rud é sin mar táim bréan den ghrian ag an bpointe. Níl muid cleachtaithe leis an teas. Yeah, nílim ag iarraidh éad a chur orm ach tá muid sásta leis anois. Tig sibh na bhaile fá choinne Samhain ná Nollaig ná? Yeah, bíonn, bíonn sé, b'fhéidir, ní bhíonn sé, bhuel, bíonn sé, an mbíonn sé fuar sa gheimhreadh? Bíonn. Sa gheimhreadh, mí Eanáir, mí Feabhra, níos, níos fuaire. Yeah, bíonn sé fuar, yeah, yeah. Tá mise, bhí, bhí, bhí mise ag, ag, ag snámh sa linn snámha ag an, ag an deireadh seachtaine. Mar mar shampla a thabhairt daoibh ach na Spáinnigh, ní bhíonn na Spáinnigh ag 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 snámh anois faoi láthair, bíonn bíonn siad bíonn siad ag rá ag rá tá tá tú as do mheabhair ag ag snámh i mí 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 Deireadh Fómhair, mí Deireadh Fómhair, bíonn deireadh an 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 an-fhuar an-fhuar. Bhuel, tá fear anseo agus bíonn sé san fharraige mhór achan lá. Achan lá. Yeah, agus tá sé chomh fuar anseo agus téann sé amach san fharraige é féin agus a bhean chéile achan lá. Gan wetsuit? Gan wetsuit! No, tá sé... Níos cróga fós. Cuireann sé sin éad ormsa. Is rud a is rud a bhí Bhí mise i nGaillimh agus bhíos á dhéanamh an rud chéanna i nGaillimh. Ach sin é an fharraige anseo, tá sí an-salannach. Mar a déarfá, tá a lán salann ann. Laura, cén chaoi a bhfuil rudaí? Tá mé go breá, tá mé anseo le chúig nóiméad ach níor thuig mé. Á, níor thuig tú muid. Dia daoibh. Dia duit. Deas sibh ar fad a fheiceáil. Cad as thusa? B'é as Éirinn ó dhúchas thú? Sea, yeah. Is idir Baile Átha Cliath agus an Spidéal. Iontach maith, iontach maith. No, rugadh is tóigeadh i mBaile Átha Cliath mé ach is as Spidéal mo mham agus so chaith mé píosa fada ansin agus mé beag agus muid you know ag dul siar ar laethanta saoire is mar sin de. So agus ansin sna hochtóidí chuaigh muid go Gaillimh oirthear na Gaillimhe agus bhí mé ag obair ansin go dtí le fíorghairid agus tá mé anois retireáilte agus tá mé amuigh anseo agus Tá blas Chonamara go fóill agat. Bhuel níl aon dul as mar gheall sin an chaoi a tóigeadh mé. Bhuel, tá muidinne anseo i nGaoth Dobhair in Contae Dhún na nGall, i dTír Chonaill anseo. Go maith. Yeah, yeah. Raibh tú riamh i nGaoth Dobhair? Eh, ó, bhí mé i mo ghasúr. Bhí uncail liom, uncail, bhuel, fear mo aunt, bhí seisean blianta, blianta fada ó shin, ag dul siar sna seascaidí, seachtóidí, bhí sé ag obair in IMI agus tá's agam go raibh sé thuas, bhí sé thuas i nGaoth Dobhair, bhí sé, bhí sé ag obair i dteannta le monarchan eicínteach ansin i nGaoth Dobhair agus bhí siad ina gcónaí. Níl 's a'm an os os cionn an mhonarchan a bhí siad nó ach bhí siad ann agus tá 's a'm chuaigh mé suas ann ar laethanta saoire agus bhí mé b'fhéidir 10 mbliana ag an am. Yeah. Bíonn fear as Gaoth Dobhair linn ag an gciorcal comhrá de ghnáth, ní bheidh ní bheidh sé anseo inniu. Is a lá breithe atá ann. Yeah. Agus cé sin? Tá seisean ar shiúl ag ceiliúradh. Is as Rann na Feirste dhó. Oh, an ea? Yeah. Um, Colm, Colm Green. Colm Mac Grianna. Is as, um, tháinig a mhuintir ar ais as Glasgow. Um, agus tá mé ag ceapadh an teach a bhí acu, an cháil atá ar an teach a bhí acu ná gur, tá mé ag ceapadh gur dó, gur buaileadh an teach le tintreach am eicínteach agus gur dódh an teach. Yeah, tá 'fhios agam, tá 'fhios agam é. Yeah. Agus, eh, ach tháinig siad ar ais go Tír Chonaill, tá mé ag ceapadh, nuair a bhí Colm, bhí sé beag agus agus fuair sé sin Gaeilge sa mbunscoil ansin, mar ní dóigh liom go raibh Gaeilge ag ceachtar dá thuismitheoirí. Ó, iontach maith. So tá seisean ar shiúl leis ag ceiliúradh? Tá. Sin muintir Dhún na nGall arís ar shiúl ag ceiliúradh. Yeah, bhuel sin rud, yeah. Yeah. Táimid go mór mhór Cad faoi bhfuil mé grianghraf arís do gach duine le chéile má tá sin ceart go leor agus is de sibh ag cur bhur miongháire is fearr oraibh féin más féidir. Right. 1, 2, 3. Maith sibh, sin sibh. Ok. So beidh mé ag cur sin amach, beidh mé ag rá rud éigin faoi muintir Ghaoth Dobhair go bhfuil siad tar éis bheith ag plé le daoine ó Alberta agus anois ag plé le daoine ó Valencia. Sé iontach. Bhí mise anseo le haghaidh an le haghaidh an deireadh deireadh le dream d'Alberta. Oh yeah, so chas tú leo, iontach maith, iontach maith. Tá mise anseo sa teach liom féin anois mar ní raibh ba cheart dom ba cheart dom a bheith ag staidéar an teanga eile. Níl tú ag déanamh mórán staidéir. Mar sin. Bhuel, ádh mór ort le Ádh mór Dé Sathairn. Ádh mór ort Dé Sathairn agus le cuidiú Dé go bhfaighidh tú réidh go breá. Agus déarfainn, déarfainn nach mbeidh fadhb ar bith agat. Ná, ní, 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 ní bheidh. Le, you know, le, le, le cúnamh Dé, mar a déarfá. Go díreach, go díreach. Agus coinnigh suas an ceol. Gan, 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 gan dabht, gan dabht ar bith. Caithfidh tú do chuid Gaeilge a chleachtadh. Fiú amháin muna bhfuil tú á cleachtadh le na mná atá ansin, sin an tuige, caillfidh tú í muna mbíonn tú ag cleachtadh. Mar sin é, tá driofúr agam anois, tá sise lonnaithe thiar i gConamara ar an gCeathrú Rua agus sise ag obair mar aistritheoir. Ins sa gCeathrú Rua agus nuair atáimid i dteagmháil bíonn Gaeilge á labhairt againn. Ach sin an rud, níl Gaeilge ag mo thuismitheoirí ach oiread mar ach you know ón saol sa cheol traidisiúnta bíonn neart Gaeilge ann, neart rudaí. neart rudaí á dhéanamh idir idir an scór agus an slógadh agus na na comórtaisí mar sin agus agus an fleadh ceoil. Um, So ceolann tú i nGaeilge? Um, ó am go chéile. Corruair, yeah, corruair. Tá sin galánta. Sé. Um, Tá seanamhráin uilig go léir, tá siad galánta. Do you know bhuel mo mhac mo mhac anseo níl níl Gaeilge ar bith aige ach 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 na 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 hamhráin. Fós fós ní bhím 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 bím ag iarraidh ach i i gcónaí deireann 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 sé liom ní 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 thuigim tú agus caithfidh tú Béarla a labhairt liom mar mar sin féin níl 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 an níl an suim aige go fóill. Go fóill. Go fóill. Go fóill, yeah. Foghlaimeoidh sé ina am féin. Sin, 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 sin an rud, ní féidir é a fhórsáil mar an brú a chur. Ní bheidh suim ar bith acu ann ansin má tá, má tá tú ródhian agus tú ag iarraidh é ar é a fhoghlaim, ní bheidh suim aige ann. Sin é, sin é. Tá, tá na, tá na col ceathracha aige, aige ar an gCeathrú Rua mar, mar sin, mar, nó in Indreabhán. Sin ceantar galánta thíos ansin, Indreabhán. Sea, sea, tá sé, tá sé, tá sé, tá sé go deas. Mo, mo neacht ansan in Scoil, Scoil Sailearna. Scoil Sailearna. Tá sé galánta istigh ansin, but níl sé chomh deas le Gaoth Dobhair. Oh, stop. Tá, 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 is, is beag atá eatarthu. Beag eatarthu. Iontach maith, iontach maith. Tá tá aimsir deas againn inniu anseo i nGaoth Dobhair. Bhí an aimsir iontach olc againn le tamalt anuas. Creidim gur fhaca sibh, táimid go mór sna meáin le tamalt de bharr an an tragóid sin a tharla i gCraoslach i gContae Dhún na nGall. Yeah. Uafásach ar fad. Ah bhí, bhí, caithfidh mé a rá, you know, teacht anseo uilig go léir anois, níl a dhath na tóraithe uilig go léir. You know, so tá, tá, it's, it's, um, tá sé trom, tá sé trom ar an chroí anseo faoi láthair. Caithfidh sé, caithfidh sé bheith. Yeah, yeah, so, um, scairpí, caithfimid bogadh linn agus caithfimid a bheith breá, caithfimid gan a bheith, gan a bheith Caithfimid port a bheith againn is gan a bheith smaoitiú barraíocht air agus agus bogadh ar aghaidh. Go breá. Sin an dóigh a bhfuil sé, you know. Bhí bhí sé greannmhar bhí bhí ag an deireadh seachtaine bhí mé ag smaoineamh go raibh bhfuil fhios agat go go nuair a nuair a phléasc an an tsiopa sin. Caithfidh sé go bhfuil sé millteanach do mhuintir an Úcráin Mar tá gach rud ag pléascadh thart orthu sin. Gan choinne. Is an rud atá ann ná gan choinne, like, d'fhéadfadh sé just gur tharla go raibh siad sin sa siopa ag an am. Yeah, yeah. Sin an rud. Tá sé chomh, you know, random. Deichniúr duine is féidir nach bhfuil aithne acu ar a chéile ach amháin bheith ins an áit mícheart. Breá liom a ráite an tseanmhuintir anseo, deirid siad i gcónaí nuair tá d'am thuas, tá d'am thuas. So cuma go bhfuil, cá bhfuil tú, má tá d'am thuas, tá deireadh leat. You know, so but um, I mean sibh ag éisteacht le le Clannad thall ansin, tá Clannad ag dul fríd an domhan ag ag um, ag eh, tá siad ag críochnú suas tá tá seo tá siad ag déanamh um, tour Tour domhanda, yeah. eh, tour domhanda Bhfuil? Yeah, seo iad. Tá siad, níl sé tá sé an crua orthu, cheapfainn, ag an am sin ach tá siad imithe amach san aois písín anois, nach bhfuil? Tá siad, tá siad, yeah. Tá siad ag críochnú suas seo an t-am deireanach a bhí siad san Eoraip agus bhí siad le dhul go Meiriceá fosta but cuireadh sin ar ceal de bharr níl fhios a'm goidé an. Tá cúrsaí an, tá an-rud níos daoire anois agus yeah. you know, so i mBaile Átha Cliath anois ar an 9ú lá de de Nollaig tá an ceolchoirm deireanach acu i mBaile Átha Cliath. Déarfainn go mbeadh b'fhéidir ceann ceann eile acu i nGaoth Dobhair b'fhéidir in in am inteacht ach tá an ceolchoirm deireanach i mBaile Átha Cliath roimh na Nollag agus sin an deireadh le Clannad. Wow. Yeah. Yeah. Tá sé bhfuil siad leathchéad bliain ag imeacht nach bhfuil nó os a chionn bhfuil siad. Tá siad tá siad ar a bhealach le. Tá siad ar a bhealach le. Ó na seascaidí. Yeah. Ó na seachtóidí. Tá go díreach tá siad tá siad ar a bhealach tamall fada agus tá siad uilig ag dul siar i mblianta anois. Cailleadh Pádraig cúpla bliain ó shin. Bhuel is duine den den chúpla cailleadh iad sin cailleadh Pádraig cúpla bliain ó shin agus tá an mhuintir eile you know ní bhíonn Máire ag mothú go maith tá you know agus creidim tá an t-am acu stad. You know, but, yeah. Is fada go mbeidh tá glór galánta binn ag Máire. Tá, tá cinnte. Tá sé iontach, iontach. Bheinn i gcónaí air. Go díreach, yeah, yeah. Agus ansin, bhuel is tá clú agus cáil orthu fríd an domhain agus Áine fosta. Cé nach mbíonn Áine, níl, níl fiú ar Áine bheith ag déanamh mórán ceolchoirmeacha. Yeah, rinne sí sin ceart ar bhealach, ní dóigh liom go ndearna, ní dhearna sí sin tours ar bith. Ní gá di, ní gá di iad a dhéanamh. Ní dóigh níl 's a'm an ndearna sí ceann ar bith. Tá sí ag díol an cheoil, ag díol na ceirníní i gcónaí agus tá sí massive san Áise, in san China agus mar sin, Japan, tá sí huge agus in áiteachaí eile ar fud an domhain. Agus tá sise ansin ina chaisleán ag, you know, ní gá di aon camchuairt a dhéanamh. No, níl fiú uirthi, níl fiú uirthi. Tchíonn muid, bíonn sí sa bhaile corruair, tá mise mo chol ceathar aici, so tchíonn muid, yeah, yeah. Agus tá sí, bíonn sí sa bhaile anois is arís, corruair ag an Nollaig, ar an drochuair fuair deartháir s'acu bás ansin, Leon, fuair sé bás cúpla mí ó shin agus bhí siad uilig go léir sa bhaile. Agus tchíonn muid corruair í, but not, not rómhinic. Bíonn sí thuas sa chaisleán an chuid is mó den am. Agus inis dúinn, Tá sí imithe as go leor píosa fada dó, nach bhfuil? Bheadh sí imithe as sin píosa fada. Yeah, yeah. Tá sí lena bhlianta. D'imigh sí ar tús le Clannad. Bhí sí ag bualadh le Clannad tamall beag agus ansin chuaigh sí amach léi féin. Agus ní bhíonn, fíorbheagán ama bíonn sí sa bhaile. You know, but um, yeah, it's just níl, níl, níl an méid céanna airgid againne. Cén dóigh? Cén dóigh? Ah well. Inis dúinn, goidé an difríocht atá idir muintir Valencia agus muintir na hÉireann? Bhfuil difear idir na Valencians? Bhuel, cheapfainn féin an Oh, is breá liom an chraic, an bealach céanna is breá le hÉireannaigh craic. Ag an am gcéanna, tá cultúr difriúil anseo ó mar go toisc go bhfuil an aimsir chomh difriúil agus chomh maith tá an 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 taobh seo den Spáinn tá an cineál ó talmhaíocht difriúil freisin. So so toisc go bhfuil an aimsir chomh hálainn, tarlaíonn chuile rud taobh amuigh. So. Chuile rud. Chuile rud. Agus an díriú is mó atá ar aon rud agus tú amuigh ná ar an mbia. Bíonn a lán cainte ar bhia. Sé. I bhfad níos mó ná mar a bheadh sa mbaile. Agus a cuid bia i gcomparáid agus cén bia a bheidh agat aréir agus cén bia a bheas agat amárach, an cineál rud seo. Ceapaim go bhfuil siad i bhfad níos dírí ná na hÉireannaigh, níl 'fhios a'm céard a cheapann Annie agus Diarmuid faoi sin. Abair? Ceapaim go bhfuil siad i bhfad níos dírí. Ó, tá sé sin fíor. Yeah. Níl aon, níl aon, níl aon drogall orthu a rá leat go díreach céard tá siad a cheapadh. Agus mo bhean chéile i Déarfaidh siad amach é. Rud atá go maith. Agus ansin beidh sé thart. Má tá siad crosta leat, déarfaidh siad amach é. Ach ansin tá sé thart. Agus cloiseann tú é seo ó am go chéile agus ní bhíonn tú róchinnte an bhfuil troid i ndáiríre ag tarlú nó an díreach go bhfuil duine éigin ag cur rud éigin i leith duine éigin eile. Just bomaite Slán, caithfidh mise dul 'na bhaile. Slán, bhí sé deas. Slán, agus bhí sé deas castáil libh. Agus Slán. Slán abhaile. But sin, sin, sin dóigh dheas fosta bheith deas breá díreach. Sin sin é. Ach caithfidh tú dul i dtaithí air ag an am céanna mar nuair Sin agus agus níl sé níl níl sé fusa níl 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 sé fusa para le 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 haghaidh le haghaidh iadsan mar mo bhean chéile i gcónaí ag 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 rá liom Cad atá tú ag ag iarraidh a rá? Abair, abair. Ná bí ná bí ag déanamh ag déanamh ag déanamh ciorcal ag déanamh ciorcal ar an ar an rud. Sin muintir na hÉireann, téann muid thart agus thart i gciorcal agus níl muid maith ag ráit rud inteacht amach mar a mar a mar a creidim ba chóir dúinn a bheith maith ag sin ach rachaidh muid thart i gciorcal cúpla uair chéad uair sula ndéanfaidh muid a dhath eile. Aontaím leat ach tá mise ag gáirí le mo iníon, tá sí pósta anseo le fear as an áit agus bhuel tá sí anseo 10 mbliana ach nuair, go háirithe nuair a bhí mé ag cur aithne ar a fear céile ar dtús, sular phós siad agus mar sin de, chloisinn iad agus bhí, bhí sórt, cheap mise, God, bhfuil, bhfuil rogha eicínteach ag tarlú ansin nó céard é féin. Ach díreach go, go raibh muid imithe isteach ar an rud céanna, an ceannann céanna, agus tá sí sin níos measa ná aon duine as Valencia anois. So bíonn sí léimdeach isteach agus tá gluiseá í. Is bíonn mé ag goil, Well, Tá mé sa mbaile leis bheinn, bheinn náirithe aici. Bhfuil fhios a'd? Yeah, yeah. So tá sí ag foghlaim dóigh s'acu sin? Ó tá, cinnte. Oh well. Tá sí, tá sí ar an gcaoi sin, tá sí ag éirí níos Spáinní ná na Spáinnigh iad féin. Tarlaíonn sin, tarlaíonn sin. Yeah, yeah. Ní tarlaíonn sé sin domsa. Nach dtarlaíonn. Tá sé, tá sé cinnte tá. Mm. Oh, well. Agus bhfuil bhfuil an dtéann sibh amach go sóisialta, an bhfuil saol níos fearr sóisialta ansin acu? Ag cén duine leis bhfuil caint orainn féin nó? Well, sibh féin ar dtús. Na cailíní, níl aon sóisialta a'msa. Tá tusa faoin ordóg, sílim. Ní hé rud tá an mac óg agus agus idir é sin saol an tuismitheoir. Bhuel, ag an ar an dtaobh eile den scéal, sin difear eile atá idir seo agus Éirinn ná go bhfuil an saol sóisialta anseo nuair atá clann agat, tá sé go léir sáite sa gclann. Sin sin é go fíor. You know, chuile rud sóisialta a tharlaíonn nach mór is timpeall na clainne a tharlaíonn sé. Tá mé á fheiceáil sin go mór i gclann m'iníon agus is fíor annamh a théann sí amach lena cuid cairde féin. Now, agus ar agus ar an rud eile, agus sin rud éigin eile atá mé ag ceapadh a tharlaíonn ach go háirithe, níl 's a'm, ceapaim b'fhéidir go ndéarfadh Diarmuid agus Alex é seo freisin, cé go bhfuil siad sin go bhfuil novios acu, go bhfuil siad, bhfuil siad, tá sé sin sort difriúil as bheith, seachas like cairde mar a déarfá, nó cairde fiú an sort of casual mar a déarfá. Tá sé sin, ceapaim go bhfuil sé sin sort deacair a dhéanamh mar eachtrannach i gcomparáid le duine anseo, mar ní thagann an saol sóisialta anseo go héasca leis an, níl na, níl na sort féidireachtaí ann na nascanna sin a dhéanamh go han sort just randamach sa chaoi is a bheadh sa mbaile. Mar a théann tú isteach sa tigh tábhairne is tig tú labhairt le duine ar bith ann agus ní bheadh aon rá. Má thosaíonn tú labhairt le duine ar bith rá cé tú rá Glacann sé am saghas aithne a chur ar dhaoine agus an caidreamh sin a chruthú. So bíonn bíonn tá tá an-dúil acu in imeachtaí. So is mar ag dul le duine rud eicínt. Bhfuil fhios a'd? Más fiú an más ag ithe atá tú ach beidh tú beidh tú déanamh rud eicínt. Yeah, agus nuair a tháinig mise agus Dóra bhí na srianta, bhí cúpla srian fós ann ó Covid agus bhí sé sin níos deacra ansin bualadh le daoine. Ach anois tá sé ag éirí níos fearr anois tá rudaí níos Tá sé ag éirí, yeah, tá sé ag éirí níos fearr achan lá, sin a bhfuil. Yeah, tá gach rud foscailte suas arís agus tá rudaí. Cé go bhfuil Covid go fóill thart anseo rud beag. Á, tá sé ann arís, tá sé, tá sé tosnaithe arís, chuala mé ceart go leor. Bhíos ag caint faoi sin ar maidin. Ní bheidh sé imithe go deo anois ach níl éinne ag tabhairt mórán airde dó mar Má táimid an t-am ar fad ag smaoineamh faoi, ní dhéanfaimid faic. Sin é. Agus tá cineál dearmad déanta againn dó anois. Táimid ag dul ar aghaidh leis an tsaol gan é agus agus táimid uilig ag éirí cleachtaithe leis anois agus má tá Covid ar duine ort anois fanann siad sa bhaile agus sin an deireadh leis agus níl Níl na srianta céanna orainn, buíochas le Dia. Buíochas le Dia. Yeah, ní dóigh liom go bhfuil, tá, caithfidh muid mascanna a chaitheamh ar an metro agus ar an mbus ach sin é is dóigh liom. Ní miste, ní miste liom é sin i ndáiríre. Mar bíonn an metro an-chruógach na laethanta seo agus fiú, fiú gan Covid, cheap mé gur deá-smaoineamh é gan a bheith. Go díreach, go díreach mar Níl chuile shórt ann. Yeah. Sin an rud níos, níos, I don't know, most, most recent tá, tá siad, tá siad ag déanamh, déanamh an, an teastas poiblí, tá siad ag déanamh saor in aisce do dhaoine go dtí 30, 30 bliana. Go bhfuil? Yeah. Yeah. Sé, le haghaidh 2 sheachtain anuas tá siad tá siad tá siad ag ag tá tá agus ní ní fé ní féidir na na cór na na córais ríomhaireachta ní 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 féidir sí ní féidir leo é a a dhéanamh mar tá gach duine ag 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 iarraidh an Yeah, sin sin rud anseo, an maorlathas, an páipéarachas, tá sé just uafásach anseo. Bhuel, tá sé rud beag uafásach anseo fosta. Ar a furas fada anseo fosta, Peppers uilig go léir. Táimid ag dul do Peppers sa mhaidin go hoíche. Tá mé bréan de. Bhí mé chomh sásta éirí as mo phost mar mé chomh bréan de. Agus nuair a tháinig an GDPR sin isteach, bhí mé ag iarraidh Tá cuid mhór le caitheamh anois againn de bharr an GDPR. Níl a fhios fada anois, yeah, yeah. Tá muid in an dóigh chéanna, tá muid anseo agus gach rud, tá oiread páipéarachas leis agus tá, you know, idir an Garda Vettel agus an GDPR agus achan rud, tá oiread rudaí le caitheamh againn anois agus, you know, but Sin an dóigh a bhfuil an saol ag dul i dtreo. É sin anois agus ina chuile rud ar an ríomhaire. Tá sé sin go breá, like, buíochas le Dia, níl caill ar bith orm sa ríomhaire, níl mé thar cionn ach níl caill ar bith orm mar bhí orm dá úsáid agus mé ag obair. Ach mar a chéile, tá sé uafásach. Uafásach. An bhí orm an MCT a bhookáil dhó inniu. Ar maidin. Ná beidh sin fé uilig, nó? Ó, ní bhí sin ann. No, ach ar aon chaoi. Mm. Tá fear agamsa fosta agus bím i gcónaí ag ráit leis, dá bhfaighinnse bás, níl fhios agam goidé a dhéanfadh sé, ní bheadh fhios aige cá bhfuil rud ar bith. Bhí mise ag smaoineamh air sin. Bheadh sé fiú amháin tabhair ceist an raibh airgead againn. Ní bheadh fhios aige rud ar bith. Tá sé agam go maith. Tá go maith. B'fhéidir go bhfuil siad millte againn. Yeah. B'fhéidir. Ach an rud is aistí ná nuair atá rud eicínt atá ndáiríre píre ag teastáil uathu, tá siad in ann aige. Tá sin fíor. Mar shampla, tabharfaidh mé sampla dhuit, tabharfaidh mé sampla dhuit. Is rugby head m'fhear céile agus tá sé craiceáilte i ndiaidh Cúige Laighean. Agus so bhí sé, bíonn na geansaithe aige agus tá an hata aige agus tá an cóta aige agus tá sé seo aige, is gearr le gasúr é. Agus bhí mug eicínt ann, mug Laighean agus bhí sé dhá iarraidh agus ní raibh sé in ann é a fháil agus bhí sé ag fáil tuairisc nach raibh sé le fáil ach istigh sa siopa thuas i mBleá Cliath. Agus ach ar aon chaoi, tá mise anseo anseo bliana agus so bíonn mé thall is abhus ó am go chéile. An uair deireanach Abhaile nach raibh mug laighean thuas thuas ar an tseilf. Is cá bhfuair tú é sin? Fuair sé ar an idirlíon é. Bhí sé in ann Bhí sé in ann bhí sé in ann na rudaí na sonraí ar fad a chur isteach agus an bloody cárta bainc a úsáid agus chuile shórt. So ní raibh aire ar bith aige ar yeah ach nach nach em deireadh seachtaine in áit eicínt deas bookáilte agat don bheirt againn. Níl fhios aige cén áit a bhfuil siopa na bláthanna. Oh, yeah, tá sé sin tá sé sin éasca go maith mar tá sé sin thuas i SuperValu. Níl caill ar bith air, tá sé tabhairt bláthanna na bhaile agat ina dhiaidh sin. Ó, stop ní bhleár dhó. Ó, bhuel, nuair a chuirfidh mé an mug laighean thuas ansin, mar tá tú in ann é sin a dhéanamh, tá tú in ann chuile shórt eile a dhéanamh, tá mé. Ara bhuel tá. Ara bhuel tá. Tá, ina dhiaidh sin, bhfuil fhios agat, má tá muidinne á dhéanamh daofa, cad chuige a ndéanfadh siad é? Sin é go díreach é. Sin é, sin é. Sin é. You know, agus tá sé, beidh siad go breá gan muid. Tá sé go breá gan mé, mar tá sé sin fós ag obair sa mbaile agus tá mise anseo. Tá mise ag déanamh go rachaidh muid ar cuairt amach go Valencia agatsa. Craic ar dóigh againn. Fáilte sa ród. Oh, iontach maith, iontach maith. So bhfuil tusa ag teacht na bhaile fá choinne Nollaig? Tá mé ag teacht abhaile, tá mé ag dul abhaile ceann coicíse ar feadh seachtaine, but just os cionn seachtaine, agus ansin tá mé ag dul abhaile faoi Nollaig ar feadh 3 seachtainí. Sin é. Ní raibh mé sa mbaile an Nollaig seo caite. Níorbh fhiú é, mar bhí na, bhí srianta Covid agus bhí. Sin é. Bhí rudaí eile ar siúl agus tá mé, ní raibh mé, ní fhéadfainn bheith bad sa chuid an t-am sin, so. So tá mé ag dul ar feadh 3 seachtainí don Nollaig. Bhí muidinne sa Spáinn ansin ar ar feadh coicís i mí Lúnasa. Bhí sé galánta, bhí sé chomh deas is bhí an aimsir chomh te agus bhí muid ábalta dul isteach san uisce. Níl muid cosúil leis seo. Isteach san uisce. Is cuma goidé atá ag dul. But bhí sé deas dul isteach san uisce ansin, níl sé chomh fuar. Cén áit a raibh sibh? Chuaigh muid go Benamadina. Ó, go deas, yeah. Benamadina, bhí sé iontach deas, you know, bhí an teaghlach uilig go léir agus mo gharpháistí fosta agus bhí muid ag fanacht in, in eh, ní óstán a bhí ann, cineál de, em, Déan apartments. Árasán. So árasán a bhí ann agus bhfuil fhios agat Salty mór agus bhí gach rud ar siúl do na páistí. Bhí sé chomh maith, bhí bhí achan rud ar bhí bhí shows agus bhí bhí gach rud cluichí agus achan rud ar siúl do na páistí, bhí sé iontach iontach maith. Sin rud atá tá na Spáinnigh thar cionn aige sin, tá tá maith ag leis an rudaí bainteach le turasóireacht nó le saoire, tá siad iontach maith aige. Ócáidí féile. Tá siad dochreidte maith aige. Ócáidí taobh amuigh aon rud, tá siad thar cionn aige. Ins an samhradh, ins an gheimhreadh, chuile i mí Lúnasa ní bhíonns mórán ag tarlú sna cathair, sna bailte, an baile anseo, an áit atá mise. Ní bhíonn aon rud, tá an Town Hall dúnta, tá gach seirbhís poiblí dúnta le haghaidh an mí ar fad agus chuile dhuine go dtí an chósta agus mar sin féin. Tá, tá. Agus rud atá go hálainn agus seo rud atá difriúil ó Éirinn freisin ná tógann, tá am ann le obair agus tá am ann gan a bheith ag obair agus agus tá siad an an chosantach faoi sin. Agus rud agus ceapaim go bhfuil sé go hálainn, tá sé an-sláintiúil. So tá tá am ann le dhul amach as an do scíth a thóigeáil an sos a thóigeáil agus sult a bhaint as an saol agus bíonn siad ag súil go mbeadh tú ag baint sult as an saol. Ní hé go mbeidh tú suí ansin díreach le go mbeidh ag tarraingt anáil le dhul ar ais ag obair, ag súil go mbeidh tú ag baint sult as an saol, tá siad. Agus. Tá cuid mhór ag na Éireannaigh le foghlaim ó sin. Ceapaim go bhfuil an iomarca tagtha isteach in Éirinn ó Meiriceá. Tá, tá sin fíor. Tá. Yeah, na gnólachtaí oibre ach go háirithe. Tá. Agus tá siad iontach dírithe anois ar obair agus gan, you know, caithfidh achan duine a bheith ag obair agus cén cineál post atá agat. Tá sin ceart as Meiriceá. Cinnte tá. Agus agus fiú amháin an cineál tithíocht agus chuile shórt sa mbaile, tá sam tá sé difriúil ach you know tá mé imithe as Baile Átha Cliath chuid is mó, bhuel píosa mór fada de mo shaol faoin am seo ach na tithe móra millteacha seo atá á thóigeáil fud na tíre le le scór bliain anuas, sé craiceáilte. Tá. Tá muid ag amharc amach anseo ar ar an fhuinneog ag amharc síos ón ionad anseo agus tá muid ag amharc síos ar teach atá á thógáil anseo in Dobhar agus tá sé agus tá sé thar a bheith go mór leis an ionad. Tá sé chomh mór sin. Agus nuair a amharcaim ar an garáiste atá tógtha acu, déarfainn go bhfuil an garáiste s'acu sin go mór leis an teach atá agamsa. Sin é. Sin é. Sin é. Sin é. Agus beidh sé uilig go léir críochnaithe agus tá muidinne pósta thar a bheith 37 nó 38 bliain agus tá muid go fóill ag iarraidh an teach a chríochnú. Agus nuair a fheicim an chaoi, tá 's a'm, tá tithe móra anseo freisin, má tá slám mór airgid agat, tá mé cinnte, tá tithe breá móra thíos, now ní fhaca mé féin le mo shúilíní féin iad ach tá siad thíos, thíos in Alicante, na tithe deasa sin i timpeall agus Denia. An baile seo, tá an baile seo, tá an lár an baile ana-bheag ach tá Tá an taobh amuigh gach rud áiteacha leis na tithe an-mhór, mór millteach. But measaim go bhfuil cuid mhór de na, tá siad ag brath go mór ar an turasóireacht ansin, bhfuil? Valencia é féin mar chathair níl. Ní cheapfainn. Tá, ní, ní turasóireacht an rud is mó anseo, cé go bhfuil a lán turasóirí ann, ach is sórt áit, ní áit turasóireachta é ar an gcaoi chéanna le Barcelona nó, em, Tá sé ag éirí níos, you know, níos, tá níos mó turasóirí gach bliain is dócha. Tá neart, tá neart tionscal ann. Tá. Tá, tá siad ar an outskirts mar a déarfá, ar an ar an mótarbhealach go dtí Madrid nó an mótarbhealach thuas thuas go dtí Barcelona agus go dtí Alicante. Bíonn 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 tú ag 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 tiomáint uair a chloig ansin agus monarchan agus chuile shórt ann. Mar mar táimid ar ar an ar an cósta tá an conas conas a conas a dhéarfá an an port tá tá an an port sin an an-tábhachtaí go dtí na na containers sin ón ón China. Is é an tá mé ag ceapadh an tríú nó an ceathrú calafort is mó san Meánmhuir. Nó san Eoraip, san Eoraip actually. San Eoraip, san Eoraip. Sin sin é sin é tá sé Tá sé an-tábhachtach. Yeah. Shíl mé féin nuair a bhí muid sa Spáinn fosta go raibh bhfuil fhios agat go léir airgead ag na daoine, bhfuil fhios agat bhí léir Porsches agus Lamborghinis agus léir carranna móra. Yeah, braitheann sé ar an áit. Braitheann sé ar an áit go hiomlán. Tá sé sin le cosúil le bheith ag cuir níl 's a'm cuir rud éigin i gcomparáid le D4. I mean ní ní is tá tá méid áirithe ann an roinnt agus tá airgead acu ach tá mé ag ceapadh go raibh airgead acu sin le fada. Well thart ar Benalmádena tá. Yeah. Cén áit a bhfuil Benalmádena? An bhfuil sé sin bhfuil sé sin sa deisceart? Bhíos ag smaoineamh. Tá amuigh thíos ar bun. Nach bhfuil na holigarchy Rúise a bhí ansin agus na sheikhs Arabach. Agus cuid sheikhs Éireannach freisin, tá mé ag ceapadh. Féidir é sin a rá. Yeah. Agus yeah. Yeah. Agus bhí tú ráite go raibh iníon amháin agat, bhfuil teaghlach ar bith eile agat? Tá, mac Tá mise millteanach le ainmneacha. Tá dearmad déanta agam de mo n-ainmneacha. Mise Dóra. Dóra. Agus Dermot agus Agus Dermot agus Alex, ná beidh? Sin é. Agus sibhse? Máire. Agus Mícheál. Mícheál, Máire agus Mícheál, sin éasca anois le cuimhneamh air sin. Ach Máire, no, tá iníon amháin agam anseo agus tá mac amháin agam agus tá sé in Éirinn, tá sé i nGaillimh. Tá sé i nGaillimh. Agus goidé fá dtaobh duit féin, Dermot? Dúirt tú go raibh páiste óg agat? Tá mac, mac, mac amháin, sé, tá tá sé díreach i ndiaidh an, an an bhunscoil a, Thosnú. A thosnú, sé sin. Ok. Tá sé measartha óg. Agus Alex, goidé fá dtaobh duit féin? Táimse le mo bhuachaill anseo agus le clann, clann mo bhuachalla ach níl páistí againn. Muid na, táimse i mo chónaí leis agus lena, lena mháthair chomh maith. Ó, iontach maith. Yeah, tá sé go deas. Tá, tá teaghlach agam anseo chomh maith. Mo theaghlach Spáinneach agus mo theaghlach Éireannach i mBleá Cliath. Ah, iontach Ah, tá deas. sin Tá sé go deas. Tá sin galánta. Yeah. So is bé, bé, a, a, an as Valencia de, de an gasúr atá tú ag siúl amach leis? Yeah, yeah. Yeah. Bhuail mé leis i mBleá Cliath, bhí seisean ag múineadh na Spáinnise Ah. i mBleá Cliath agus ansin tháinig muid anseo le chéile. Oh, iontach maith. Ó, agus mheall sé amach thú. Yeah, sin é. Mheall sé amach thú. Yeah, bhí seisean ag críochnú sa phost agus dúirt, yeah, tá mé ag smaoineamh ar dul ar ais go Valencia. Dúirt mé, sure, rachaidh mé leat. Tar éis, Iontach maith. you know, bhí muid tar éis níl fhios a'm bliain den phaindéim a bheith againn agus cheap mé, no, tá tá athrú uaim, caithfidh mé caithfidh mé dul agus rud éigin a dhéanamh. Agus an bhfuil mórán daoine as Éirinn thart ar Valencia? Bhfuil? Tá, yeah. Tá? Tá neart, tá neart ann. Tá na hÉireannaigh achan áit. Yeah. Sin, sin é. Tá a lán, tá a lán mic léinn anseo. Is is baile mór Na hollscoile. Yeah. Ok. So tá tú Agus an, an mbíonn, an mbíonn Gaeil, Gaeil san, san ollscoil, Alex? Bíonn, bíonn, bíonn daoine ar Erasmus ann ag déanamh semester thar lear agus rudaí mar sin. Cloisim an-chuid Éireannach timpeall na háite nuair a bhím san ollscoil, cloisim iad. Ní Cloiseann raibh tú an, iad Penneys. Tá tá Primark anseo. Cloiseann tú Penneys iad. Tá sé sin, tá sé sin. Ní raibh an nasc, ní raibh an nasc Erasmus sin ag, ag, ag m'ollscoil. Ó, nach, nach raibh. Bhí, bhí an, an, an nasc idir, idir Ollscoil na Gaillimhe, bhí sé, bhí sé le Murcia agus chuaigh cairde, cairde liom go dtí Murcia ach ní, ní, ní raibh Valencia mar, Yeah. Mar rogha. Bhí Valencia mar rogha i gCorcaigh, mar rinne mise mo chéim i gCorcaigh ach ní raibh ach na mic léinn eacnamaíochta in ann dul go Valencia nó rud éigin mar sin. Ní raibh an rogha agamsa ar aon chaoi. Sin é, braitheann sé, braitheann sé ar an, ar an ábhar. Yeah. Mar bhí, mar bhí dom, domsa ag, ag déanamh, ag, ag déanamh staidéir agus Gaeilge, bhí, bhí orm dul go Dún Éideann nó an Bhreatain Bhig nó áit eicínt, áit eicínt sa Ghearmáin agus bhí, bhí siadsan na, na triúr ollscoile a bhí, a bhí mar roghnaithe, rogha agam agus faoi, faoi dheireadh ní, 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 ní dhearna mé an Erasmus ar chor ar bith. Agus cén cúrsa a rinne tú, Dermot? Cén céim? Cén cúrsa a rinne tú? Rinne mé staidéar ar an Ghaeilge agus an stair in Ollscoil na Gaillimhe. Iontach maith. Bhí sé sin. Tá an Ghaeilge deacair go leor gan a bheith ag déanamh stair. Níl a fhios agam. Bhí neart duine i mo rangsa ag déanamh an dhá ábhar le chéile mar bhí sé, bhí, bhí ollamh, bhí ollamh againn a bhí ag déanamh an stair na hÉireann nó stair stair na Cheiltigh mar sin agus tá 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 an-chuid crossover eatarthu agus ná bhí sé bhí sé sin go hiontach ach. Bhí mise ag smaoineamh, nílim chun dul ag múineadh, ag déanamh an teastas don a bheith ag múineadh go fóill. Bainfidh mé triail as an múineadh Béarla seo mar mar triail chun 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 a bheith chun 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 eolas a bheith a'm an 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 bhfuil an bhfuil sé dom. Agus seo mé, you know, 15 bliana ina dhiaidh, still ag déanamh an rud céanna ach tá sé go breá, tá sé go breá. Is maith liom saol an mhúinteoir mar a bhí Dóra ag rá cheana. Tá tá am don a bheith ag obair agus tá tá am bheith le mo chlann le le bheith ag déanamh ag déanamh rudaí sóisialta. Tá sé tá an tá an balance sin go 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 maith go maith. Yeah. Tá sé an-mhaith anseo tá mé rá. Yeah. Bhí mise 40 bliain nuair a d'athraigh mé cúrsa agus ghlac mé post mar mar bhainisteoir anseo. So tá tréan am agat athrú thart. Sin sin é. Sin é. Sin é. Tá mé i gcónaí ag rá an rud céanna. Déanfaidh mé an cúrsa, déanfaidh mé an cúrsa lá amháin. Agus bhfuil fhios a'd an dóigh a ndeir siad sa Bhéarla life begins at 40, sin rud a tharla domhsa. Bhuel sin é. Sin an dóigh a bhfuil sé. Níl mórán fágtha agam go dtí go bhfaighidh mé amach. Bhuel, tá neart foghlaim. Tá a lán bainte amach go dtí seo Diarmuid, so smaoinigh ar sin freisin. Níl aon rud, níl aon regrets. Go maith. Go maith. Tá sé deas go bhfuil tú ábalta sin a ráit, go bhfuil muid uilig ábalta sin a ráit, you know, go bhfuil muid go bhfuil muid breá sásta lenár saol agus dá mbeadh sé le déanamh arís againn, cha ndéanfaimid mórán athrú air. An ceart agat, yeah. Yeah, yeah. Tá sé deas. Tá sé deas. So, níl 's a'm an raibh mé chun é a rá anois mar tá tá an oiread bród orm ar chuma ar bith, ach tá triúr garpháistí agam anseo freisin. So. Ó, tá deas. Ah, anois tá triúr agamsa fosta. Yeah, yeah. So, duine duine trí bliana agus beirt bliain, cúpla bliain. Iontach deas. Cúpla? Ó, galánta. Galánta. Tá an duine is sine againne gasúr deich mbliana agus, bhuel beidh sé deich mbliana gan mhoill agus tá an dara fear cúig bliana agus an tríú fear tá sé dhá bhliain. So gasúir uilig atá againne. Tá sin anseo. Tá galánta, tá galánta. Agus na greannmhar nuair a bhíonn garpháistí agat Bheith i gcónaí ag smaoitiú nach mbeadh an grá céanna agat do pháistí agus a bheadh agat do do chuid páistí féin. Agus ansin tig na páistí beaga seo ar aghaidh agus just thiocfadh leat iad a, ó, tá siad galánta nach bhfuil? Ach tá, tá agus ach tá rud éigin álainn, ní hé nach mbeadh imní ort fúthu ach níl an sort of, níl an brú céanna ort mar níl brú tuismitheora ort. Ná níl tú, níl tú an t-am ar fad do do cháineadh féin. Sin é. Agus thig leat a mhilleadh. Is thig leat suí ansin agus sult a bhaint as. Go díreach. Tá sé galánta. Go hálainn, tá sé ndáiríre go hálainn. Yeah. Yeah. Sin na grannies ag caint anois. Yeah. Na abuelas. Yeah. Tá mo mham ag iarraidh a bheith sa ghrúpa céanna ach níl. Bíonn sí ag gearán gach lá. Tá píosa oibre le déanamh agatsa. Níl ach leanbh ionatsa. Níl ach leanbh ionatsa go fóill, Alex. Cad tá cad tá á rá aici? Yeah, máthair Miguel agus mo mháthair féin just i gcónaí. Agus tá deartháir níos sine agamsa agus ag Miguel so deirim sure labhair le mo dheartháir. Yeah, go díreach é. Yeah, yeah. Tá galánta. Tá galánta. Um, well, tá comhrá millteanach mór déanta againn. Tá muid inne anois ar anseo ar feadh dhá uair. Ní bhfuil ó tá sé go bhfuil sibh tuirseach mar sin mar tá sé Tá sé muid. Bhí muid just was it uair amháin Bhí muid ag déanamh uair amháin agus agus Bhí oiread craic libhse, ní raibh muid ag iarraidh imeacht. Ah, go maith. Bhí mise sa bhí mise anseo, bhí mise sa chúlra anseo agus Mo leithscéal má éinne nach raibh ag labhairt, ní raibh mé ag labhairt le le Dóra ach mise ag obair le Conradh na Gaeilge anseo, but just dúirt mé liom féin, ah sure just ligfidh mé go dul ar aghaidh agus Dóra ansin. Seo bhí craic mhaith againn. An é sin Conradh na Gaeilge? Tá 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 cuma tá cuma ana ana comfortable ag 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 an ag an oifig. Ag obair ón bhaile inniu, ag obair ón bhaile. Ach yeah, no just dúirt mé liom féin, ah sure ligfidh mé just gach duine ansin lean. Tá muid breá sásta agus bhí muid ag caint le grúpa roimh ré, bhí muid ag caint le grúpa as Ceanada. Ó an mhaith. Yeah, bhí siad galánta fosta. Agus tá sé spéisiúil, bhí, chuir mé rud amach ar na, ar um, Twitter agus mar sin de just ag rá, you know, uh, cad é a chuir mé amach, rud éigin ar nós, uh, uh, chuir mé amach an grianghraf na daoibhse uilig agus is teanga idirnáisiúnta í an Ghaeilge, is léir sin agus grúpaí éagsúla ar nós Ionad Naomh Pádraig, uh, Ollscoil Alberta agus uh, muintir Valencia sa Spáinn ag labhairt lena chéile mar chuid de chomhrá. agus mar sin de. But tá fear tar éis dul teachtaireacht a chur ar ais agam ansin. Thosaigh mé post nua i Alberta agus ba mhaith liom an Ghaeilge a fhoghlaim. Galánta! Ah, anois! Iontach maith, iontach maith, iontach maith. So. Tá sé iontach deas nuair a chloiseann tú sin go bhfuil daoine, listen, agus cuidíonn seo le daoine teagmháil a dhéanamh lena chéile agus go bhfuil daoine in achan chearn den domhan agus Gaeilge acu. A dúirt mé níos luaithe, tá cuid mhór de lucht na hÉireann scaipthe ar fríd ar fud an domhain. Bhuel, is mo shaol sóisialta anseo, thosaigh sé leis an ngrúpa Comhrá Gaeilge. Mar ní, nuair a chuaigh mise i dteagmháil le Diarmuid, tá mé a cheapadh, i mí Eanáir seo caite, bhí mé ag cuardach bealaí le go bhféadfainn nasc a dhéanamh le duine eicínteach tar éis a bheith anseo i ndáiríre chúig mhí gan a bheith ag caint le duine ar bith seachas an clann. Agus sin go breá, breá ach bhí mé ag iarraidh sort of dul amach agus nascanna eile a dhéanamh agus chonaic mé chonaic mé an rud grúpa comhrá Gaeilge seo agus chuir mé ríomhphost ag Diarmuid agus chuir sé an rud ar ais ag rá go raibh Alex i gceannas air. Grand so chuaigh mé ansin agus anois tá Muid ag goil le haghaidh lón chuile mhí, nach bhfuil, Alex? Yeah, bíonn, yeah. Iontach maith. Iontach maith. Yeah, tá sé go hálainn. Tá grúpa an-deas anseo now. Tá. Is tír an Agus bhí bhí aithne agam ar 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 iníon Dóra ó ón nGaillimh bhí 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 rinne muid staidéar staidéar le chéile i i nGaillimh blianta fada ó shin. Sin é. Ach Agus Diarmuid raibh grá agat daoithe san am sin. Tá tú pósta anois. Sin sin é an an bheirt againn an bheirt againn pósta le Spáinnigh. Yeah. Oh well, sin an difriúil. Sin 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 an saol. An difear. Yeah, yeah. Ilchultúrach. Sin go díreach é. Multiculturach. Multicultural, á, iontach deas, iontach deas. Bhuel, anseo i nDún na nGall faoi láthair, tá an ghrian ag spalpadh na gcloch faoi láthair. Agus bhí, bhí, bhí lá iontach maith againn i rith an lae, bhí sé galánta ach tá sé iontach deas anois tráthnóna, caithfidh mé a rá. Agus nuair a bheidh muid réidh libhse, beidh muid ag dul amach a shiúl. Mise chomh maith, tá mise anseo leis an ríomhaire an lá ar fad agus an ghrian ag spalpadh na gcloch taobh amuigh mar a bhfeiceann sibh. Well, tá muid ag ithe Dairy Milk anseo. Anois tá Beidh an beidh an beidh an siúlóid ag teastáil. Ó well beidh sé beidh sé sin rud amháin ní bheidh ocras orainn ar scor ar bith. Ní bheidh, ní bheidh. Tá tú ag cur ocrais ormsa anois. Níl rud ar bith chomh deas ar shiúl ón bhaile ná Dairy Milk. Féach an rud tá sí a dhéanamh. Féach an rud tá sí a dhéanamh. Bhí an tae Lyons agam anseo Nuair a chuaigh mé go baile sa samhradh, thóg mé mála lán le boscaí le boscaí tae. Sé tá an stash agam. Tá galánta nach bhfuil? Lime Stein, ní bhfaighidh tú a leithéid áit ar bith eile. Sin é, sé mo favourite. Taste is bain mothú. Tá ach ansin an rud tá an bainne anseo aisteach freisin. Tá, tá. Cuireann sé sin blas aisteach ar rudaí. But tá na margaritas deas. Ó tá cinnte go bhfuil. Mojitos. Tá na mojitos an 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 rud a bheith agam. Tá na mojitos is na margaritas agus just an bainne sa tae againne. Mar sin é. Déanaimid mallacht lá ar bith. Bainne Dhún na nGall le Daisy an bó ar an. Sin é. Sin é an t-aon rud mar tá an-chlann agam i dTír Chonaill, thíos sna Gleannta agus Ard an Rátha tá mo sheanmháthair, m'uncail, m'aintín ar an chontae sin. Mar sin bhí mé thíos i bhFionntrá, na Cealla Beaga ins an samhradh. Iontach deas. Tá sé galánta thíos ansin. Níl áit ar bith chomh deas le Gaoth Dobhair. Caithfidh go raibh tú Gaoth Dobhair. Sin é. Tá an ceart agat, tá sé chomh fada ó bhí mé, ní dheachaigh mé níos faide ná Tuaisceart Mhaigh Eo le píosa fada. Seachas a dhul go dtí an Tuaisceart chuaigh mé sall go Dún Geanainn le sochraid eicínt ansin roinnt blianta ó shin. Ach sin é, ní raibh mé thuas taobh sin tíre le fada. Gabh i leith, a chairde, tá beagnach sé a chlog agus just mar eolas tá an chéad dream eile ag teacht isteach as, níl siad ach thuas an bóthar uaibhse, muintir Valencia, Gaeilgeoirí Madrid atá ag teacht isteach anois. An-mhaith. Sure, send them in. Niall Crowley, fear as Cill Mhantáin ó dhúchas, Ach le cónaí air i Madrid le tamall anuas. Deas bualadh leat, Niall. Cad é mar atá tú? Deas bualadh libh, yeah. Conas atá sibh go léir? Hello. An raibh comhrá mhaith agaibh anois? Oh, bhí, yeah. Yeah, bhí, bhí, Tá bhí comhrá iontach maith againn. Tá gach rud socraithe againn anois. Ah, gach fadhb ar an domhan, no? An fadhb ar an domhan. Tuigim. Ag ragairne san oíche. Yeah. Bhuel, muidinne an chéad mhuintir a fheiceas anois agus feicfimid tú le muintir Valencia agus go raibh míle maith agaibh triúr as Valencia, bhí comhrá ar dóigh againn agus bhain muid sult iontach mór as. Go maith agaibh. Nuair a bheidh sibh ar ais in Éirinn, buailigí suas go Dún na nGall agus cuir isteach sa SatNav Ionad Naomh Pádraig agus buailigí isteach fá choinne cupa tae. Go hálainn. Go hálainn. Seán, tá súil agam go bhfuil daoine nua ag teacht liomsa freisin anois. Yeah, just caithfidh mé súil a choinneáil amach go bhfuil siad, duine éigin eile, Tony. Tony. Yeah, Tony, sin bean, bean as Sasana, yeah. So Niall, just mar eolas duit. Niall, tá An mbeidh sibhse ag fanacht le haghaidh cúpla bomaite eile ó? Well, thig libh just, bheadh sé deas go ndéarfadh sibh Dia dhuit leo agus then más Yeah, cuirfidh mé aithne. Tá tá sibh i Valencia? Yeah. Tá muid an-ghar dó. An-ghar domsa, yeah. Yeah. An bhfuil an aimsir te Tá an fharraige againne. Tá an fharraige againne. So, Mar sin, as, as, as Contae Chill Mhantáin tú, nó? Yeah, is as Cill Mhantáin, baile Chill Mhantáin dom ach tá mé i Madrid le 16 bliain Oh, wow. anois. Píosa fada. Tá tamall fada, yeah. Yeah. Agus So cad tá ar siúl agat i Madrid? sibh i bhfad? Cad é? Cad tá ar siúl agat i Madrid? Ah, no, tá mé ag obair le le blianta fada anois agus anois tá mé tar éis pósadh le mo bhean chéile anseo mí ó shin, nó mí go leith ó shin, tá mé tá mé pósta anois agus ach yeah, no, tá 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 sé go go iontach i Madrid, yeah. Comhghairdeachas. Ah, go raibh maith agat, yeah. Agus do bhean chéile an as an Tá as saol eile agam anois. As as Éire chomh maith. No, is as no, is as Ecuador i Meiriceá Theas Ah, go deas, go deas. Ach tá sí ina cónaí anseo le 20 bliain, ceapaim, beagnach. Agus no, bhí mé ansin anois. Bhí mé in Ecuador anois le haghaidh an mí na meala, mí na meala agus bhí sé an-suimiúil ansin, yeah. So, a chairde, muintir Valencia, b'fhéidir gur fágfaidh mé slán libh má tá sin ceart go leor agus Sin go breá. fíorbhuíoch as ucht an craic agus an spraoi. Ní cé nach raibh mise bainteach mórán but bhí mé ag éisteacht ansin agus le gach duine ansin ó thaobh Dora agus Alexandra. Cén t-ainm atá ortsa arís? Seán Ó Murchú. An Seán tusa, bhíomar i dteagmháil ar an ríomhphost cheana. Seán Ó Murchú, Seán Rua. Bhí mé thall i Valencia, chaithfidh mé filleadh arís. Bhí mé bhí mé ag rá le Alexandra, fuair mé, bhí mé istigh i burger bar just le haghaidh daoine vegans agus tá mé, caithfidh mé filleadh ar ais ar sin. Cé nach vegan mé but nuair atá an bia go deas ba chuma. Sin é. Sin é, sin é go díreach é. Braitheann sé ar an mbéile. Well listen a chairde, muintir Valencia, fágfaidh mé sibh, alright? Slán a chairde. Slán. Tú eile. Tá mé an-sásta Tony agus Susan a fheiceáil. Tá mé ceart go leor. Aye, cad é mar tá Susan, cad é mar tá Tony. Maith, go maith, go maith. Yeah, yeah. Yeah, fuair mé cúpla teachtaireacht ó na daoine agus um, uh, bhí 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 Ken ag múineadh so níl sé in ann ag teacht isteach. Yeah. Uh, yeah, so, yeah, yeah. So, Is féidir liom bainteach le leathuair a chloig ach tá orm imeacht nuair a thiocfaidh m'athair ón Aifreann. Is féidir liom fanacht go dtí an pointe sin. Ah, ok. Leathuair, ok. Ba bhreá liom a bheith ag caint libh, is breá liom a bheith ag caint libh i gcónaí. So, de phribhléid agam. Mise ar ais ag an bhomaite, fágfaidh mise, an bhfuil, ar aga, an mbeidh duine éigin eile, an bhfuil. B'fhéidir, b'fhéidir cúpla, níl fhios agam. Yeah, well just, ní bheidh, ní bheidh mé, just tá mé just ag dul chun cupán tae a fháil agus beidh mé ar ais, alright? Ok, yeah, fine, right. Right, maith sibh. Go raibh maith agat, Seán. Yeah, chuir mé, chuir mé ceist ar mo dheirfiúr an mbeidh sí in ann mar tá, tá sí, cad é, Um, cad é an shy? Um, um, Oh yeah. Um, Cad cad é an focal as Béarla cad dúirt tú Tony? Níor shy, chuala mé cad é. é an, the, the word Tribe. shy, shy, Shy. timid, Shy. timid, shy. Las. Cúthaileach, is it? Cúthaileach? Cúthaileach. Shy, cúthaileach, Cúthaileach, yeah. cúthaileach. Sorry. Oh, so Níor bhí, níor chuala mé Cúthaileach. tú i gceart. yeah, Shy, cúthaileach. Yeah. yeah, so yeah, Yeah. yeah, duine cúthaileach í. Cúthaileach, yeah. Yeah, yeah, no, so fan go bhfeicfimid. Yeah. Mm. Fan go bhfeicfimid, yeah. Sin sin rud amháin a bheith ag caint i nGaeilge agus rud eile a bheith ag caint. A bheith tú ar taispeáint os comhair an domhain. Ar Zoom, no? Sin é, sin é, sin é. Yeah. Agus Dermot agus Seán Ó Murchú agus an cailín sin, Fidema, cad ab ainm di, an cailín a bhí i bhfochair libhse, Niall, sular tháinig mé, an cailín a d'imigh. Bhí cailín ann. Yeah. Bhí sí ina cónaí i Valencia, nach bhfuil? Cad ab ainm Ah, di? yeah, bhí, bhí triúr duine as, as Valencia. Ó yeah, níor thóg mé ach sracadh éicint uirthi. Cad ab ainm di? An bhfuil fhios agat, Niall? Ó tá an ró an bhfuil? Yeah, tá fa- ná b'fhéidir go go cuir tú yeah. Um, An bhfuil tú rós an bhfuil fadhbanna agat, Niall? Seo le haghaidh Um, ná move the, the, move the camera. Beidh sé, ceapaim b'fhéidir go bhfuil sé níos fearr gan camera. Gan an camera, b'fhéidir. An mó, an mó go Ah, ok. Yeah, tá tú ag Tony breis agus mise? suas. No. Yeah. De ghnáth bíonn an fadhb sin le Susan agus mé féin ach anois. Yeah, and so yeah. that's níos fearr WhatsApp ná bíonn sé ar Messenger. Yeah, yeah, sin é, yeah. Uh, Cheannaigh mé siopa leabhar go fuair mé dhá leabhar sa oh, yeah. siopa leabhar. Faoi dheireadh thiar thall D'ordaigh mé Madame Lazare agus tá sé anseo. Agus d'ordaigh mé leabhar do mo neacht Olivia chun níos mó staidéir a dhéanamh sa Ghaeilge. Agus tá leabhar eile agam le frásaí, tá sí éagsúla, scríte don Ardteist gnáthleibhéal agus an ardleibhéal a bheadh úsáid ag aon duine a bheadh ag déanamh an Bhéaltriail. Táim ag déanamh cóipeáil di agus iad a chur ar ríomhphost, bhuel, faoi theachtaireacht chuig WhatsApp. Ach sé sin, tabharfaidh mé sin di nuair a fheicfidh mé í, nuair a thiocfaidh sí go Baile an Easpaig ag an deireadh seachtaine. Yeah, agus go bhfaighidh sí an leabhar seo. Agus tá briathra ann, tá a lán pointí graiméir ann, simplí, agus tá sé siúd domsa freisin. Léigh mé an leabhar seo seo go huile is go hiomlán sula thabharfaidh mé an an rud seo di, chun chun í a choimeád di féin. Yeah. Fuair mé an ceann sin. Ó, níos níos gaire, níos cóngaraí. Cad é an teideal? Sin ceist Tá an glas ann. Ó yeah, the basic Irish conversation grammar. Agus cad tá sé, cé a scríobh é? Níl agam, fan nóiméad. AJ Hughes. Is é an fear céanna. AJ, ó yeah, ó sin, ó sin, an bhfuil sé ar fáil sa, ó yeah, sin an leabhar mhol go ard, ó yeah, fucking gobnais. Tá leabhar eile, tá tríú leabhar ard, ó fucking hell, an bhfuil sé úsáideach? Cad é do mheas ar an leabhar? Tháinig sé ar maidin agus tháinig sé i clúdach briste, an-bhriste. Mar fuair mé, yeah, féach, tháinig sé agus bhí sé, féach, bhí sé oscailte agus chaill siad an, na, Na An docket? No, na na An admháil? Yeah. Ah, bhí dlúthdhioscaí freisin. Yeah, ach níl siad ann. Coimeádfaidh tú, ní bheidh tú ag cur an rud sin ar ais sa bpost riamh, an mbeidh tú? Go Yeah, beidh, yeah, yeah. Fuair mé fógra. Bhí sé sa sa phacáiste sin agus fuair mé fógra a rá dá mbeadh damáiste ann, you know, beidh tú in ann a chur glaoch orthu agus an an rud agus an rud sin a sórtáil amach. Yeah. Yeah, b'fhéidir go mbeidh leabhar eile agat freisin. Yeah, no tá ceart agat, yeah. An bhfuil sé an bhfuil do leabhar ceart go leor, an bhfuil sé fliuch nó bog nó you know, an bhfuil an leabhar é féin ceart go leor? Yeah, no ceapaim ag dtús nuair a bhí mé ag féachaint tríd, tá a lán comhrá ann, Comhrá go leor, ach an dara leath, is an gramadach go leor. Ach tá sé, tá an chuid is mó, tá sé againn, you know, aimsir láithreach, aimsir modh coinníollach, blah blah blah, you know. Tá sé agat cheana, yeah. Yeah, tá sé, so, ach níl fhios agam, you know. So, sin é leabhar Ard, mar a dúirt. Laura. Gnóigh mé. Go maith. Just, má mise ag teacht Ó, nach bhfuil. Agus sin é an ceann eile. Tús maith. An ceann eile. Tús maith. Agus Uimhir 3. Uimhir 3. An tríú cinn. So ná bí ag ceannach an chéad, an chéad, an dara. Críoch maith, b'fhéidir. Críoch maith. Tús maith agus tús maith leath na hoibre agus Tony. Cén fáth go bhfuair tú an leabhar sin? Ar mhol duine éigin duit chun é sin a cheannach nó cad é an scéal faoi? An scéal, an le ceann sin, sin é an an leabhar, beidh beidh Áid ag úsáid an leabhar sin Dé Dé Sathairn agus uimhir a 3 beidh sé ag úsáid an leabhar sin Dé Domhnach. Ó, bhuel ceannóidh mé é sin, bhuel an dá leabhar sin Tá orm an dhá cheann acu a ordú sin den liosta. Beidh mé briste. Yeah. Ach b'fhiú é. Yeah. Sin é, sin é, yeah, gan dabht, yeah. So, yeah, bhí, um, oh, bhí oíche uafásach agam aréir. Ó, cad a tharla? Cad a tharla? Ar a dó a chlog ar maidin tháinig an cruit isteach agus francach beo ina bhéal. D'fhág sé, yeah, d'fhág sé, yeah, d'fhág sé. Béal blasta. Sin é an rud a tharla. Now, bhí gach rud sa dorchas agus do chuala mé a lán torann agus chuir mé an soilse ar siúl agus chonaic mé an francach ar an t-urlár agus an agus an cruit ag ag súgradh leis agus é beo. Yeah. Agus ní Ar bhain ar baineadh geit asat? Ó bhí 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 srón an domhain ort, an raibh? Bhí sé uafásach, ní raibh, bhí rud amháin á rá agam, cabhair, cabhair le mo dheirfiúr, téigh amach as an leaba agus tar chugam agus dúirt sí. Tháinig sí amach as an leaba agus dhúisigh tú í chun í a chabhrú leat. An raibh sí mór nó beag, an francach? Beag, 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 beag. Ach an rud a rinne mo dheirfiúr, D'fhan d'fhan siad san taobh amuigh san ina sheomra féin agus dúirt sí tá eagla orm agus dúirt mise mise freisin ach níl cead agat a So sin é an rud a bhí ar Mí-úsáideach gan Mar sin Tony sin sin rud maith go go bhfuil cat agat mar beidh níos lú francaigh ann no? Yeah but In loca. Tá fadhb agam, you know, níl aon fadhb agam nuair a bhíonn siad marbh ach tá fadhb agam nuair a tháinig siad isteach leo agus iad beo, sin é mo fadhb mar an, an chéad uair a tharla sé, um, bhí an, tháinig an cat, um, an cat eile, uh, tháinig sí an francach isteach agus, you know, agus an ceann sin, ní raibh aon suim aici you know, mar gheall a bheith ag ithe nó a mharú, ba mhaith léi a bheith ag súgradh leis. Ag súgradh, yeah. Ag cleachtadh leis an. Ag cleachtadh, yeah, yeah. De ghnáth bíonn siad ann mar, mar is eol duit, is, um, is uh, cait as Éirinn iad, as gCorcaigh freisin agus tá Gaeilge breá acu, so ceapaim ní raibh, um, sin é an fadhb, ní raibh, do bhí easpa Gaeilge ar siúl so chuaigh siad amach uh, um, uh, ag seilbh. Yeah, so sin é an rud a bhí ar siúl againn. Agus ar ar a dó a chlog ar maidin, a dúirt tú, ar maidin, go luath. Yeah, so rinne mé físeán nuair a bhí sé ar siúl, mar ní liomsa, ní liomsa iad na cait, is is le m'iníon, m'iníon, Charlotte, is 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 í le is is léi is léi iad, yeah, na cait. Ó, na cait. An ea? Cheap mé gur gurbh leatsa iad gurbh leatsa iad na cait nó is leis d'iníon iad. Yeah, yeah, tá an ceart agat. So rinne mé scannán agus nuair a bhí an francach críochnaithe aige, chaith sé, chaith an cat eile amach agus Rinne mé, sheol mé na pictiúirí agus dúirt sí, cén fáth go bhfuil tusa ag seoladh na rudaí uafásach chugam? Is leatsa na cait. So dúirt Tóg aire mé, dóibh. tá uirthi dul ó Mancean go dtí Northamptonshire chun an rud sin a ghlanadh amach. Ó! No, níl sé. B'fhéidir go bhfuil sí bródúil as as an cat. Ó, tá sí. Ba iníon freisin, no? Yeah, tá sí, tá sí, yeah. So sin é an rud a bhí ar siúl i mo theachsa aréir. Yeah. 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 Agus an ndeachaigh tú i do chodladh go luath nó an raibh tú i do dhúiseacht go tamall fada nó tamall fada nó No, go bhí tamall fada? bhí an t-ádh orm, bhí bhí mé ann agus bhí mé ag déanamh bhí mé ag, ní raibh mé in ann dul a chodladh ach bhí an an teach, bhí fhios agam go raibh mo dheirfiúr ina suí ina seomra, sorry, ina, ina, bhí sí ina codladh ina seomra so bhí mé an-chiúin agus bhí an gach áit sa dorchas ach chuala mé an torann, you know, clabarnach agus you know rudaí mar sin, bhí siad an-torannach agus chuaigh mé amach agus bhí mo seomra sa dorchas agus ní chuir mé an ní chuir mé an um, soilse ar siúl eh, mar cheap mé go raibh siad ag you know ag, ag troid na cait you know le, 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 le iad féin. Agus um, nuair a chuir mé nuair a chuir mé mo soilse ar an fón ar siúl, An chéad rud a fhaca mé was an francach gan. Bás. Agus do bhí fhios agam, ní raibh mé ag caitheamh aon bróga, bhí mé cosnochta. Ó, go bhfuil sé sin rud eile gan a bheith cosnochta nuair a tharlaíonn an rud sin. Yeah, yeah, Yeah. yeah. Mm. Mm. Bás. Yeah, so sheol mé na rudaí sin. Bás an scéal. Yeah. Mm. Yeah, well, tá tá rudaí níos measa ach yeah, is scéal ní scéal deas é. Tá tú fós beo. Yeah, An bhfuil an bhfuil Francach marbh anois níl fhios agat an bhfuil? Ó tá sé, d'ith an cat é. D'ith an cat é. Go hiontach. Tony, nuair a bhí mé san Ecuador anois, tá a lán cad é guinea pigs i mBéarla agus agus itheann siad, itheann na daoine na guinea pigs agus tá sé, d'ith mé ceann amháin, bhí sé go maith ach nuair a bhí, nuair a bhí mo bhean chéile óg dúirt sí liom go raibh a lán guinea pigs ina theach agus bhí siad ag ag rith trasna an urlár agus agus gach rud agus tar éis b'fhéidir nuair a bhíonn siad ramhar mharaigh a mháthair a máthair na an guinea pigs agus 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 em agus an an béile tar éis sin. Bhí sé réidh, yeah. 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 Is do bhí nuair a bhí m'iníon an-óg, nuair a bhí sí ina páiste, ina páiste, ina páistí, ina páiste, yeah, nuair a bhí sí ann, ina, do bhí cúpla guinea pigs againn agus cúpla coinín agus cat freisin agus i gcónaí d'éalaigh sí amach as an, as an, as an, cad é pen, níl fhios agam an focal sin. Clós b'fhéidir, like a clós Cró. like a yard. Yeah, an cró, Clós. an Cró, cró. yeah. Yeah, d'éalaigh Yeah, sí, cró, yeah, that d'éalaigh pen sí has a clós. as an cró agus nuair a d'fhéach mé amach up, um, tríd mo fuinneog, bhí siad i mo, i, i mo, in san garden do mo comharsana agus iad ag ithe na glasraí a bhí, a bhí ag fás acu. So Oh, bhí yeah. náire mór orm. Iad a, so do bhí orm, you know, a dúiseacht agus téigh, Téigh go dtí mo comharsana a rá an cead agam mo guinea pigs a bailiú le do thoil. Agus ní raibh sí sásta ar chor ar bith. Yeah, yeah, yeah. Yeah, ní maith ní maith liom tá sí deacair mar nuair nuair a coimeádann tú na guinea pigs tá tá boladh uafásach ann ina ina clós. Yeah, níl sé go maith. Yeah. Yeah, that, yeah. Yeah. Sin an focal Spáinneach ar the yard, el corral, an bhfuil sé sin ceart, Niall? Oh, el corral sin an an Yeah, áit sin yard, el corral, yeah. bhfuil Yeah. Tá sé, yeah. Yeah, ina bhfuil. Na feirme, yeah. El corral. Cheap mé go raibh um, Síle ag teacht anocht. Síle? Cé hí Síle? Is, no, she, is it Síle? Um, agus mar sin, yeah. Yeah, Yeah. agus b'fhéidir um, Benji. Um, um, Stella. Benji. Agus, agus Noel freisin. Yeah, well, bíonn Noel i gcónaí i láthair. Agus Benji, an bhfuil, tá Benji gnóthach ach ach chonaic mé an teachtaireacht ansin ach tá sílim, sí Síle ball den ghrúpa ar dtús, an dianghlasáil. Yeah, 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 no, tá sé. Agus tá fhios agam go bhfuil Diane ag obair ag an am sin. Yeah, dúirt sí gur gur dhéanfadh sí iarracht más Yeah. más féidir ach yeah. Yeah, bhí mé ag caint léi agus ní raibh sé, bhí sí um, ag, ag tnúth um, a bheith ann leis an comhrá a bhí ar siúl le Toronto ach ní raibh sí in ann um, an rud sin a dhéanamh, you know. Yeah. Mar um, do, do bhog sí ón, ón Toronto go dtí áit éigin eile. Yeah, um, Niagara. Sin é. Yeah. Niagara, yeah. Yeah, yeah, sin é. Yeah. Is cuimhin liom sin i gcónaí, cuimhneoidh mé é. Niagara, sin an áit a thug mo mháthair agus cara nuair a bhí siad óg, nuair a chuaigh siad go dtí na Stáit Aontaithe ar dtús, rinne siad turas go dtí Niagara agus thóg siad grianghrafanna den turas. Tá sé fós, na grianghrafanna fós againn. Mm. Yeah, no. So an bhfuil an bhfuil sibh ag an Niall, an bhfuil tú ag léamh leabhar éigin ag an am seo? Yeah, tá mé ag léamh leabhar Bean i Mauritius, ceapaim, an t-ainm atá air. Tá sé, cá bhfuil sé? Sin i Mauritius. Yeah, Mauritius is sa Fhrainc. Thosaigh mé ar an leabhar cúpla mí ó shin agus stad mé tar éis tamaill agus tá mé ag léamh arís. Níl sé, tá sé go maith. Ach tá sé saghas mall, nó an an stair nó an na rudaí atá ag siúl, tá tá saghas tá yeah b'fhearr liom na leabhair Madame Lazare. Sin sin leabhar iontach, nó Susan tá tú ag tosú amach anois, nó? Bhuel tá sé sin agam. Ach An leabhar agus sin. Tony cén leathanach a bhfuilimid arís? Tá orm a lán léitheoireachtaí le déanamh roimh na deireadh seachtaine. Cén cén leathanach a bhfuilimid Bhuel, ar braitheann arís, sé, tá, Caitríona? yeah, tá Tá cúpla, sin eagrán. Cén eagrán? Bhuel, tá Tadhg Mac Dhonnagáin agus deimhní aige, nílim róchinnte de, dá dtaispeánfainn duit, sé sin cén bhliain, Foras na Gaeilge, 2002 go dtí 2001, an bhfuil sin an t-eagrán nua? B'fhéidir. It's Mairéad in Arán, sin é an caibidil a thosaigh siad. Mairéad in Arán, 1943, sin é an, mar tá fhios agam go bhfuil leagan éagsúlachta ann. So i mo, i mo leabhar tá sé leathanach 177, 77. 177. Yeah, ach sin é, ach tá fhios agam tá, tá leagan eile ag na daoine, you know. So Yeah, tá ceapaim leagan b'fhéidir ag, go bhfuil sé, leagan éagsúla, yeah. yeah, An Tá bhfuil tráthnóna an ag dár an bhfuil gcionn, yeah. difríocht idir na leagain? yeah, tá, Tá. tá, tá, Tá. yeah. Níl, níl, níl a lán difríocht ach t- beag, you know, tá, nuair a bíonn siad Yeah. ag léamh amach agus Mm, táim go ag síl. féachaint ar mo leabhar, tá na focail Tá sé go difriúil. hiontach, yeah, prólóg, Ah, yeah. yeah, yeah. Mm. Yeah, is rud iontach é, you know, an foclóir tá sé go hiontach, you know, Mm. agus chun líofacht agus chun feabhas a chur ar do chuid Gaeilge. Yeah, uh, yeah, molaim é. Yeah. Yeah. Táim táim fós So ag léite freisin. yeah. Táim fós ag léamh um, an ceann eile. Táim fós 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 ann leis. Cén ceann é sin, Tony? Sin leabhar eile tá dhá leabhar ar an go. Bealach na Spáinne. Cén leabhar é sin, Tony? Sin an tríú leabhar, nó? Nach ea? An tríú an leabhar deireanach. Cad é teideal an leabhair sin? Tony, tá i gcónaí ag léamh go leor leabhar ag an am céanna, nó? Ceapaim. Níl tú ag léamh leabhar amháin, tá tú ag, b'fhéidir, go bhfuil tú ag léamh cúpla ceann nó níos mó ag an am céanna, nó? Yeah, tá cúpla ceann ar siúl agam. Tá, tá an Bealach na Spáinne ar siúl agam, Madame Lazare, Tá Seo é mo Mhamó ar siúl agam, something na seomraí, ceann éasca, an seomra tobac ar siúl agam agus Jimín Mháire Thaidhg. Agus. Tabhair liosta dúinn. Ó, go bhfóire Dia orainn. Tá tú an-ghnóthach ar fad agus leis na ranganna freisin agus leis an gcomhrá. Yeah, ach tá cúpla, yeah, tá cúpla leabhar eile agus ní, fuair mé bronntanas, fuair mé bronntanas ó mo cara, ó mo sean sean cara. Yeah, ach ní raibh, tá fadhb agam, fadhb mór agam. Mar tá sé sa seanchló. Ó, sin deacair. Sin leibhéal eile, yeah. Níl clue agam ar ar an Sin níos seanchló. deacra, nach bhfuil, yeah. I bhfad níos deacra. But an rud an rud atá in in ann a léamh is é tá a ainm do mo cara ar an ar an chéad leathanach an agus an rud a thug mé faoi deara nuair a bhí sé nuair a bhí sé ag déanamh a Ardteist bhí sé ina cónaí an sráid céanna ina bhfuil m'aintín ina cónaí anois. Nach bhfuil sé sin ait? Wow, yeah, ait, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, an-ait. I know. Is tá tú Noel an bhfuil tú go maith? I know. Yeah. Is breá le bheith ag bualadh leat. Tá tú an-dhéanach inniu. Yeah, an-dhéanach. No, no, bhí mé, bhí mé, bhí mé anseo and bhí mé ag éisteacht, but ní raibh aon um, deis agam um, ag teacht isteach but tá mé anseo anois. Chuala mé an scéal, chuala mé an scéal faoi an cat agus an aréir. No, tá sin go uafásach really but tharlaíonn sé, tharlaíonn sé. But oh tá an aimsir, tá sé cuíosach maith, tá sé. Tá sé ag dul i bhfuacht dó, an bhfuil? Yeah, tá sé ag éirí níos fuaire. Tá sé go maith go fóill anseo. Tá sé saghas 21, 20. Yeah, no, tá sé go hiontach ach cúpla seachtain beidh scéal eile b'fhéidir mar ag an am sin den bhliain tosaíonn an aimsir ag athrú, no? Yeah, no, is fuath liom an drochaimsir, is fuath liom é. Ach an aimsir, oh yeah, tá athrú anseo. Go an scéal tá sé anseo, yeah, agus tháinig sé isteach sa teach. Oh yeah, tá sé ag déanamh oibre tá orm chun an dinnéar a chur ar siúl. Gabh mo leithscéal, chun tá sé Tá tú chun rud éigin a chur san oigheann. Yeah. Yeah. Tá sé But um, no seachtain an-chiúin agam really uh, níl a lán rud ar siúl and um, the um, Bhuaigh foireann na hÉireann an mná, bhuaigh siad an comórtas peil aréir, bhí siad bhí siad ag imirt in aghaidh an Albain an Albain and so beidh siad ag dul go dtí New Zealand an bhliain seo chugainn so an So no, cuspóir an-mhaith really dóibh that um, and um, the um, tá cúpla yeah, is is breá liom is breá liom aon spórt really um, ar an teilifís but the um, Agus cén comórtas a bhí ar siúl, a dúirt tú aréir? An Corn na Domhan, an comórtas don mná. So beidh an foireann ón Éirinn, beidh siad ag dul go dtí New Zealand an bhliain seo chugainn. So no is is tá sé go hiontach really. Tá na mná níos fearr ná na fir. Ná an fir. Gan dabht, gan dabht. Because um, but the yeah, no, so tá no, tá tá siad really um, rinne siad an job aréir and um, fu, um, um, so no, bhí sé go hiontach and um, there's um, scéal eile, there's um, bhí um, bhí clár an teilifís aréir mí uh, darb ainm uh, What Planet Are You On? Uh, bhí an clár mar gheall ar an timpeallacht and uh, Tá, bhí 3 clann i gceist and bhí siad ag earcaslán an bruscar agus stop siad ag ithe feoil i gceann tamaillín but níl sé sin féaráilte, níl sé sin féaráilte like. Like, is maith liom a dhéanamh an earcaslán an na bruscar gan dabht but um, is maith liom an feoil. Is maith liom an feoil. That, um, Agus cén fáth nach itheann siad feoil mar gheall an timpeallacht agus an Yeah, me, um, abair leis an timpeallacht, but like, tá, tá feoil, bhí daoine ag ithe feoil ón I gcónaí. I gcónaí and um, like, tá na ainmhithe ag ithe féar amuigh ar an páirc and uh, like, i gcónaí and uh, like, tá siad alright but and like, tá a lán bia gan aon feoil and you know, Tá a lán processáil i gceist. Níl níl an, I suppose tá an bia sin ceart go leor but no is maith liom aon saghas ceol, aon saghas feoil really. But bhí an. Tá mise ag ag traenáil go mór anois mar déanfaidh mé maratón ag deireadh na bliana agus tá mé ag ithe i bhfad níos mó, tá níos mó ocras orm i gcónaí anois agus agus gan feoil b'fhéidir beidh sé ró ródheacair no domsa mar caithfidh tú a lán próitéin agus mar sin a ithe agus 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 bíonn ocras ort, níos mó ocras, no? Yeah. No, ní, ní bac liom le siúcra anois. Nuair a bhí mé óg, do chaith mé siúcra do sa, san, do, sa cupán tae, no? But anois ní bac liom le aon siúcra, but and d'ith mé leite gach maidin, like tá mé beagáinín sláintiúil. And ní bac liom le bia tapaidh, ní bac liom le bia tapaidh. But no, is is maith liom an feoil, is maith liom an feoil. And um, Agus tá an feoil go hiontach in Éirinn, no? Ó tá tá sé, tá sé. There's um, and no, tá an t-ádh linn really um, do you know, tá a lán glasraí ann agus tá gairdín ag mo dheirfiúr, coimeádann sé gairdín taobh thiar den teach ach bhí fadhb uirthi leis na coinín i rith an tsamhraidh and but do you know bhí d'fhoghlaim sé d'fhoghlaim sí a lán rud faoi an do you know a bheith ag garraíodóireacht gardening d'fhoghlaim sí d'fhoghlaim sí a lán rud and tá sé ag cleachtadh an t-am ar fad. And um, is is caitheamh aimsire é. And tá sé tá sé go breá ag féachaint uh, glasraí nó torthaí ag fás that uh, because tá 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 nia agus neacht agam ach tá gairdín ar scoil and bhí gairdín ann and bhí na páistí ag féachaint amach and bhí glasraí agus torthaí ag fás and no is is rud deas é. Tá sé go maith iad a fheiceáil ag fás no agus ag éirí aníos as as an talamh no. Bhí Ó gan dabht. Bhí. An bhfuil sibh ag ag fás ag ag an bhfuil sibh ag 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 déanamh aon nó ag fásann aon glasraí? An bhfuil sibh ag are you growing any vegetables? An bhfuil sibh ag fás? Oh, mise, sibh, yeah, no, bhí mé chun a rá, bhí, b'fhéidir 4 bliain nó 5 bliain ó shin, bhí, bhí go leor glasraí ar, ar, i m'árasán. ar an díon m'árasán agus bhí trátaí ann agus agus sú talún no sin é agus cé rudaí eile. Bhí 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 go leor ag am amháin. Trátaí no sin tomatoes no trátaí. Ní no ní raibh yeah ní raibh prátaí ann. Bhí trátaí sú talún Píobar, pepper, píobar, ceapaim, bhí sé, bhí sé agam. Ach bhí sé go maith ar feadh b'fhéidir 4, 5 mí ach tar éis an samhradh mar bhí sé ró-the no agus bhí sé go dona do na, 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 na glasraí. Ach agus freisin caithfidh tú obair a chur isteach no níl sé ró, ró-éasca, caithfidh tú a bheith ag, agus nuair a bhíonn tú mar shampla i do laethanta saoire agus níl tú in ann a bheith ag ag tabhairt aire tá sé An bhfuil an bhfuil uisce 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 water meters uisce méadar is it meters agaibh? Sa Spáinn agus agus i. Oh, chun, chun, chun íoc as an uisce, yeah, tá, tá, tá anseo. Yeah, tá an rud céanna anseo agus ceapaim níl fiú air a bheith ag fás na glasraí mar mar gheall ar an mar gheall ar an costas don don uisce. Yeah. Agus bhí, bhí, freisin bhí crann líomóide, sin é, lemon. Oh yeah, lemons, yeah. Crann agus bhí sé beo ar feadh b'fhéidir 5 bliain ach nó ach bliain amháin ní thuigim cad a tharla ach b'fhéidir, ceapaim go raibh sé ró-fhuar an aimsir agus agus fuair sé bás, an crann. Ach ní raibh a lán líomóid agam. Bhí ceann amháin, ceapaim. Mar, mar bhí siad ag fás na líomóidí agus, agus nuair a bhí siad an-an-bheag, bhí siad ag, ag titim ar an urlár mar, mar gheall an ghaoth nó níl fhios agam ach. Tá fhios agam anuraidh agus an bhliain roimhe sin bhí mé ag bhí trátaí agam i mo ghairdín a lán agus níor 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 d'éirigh mé le ceann amháin mar do bhí saghas galar acu you know agus chaith mé a lán ama iad ag ag thugaint uisce dóibh agus agus you know ach you know ag ag you know an rud a tharla bhí gach ceann do bhí oighead dubh ar um, ag dul tríd an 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 toradh sin é an fadhb. Wow. Bhí sé uafásach, yeah. Mí-ádh, yeah. Tá, níl sé ró éasca, tá sé níos deacra Yeah. mar a, mar a a bhíodh tú ag, ag smaoineamh, ná? Mar tá, tá sé níos deacra iad a choimeád suas. So no, an bhfuil tusa ag fás aon, ag fás le aon ghlasraí i do, i do theachsa? I do theachsa? No, níl aon rud ag fás agam. Ach cúpla bláthanna i rith an tsamhraidh, but sin sin. But no, is, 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 is maith liom é, is, is maith liom é. Maybe uh, bheidh, bheidh plean agam now uh, an bhliain seo chugainn. Is, is, is nós maith é, um, because níl aon taithí agam um, but tá a lán eolas ar fháil ar líne, um, mar shampla YouTube. So tá tá YouTube an-úsáideach. There's um, Yeah. Nó an rud atá agam anois eh, ná an, an eh, mionta, mint, tá, tá, tá sé an-éasca é a choimeád. Tá sé saghas, Tá tá tú ag caint faoi mionta? Cad é sin? Mint. Mín? Mint. Mint an an the herb. Mint? Cad é an focal don herb? Herb, oh yeah. Herbs, oh yeah. Herb, eh, Yeah, yeah, níl fhios agam. Yeah, tá fhios againn. Yeah, do bhí, do bhí sé. Ah, bueno, lus. Lus, yeah, L-U-S? L-U-S, yeah, nó, Yeah. nó luibh. or rud mar sin. Is lusa, cad é cad é an uimhir iolra? Yeah, eh, lusanna. Lusanna, yeah. Lusanna, lusanna. Yeah. Lus, lus na meala. Mm. Like a cup, lus an chrumcín, buttercup. Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. Nó tá mionta an-éasca Yeah. a bheith agat, Fáis. tá sé, níl, níl aon rud le déanamh. Yeah, well, well, tá sé I rith an samhradh, tá, yeah, bíonn sé anseo i rith an samhradh, yeah. Yeah. Well, the, But, um, tá, tá feirmeoir anseo and i rith an tsamhraidh bhí sé ag fás uh, onions uh, um, and uh, and job an-dheacair because tá sé tá siad an-dheacair um, an so, na torthaí sin a, um, a, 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 a fás but the um, bhí conradh mór ag an feirmeoir leis an ollmhargadh mhór and um, but no, tá sé suimiúil nó tá a lán eolas ar líne mar gheall ag fás torthaí agus glasraí so maybe an bhliain seo chugainn bainfidh mé triail as. There's but tá sé suimiúil. Sprioc eile agat Noel. Tá sprioc eile agat. Yeah. No tá sé suimiúil. Tá ionad Khosla suas an bóthar and tá mulch saor in aisce. Fuair an Comhairle Contae mulch ón na páirceanna and bhí tá an mulch saor in aisce ón an ionad Khosla the recycling centre. But the um, no tá tá sé suimiúil tá sé suimiúil and tá sé tá sé an-sláintiúil and tá difríocht mór idir na prátaí ón siopa agus prátaí sa ghairdín. Gan dabht. There's um, and um, ó fuair an aisteoir um, Angela Lansbury bás um, inné. Yeah, chonaic mé sin. Um, bhí sé ina gcónaí i Corcaigh um, in aice le Ballycotton ón 1960 70 and um, but is aisteoir den chéad scoth chonaic mé an scannán um, The Manchurian Candidate and uh, bhí an scannán sin go hiontach really but um, bhí an scannán sin um, rinne siad an scannán sin ar an am céanna don an don an am céanna a maraíodh John F Kennedy. So um, and bhí sí san chlár Law and Order le déanaí and uh, no bhí sé go hiontach um, bhí sé go hiontach but I think bhí sé ina gcónaí san Ballycotton um, le Bhí sé ann le blianta fada and Murder She Wrote and but is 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 maith liom cláracha éadrom really is is Yeah, breá liom iad. Yeah, is breá liom iad. An dúnmharú agus an na scéalta gruama agus you know, ní aon nuacht ach drochscéalta. Agus gan nuacht, sé sin dea-scéalta. Yeah. There's um, and um, and no is um, and no tá tá a lán bhí a lán aisteoirí cáiliúla um, ina gcónaí i Corcaigh thar na blianta um, Jeremy Irons nó bhí sé ina gcónaí i Corcaigh agus um, um, Maureen O'Hara and Angela Lansbury and there's um, Sin uh, an sean uh, Seanaisteoirí. Den seanscannán. Ach an fuair sí bás i Corcaigh nó an raibh sí ina cónaí? No, I, I think fuair sí bás i California, I think. Ah. Bhí sí ina cónaí i Corcaigh fadó, nó? Agus thóg sí a hiníon chun cónaí in Éirinn chun é a theitheadh éalú ón dúnmharú dúnmharaí Charles Manson. Chonaic mé an scéal sin níos luaithe. Ah, yeah. Yeah. Yeah, bhí an t-ádh dearg léi. But is dócha go raibh sí an an-sean anois, nó nuair a fuair sí bás, yeah? Yeah, Charles Manson tá sé, yeah. Yeah, ins na hochtóidí b'fhéidir. Yeah, is níos mó, yeah. Yeah. So sé. Agus bhí ceithre phlainéad aige sa Scorpio. You know, sé sin úsáideann sí an cárta sin a bhí aige ceithre phlainéad sa Scorpio. Níl sé sin rómhaith go lán plainéad bheith agat i Scorpio. Ní chuala mé sin. Yeah. Chonaic mé sin ó mham. Agus tá 5 pláinéad ag Kylie Minogue i Gemini agus tá 4 pláinéad ag Jason Donovan i Gemini agus rugadh Jason Donovan 3 lá ina dhiaidh Kylie Minogue sa bhliain 1968. Yeah, sin míniú eile. Ach bhí rang ag Gaeilge agam aréir, táim páirteach de rang, ard-rang, sé sin le Gaelchultúr le sé seachtaine anuas agus táimid déanamh comhrá sa stair agus cluastuiscint agus graiméar agus tá sé an-suimiúil, rinneamar polaitíocht agus saol sóisialta agus tá rudaí eile le plé againn agus dhearna mé a lán staidéir ach tá cúigear duine, cúigear dhuine dhéag sa ghrúpa agus an múinteoir atá againn, Cecily is ainm di agus tá sí ina cónaí, is dóigh liom go bhfuil sí ina cónaí i San Francisco i Meiriceá, sna Stáit Aontaithe. Wow. So tá, so tá na, na ranganna ar siúl ar líne agat? Ó tá sé, ó yeah tá sé, ní féidir liom dul amach agus níl an dara rogha agam ach bheith páirteach ar ranganna ar líne agus tá sé suimiúil. Yeah, wow. Yeah. Joe, like, tá sé an-úsáideach an Zoom, tá daoine timpeall na domhan ag foghlaim an Ghaelainn, tá sé go hiontach really. And tá tá sé go deas ag caint le daoine fud na domhan trí trí Ghaelainn. There's um, there's uh, um, bhí píosa ar líne inniu um, tá Seanadóir in Éirinn uh, Lorraine Clifford-Lee and bheidh sé ag úsáid an Ghaelainn sa Seanad as seo amach. There's so no tá sin go hiontach. There's smaoineamh an-mhaith. There's um Ní bheidh sé ag caint ach i nGaeilge, a dúirt tú, nó? Ach ach Gaelainn, bheidh sé ag caint ach Gaelainn as seo amach. And um bhí mé bhí mé ag déanamh staidéar there um i rith an tsamhraidh and bhí mé ag scríobh tuairisc mar gheall ar an teanga really and bhuail mé le Lorraine Clifford-Lee ar líne and do you know what bhí bhí sí an-suimiúil bhí sí an-suimiúil and bhí a lán eolas uirthi sa Ghaelainn um there's um and like tá sé tá sé deacair uaireanta um but tá tá Zoom out really um tá tá a lán grúpaí ar fud na domhan ag úsáid an Ghaelainn and um tá sé áis an-mhaith áis an-mhaith. And tá an cleachtadh an ceann is fearr really. Tá mo Ghaelainn meargach fós níl a lán níl a lán briathar agam. But táim ag cur iarracht isteach really. Ah tá no tá muid gach duine anseo níos fearr anois ag caint no mar. Ag caint yeah. No no tá tá an comhrá. Rud níos fearr ná cleachtadh no? Yeah no tá an Tá comhrá. Cad é an frása déanann cleachtadh máistreacht nó rud mar sin, no? Yeah. Yeah. Thógtar máistreacht. Yeah, thógann tógann an caisleán I ndiaidh a chéile, i ndiaidh a chéile, is it? No, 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 tá an ceann ag Niall is, um, yeah, a cla- nuair a bhíonn tú ag cleachtadh, faigheann tú an mháistreacht. Yeah, no, Yeah. níl sé, níl, níl, Yeah, ach tá, tá, tá an focal, tá an rud céanna agam, ach tá sé beagán difriúil. An taithí a dhéanann máistreacht, practice makes perfect. Sin an frása atá agam. Sin an míniú céanna. Tá ceart agat. An taithí a dhéanann máistreacht, táim i gcónaí ag rá air. Yeah. There's um there's no tá ceart tá ceart agaibh really um uaireanta tá sé deacair but is is fiú é is fiú é sa deireadh an lae. Is aoibhinn liom an um, an um, an frása is it maol is it is maol is maol gualainn isn't it gan bráithre. Maol, dua. Maol, maol. Maol is bald, isn't it? Yeah, yeah. Mo ghualainn. Mo ghualainn. Bald shoulders? Yeah, gan bráthair. Gan bhráthair? Yeah, without your brother. Yeah, thuig mé sin. Yeah. Yeah. I mBéarla. Yeah. An trácht i nGaeilge. Yeah, tá tá a lán saibhreas sa Ghaelainn, tá a lán eolas. Tá sé níos sine ná an Béarla. Yeah, tá beidh mé ag lorg é. Saibhreas i nGaeilge ná ná i mBéarla. I mBéarla. Oh yeah. Sa Bhéarla. Tá níos mó seanfhocal agus frásaí agus. Ó tá, tá sé i bhfad níos úsáidí ná bhfuil siad i mBéarla. An seanfhocal, you know, agus eh, agus tá frása, tá leabhar agam atá mé a tharraingt amach agus tá, tá sé scríte, tá seanfhocal scríte i gceithre theanga, sé sin an Ghaeilge, an Béarla, an Pholainnis agus an Spáinnis. Tá sé, tá sé suimiúil. Fuair mé é sa siopa Liam Búiséal i gCorcaigh. Ar cuimhin libh Liam Búiséal an áit inar cheannaíomar a lán leabhar scoile go mór mhór sa mheánscoil Liam Búiséal. Dún siad an siopa sin cúpla bliain ó shin. Yeah, agus an cuimhin leat a Noel, na deirfiúracha a bhí ag obair ann leis an máthair, bhí siad an-chosúil lena chéile agus a bhí pud, bhí aghaidheanna kind of pudgy kind of ramhar acu agus kind of kind kind of cuma kind of gruama ar a n-aghaidheanna kind of gloomy kind of stern expressions on their faces. Yeah. And uh, no tá níos lú siopaí leabhar uh, yeah, ní an an méid anois. céanna. Um, tá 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 an leabharlannaí tá an leabharlann go hiontach uh, ar fud na tíre. Ah, tuigim anois Tony, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Ah, tuigim, yeah. No man's an island. Sin é, sin é. Ní Tá oileán, yeah. Yep, is rud fíor é sin. Yeah. An tslí a bhí mé ag rá é. Sin é an fadhb. Ní hoileán aon fhear, bhuel sin mo sheanfhocal féin, no man's an island, ní hoileán aon fhear. Yeah. And Ah, yeah. tá an tá a lán uaigneas ann ar fud na tíre so tá an comhrá go hiontach really and tá ceart agat mar gheall air sin. Ah yeah, tá sé go hiontach gur féidir liomsa a bheith ag caint as tír eile agus tá Tony i tír eile freisin agus yeah. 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 Tá sé go hiontach dúinn an Tá sé go hiontach really, gan dabht, gan dabht. And no tá Zoom, do tá sé go hiontach really, áis an-mhaith, gan dabht. There's um, and uh, an scéal eile. An Satharn, not an Satharn, an Satharn An Satharn coicís seo chugainn, ní beidh mé ann mar beidh mé i i Manchúin. Táim ag dul, beidh mé ag dul go dtí an scannán nua a fheiceáil, Frankie agus an an scéal mar gheall ar an bean agus a mhadra. Is it tá ach trí Ghaeilge. Cad é an t-ainm atá air? Tá a fhios agam, is ainm don Frankie don dog, don madra, ach rinne mé dearmad ar an but ní beidh mé ann, tá a fhios agam. Yeah. Ach scannán i nGaeilge a dúirt tú? I nGaeilge, yeah, i nGaeilge, i nGaeilge, yeah. Tá mé ag lorg an ainm. Yeah, chuala mé trácht air sin, yeah. Mar gheall ar an madra agus an bean. Yeah, sin é, sin é, yeah, sin é. Yeah, so That's, uh, Tony, beidh, beidh mise féin i Sasana an tseachtain seo chugainn. Oh, cén Ach áit? le haghaidh, le haghaidh an obair. Beidh mé Oh. ag obair Dé Luain, ó, Dé Luain go dtí Dé hAoine. Dé hAoine. Agus cén áit ina mbeidh tú? Sin an, an, an baile Crawley in aice Oh. Gatwick, an Yeah, aerfort. suas, yeah, suas. Yeah, in aice London. Yeah, yeah, yeah. Ní maith liom an áit sin. Yeah, níl, tá sé, oh no, níl sé an áit is measa ar domhan, no? Oh, níl sé, níl sé. No, níl sé. Yeah, Yeah. yeah, yeah. Yeah. That's uh, fuair mo dheartháir post nua i Glasgow and uh, bhog sé go dtí Glasgow i rith an tseachtain. Tá sé And, uh, Agus an bhfuil blas aige cheana, Noel? Uh, no, Tar éis there's, seachtain. um, but you know, there's, um, so I suppose it's um, you know, you know, bheadh sé níos uh, difriúla dó, but I know bheadh sé alright, bheadh sé alright. And tá sé níos fearr an taisteal idir Glasgow agus Baile Átha Cliath, tá sé níos éasca. Tá a lán eitleán ag dul ón Glasgow go dtí Baile Átha Cliath, so bheadh sé sin níos éasca. Níos mó eitleán i nGlasgow ná bhfuil i Swansea, b'fhéidir. Yeah. And tá, I suppose tá an canúint níos difriúla, right, but you know, tá tá a lán canúintí in Éirinn even, you know, tá tá a lán. Tá canúint i ngach tír ar domhan. Yeah, but I know bheadh sé alright and um, the um, No, it's I think tá tá comórtas peile ar siúl níos déanaí idir Learpholl agus Rangers, tá sé bheidh sé ar an teilifís there níos níos déanaí. Is breá liom a bheith ag caint leatsa Noel mar bíonn gach scéal as an as an spórt a bheith agat. Sin cosúil nuacht an spóirt ná le Noel. Tá saol leadránach agam, tá saol leadránach agam. No, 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 is breá liom an spórt freisin ach mar tá mé anseo b'fhéidir níl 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 an cur amach agamsa céanna ná atá ortsa. Is the But uh, no, it's just, uh, no, bhí comhrá go hiontach againn, really fair play dóibh. Go raibh maith agaibh. Fair play, yeah, no. Yeah. Dia dhaoibh a chairde. Hi, hi Aidan, yeah. Hi, is Aidan. Tá tú. Cé atá i Madrid agus cé atá i mBun Cranncha? Bhuel, Bun Bun Cranncha ná níl aon duine inniu, bhí duine, tá cara liomsa as as Bun Cranncha, no, ach ní raibh sé in ann. Tuigim. An bhfuil sibh go léir i Madrid más ea? No, tá mise i Madrid agus Agus tá gach duine eile in áit eile, no? Tá Tony in Sasana agus Noel agus Susan. Ah, ceart go leor, yeah, fair play daoibh, as bheith ag teacht le chéile. Ah, yeah, yeah. Is iontach an rud é. Yeah. Tá tusa i Port Láirge, no? Nach bhfuil? Táim, as is as Corcaigh mé, caithfidh mé sin a rá, you know. Ah, duine eile as Corcaigh, yeah. Tá triúr, tá triúr duine anois. Tá mé sa teorainn thiar idir Corcaigh agus Luimneach san áit darb ainm Ballyhea. So Oh tá yeah, yeah. Is tá dócha an nuair a oireann sé leat tá tú i gCorcaigh ach nuair nach n-oireann tá tú i Luimneach, Yeah, an ea? yeah. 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 Tá Noel cliste, yeah, go leor. Yeah, fair play duit, yeah. is, uh, tá an uh, Belltowers taobh thiar dom an uh, sléibhte. Ah, There's, uh, An-dheas, an-dheas ar fad, yeah. Tá yeah. um, Iontach. eh, tá sé ah, tá tá sé san príomhbhóthar idir Corcaigh agus Luimneach so tá a lán a lán trácht ar siúl. Is fada ó shin ar thaistil mé an bóthar sin, caithfidh mé a admháil, you know. Anois téim ó Phort Láirge Corcaigh nó ó Chorcaigh go Luimneach agus ar aghaidh go Gaillimh, áit 'na bhfuil mo mhac ina chónaí, you know, so sin é. But no, is is maith liom an Port Láirge freisin. D'fhan mé seal beag i Port Láirge blianta ó shin, rinne mé cúrsa there san Institiúid IT Phort Láirge mar a bhí ag an am, yeah. Is SETU atá ann anois, you know, Ollscoil an Oirdheiscirt. Yeah. An-ardnósach ar fad, yeah. So, no, fuair mé an traein idir Royal agus Oh, yeah. Limerick Junction, and then ar Limerick Junction fuair mé an bus ón Limerick Junction go dtí Port Láirge. And bhí sé go hiontach ar an Dé Domhnaigh. But ar an Aoine, Ar an chlog go hainnis is dócha. Ní oibríonn, ní oibríonn an, ní raibh an traein ann. Níl an bóthar sin maith a dhóthain in aon chor, tá sé craiceáilte, you know. Is maith liom an chathair Port Láirge, tá a lán stair ann agus tá na daoine go hiontach. Bheadh Donncha O'Callaghan, Donncha O'Callaghan agaibh an tseachtain an bhliain seo chugainn. Bheadh sin spéisiúil ceart go leor, you know. Á, fan go bhfeicfimid. Éist lads, tá na lads ag teacht anois ó Phort Láirge chugam. Tá go leor Is féidir daoine, yeah. libhse imeacht más mian libh, níl aon bhrú oraibh in aon chor, you know. Ach fair play daoibh as bhur cuid a dhéanamh, so maith sibh. Go raibh maith agaibh, yeah. All right. Go raibh míle maith. Bain sult Go raibh míle maith agat, a chairde. Comhrá mhaith agaibh. Slán go léir, lads. Slán. Go míle. Tá roinnt daoine anseo, yeah. Tá a lán daoine. Tomás, tusa an chéad duine isteach agus yeah, agus Áine, Áine agus Éamonn. Áine, ní féidir linn tú a chloisteáil, sorry, mise Orla, mise ag obair ar cúl anseo. Ach Áine, ní dóigh liom go bhfuil do fhuaim ag obair. Mise, an ea? No, Áine, cloisim tusa Aidan. Ó yeah, brón orm, tá an ceart agat, yeah, yeah, no, níor thugas é sin faoi ndeara mar bhíos ag féachaint timpeall. Áine, níl an fuaim ag obair, an bhfuil, an bhfuil cnaipe éigin chun brú air? Níl tú balbhaithe, sin an t-aon rud. No. Dócha go mbaineann sé b'fhéidir leis an ríomhaire. Yeah. Hi Seán, fáilte isteach. B'fhéidir go bhfuil uirthi reboot a dhéanamh. Yeah, dúirt sí go rachaidh sí amach agus teacht isteach arís is dócha. Níl fhios agam cá bhfuil Sorcha anocht. De ghnáth Tá sí bíonn sa sí an seomra chéad feithimh duine. anseo so tá sí théis teacht isteach agus An beidh bhfuil? ar Á, ceart go leor, bheith mar yeah. chuid den phainéal. Ise an chéad duine de ghnáth, you know, so. Ó, an ea? B'fhéidir an córas difriúil a chur isteach uirthi. Ní bheadh fhios agat. Bhuel, bhí fadhb agamsa teacht isteach. Bhí orm cúpla iarracht a dhéanamh. Rinne tú dearúd ar do No, ríomhphost, níor an ea? rinne mé dearúd ar faic. Tá mé ag Ach magadh. bhíos ag éisteacht leis an leaschruinniú Corcaíoch a bhí ar siúl agaibhse. Meas tú? Fear an-deas ar fad sa grúpa sin, you know, I mean, grúpa deas. Ó, aithníonn ciaróg ciaróg eile. Yeah, yeah. Ní rabhas ach ag labhairt leo ar feadh nóiméad nó dhó ach tá siad ó ngach cearn don domhan beagnach, ó Madrid ar aghaidh go dtí, níl aon duine as Bun Cranncha faoi láthair mar a tharla, you know. Tá roinnt daoine i Sasana agus eile agus mo dhuine ar an teorainn idir Corcaigh agus Luimneach. So sin agus tá spéis agus meas aige ar Phort Láirge so ná bí ag gearán in aon chor tusa, you know. Ó níl mise Ó no, ní bhíonn tú riamh. Ní bhíonn chor ar bith. Agus bhfuil sibh ar fad, an mbíonn sibh ag teacht le chéile ar Zoom i gcónaí nó an mbíonn sibh ag bualadh go fisiciúil nó? Do bhí sos againn. Tusa Clíona, an ea? No, sorry, mise Orla. Orla, brón orm Orla, yeah, scríobh Clíona chugam, yeah. No, tá, tá sé de nós againn arís teacht ar ais ó teacht an fhómhair is dócha, mar roimhe sin do thugamar sos don samhradh. you know, mar, mar bhuail an chuid is mó dúinn le chéile beo fisiciúil i teach tábhairne áitiúla chomh maith. Ach tá, tá roinnt daoine cosúil le Éamonn amuigh fén tuath i bhfad, i bhfad ón, ó bhaile, you know, so, agus ní féidir leis teacht isteach, so, no, táimid maith go Agus an bhfuil sibh sa chathair nó cén áit i bPort Láirge? Ó, sa chathair, in aice an ospidéil, Ard Chaoin is ainm an áit. An teach tábhairne An Cóbh, sin é. An bhfuil aon fuaim agam? Tá, tá tú anois, tá tú beo linn anois. Go maith, go maith, go maith, go hiontach. Lig Sorcha isteach le do thoil. An bhfuil sí ag teacht isteach? Bhí mé ag seoladh teachtaireacht chugat nach raibh fuaim agat ach tá anois. Yeah, chonaic mé é sin ach cím go bhfuil an mic ag obair anois so Ok. no ní ní raibh ní raibh m'am tagtha isteach chun chun bheith ag caint. Ah, maith thú, maith thú. Aodán, tháinig mé ar an ar an fhocal san i Ros na Rún aréir. All right. Fan go dtí fan go dtí go mbeidh Sorcha linn. Tá leigheas air seo. Sorcha, má chloiseann tusa muid, tá ortsa just glacadh leis an rud le teacht le bheith mar chuid den phainéal. Tá seomra or tá sí istigh mar dhuine ag breathnú faoi láthair but just Sorcha má chloiseann tú sin anois más féidir leat brú ar an rud le glacadh le teacht isteach mar chuid den phainéal. Agus fágfaidh mé sibhse, a chairde, beidh mise ar an dtaobh eile anseo má bhíonn aon fhadhbanna teicniúla. Bhfuil sibh ag fanacht ar mórán daoine eile nó seo sibh? Tá ar a laghad duine nó beirt, Imelda Griffin darb ainm í, dúirt sí go raibh an-chuid cleachtaidh déanta aici, go bhfuil sí breá réidh teacht isteach. Nílim ró-chinnte de sin, you know. Bhí sí ag streachailt leis an chóras faraor gach seachtain, you know, so tá ríomhaire nua faighte aici le déanaí agus is dócha. Bhuel, coinneoidh mise súil amach do na daoine sin agus má bhíonn aon rud is féidir libh labhairt liom, tá Sorcha imithe arís so b'fhéidir go bhfuil sí á thriáil ar ghléas eile anois but Míle agaibh as ucht a bheith linn agus mé ag súil go mór le cloisteáil uaibh agus beidh mise anseo, múchfaidh mé mo camera agus mo mhic ach má bhíonn aon fhadhb just abair liom agus cloisfidh mé sibh. Go raibh míle agus d'ainm arís tá sé dearúdta agam. Sorry, Orla. Orla, Orla, yeah. Orla, yeah. Níl iomlán cinnte. Go raibh maith agat Orla. Yeah, go raibh míle maith agaibh. Slán Slán go fóillín. Slán Orla. Is dócha go bhfanfaimid cúpla nóiméad eile do Sorcha bocht. Aodán, ceapaim gur sheol tú ríomhphost dúinn cúpla lá ó shin nó mar sin agus do bhí nasc air. Do bhrúigh mé ar an cheann sin ar dtús agus ceapaim Ceapaim, tá seans go rinne sé an rud céanna. Ní dóigh liom é mar sheol mé ceann tráthnóna inniu agus tháinig Sorcha díreach ar ais chugam á rá tuigim, go raibh maith agat. So, Níl an ceart agam mar sin. Bhuel, súil agam nach bhfuil ach seans go bhfuil sí measctha suas beagáinín, you know. Hi Deirdre, tá tú balbhaithe? Tá tú balbh, caithfidh tú a chur ar siúl. Agus Tomás? Unmute, ah bhuel, tá sin d'aon ghnó leis. Yeah, yeah. Yeah. Bhíonn, bhíonn Tomás thar a bheith ciúin, like, sin, sin an nós atá aige, you know. Cosúil leis na, na Bairéid uilig agus uh, an é Amanda Agus na Murcaigh freisin. Cad is ainm don chailín sin a fuair an, an cúl deireanach An t-aon chúl amháin ar an sacar na mban. Well listen, tá mé bréan de bheith ag, ag éisteacht leis an nuacht agus na daoine ag caitheamh anuas orthu. Like an, an, an fhadhb is mó yeah. atá ag na daoine seo ná yeah. nach bhfuil faic eile le rá acu ach a bheith ag caitheamh anuas. Like, okay, ní, ní raibh sé ceart ná cóir ach no, in no, áit príobháideach mar sin, yeah. an locht ar na daoine a chuireann suas ar an meán sóisialta é. An ceart agat. Bhí mé ag éisteacht le le Tús Áite um thráthnóna agus bhíodar ag caint agus you know ag gearán faoin rud go léir but tháinig duine mar ar an phainéal agus dúirt like you know tá daoine ann anois nach dtéann go dtí an pub mar gheall ar na daoine ag cur pictiúirí suas ar ar Facebook. Oh yeah, agus agus tuigim a chás. Ach a dhéanann tú, like tá sé amach ansan like gan cead, gan cead freisin. Yeah. Gan cead. Níl sé ceart ná cóir. No níl, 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 níl. I mean, look, tharla sé, ghabhadar a leithscéalta, ní thuigeadar leath díobh anyway. Sin rud eile, Áine. Sin é mo thuairim féin. Níor thuig leath dóibh, mar roinnt mhaith dóibh, níl siad ina chónaí in Éirinn in aon chor, ach níl ach ceathrar den fhoireann iomlán ina chónaí anseo. Agus agus an glúin seo, ní thuigeann siad an tagairt don IRA. But ar an dtaobh eile de, dúirt an duine a bhí a rá um thráthnóna freisin gur an gur amhrán sacair é an rud seo. Tagann sé ó graffiti leis na an an sacar an fhoireann Ceilteach i Glasgow, you know. Fáilte Sorcha, brón orm lads, yeah. Ar an bhalla, like, rud éigin ar an Bhí mé ag éisteacht libh an t-am ar fad ach ní raibh mé in ann teacht isteach. Ó ní raibh tú amach amach Fáilte isteach, a ar an bpainéal. Cheapas go raibh tú ró-chúthaileach. you know, chun No, bhí mé ann óna 7 ach bhí mé, chuala mé tusa ag caint le an dream eile. Oh yeah, yeah, yeah. Ní raibh mórán le rá agam ndáiríre. Bhíos ciúin go leor. Go dtí gur tháinig Éamonn agus rinne sé Sorcha, Sorcha, leaschruinniú de sna Corcaígh a bhí ar siúl. Ah, sin é. Áine, is féidir leat an focal sin a rá anois. Right, táimid go léir réidh don focal ó Ros na Rún. Wait, fan go go gcloisfidh tú é. Tá, tá, tá do ego massage-álta. Massage-álta, oh God. Massage-álta, oh my God. Níor chuala mise é sin in aon chor. Yeah, bhí, bhí, just chuir mé, chuir mé ar an bplayer é, just díreach sara tháinig mé ar an. Oh, tá sé ar an player, yeah, yeah. Tá, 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 tá sé sort of leath slí isteach in san, well, ar, sa tarna leath agus bí, tá Greg ag caint le Michelle agus tá sé ag gearán like, you know, tá sise ag déanamh an Secret Santa nó rud éigin mar sin oh, agus cabhrú le daoine. Tá eisean ag iarraidh um, oh, yeah. Is cuimhin liom an teacht le chéile sin, yeah, yeah. Agus um, deireann sé sin á níl aon rud you know, cearr leatsa agus fonn do ego bheith massage-álta. Well, honest, sin an ceann ba An rud is measa faoi ba sin, ghránna, ha? An rud is measa faoi sin ná níor thugas faoi ndeara é. Seans go bhfuil mé ag dul i dtaithí ar an Oh my flippin' rud, goodness. you know? No, no, tá mo radar ar siúl Yeah, an t-am go maith léir. thú. Maith thú, yeah. Oh, tá sé dochreidte, you know. I know, I know. So, Deirdre, tá tú linn? An féidir liom focal a rá? Yeah, oh yeah, oh, is féidir. Cuir do lámh suas aon am, yeah. Lean ort. Sé mo thuairimse is tá an locht ar an dream atá ag féachaint ar an brúscar sin. Oh, oh, oh. So, an locht orainne, an é sin é? Sin é, Well, cinnte. tá, tá seans ann go bhfuil siad ag magadh fúinn. Well, I mean, cad, cad is féidir linn a dhéanamh ná gearán a chur isteach, tá sé sin déanta agam cheana féin, so, you know. Cén chúis go bhfuil tú ag féachaint? Mar is maith liom, is maith liom, is maith liom an sobaldráma san. Yeah, mise freisin, agus rud eile, Éamonn, like, is ceann as Gaeilge é. Sin é. Seachas bheith ag féachaint ar EastEnders agus rudaí mar sin Sea. de, Coronation Street. So, Agus, agus tá, tá gach ann, like, tá gach sórt scéal ann Tá. agus tá gach canúint ann freisin. Mm, Agus tá, sin eh, rud, sin rud eile. An you know. ceart iomlán agat, yeah. Yeah. No, no. Ó, táim táim Well- thar a bheith bhródúil astu an No, méid atá nuair a á bheidh- dhéanamh acu, an caighdeán fiú. Cinnte. I know, yeah. Ag an am céanna, cuireann sé fonn múisc orm, go háirithe Bobby Lee agus an méid Béarlachas atá The character, yeah, I know, I know. Ach arís, tuigim, is saghas nós é sin do mhuintir Chonamara agus nílim Sin cur é. locht orthu san ach But tá sé chun an de fhírinne, nós. chun an fhírinne a rá, dos, dos na, dos na daoine athá fíorbheagán Gaelainne, Yeah. tá, tá siad an-cheanúil ar an sobaldráma san. I mean, tá daoine mo chlann féin nach bhfuil chomh líofa agus atá mise, agus tá, tá siad an-cheanúil ar Ros na Rún. Breá, Agus yeah. tá sé ar siúl ar feadh 25 séasúr anois. Yeah, You yeah. know, féach ar sin, like. Yeah, yeah, I know, tá, tá an-job déanta acu. mar a dúirt. An-job, yes, cinnte. Is léir nach mbíonn an t-am ag Éamonn féachaint air, like, tá Ní, sin ró- well, tá, tá sé ar an bplayer, Éamonn, má thá sé dúinn agat. No, Ligfidh mise, ligfidh mé sibhse isteach ar rún faoi leith. Oh, right, abair leat. Ní Ros na Ní Rún Ros na atá. Rún. Ní Ros na Rún. Rún príobháideach go dtí seo. Rún príobháideach, ó Go dtí cinnte, seo. cinnte, cinnte. Nuair, nuair a bheidh mise mar Thaoiseach ar an tír seo Oh agus my, yeah, yeah. thitfidh sé sin amach an-luath ar fad. Yeah. Tá mé chun ord an chéad rud a dhéanfaidh mé, an chéad lá san oifig an Taoisigh, ná Yeah. ord a chur amach gach aon, cad a tugtar orthu, soaps? Sobal. Sobaldrámaí. Solúnach. Sobaldrámaí. Yeah. Sobaldráma. Sobaldrámaí, yeah. Súlach is dócha. Gach ceann acu a thógaint den teilifís díreach. Yeah. Cén fáth? Yeah. Mar is bruscar iad. Sea, is bruscar iad a thuairimse ach tá siad éadrom i slite agus actually déanann siad déileáil le an-chuid fadhbanna sa saol anois. Cá háit eile a mbeidh tú ag foghlaim conas a déileáil le fadhbanna móra an tsaoil, you know? Sin mar atá á rá ag Áine chomh maith. Éamonn, an raibh tú ag féachaint orthu riamh? Ní rabhas. Bhuel, conas atá fhios agat, you know, nach bhfuil siad... Saineolaí é amach is amach, Sorcha. Tá mé ag éisteacht le sibhse. But cén fáth nach bhfuil éinne éinne ag gearán fén caighdeán Béarla atá in EastEnders? Ní bhím ag féachaint ar EastEnders. Mar mar is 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 as Londain dóibh agus sin í sin é an an canúint atá acu. Bhuel, Béarla an Rí is dócha. B'é an ceann eile an caighdeán atá i gConamara fé láthair is dócha. Aodán! Abair leat, Slang, you see, slang atá atá i gceist. Cá bhfuil na daoine thar lear anocht? Tá siad thar lear, is dócha. Cheap mé go rabhamar ag. No, tá tú tá tú ag glacadh páirt i rud atá bhí Idirnáisiúnta. bhí daoine ó Madrid romhainn amach go dtí Bun Cranncha, cé nach raibh aon duine ó Bun Cranncha ann, ach bhíodar as Sasana agus eile. Sin an dream a bhí romhainn agus an chéad dream eile, táim ag ceapadh gur as Baile Átha Cliath iad. Ach tá sé ag dul timpeall na cruinne ó maidin Dé Luain go dtí tráthnóna amárach, táim ag ceapadh. b'fhéidir am lóin nó mar sin, you know. So bíonn uair a chloig ag gach uile dream, nó níos mó más gá, you know. So yeah, bíonn siad ar siúl an t-am go Seans go bhfuil sé le feiceáil ar YouTube ach nílim ró-chinnte de, you know. Do cheap mise go rabhamar chun Bhí sé le feiceáil anuraidh, you know, ina dhiaidh, you know, ar feadh tamaill ina dhiaidh ar YouTube. Tá an ceart agat, a Thomáis, yeah, bhíomar in ann féachaint air, yeah. So, Aodán, an bhfuil tusa ag rá linn go bhfuil an domhan ag féachaint orainn? Ní bheidh sé ag féachaint ortsa ar chor ar bith, Éamonn, you know. Buíochas Ah, le tá Dia. tú Is ar an-néata Sorcha anocht, eh. agus Áine don chuid is mó agus Deirdre ansin, Tomás agus Seán agus ansin tusa agus mise fágtha ar lár, so ná bac leis. Ní bheidh siad ag féachaint orainn in aon chor. Aodán, cheap mise go raibh sé eagraithe do 7 a chlog anocht linn. Yeah, thosnaíomar ag a 7. But cheap mé go raibh na daoine thar lear chun teacht isteach ag a 7. Ah no, no, no. No, is rud Tá difriúil sé é ar seo. siúl le cúpla lá anois. Tá tusa, tá tusa ag caint faoin ciorcal comhrá mór, you know, an ceann Yeah. a bhíonn gach éinne. An ciorcal na gciorcal a bhíodh ar Rud siúl leanúnach anuraidh. é seo. Yeah, Agus, sin an yeah. ceann, yeah. Bhí tusa páirteach san rud sin anuraidh, an raibh, Deirdre? No. Nach raibh, ok. Bhuel, do bhíodh sé ar siúl. Yeah. Bhíodh sé ar siúl ar ar an B'fhéidir. Gaeltacht i Gach gCorcaigh. ráithe, b'fhéidir. Gach Yeah. ráithe. Uair uair sa mhí ar an An raibh sé Máirt. míosúil? Ar an Máirt. Míosúil, ach sin anuraidh, ach níl sé ar siúl a thuilleadh, de No. réir cosúlachta. Well, No. is, is, is nach, um, nach ag uh, Corcaigh Yeah. um, Gael-Taca. Gael-Taca, Gael-Taca. Yeah, ach tá siad sona bróin de shaghas éigin de léas le déanaí mar bhí bhí bean éigin i dteagmháil liom ar dtús ag lorg áit i gCorcaigh chun tabhairt faoi ciorcal comhrá agus dúirt mé léi faoi Gael-Taca ar Port Uí Shúilleabháin agus ansin beagnach seachtain ina dhiaidh léas ar, táim ag ceapadh ar Tuairisc nó mar sin de, you know go raibh fadhbanna airgid acu agus go raibh an áit dúnta. So bhíodar chun tabhairt faoi rud éigin, níl fhios agam, súil agam go leanfaidh siad ar aghaidh mar is áis iontach é i gcathair Chorcaí, you know. Ar bhog siad an ciorcal go haon áit eile? Bhuel, ní fheadar an raibh ciorcal like mar atá againne acu, you know, do bheadh daoine ann bualadh isteach i rith an lae, cupán tae, leabhar a léamh agus rudaí mar sin de, you No, know. but tá ciorcal comhrá acu san san óstán. Metropole, na? No, ní hé Metropole, i gCorcaigh now. Yeah. No, Jury's, tá sé ar an, tá sé taobh leis an gcé. Um, yeah, i ndiaidh Jury's. No, no, b'fhéidir nach Jury's é. No. Western But anyway, Road. tá sé thíos ag an am. No, no, ní Jury's é. D'fhreastail mise air ó am go chéile le Eilís In Uí aice leis an Bhriain agus ollscoil. Hmm? No, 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 tá sé in óstán ar Sin ar na Jury- sin céanna. Jury's, No, yeah, no, no. an Tá sé óstán tá sé cóngarach. taobh le An é an- taobh le Jury's. An é an Maldron é? B'fhéidir gur Maldron anois é ach Yeah. níor Yeah, níor sin yeah. an but anyway, yeah, yeah, tagann siad le chéile ansan agus bíonn Yeah. ciorcal An an-mhaith é acu. sin an sean-Jury's? Sean-Jury's ar yeah. Yeah, well, Áine, tá an tá an bhfuil No, ní óstán hé sean-Jury's ar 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 bóthar um, ar Yeah. ar Western Road. No, Yeah, ní hé Bóthar ní na hé hÉir- ar Iarthair, bóthar yeah. an Choláiste seo sa chathair féin. Yeah. No, ní ní raibh Jury's istigh i lár na No, no, cathrach ní in raibh. aon chor. A B'fhéidir Áine, gur Maldron atá i gceist anois ceist agam ach ort um, faoi sin. mm. Um, I aon dán seans go bhfuil fadó go bhfuil Aodán. sonraí an bhean sin fós agat? Ar féidir leat Eilís Uí Bhriain. An féidir leat é a sheoladh ar Yeah, aghaidh chugam mar cinnte. rachaidh mé i dteagmháil leis an bhean sin chun a fháil amach conas ar éirigh léi mar saghas níor chuala mé a scéal uaithi ó shin, Yeah, you know. yeah, yeah, Agus yeah, dúirt yeah, sí go yeah. raibh Tá sí ag sise go fágáil hiontach, like. Port Láirge ag dul go Corcaigh agus ba bhreá léi you know, freastal ar áit éigin ach an t-aon áit a bhí ar eolas agam. Now, d'fhéach mé ar chlár peig.ie ach ní raibh aon rud i gCorcaigh ar ar sin like, le Conradh na Gaeilge. Yeah, is mór an So, um, trua agus bhí bhí um, baint ag um, ag a mac freisin le mm. Gael Taca. Um, Pádraig, Pádraig Ó um, Ó Briain, you know. Oh yeah, yeah, sure, tá aithne agam ar Pádraig, yeah. Yeah, well, sin mac, sin mac Eilís. Okay, okay. You know, so... Um, Le do thoil, seol a Cinnte, chuid yeah, sonraí ar déanfaidh mé. aghaidh chugam agus rachaidh mé i dteagmháil leis an bhean sin, you know, mar bhí spéis aici. Oh, tá, tá Eilís go hiontach, you know, Yeah. agus déanann déanann sí a, a, a dícheall gach rud a dhéanamh, you know. Yeah, go breá. Ana, ana-mhaith. Cinnte, déanfaidh mé sin. Go raibh maith agat faoi sin. Now, tá sibh go léir an-chiúin ar fad. Tá. Sorcha mar Is cosúil bhíonn focal uait. Is cosúil, Áine, go bhfuil Jury's Inn fós ar an gcé i gCorcaigh. Yeah, ach. Jury's Inn, ab ea? Ní hé Jury's Inn, is ceann taobh thiar de agus bhí bhí ainm eile ar ar. Imperial. No, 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 tá sé sin ar ar an South Mall. I lár na cathrach, yeah. No, tá sé seo sort of ag an cúinne. Taobh thiar de Clayton. Yeah. Ní raibh sa ní raibh sa Sin é an ceann. Tá Clayton agus Maldron. Tá teachtaireacht Clayton. ó Máire a rá The Clayton Lapps Quay atá i gceist. Sea. Ok. Sea. Is Tá an ceart cosúil, agat. yeah. Tá an ceart. Cuirfidh mé ceist ar Caitríona. Tá fhios agam gur chuaigh Caitríona go dtí rud éigin i gCorcaigh. Oh yeah, yeah. Well, más rud é go bhfuil. Yeah. Chuaigh sí go dtí comhrá éigin agus deireadh seachtain amháin chuaigh sí go dtí rud éigin a bhí ar siúl agus bhí sí ag foghlaim amhránaíocht ó duine ó Corcaigh. Yeah, bhí sí ag foghlaim sean-nós nó rud éigin. Ah, go hiontach. Go hiontach ar fad. Yeah. Sorcha, caithfidh go bhfuil rud éigin le rá agatsa. Bhuel, tá mé ag éisteacht libh go léir, you know, agus ag tógaint é go léir isteach. Tuigim é sin, yeah. Ach ná tóg ró-bhog é. Sorcha, tá tú ag tógaint isteach an-ráibhéis ar fad. Ó, A Shorcha! Éamonn, Éamonn, níl sé sin A Shorcha, a Shorcha, caithfidh mé comhghairdeachas a ghabháil leat as ucht an úsáid ceart den ceamara atá agat, mar tá íomhá an gheansaí agat, tá sé taispeáinte go ceart agus ní íomhá scátháin atá ann. Mar is iomaí lá a bíonn daoine ar an ceamara agus is íomhá scátháin a feiceann tú. Ach tá sé leagtha amach go ceart agat, an ceamara. Now, féach air sin. Conas is féidir leat é sin a dhéanamh, a Thomáis? Measaim go is féidir gabháil isteach sa settings ar an ríomhaire, ní hé in san app féin ach ar an ríomhaire, agus tá sórt toggle switch chun íomhá scátháin nó íomhá cheart a bheith agat ar an ceamara. Ó, tá sin thar mo chumas. Bhuel, sin atá le rá agam anois, táimse ag gabháil comhghairdeas le Shorcha. Níl aon teorainn ar a chumas an bhean sin. Níl, níl. Níl, gan dabht. Mar a dúras cheana, ní bheidh mo leithéid arís ann. Súil againn go léir, like, nach mbeidh. Bhuel, tá súil againn go léir nach tharlóidh sé sin le fada. Fan linn go fada anois a Shorcha. Aontaím leis sin chomh maith, you know. So, Seán, rud éigin uatsa? Rud éigin uaimse? Do bhíos ag stracadh le mo printer le 3 uair anuas, ceann nua chun é a chur ar siúl. Tá mé ag dul in aois, ceapaim. An bhfuair tú ceann nua, an ea? Bhuel, tá, tá seancheann agam agus do bhíos an-tógtha leis ach tá sé ag dul in aois freisin. Ceart go leor, tharlaíonn sé sin, ceart go leor, yeah, yeah. Dochtúirí. Oh, yeah. Cuir glaoch ar Sorcha. Cad é, Deirdre? Cuir, leis, cuir glaoch ar Sorcha, b'fhéidir go cuirfidh sé ar Oh, siúl é. yeah, yeah. An camera ar Sin an é. printer. Sin é díreach é, yeah. Deirdre, tá do scáileán reoite, Deirdre, cé go bhfuil bhfuilimid in ann tú a chloisint. Níl aon saghas rud ag dul in aon Ag chor. tarlú, yeah. Yeah. Níl tú ag bogadh. Níl. Well, nuair a bhí. B'fhéidir d'aon ghnó, Nach sorry, bhfuil? ní bheadh fhios agat, like, you know. Well, B'fhéidir go bhfuil sé ag ithe an dinnéir. Tá sí ag ithe an dinnéir nó ag ól B'fhéidir é. na fíon nó mar sin. Dinnéar reoite, an ea? Ní bheidh Yeah, maith thú, Tomás. An bhfuil mé Cliste. reoite? Tá, tá, tá do phictiúr reoite ar an scáileán. Ah, tá tú ceart go Tá tú leor linn anois. arís. Ceart go leor anois, yeah. Tá muid Ag Seán, nuair a sábháilte. bhí, nuair a bhí Francis agus mé féin ag déanamh staidéir, bhí géarghá againn le printer. Oh yeah. Agus bhí sé ag gabháil ceart go leor nuair a bhí gá leis, ach ó, ó d'éirigh muid uilig as an, an staidéar, níl gá dá laghad againn ar an printer agus Ó am go am nuair a bíonn an gá ann, ní ní oibríonn sé. Agus tá mé bréan de anois agus tá sé socraithe agam anois nuair a nuair a faigh an ceann atá agamsa bás ní cheannóinn ceann eile choíche. Tá sé i bhfad níos fuiriste, Tomás, dul go dtí an leabharlann. Sea, sea. Agus é a dhéanamh ansin. Sin atá beartaithe agam a dhéanamh, yeah. B'fhéidir é, mar ait go leor, tá fadhb agam féin leis an printéir chomh maith. Like, you know, níl sé ag obair i gceart in aon chor, like, you know, agus. Tomás, an, an, an inkjet. Sea, sea. Laser. Sin é an cúis. Tá sé fíor, fíor léir anois. Níl fonn, níl fonn, níl fonn agam. An-dhaor. Ach actually tá, tá na laser ceann, níl siad chomh daor san anois agus fuair mise ceann nua le déanaí. Ach níl fonn orm laser a fáil mar ní aontaím leis an, an, an substance atá iontu, iontu, an, an, cad a thugann siad air? An púdar, yeah. Mar is, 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 tugann an púdar sin ailse. So caithfeá a bheith an-chúramach leis agus ní ligfinn isteach sa teach é. Oh. Well, Níor chuala mé sin riamh. Tá mise, bhí mise ag toner, an ea? Toner. Toner, yeah. Caoga bliain. Yeah, caithfidh tú a bheith an-chúramach leis an toner, leis an toner. Éamonn, an bhfuil tuairim agat faoi sin, Éamonn? Tá Ivan ag teacht isteach. Tá mise ag obair le gléasanna toners le 50 bliain anuas. Tá tú ag úsáid an toner, Ag obair leo. Oh yeah. Agus níl aon fadhbanna leo, no? No, no. No, níl aon scéal faoi fadhbanna. So, bréagnuacht atá á rá agat, like, an é sin é? Meas tú? Well, is dócha go gcaithfidh, I mean, caithfidh tú bheith cúramach nuair atá tú ag cur an rud isteach, nach go shlogann tú isteach aon píosa de nó, you know, rud éigin mar sin. You know, má thá sé san aer agus tú ag análú, but Seachas san, Níl tá aon mise chúis ag go mbeadh déileáil sé leis na rudaí sa bhanc le linn Níl na aon chúis go blianta. mbeadh sé ins an aer. Níl Yeah, aon chúis cinnte. ar bith. No, Hi, níl aon hi chúis. Ivan, níl do scáileán ag obair ach bhfuil tú linn? Tá mé ag tiomáint ar ais. Oh, all right. Oh, bí cúramach más ea. Tá mé ag ag landáil or ag rith isteach sa Port Láirge. Tá mé tá mé ag tá mé ag tiomáint thar Sally. Páirc an Saileoige. Bhfuil cuimhne ag aon duine Sally Park, Páirc na Saileoige nó Na Saileoga, is dócha, yeah. Sal. Na Saileoga, yeah. Na Saileoga. Ok. Maith thú, so tá tú beagnach sa bhaile. Bhuel, bí cúramach, lad. Is féidir leat teacht ar ais chugainn nuair a shroiseann tú an baile, nuair a stopann tú an carr nó pé rud atá agat, bus nó níl fhios agam cad tá. Mar a deireann na na Poncánaigh, na Meiriceánach, tá mé tá mé in ann a siúl agus chew gum ar an ar an am céanna. I can walk and chew gum at the same time. B'fhéidir leat bheith ag ithe mine agus bheith ag feadaíl ag an am gcéanna. An bhfuil an bhfuil lámha saor agat? Córas lámha saor. Ah! Guard! Tráthnóna maith! Tráthnóna maith! B'fhéidir go mbeidh spéis aige labhairt linn. Tá sí ag súil liom. Tabhair aire lad, beimid ag caint leat i gceann cúpla nóiméad eile. Ach cloisim go bhfuil, ní bhfuil na Gardaí ábalta an Gaeilge, an glan Gardaí, an tromchúiseach, níl, níl, ní bhfuil sí in ann an Ghaeilge a thuiscint. No, beidh sí, beidh Bhí siad ag. fear i Baile Átha Cliath agus bhí sé ag, níl, Beidh siad, beidh siad ag ceapadh, Ivan, gur duine ón Úcráin thú. So, you know, má leanann tú ar aghaidh ag labhairt Gaeilge. So, beidh tú ceart go leor. Nó an Rúis fiú. B'fhéidir, Ivan. Ivan the Terrible. Is ainm dom Ivan, yeah. Ivan, Ivan, brón orm, Ivan. Okay, sorry. Okay, I'll, I'll, I'll shut up. Dún mo bhéal agus uh, muting. Tabhair aire, tá tú ceart go leor ach tabhair aire, bí cúramach. Agus tóg go bog é. Tar ar ais dúinn. Yeah, nuair tá tú réidh. Tá sé. Sea, sea, sea. All right, maith thú. Tá sé balbhaithe anois, beagáinín. Yeah, cá rabhamar ansin, yeah. Ó, yeah, luaigh duine éigin um, an foireann sacair. Ó, yeah, Áine, luaigh tusa foireann sacair na mban agus uh, bhí tú ag caint faoi Tús Áite, tá mé ag ceapadh. Yeah. Chualas Yeah, é sin bhí chomh daoine maith. ag éisteacht. Ach an nuacht ag a sé ar RTÉ 1. Bhí an méid sin faoi agus bhí na, cad é, na físeáin ón seomra feistis chomh maith agus mar sin de agus níor stopadar like, I mean, look, thugadar leithscéal, is léir cad a I tharla. know, enough. Like, leanaigí ar aghaidh, like, you know. Anois, yeah. Agus, agus fiú bhí, bhí um, Jeffrey Donaldson, you know, ar an, ar an ardán a rá, Oh, for ní God's ceart é sake. sin, you know, yeah. His element. Ar a bhosca sobal mar a Bosca déantar sobal, yeah, sin é. Yeah. Sin é, Cad so- é an t-amhrán a bhí acu? Power. Cad is ainm, cad is ainm don t-amhrán? Uh, Ceann de Wolfe Tones fadó riamh uh, Ooh-ah up the Ra deireann siad, you know. Ah, tuigim Nó sé. Ooh-ah Paul McGrath a bhíodh againn A fadó. bhíodh againn, you know. ach, ach um, is, is an, an, mar a dúirt mé, tagann Bhí, bhí duine, Derek, cad is ainm dó? Warfield. The Wolfe Tones ar, ar Derek an, ar an Warfield. raidió, sea. Yeah. Agus dúirt sé, is mór an trua gur, gur bhfuil daoine like, ag, ag caitheamh anuas ar an, Yeah. ar an rud a dheineadar, mar ní thuigeann an dream like, cad Sin é. atá i gceist. Agus, Cinnte, yeah, agus no. na tagairtí don IRA, like, tá siad beag go leor. you know, Tá. Oh, yeah. ins ins an rud. But, I mean, mar, Ar ne- más Áine- poblachtánach thú, is bíodh i do Yeah, phoblachtánach. Mar, mar is eol duit, Áine, is leithscéal ar bith. Sin, sin. Cinnte, aon leithscéal, aon leithscéal, tá sé go huafásach. Agus aon- Tá mé Well, bréan mar, de. mar a deir Daithí dúinn, más leithscéal atá uait, tá na mílte díobh ann. Ó tá, Yeah. cinnte, tá. Ach, Well, ach, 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 Cad é an an intinn ar na cailíní? Cad é an what cad a bhíodh an intinn leis na cailíní is just kind of like Ag they ceiliúradh, ag Níl fhios ceiliúradh. na hÉireann agus just ach ach níl fhios agam cad é an feidhm an Ní, ní thugadar faoi ndeara intinn. in aon chor go raibh, go raibh aon rud mícheart. Is saghas, you know, fuaim a bhí uathu, you know, Sea, ooh-ah, sea, Paul agus McGrath, ceiliúradh. ooh-ah, is Yeah. cuma, you know, agus sin a dúradar, you know, ní dóigh liom go raibh mórán. Saghas saghas sing song. Yeah, Sin é. sin é go Yeah, díreach. sin é. Ceiliúradh Tá sé- Ceiliúradh. tar éis Tá an sé bhua. go- de cosúil leis an scéal a bhí ag- agatsa in- inniu Áine fé iad ag cur ceisteanna conspóideach chun clár a dhéanamh. Ó sin é, sin é, Sin sin an é. rud atá ar siúl. Ait go leor, ní rabhas ró-tógtha leis an láithreoir ar an RTÉ, Nuacht RTÉ nó RTÉ News nó RTÉ 1 agus lean sí ar aghaidh ag caint faoi an rud, you know. I know. Bhí an leithscéal déanta agus ok, bog ar aghaidh like, you know. Bog ar aghaidh. You know. Ní fhaca mé an nuacht ar chor ar bith mar is Ní raibh féachaint siar air anois, like, ní raibh faic ann i ndáiríre. No, but cérbh, no, no, but cérb í an láithreoir? Well, bean éigin, níl níl fhios agam a ainm anois, de ghnáth I know, bíonn but duine nó cuireann siad beirt. fonn múisc ort, I mean, nuair a bhíonn siad ag, Yeah. you know, ag sá Ah, a yeah, ladhar bhí, isteach ins an bhí, rud yeah. agus gan aon, gan Bhí, aon, mar bhí just beirt chun faoi bheith agallamh aici conspóideach. agus lean sí ar aghaidh leis an beirt Yeah. atá á rá seo Yeah, agus yeah. rinneadar Bhí sé ar, déileáladar ar eh, go maith an leis. raidió freisin, ar an nuacht Oh ar an yeah, raidió. yeah. Ach you know, ní gá paidrear capaill a dhéanamh de, Ní you know. fé, ní, ní No, gá, no, ní gá. no, Tá sé no, no. déanta anois. Éirigh as agus look, tháinig Vera Pauw agus dúirt sise go raibh aiféala orthu. Agus sin sin an méid. You know, cad eile is féidir a dhéanamh like? Yeah. You know. Sin é. Ach bog ar aghaidh mar a dúras agus é. Sin deireadh leis an scéal liath chomh maith. Nílimid chun cur leis. Fan nóiméad. Ah, Éamonn, Éamonn, táimid chun stopadh ag caint. No, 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 no. Prátaí, Éamonn. Abair linn faoi na prátaí, b'fhéidir. No, tá mé ag éisteacht. Ah, Éamonn, Éamonn, cuir ar ceal do ghuthán. Cad tá faoi bhun agat in aon chor? Tá mé ag éisteacht libhse le fada anocht. An bhfuil? No, níl mé i gcoinne éinne ag canadh Ah, Éamonn! aon rud. Leanfaimid ar aghaidh nuair atá tusa gafa leis an guthán sin, so beimid in ann labhairt le chéile. Lads, bhíos chun a rá libh go léir faoi an fómhar. Ar thug éinne daoibh faoi ndeara go bhfuil an fómhar saghas, tá sé mall ag teacht fiú agus táimid i mí Deireadh Fómhair. I mean tá an méid sin duilleoga ar na crainn agus iad fós glas, ní thuigim é in aon chor. Ar thug Ní i éinne mo faoi ndeara? ghairdínsa mar tá na duilleoga go léir ag, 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 Tá siad titim. Tá siad ag titim isteach i mo ghairdínsa agus níl aon crann agam. Tá carn mór sa chúinne. Ach fós, féach thart ort, tá na mílte mílte dóibh fós glas ar na crainn. Ach níl aon fuacht sa. Tabhair seans don fear ó Dún Aill an rud sin a rá. Tá sé ag pléascadh. Mo leithscéal, mo leithscéal, bhí glaoch gutháin ag teacht isteach orm. Now, níl mé, níl mé i gcoinne éinne ag canadh aon amhrán más mian leat, mian leo a chanadh. Ach nach bhfuil fhios agaibhse go Fáinne geal an lae go dtí dul fríd an ghrian. Tá cláracha nuacht le líonadh ag an media agus an foireann sacair mná do thugadar bronntanas, bronntanas díreach réidh don media inniu. chun greim a thógaint ar an scéal a chuir na cailíní sin amach. Go pearsanta, is ó duine ó duine éigin a bhí ins an seomra gléasta a thóg an scannán an fís sin agus is ceann den foireann sin a chuir amach ar social media. Yeah, tá's againn. Bhí bhí sé ag taispeáint go rabhadar ag ceiliúradh. Ní raibh sé ag smaoineamh ar an amhrán sin ach go háirithe. You know, is faoi gach rud. Ní an ceann ach phiocadar amach Well, an ceann sin. fan nóiméad. Corraíodh. Cén cén chúis gur chuireadar amach ar social media é? Ah, Éamonn, But sure Éamonn. listen, tá Sin daoine an i nós. ngach aon áit Yeah. ag glacadh pictiúirí agus físeán agus a chur ar an social media agus i ngan fhios do dhaoine agus gan Yeah. cead. Agus Gan dá mba ceart rud agat. é go Well, gcuir- go gcuirfeadh go gcuirfeadh na cailíní sin gearán isteach chuig an, an, na meáin sóisialta go Yeah. dtí Facebook ná rí, eh, bheadh trioblóid ann, cinnte. An ceart ní agat, dóigh yeah, liom, yeah. ní dóigh liom. Ní dóigh liom. Sin sin an sochaí ina bhfuil mé anois. Tá Mr what's his name um, atá i gceannas ar ar Meta um, Zuckerberg. Zuckerberg. Yeah, tá seisean ag déileáil leis na le cásanna cúirteanna uh, go laethúil mar gheall ar rudaí mar sin príobháideachas. Mm. Tá cásanna i bhfad níos um, níos dainséarach ná an cás a thit amach aréir. Tuigimid go léir é sin, Éamonn, agus ait go leor, táimid tar éis bogadh ar aghaidh anois. Tá deireadh leis an ábhar. Ná bí ag cur. Leis an méid. Ná bí ag cur breosal ar an tine le do thoil. Cláracha nuachtáin atá ar an media inniu, tá gach aon cheann acu ag lorg leathscéil. Ní hé leithscéal but leathscéal. Chun an spás, an spás atá acu a líonadh ó go moch ar maidin go dtí déanach san oíche. Agus Éamonn, an bhfuil tú ag cur an milleán ar na cailíní? No, ach ní ní ceart dóibh bheith iontas a bheith orthu nuair a tháinig an scéal amach. Tá tú ar talamh slán anois, Ivan. Maith thú, lad. Tá ceist agam le Éamonn. So Éamonn, an bhfuil tú an ceadúnas teilifís le Radio Radio Éireann a a cheannach? Cén fáth níl aon because tá because Is dos na sobaldrámaí amháin ceannaíonn sé. Agus an galf. Fan nóiméad, fan nóiméad anois. Tháinig an cigire na an Cigire ceadúnais. Ceadúnas teilifís. Chuig do theachsa? Go dtí an doras. Ó, go hiontach. Fuair siad mo litir más ea. Agus dúirt sé liom, an bhfuil ceadúnas teilifíse agat? Níl, a dúirt mé. Ó. Ó, tá sin, tá sé sin mídhleathach. An bhfuil, a dúirt mise. An bhfuil teilifís agat? Níl ceadúnas madra agam chor ar bith freisin. Ó. Cén chúis nach bhfuil ceadúnas madra agat? Mar níl níl madra agamsa. Chuala mé madra taobh thiar díot níos túisce. An raibh tú ag rá insint bréige? Sin ceadúnas sin madra Sorcha. A tháinig trasna an bóthar. Pleidhce ceart. Agus an dtagann an dtagann Sorcha trasna na bóithre chun an teilifís a feiceáil? Oh no, téann mise trasna. Níl aon teilifís aige. Chun an teilifís a fheiscint le Sorcha. Bhuel, tá tú ag cur d'am amú, Éamonn, mar ní bhíonn an teilifís ar siúl in aon chor. Bíonn tú ag léamh. Maith thú. Ivan, aon scéal agat? Bhuel, tá ceist agam ar Ivan. Ó, lean ort. Conas a raibh fhios aige go raibh sé i Sally Park? Níl faic fágtha de Sally Park anois. Bhuel, tá. Tá an ceantar ann fós. Tá comhartha ann. Bhuel, tá. Tá agus agus tá tá eastát beag tionscail ann. Yeah, Swan Plastics agus You know, agus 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 an stáisiún traenach, you know. Well, no, no, níl níl páirc níl páirc na Saileoige imithe. Stáisiún traenach Ach amháin cúpla de cúpla de na na tithe a bhí ann. Agus an pub. Agus an pub, yeah. Sally, nárbh ea? Sally, nárbh é sin an ainm an phub, yeah. Sea. Agus tá tionscadal cloch ann freisin nach bhfuil a chuir na patio, na patio slabs, nach bhfuil siad sin Tá tá siad ann fós agus Swan Plastics. Níl Swan Plastics ann, an bhfuil? Tá fós. No tá an foirgneamh ann ach níl fhios agam an bhfuil an tionscadal ann. Níl fhios agam, no, níl fhios agam, ndáiríre. No, ní dóigh liom é. Ní dóigh, bhuel b'fhéidir go go bhfuileadar bogaithe in áit éigin eile ach ní dóigh liom go bhfuil siad ar siúl ansan. Tá an seanfhoirgneamh Tá siad ann agus an fógra, fógra, an fógra mór fós ann, yeah. Yeah. Ní bhím amach amach ró-mhinic, you know, fanaim sa bhaile, you know, so. Yeah. Beimid go léir ag fanacht sa bhaile le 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 praghas an bhreosla. Well sin rud eile, yeah, yeah, ná bí ag caint now faoi sin. An rud is deise i Sally Park fé láthair ná an seanteach i leis an Bóthar Iarainn, an seancheann atá fágtha. Yeah. An t-aon rud amháin atá ann anois, ceapaim. Gosh. Agus an cloch leis na, cad a thugfá ar na flags, na. Slabs. An slab mór agus bíonn siad i gcónaí ag athrú an fógra agus na brataí ann. Ó, síos ar an aill. Thuas ar an aill, Thuas ar an aill, yeah, sea, sea. yeah, yeah, yeah. Tá sé sin an-tábhachtach freisin mar ní bheadh a fhios agat cad tá ag tarlú sa chathair ach amháin cumas, cumas an carraig sin, you know. Yeah, yeah. Nuair a bhíonn Port Láirge ag imirt cluiche áit éigin, yeah. Ar thit éinne fós? Ní conas a dhéanann siad é. No. Gan titim, yeah. Ach, yeah, níor chuala mé faic faoi thimpiste ann, yeah. No. Yeah, is léir go bhfuil sé dainséarach do duine éigin. Is dóigh go bhfuil siad ag dreapadh sí anuas ón golf club nó nó. Abseiling is dócha de shaghas éigin atá i gceist. Abseiling, sea. Sea, sea. Ach ní, yeah, ní aireofá faoi aon timpiste mar níor, níor, níor chlúdódh aon um, árachas No. daoine mar sin, No. you know. Well, is, is léir nach, nach bheadh aon bhaint ag Éamonn leis mar ní bhaineann sé le galf ar chor ar bith, so ní rachaidh sé isteach ag, ag cumann galf, you know, Tá an ceart agat. cuma, is cuma. Agus ábhar conspóide freisin a bhíonn ag cur suas air. Ábhar conspóide, sea. Aontaím leis an dream atá ag cur suas an dath gorm agus bán agus na fógraí a bhaineann leo san, mar is seanchuid den chathair Port Láirge an áit sin. An bhfuil sé ar imeall na. Cosúil cosúil leis an chuid eile den den. An Port Mór. Port an Chalaidh. Carraig na Siúire, Cluain Meala, Cathair Dún Iascaigh agus a leithéid. Is cuid de na Déise iad sin, yeah. Agus Port Láirge Thuaidh. Yeah. Cinnte. Misery. Yeah, Mount Misery, an ceart agat, yeah. Ach Port Láirge 4 is dócha. Bhfad, bhfad níos. No. Deirdre, tá tú thar a bheith ciúin, an bhfuil tú linn? Níl aon tuairim agam faoi Sally Park in aon chor. Ó, bhuel, tá tú níos fearr as. Tá tú níos fearr as, yeah. Nach bhfuil muid de mhórán ag déanamh. Bhíomar ag caint níos túisce inniu faoi Shlí na Beaglaoich. Bhí Breandán Ó Beaglaoich agus a mhac, níl fhios agam a ainm anois, ach bhíodar ag dul ar turas timpeall deisceart na tíre go dtí seo agus bhíodar i bPort Láirge an tseachtain seo agus bhí sé thar a bheith spéisiúil thall sa Rinn agus eile agus Seana-Phobal fiú agus ar aghaidh leo go dtí Trá Mhór Chonaic mé sin. agus bhíodar isteach ag snámh ann chomh maith, you know, so bhaineadar lán-taitneamh as. Oh, well, just i rith an tsamhraidh ba ea é, is dócha. Brian Ó, Moran ag gach seinnt. seans gur i rith an tsamhraidh a Oh, rinne mé. cinnte. I didn't find anything matching brown morning shite. Cad é? What? Is rud éigin ag cur isteach i mo ríomhaire. Is dóigh liom gur Google ar siúl in áit éigin. Yeah, well, I, some, some, what did she say? Rud éigin faoi shite nó mar sin le I know what I said. Bhí Jimmy O'Brien Moran ag seinnt. Ó, an é sin é? Súil agam gur seinnt seachas an focal eile a chuala mé. Agus cad is ainm don chlár sin, Aodán? Slí na Slí na mBeaglaíoch. mBeaglaíoch. Slí na? Slí na mBeaglaíoch. The Begleys. Begleys Way. Ah, tuigim, sea. Agus tá siad i sean Oh, caravan bóthar. Tá sé seanbhean, ó cinnte, seanbhean agus seanfhear. Bhí an mac ag magadh an t-am go léir faoin an seanbhean agus an seanleaid, you know. Yeah, I know tá tá spraoi acu an-chuid de ceol is dócha agus. Ar TG4 an ea? Ar TG4, yeah. Caithfidh tú an teilifís a chur ar siúl, woman. Bhuel, tá gach seans go n-íocann sise as a ceadúnas, ní cosúil le duine éigin eile gan aon ainm a rá, you know? Bhuel, Ach. ba mhaith liom a pagáil an ceadúnas le TG, i mo thuairim, tá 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 na tá tá na na cláracha ar TG4 ar stíl ar ana ana ard ach ach an RTÉ 1 RTÉ 2 níl níl ba mhaith liom a cheannach an atá leis leis an Because chonaic mé an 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 clár seo le na beagníoch agus go hiontach. Actually, tá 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 fhios agam ar na the Gillimín. Tá tá mé sa club seo agus dúirt mé Mícheál an stiúrthóir an club Gillimín an club snámh go rinne sé an clár seo an Aibreán seo caite. No, níl I think in no I think in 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 Bealtaine b'fhéidir? Bealtaine? Aibreán nó Bealtaine, yeah, yeah, yeah. Yeah, gach seans. Níos túisce i mbliana anyway, yeah. Yeah, tuigim. Sin go maith, sin go maith, cinnte. Agus tá tá seisiún ceoil an bhfuil an bhfuil suim ag éinne ach na daoine Jimmy Brian Moran, Neil Byrne agus Pat Byrne agus na daoine cos chuaigh mé go dtí an an bhfuil aon duine ag an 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 féile ceoil traidisiúnta i bPort Láirge. John Dwyer. John Dwyer feis, yeah. Ach bhí a lán seisiún ach gach Pat Byrne dúirt mé go bhfuil seisiún gach Níl gach Céadaoin ach gach coicís Céadaoin, every second Wednesday. Tá ar 9 a chlog sa Tully's. Yeah, oh yeah, yeah. Bhí na lads at Tully's tá mé ag ceapadh ag seinnt de réir mar a tharla. Ach ag caint faoi Féile John Dwyer, chuaigh mise chuig an ceolchoirm le Muireann Nic Amhlaoibh. Ah, Agus bhí sé go hiontach ar fad. Go hiontach, go hiontach. Yeah, yeah. Yeah, I know, an caighdeán iontach leo go léir. Sula déanaim dearúd air lads, ag caint faoi scannáin agus rudaí mar sin, beidh Arracht, an scannán sin, is iontach an rud é, nó bhí sé sna pictiúrlanna b'fhéidir bliain nó dhó ó shin, nílim cinnte, ach beidh sé ar TG4 ag deireadh na míosa. So bí ag faire amach. Mé. Yeah, yeah, bí, tá sé go maith, déanta go maith, gan dabht, you know. Now, Cén dáta? Cén cén dáta? Nílim nílim iomlán cinnte, ach deireadh na míosa, táim ag ag smaoineamh b'fhéidir an an Oíche Shamhna nó mar sin, ach nílim iomlán Áine, an bhfuil tú ceart go leor? Yeah. Ah? Yeah, tá sí An bhfuil Áine ceart go leor? Is dócha go raibh sí ag caint le duine éigin. Yeah, ach tá torann tar éis Ó, bhí sí ar an guthán. Ach tá torann tar éis teacht ón seomra. Tá Áine Fuair sí glaoch agus d'imigh sí, you know. Yeah. Ok. Is dócha na lads i Mellery b'fhéidir. You know, de ghnáth bíonn sí ag caidreamh leo so. Yeah, fágfaidh mé fá. Ach no, is fiú féachaint ar an rud sin, an scannán sin. Arís, ní fheadar an bhfuil Róise agus Frank feicthe ag an-chuid díobh ach cosúil leis an Cailín Ciúin, tá sé go hiontach. An bhfaca tusa é, Ivan? Chonaic mé an dá scannán, yeah. Cad é do thuairim ar Róise agus Frank? Tá tá sé ana a lán gáire agam agus tá sé ach tá sé níos éadrom ná an ceapaim go bhfuil an Cailín Ciúin. níos doimhin, níos ábhar an teagmháil agus agus níos dorcha. Ábhar mhachnaimh is dócha, you know, ar an rud sin, yeah. Ach léas sa pháipéar inniu go raibh níos mó ná milliún euro cad é saothraithe ag An Cailín Ciúin sna pictiúrlanna amháin. Yeah, fiú in Éirinn, yeah. Yeah, sár-job déanta acu, you know. An bhfuil sé ar siúl go fóill? Ní fheadar, Deirdre, ní dóigh liom go bhfuil sé le fáil go háitiúil pé scéal é, you know, ach seans go mbeidh siad thart arís. Ní théim go dtí na pictiúrlanna ach amháin nuair a bhíonn scannán trí Ghaeilge. Ar fhaca tusa é? Oh yeah, chonaic mé An Cailín Ciúin ar dtús agus ansin Róise agus Frank. Níl Róise agus Frank ar siúl i bPort Láirge anois, ar níl? Ní fheadar an bhfuil sé fós, an bhfuil? No, tá sé críochnaithe. Tá sé críochnaithe. De ghnáth bhíonn siad ar siúl ar feadh seachtain nó dhó, sin an méid. Tá scéal agam le Róisín. Nuair a chuaigh mé go dtí an pictiúrlann sa Sráid Phádraig, Cnoc Phádraig, an Omniplex, so níl, bhí sé seomra, seomra scannán ach níl aon duine, bhuel, bhí mé ann le Lisa, Lisa Ní Chléirigh, Aidan agus agus Fionnuala de Páirtí Glas but an triúr againn agus níl aon agus bhí sé an an seomra scannáin leis na cathaoirí mór agus bhfuil tú an cosa lig scíth it was like príobháideach scannán príobháideach le come on Rod Stewart or Is féidir leat siar agus lig do scíth. Yeah, the b'amhlaidh linn sin, ní raibh ach b'fhéidir beirt nó triúr eile san amharclann. Sea, sea, sea. Private screening príobháideach. An bhfuil rud le rá agat? Táimid ag dul go dtí an Bord Bainistíochta. Slán. Tá fair play duit. Ok. Go raibh maith agat as bheith inár dteannta, maith thú. Slán. Go dtí an Slán, Deirdre. Slán, Deirdre. Slán, Deirdre. Oíche mhaith. Agus tá Áine, bhuel tá sí imithe ach níl, yeah, tá sí thart fós. Is dócha, Maybe it's, maybe it's an cigire, an cigire ceadúnas ar an doras. Ag an doras. Deirdre, tá tú ar ais arís. Yeah, yeah. Deirdre, tá tú linn fós. Agus tá sí balbhaithe. Bainistíochta. Tá sí ag déanamh iarracht imeacht. Ok, anois. Déanta. Táimid ag teacht chun deireadh ár seisiún, seans go mbeidh daoine eile ag teacht chugainn sar i bhfad, so más rud é go bhfuil aon rud faoi leith le rá agaibh, seachas tusa Éamonn b'fhéidir, bhíonn tú ag gearán an t-am go léir. An béal bocht. Tá mé i mo shuí anseo gan focal asam. Bhuel, tá rud eicínt le rá agamsa faoin faoin scannán Róise agus Frank. Oh yeah. Scéal an-deas a bhí ann agus an deireadh a bhí ann bhí sé ar you know thar barr you know bhí bhí ach Ainneoin sin, ní dhéarfainn gurb scannán den scoth é. Bhí, bhí an aisteoireacht go hainnis. Ar, you know, i ndáiríre, i ndáiríre. Go go hainnis? Go hainnis? Ní dóigh go raibh sé chomh dona san. Bhí, bhí an, bhí dream mhór ann agus an-chuid de daoine áitiúla chomh maith, you know, idir na páistí, Bhuel, níorbh aisteoirí iad. Níorbh aisteoirí iad na formhór díobh. Oh no, cinnte. No, muintir na Rinne a bhí ann, muintir na Rinne. You know, so i ndáiríre, ní raibh an aisteoireacht, ní raibh ardchaighdeán ann, ach scéal an-deas ab é. Scéal deas, yeah, yeah, sin é. Sea, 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 sea. I ndeireadh na dála, sin atá uait, like, you know, I mean, is cuma. Níl ach nóiméad fágtha againn. Ah, bhuel, níl na daoine eile tagtha fós, so ní bheidh fhios agat. Ní bheidh sé chomh cruinn leis sin, is dócha. Seans go mbeidh ann ar feadh uair eile. Ní ciceálfaidh mé amach sibh, Sorcha. Cad is clár, Aidan, cad is comhrá 22? Bhuel, Ceapaim go bhfuil an oíche gach seans go bhfuil Orla in ann é sin a fhreagairt níos fearr ná mise. An féidir leat é sin a... Cé Orla? Orla. Orla i gceannas le Conradh na Gaeilge. Le Conradh na Gaeilge. Ah, ok. So tá an comhrá ag dul ar aghaidh, thosaigh sé i Singapore maidin Luain agus tá sé ag taisteal timpeall an domhain le grúpaí ar nós sibh féin agus grúpaí pobail agus scoileanna agus go leor daoine páirteach ann agus beidh sé ag críochnú ansin amárach. So. Ceapaim go mbeidh thart ar 50 grúpa páirteach le linn an tréimhse ar fad. Sin go hiontach ar fad. Yeah, an-mhaith. So inniu táimid théis a bheith sa Nua-Shéalainn, sa Spáinn, Meiriceá, Ceanada agus. Port Láirge. Port Láirge. Beidh sé i dTiobraid Árann so an-sásta go bhfuil muintir na Mumhan anseo. Well, is dócha go gcaithfimid éirí as anois. Beidh grúpa eile ag teacht isteach, yeah, is grúpa CLG i mBleá Cliath, is. Na Fianna. Sin é, or no, Ní hea? Fingal, ceapaim. Oh sorry, na Fianna agus ansin tá Fingal ag. Yeah, na Fianna ar dtús, yeah, thugas é sin Na Fianna ar dtús. Cé nár dúirt sé Baile Átha Cliath, cheapas gurbh as Baile Átha Cliath iad, you know. Agus sin an ceann, tá siadsan sa chluiche ceannais, ceapaim, ag an deireadh seachtaine, cluiche ceannais. Seans go bhfuil siad fós amuigh ar an bpáirc más ea, ag cleachtadh b'fhéidir, you know. An-dheas. Agus Orla, just níor ghlac mé grianghraf díobh ag an tús toisc go raibh sibh ag teacht isteach, so b'fhéidir go nglacfaidh mé ceann díobh anois má tá sin alright libhse? Yeah, tá duine nó beirt imithe ach táimse sásta leis sin, yeah, lean ort, yeah. Yeah. Ok, miongháire deas uaibh go léir. Sin é. Tiobraid Árann abú, 1. Tiobraid Árann abú. 2, 3. Corcaigh abú. Tiobraid Árann. Port Láirge abú. Ah, ródhéanach, Éamonn, Tiobraid Árann abú. Ródhéanach, yeah. Beidh orm an píosa sin a bhaint den fhíseán. Agus cad é an spreagadh, a Orla, leis an comhrá? Is cosúil le Seachtain na Gaeilge Cad é an intinn ar an leis an an feachtas seo ar an Seo chun na ciorcail comhrá a spreagadh agus le bualadh lena chéile. So abair bhí grúpa, bhí duine ó Madrid ann romhaibh agus ceapaim go raibh duine ó Mheiriceá istigh sa cheann sin chomh maith agus duine ó Chorcaigh. But níl aon An féidir le héinne bualadh isteach ag aon am le linn an tréimhse? So bíonn daoine cláraithe le haghaidh uaireanta chloig Ok, ok. sin so abair ceapaim go raibh uair a chloig againn a bhí cineál oscailte so d'fhéadfadh éinne teacht isteach sa cheann sin um, ach den chuid is mó is grúpaí a ghlacann cineál seilbh ar an uair a chloig. Ok. Orla, an bhfuil an bhfuil an bhfuil mé ábalta a labhairt leis na daoine as na grúpaí eile, as na Fianna agus as Nua-Shéalainn, as Spáinn, an bhfuil sé idirbheart, like, is, is, is an na, na grúpa féin amháin or ach an bhfuil tú a labhairt leis na grúpaí eile? Níl, níl, ní thuigim an platform. Bíonn tú ag labhairt leis an grúpa romhat agus an ceann i do dhiaidh. Um, so tá mé fós ag fanacht ar uh, na Fianna le teacht isteach, but d'fhéadfadh sibh fanacht leo ina dhiaidh agus ansin leis eile, d'fhéadfadh sibh breathnú, tá an, bíonn an rud ar fad á chraoladh ar snag.ie, ar snag.ie, so bíonn sibh in ann breathnú, bíonn sé ar YouTube agus is féidir tráchtanna a chur isteach ansin. Tá tuigim. Oh, right. Go raibh míle maith agat, Orla. Beidh sibh in ann féachaint siar, yeah, gan dabht. Sin é, yeah, más maith libh. So bhí Tráth na gCeist againn oíche Luain agus tá daoine in ann breathnú siar ar sin más maith libh agus páirt a ghlacadh. Níl aon níl aon fhios agam a bhreathnaigh ar an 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 Tráth na gCeist. an tráth na gceist seo caite. B'fhearr b'fhearr liom ag caint le daoine beo. Yeah. Agus ceachta ceachta Sin é. Sin é Well, tá mise just chun dul agus glaoch a chur ar na Fianna just ar eagla go bhfuil aon fhadhbanna acu ag teacht isteach. Míle maith agaibh, bhí sé an-dheas a bheith ag Is féidir linn leanúint ar aghaidh go dtí go dtagann duine éigin ar feadh tamaillín anyway, so ní Yeah, má tá sin alright libhse. Yeah, tá sé alright liomsa anyway. An bhfuil éinne eile sásta fanacht? Yeah, go breá. Maith go leor. Yeah, ok, fanfaimid mar seo, tamall eile. Ok. Ok, tá Sorcha imithe, seans go bhfuil sé ródhéanach di, you know, caithfidh sí dul a chodladh is dócha, níl fhios agam, you know. No, tá sí Tá sí ag freagairt na na Tá sí paidreoirí is dócha. trasna chun gloine Oh yeah, yeah, na Fianna ar an doras, an bhfuil ceadúnas teilifíse agat, like, nó mar Oh sin. sea, cinnte. Yeah. Ó ní Sin chreidim na freisin, yeah. scéalta. Ní chreidim é sin in aon chor. Ivan. Tá sí ag teacht chun an madra a thabhairt abhaile. Níl aon Ceapaim go bhfuil níl aon cigire fós leis an ceadúnas. Níl chonaic mé cigire. An bhfuil sí beo na cigirí? Ní fheadar an bhfuil. Ní dóigh go bhfuil. No dó ní Téann siad chuig na tithe nach bhfuil an ceadúnas acu. Tá fhios acu cé leis atá sé íoctha, you know. So, ach Well, like, déanann siad an méid cigireacht atá le dhéanamh is ar an ríomhaire a dhéanann siad é. But bhfuil, but a bhfuil tú, but tá, tá tú in ann a deir tú ar an, ar an form, chun, eh, um, nuair atá tú ag, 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 ag ceannach, tá bosca eh, eh, sa, um, níl aon teilifís eh, agam. Uh, so, Alright. so cuir tic sa bosca agus sin, cos an, an Eanáir um, seo caite, an bliain seo caite, Stop mé an teilifís, níl aon teilifís agam agus ní ní cheannaigh mé ceadúnas. Ach tá an fón agus an ríomhaire agat, nach bhfuil? An rud amháin, no, it's, sea, tá fón agam agus tá iPad. An ríomhaire agus a leithéid. Bhuel, nach, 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 nach bhfuil sé riachtanach an ceadúnas a bheith agat dá dá má tá gléas cosúil leis sin agat anois. Ceadúnas teilifís. Sin é. Agus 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 an scéal deir an scéal. Seanfhoirm é sin. Bhí scrúdú mór Broadcasting Ireland agus bhí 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 committee mór ag scrúdú an todhchaí agus an an spreagadh a deir sé ar an rialtas Tá an ceadúnas is amaideach agus tá gá againn ar an rialtas a an athrú ach an rialtas a they said níl, níl glacfaidh sé leis na recommendation an an comhairle expert so an rialtas is because so níl aon agus agus the government said no no they ignored Ivan tá sé de nós ag daoine anois íoc as. So chomh fhad is atá an Agus teacht bhí isteach siad ag ann, bhí siad ag leanfaidh déanamh siad ar aghaidh fógraí leis sin. Nach raibh siad ag déanamh fógraí ar an raidió agus an teilifís gur cibé gléas atá agat an féidir leat na cláranna a fheiceáil, is tá an ceadúnas riachtanach. Seans go bhfuil an ceart agat a Thomáis ach fós glaonn siad ceadúnas teilifíse air, you know. Ach seans go bhfuil an ceart agat, nílim iomlán cinnte. Ach do bhí fógraí ann freisin chun méadú a chur ar an méid daoine atá ag íoc as an gceadúnas. Níl sí chomh hard sin. Bíonn sé sin uathu an t-am go léir, you know. Agus má tá siad ag Agus is amhlaidh i dtíortha eile. Agus, I mean, na daoine óga, níl aon, na daoine óga, níl feicthe ar teilifís. No. Níl teilifís acu. Is ar na gutháin agus, yeah, na iPads. Ina 20 or 20idí or 30idí níl No, ní bhíonn. Níl suigh sí síos leis na clann. Ach, ach bíonn, bíonn teilifís glic acu. Ceangailte leis an idirlíon agus is féidir leo gach aon saghas craolacháin a fáil ann. Yeah, an ceart agat, yeah. You know, so no, níl sé dubh agus bán, you know. Sea, sea, sea. Ag caint faoi rudaí glic agus eile, ar chuala sibh go bhfuil aip nua ag An Phost faoi stampaí a cheannach? No, ní raibh. Ní gá stampaí in aon chor ach thugann siad cód duit agus scríobhann tú an cód áit na mbíonn an stampa agus is féidir é dul tríd an córas iomlán. No, níor chuala. Fíor spéisiúil ach níos daoire ná an ná an gnáth stampa, you know. €2. €2 an ceann, yeah, seachas euro 25 fé láthair do stampa. Ní cloisim, ní chuala mé de. No? Ní cloisim leis an like app, is it? Leis or Yeah, is app atá i gceist, yeah, yeah. Okay, bhí sí an-chiúin An Post leis an an feachtas leis an an lainseáil. Is dócha Níor chuala mise ach oiread, yeah. Is inniu a tharla sé, tá mé ag ceapadh. Is féidir leat iad a cheannach ar an idirlíon. Agus an cód a scríobh ar an clúdach. Ok. Well. Ok. Well, ní éistim. Agus nuair a nuair a bhíonn an litir nuair a shroiseann an litir an Ceann scríbe. Sea, is féidir admháil a chur amach a rá. Faigheann tú teachtaireacht go bhfuil sé landáilte mar deireann siad. Sea. Ok. Yeah, so is is maith, you know, is rud difriúil anyway, you know, agus rud nua-aimseartha is dócha, you know. Ach cad a dhéanfaidh na. Agus an mbeidh daoine ag bailiú na codes sin? Ah, ní dóigh liom. Sa tslí a bhfuil daoine ag bailiú stampaí. Tá praghas curtha acu ar do sheile anois, 60 pingin, sin an luach do sheile chun stampa stampa a chur. Yeah, yeah, yeah. Chun a rá leat go bhfuil sé sroichte, you know. So, Á yeah, tá tusa balbhaithe ach tá mé ag ceapadh gur Orla a rinne é. Ní féidir, á tá tú ceart go leor anois, yeah. Gabh mo leithscéal, bhí duine éigin tar éis teacht ar an bhfón go No, fadhb ar bith, fadhb ar bith. Now, tá ár gcuid ama Cigire, ab ea? ach táimid ag leanúint Áine, táimid ag leanúint ar aghaidh de bharr go bhfuil moill ar an chéad dream eile. Ok, yeah. Ach tá Sorcha imithe, ceapaim go bhfuil sé ródhéanach san oíche di agus Agus imithe. Bord Bainistíocht chun freastal ar Deirdre ar an rud, you know, so mar is gnách ar an Céadaoin is dócha. Sea, sea, sea. Ana chuid cruinnithe Bord Bainistíochta an bhean, you know. Ó, sea, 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 sea. Sea. So sin é. So bhíomar ag caint nóiméad ó shin faoin app nua nó an córas nua atá ag cén dream nó An Phost. An Phost seachas stampa a úsáid, you know. Ó! An ea? Conas conas a úsáideann tú é sin? Faigheann tú cód Right. ar do ghuthán. Ok. Like, nuair a chuireann tú, now, tá costas níos airde air, euro 25 do stampa amháin, 2 euro don rud seo. Ach faigheann tú an cód, scríobhann tú ar barr an litir áit ina mbíonn an stampa, agus away leat sa phost agus nuair a shroiseann sé an an Well, ar ar 2 euro nach bail faigheann tú deimhniú go bhfuil sé sroichte. Come on. Aodán, ar 2 euro nach bailíonn siad an an litir sa teach? Ó, ní hea, ní hea. Caol seans a Thomáis, caol seans. Cén fáth, cén fáth is más daoire ach níl aon, níl aon oibreacha, níl aon páipéar, níl aon priontáil stampáil. Ceapaim go, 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 is fiú le um, um, Go mba cheart go raibh praghas níos ísle. Níos lú, níos ísle, praghas níos ísle. Sea, aontaím leat, yeah. Ó, níl aon overhead na hoibreacha. Aontaím leat, yeah. Níl gá leis a pagáil na hoibreacha na stampaí. Tá córas le cur le chéile. Stop nóiméad in ainm Dé. Tá na cathracha ag caint arís. Cad mar gheall ar na daoine bochta amuigh faoin tuath nach bhfuil oifig an phoist an oifig an phoist is cóngarach dúinn ná i dTrá Mhór. Tá síos an bóthar beagáinín. Muna bhíonn ort tiomáint turas a dhéanamh chun stampa a cheannach, beidh sé i bhfad níos daoire ná 60 Ach cent. cad faoi ar an rothar, Éamonn? Ach tá, tá, Sea, sea. Sin níos saoire. An bhfuil, an Ach tá fear an phoist ag ag teacht chugat. An bhfuil rothar ag éinne anseo? Ba cheart go mbeadh, like. Chun an phláinéad a shábháil Agus agus an cad mar t-airgead gheall gan ar dabht. ar an am a Sea, thóg sea, sea. thógfadh sé chun dul isteach go dtí Trá Mhór? Bhuel, nuair a théann tú isteach go dtí an Trá Mhór, Éamonn, agus nuair a théann tú isteach an cathrach. Ná raibh sin a bhí le rá agamsa. Dá mba rud é go mbeadh an fear an phoist ag bailiú na litreacha sa teaghlach, you know, bheadh sé, ba fiú an praghas sin. Yeah, yeah. Ní bheadh ort dul go dtí oifig an phoist ar chor ar bith. Dá mba rud é go raibh sé á bhailiú. A Thomáis, b'fhéidir go scríobhfaidh sé an litir duit chomh maith ar an bhpraghas sin, you know. B'fhéidir é, b'fhéidir é. Smaoineamh maith now, you know. B'fhéidir go gcabhródh sé le daoine nach bhfuil in ann scríobh, you know. An t-aon deis atá ann nuair a mbeadh an litir de seachadadh, seolann siad tuairisc ar ais chugat. Go bhfuil sé sroichte, yeah. Tá an ceart agat, yeah. Sin buntáiste amháin, más rud é go bhfuil. fonn ort a fháil amach an raibh sé faighte. Más buntáiste é. I mean tá praghas na stampaí like ag ardú an t-am go léir tá siad scannalach like. Tá, yeah, gan dabht, yeah, yeah, so. Bhuel, chuala mé scéal le déanaí, níl na daoine óga, tá a lán díobh agus níl siad in ann gnáthscríobh a léamh anois. Cuid acu. Ná a scríobh fiú. Gnáthscríobh. Tá a lámhscríbhinn go hainnis freisin. Ah lads, tá, tá sé No, no, tá fadhb ann agus sa Stát Aontaithe anois tá ranganna speisialta ann chun daoine óga chun iad a mhúineadh conas scríobh atá ceangailte le chéile a léamh. Script, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Ah, well. Okay. Agus tá an fhadhb sin anseo freisin. Yeah, well, bíonn siad ar na gutháin like ag Bíonn, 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 bíonn. Yeah, an t-am go léir. Yeah. Well, Tomás, bhí tú ag caint faoi fear an phoist ag bailiú na litreacha. Níl aon chúis é sin a dhéanamh mar tá Mark Zuckerberg á dhéanamh cheana féin. You know, tá an ceart agat, yeah. Tá a dhóthain le déanamh ag an fear bocht sin. Tá, tá, cinnte. Yeah, so ná bí ag cur an iomarca air in aon chor. Ivan, an bhfuil tú ag taisteal na laethanta seo ag do phost? An bhfuil tú i gCluain Meala nó pé áit? No, tá mé ag, tá mé ag, yeah, sea, but tá mé ag taisteal gach lá, yeah, so. Go Cluain Meala, na? Yeah, ar, ar an traein, so. Oh, na, oh, go maith. Tá, tabharfaidh mé mo, mo rothar ar an traein agus uh, go dtí an Plunkett, ansin an traein go dtí stáisiún Cluain Meala agus sin an, anseo um, 15 or 20 nóiméad dul ar an rothar go dtí an, an monarcha. Ionad gnó, yeah, yeah. Okay. Actually, chuala mé agus tá bus. tráthnóna ar an dtraein ó Phort Láirge ar maidin 10 chun 8 de Oh, yeah. éigin. Cad? Cad? Fuair fear éigin bás ar an traein. Ar an traein ar maidin ar an bhealach go Baile Átha Ó Cliath. Phort Láirge. Nuair a shroicheadar Muileann an Mháta bhí bhí sé tar éis. An é sin an áit ná tharla sé, yeah. Yeah, ach níor stopadar ansan, stopadar níos. I gCill Chainnigh, an ea? Áit a raibh ospidéal, is dócha. Ó ospidéal oscailte, yeah, stop, stop. Cill Chainnigh, is dócha. Chuireadar, chuireadar, no, ní, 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 ní raibh sé chomh fada le Cill Chainnigh ach áit éigin eile idir, idir Muileann an Mháta agus Cill Chainnigh. Níor chuala mé, níor chuala mé sin. Yeah, no, Chuireadar, chuireadar glaoch ar, ar, ar na, na, Seirbhís éigeandála. Yeah, agus tháinig an tháinig an otharcharr agus idir an dá linn, you know, stopadar an traein agus do bhíodar ag iarraidh CPR a dhéanamh don don duine. Agus de réir cosúlachta d'fhill an an traein ar Phort Láirge arís. Ó an ea? Yeah, yeah. Níor Ó yeah, ach ach chuireadar chuireadar ar ar bus nó traein eile na daoine. Is dócha gur chuireadar. Ar rothar. Ar rothar, b'fhéidir. Anyway. Well, an bhfuil an an bhfuil suim ag daoine dul go dtí an Luimneach ar an traein? Nuair a bhí mé sa carráiste a lán maidin bhí mé i m'aonar. Tá tá carráiste carriage tá carr Ceann príobháideach agat, an ea? Príobháideach. Ah, maith thú, maith thú. Tá mé an agus is an Orient Express but but tá sé an-deas an an turas ar an traein go dtí an na Gleann an Gleann an Sliabh na mBan tá sé agus now tá an intinn agam a dul go dtí Limerick gabháil le Limerick in in ar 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 um, deireadh seachtaine spéis ach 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 tá um, yeah, Ba mhaith liom dul ar an an traein nuair a ná bhfuil sí ag cur báistí. An maidin seo tabharfaidh mé an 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 gluaisteán bhí sé ag cur báistí. Bíonn tú gléasta i gceart anyway gan dabht ar an rothar. Sea, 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 sea. Fair play duit. Yeah, cén traein, cén am ar mhaidin ar 7, fiche tar éis a seacht. Gach maidin, Agus le costas mór, níl mé in ann costas dá euro agus 80 80 85 pingin cent. Dá euro agus tá sé a lán níos níos ísle ná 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 an bus. Cé mhéad seirbhísí sa ló atá ann? Dá dul suas go Limerick, aon in ar maidin agus tá seirbhís seirbhís eile ó ó Port Láirge a le dó dó de dó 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 a chlog or trí a chlog de de sa tráthnóna. Agus an fadhb agam an traein a dul ar ais níl ach a leathuair tar éis a 7 na tráthnóna so tá sé ródhéanach you know yeah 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 Cén praghas ar an ticéad a dúirt tú Ivan? Uh, well, um, single um, duine fásta single um, ach tá sé dá euro agus 85 cent. 85 cent. Go dtí Cluain Meala, an ea? Go dtí an Cluain Meala. Níl fhios agam an... Sin saor, nach bhfuil? Níl fhios, ach tá sé an an nuair a sí um, oh, tá mé tá mé ag caint Spáinneach gabh mo leithscéal. Nuair a rachaidh tú ar go dtí an bus tá sé a pagáil leis an airgead tirim. It's 14 or 12. Now ar an Leap Card, an Leap Card single a Cluain Meala it's 5 euro agus 95. So an an traein now níl fhios agam an an focal ach tá it's ana ana subsidy mór. So ana bhuíochas dom les le siad le sibh a pagáil na cánacha do cánacha is an pagáil an. Nach bhfuil tusa ag pagáil cánach faoi láthair? I I am sea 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 subsidy sea so but it's it's uh, subsidized. Cad é an cad é an focal le subsidized a a a Aidan? Taca is dócha. Tá lascaine ar an rud is dócha, you know, discounted. Mar sin de. Lascaine, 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 sin. A chairde, tá orm imeacht. Ceart go leor, Éamonn. Beidh mé ag caint libhse. Slán tamall. Fair play duit. Slán, Éamonn. An tseachtain seo chugainn le cúnamh Dé. Ok, tá mé in ann. Leathuair tar éis, an ea? Slán. Leathuair tar éis, an ea? Slán, Éamonn. Agus ná na daoine sa tuath, amuigh sa tuath. Chuir tú scanradh ar an bhean bhocht, Ivan. Thuas i Baile na Peil, cheap mise go raibh do lorg do mheirge ar an bóthar iarainn agus nach raibh traein ar bith ag taisteal. Ó Phort Láirge go Luimneach, an ea? Bhuel, a gabh Limerick agus anseo an gá agat an athrú ach. Stáisiún Tiobraid Árann. Níl gabháil do Limerick. Mise just ag léimt isteach anseo le rá tá Thugann siad thugann siad gabhann Luimnigh air. So tá muid in ann léimt isteach, tá mé féin agus tá Clíona anseo le sos a más maith libh, bheadh lán fáilte romhaibh fanacht ach tuigim sibh ar ar seo ón 7 so gur féidir libh imeacht anois más maith libh agus leanfaidh mise agus Clíona leis an leis an gcomhrá. Fair play daoibh. Tá sibh ag déanamh bhur seacht ndícheall, maith sibh, maith sibh. Well, go raibh míle maith agaibh, bhí mé Go raibh míle maith agaibh lads, agus cífidh mé sibh an tseachtain seo chugainn le cúnamh Dé, gach éinne. All right? So Ok, go dté sibh slán. Agus Ivan, Go raibh míle maith agaibh, cairde. All right, slán. Slán, beannacht, Slán agaibh. Go raibh maith agat, Orla. Go raibh míle maith agat, Aidan. Ok, slán go fóillín. Conas tá tú, Clíona? Go maith, conas tá tú féin? Go maith. Um, N'fheadar, tá mé théis tusa a chur mar host ansin, so ba chóir go mbeadh um, in ann. Chóir go mbeadh na rudaí go breá leatsa anois, an bhfuil? Tá botún agat ar shínigh sé amach mé, but then nuair a shínigh mé ar ais isteach mar Orla, ó tá mé ag teacht suas mar cnag 5, so n'fheadar. Okay. Um, I think go n-athróidh sin nuair a imíonn tú ón glaoch arís, go mbeidh tú ar ais mar Orla, so. Sin go breá ar fad. Um, yes, n'fheadar, tá mé théis glaoch ar cúpla uair agus tá Seán ag fiosrú ach Is dóigh liom faoin staid seo muna bhfuil siad ag freagairt go bhfuil an-sheans nach mbeidh siad linn. Yeah. Ceart. Agus ansin tá an chéad grúpa eile ó Club CLG atá ann then chomh maith. Um, yeah. Agus ó Máire, just feicim an ceist eile uait ansin maidir le grúpa Zoom. Ceapaim go mbíonn cúpla cinn ann. Um, Ag brath ar b'fhéidir cén áit ina bhfuil tú. N'fheadar má tá tú fós ann, más maith leat b'fhéidir sin a scríobh agus féidir linn feiscint má tá ceann a bheadh oiriúnach. So abair an dream a bhí ann ansin óna 7, sin grúpa i bPort Láirge agus bhíodar ag bualadh i dteach tábhairne ceapaim ach ansin bhogadar ar líne. So bheadh. Ceapaim go bhfuil sé ar intinn acu, áfach, dul thar n-ais agus bualadh sa fíorshaol, but tá cúpla grúpa ann, tá cúpla kind of grúpa d'fhoghlaimeoirí chomh maith a bhíonns ag bualadh ar líne. N'fheadar bhfuil aon cheann a ritheann leatsa, Clíona, nó? Um, yeah, níl mé cinnte, just deir sí go bhfuil sí i gCorcaigh faoi láthair. Ó, i gCorcaigh. Um. Níl mé iomlán cinnte, but b'fhéidir, tabharfaidh mé b'fhéidir mo sheoladh ríomhphoist duit ionas nach mbeadh ortsa do cheann a thabhairt dom ar seo, but tiocfaidh mé ar ais chugat faoi, Máire, so tabharfaidh mé an seoladh ríomhphost duit anseo agus beimid in ann sin seolta agat. Beimid in ann b'fhéidir ceann a chur chugat, but tá liosta de na ciorcail ar fad, na ciorcail comhrá a bhíonns ag feidhmiú ar peig.ie, so bheifeá in ann b'fhéidir súil a choinneáil air sin. Agus tá léarscáil ann agus bheifeá in ann brú isteach ar Chorcaigh le feiscint maidir le cinn is dócha a bhíonns ag bualadh b'fhéidir in áiteanna fisiciúla Ach ansin, má bhíonn cinn áirithe ann a bhíonns ag bualadh ar líne, is féidir linn an t-eolas sin a chur ar aghaidh chugat. Bhí grúpa ann, b'fhéidir oíche aréir, ceapaim an ceann sin actually a bhí ann níos luaithe, ó Madrid go dtí Bun Cranncha. Ceapaim go mbíonn siadsan gur grúpa de dhaoine a bhíonns cineál ar fud an domhain a bhíonns ag bualadh lena chéile. Agus bhí ceann ann, mé just ag iarraidh smaoineamh cén t-am go raibh mé ann inné. Ó bhí ceann ann inné ach is dócha is do dhaoine i Meiriceá a bhí ann toisc go raibh sé b'fhéidir píosa beag níos déanaí istoíche. Lán fáilte romhat, Máire. So tusa thar n-ais i gCiarraí, Clíona, nó bhfuil tú i Yeah, bhí mé ar ais Dé Luain. Um, but bhí sé actually breá toisc gur fhág mé an oifig ag 4, um, chaill mé cuid mhór den trácht dona so bhí sé go breá. Ó, go maith. Yeah. Glacann sé mórán ama ort tiomáint síos ón oifig? Um, yeah, so like de ghnáth fágaim an car in Heuston agus ansin it's been kind of 4 uair go leith is dócha. Um, yeah. yeah, ní bhíonn sé ródhona. Um, but tá sé tá sé ag éirí beagáinín níos deacra anois an saol ag éirí níos dorcha like sna hoícheanta, like bhí sé go breá sa samhradh go raibh sé fós geal agus tú b'fhéidir leathbhealach tríd nó go b'fhéidir but um, but no tá mé kind of i dtaithí air anois so like ní miste liom really. Níor thuig mé, bhfuil carrchlós i Heuston? Tá, yeah, agus um, yeah, it's €8 don lá nó beagnach €9 don lá, but yeah, bhí sé handy go leor. Um, oh, sin níos fearr ná so aon áit eile sa chathair so sin go maith. Yeah, ba ghnách liom é a úsáid cos nuair bhí mé like nuair bhí cónaí orm i Má Nuad agus mé ag obair le USI bheadh orainn like cos like ní raibh cead againn ár gcarranna féin a úsáid do stuff oibre so bhí orainn like iompar poiblí a úsáid i gcónaí so bhí orm okay. sin agus ansin like traein a fháil go Port Láirge nó Corcaigh nó cibé rud so um, yeah, okay. bhí mar sin. Ah, sin spéisiúil. Tá ar ais i dTiobraid Árann? Tá, yeah. Um, so fuair mé an traein actually ar an Luan. Tá mé cineál á fáilt arís bhí sé éasca bheith. Ag tiomáint agus le linn an tsamhraidh nuair nach raibh trácht ann, bíonn an traein just níos fusa. Yeah, agus is dócha ní ghlacann sé mórán ama go dul go Tiobraid Árann, an nglacann? No, um, uair a chloig, ceapaim. Oh, grand. Well, caithfidh mise tiomáint so an t-aon rud ná níl stáisiún an tá stáisiún traenach i Ros Cré mhm. ach ní théann ach traein amháin in aghaidh an lae go Baile Átha Cliath ag leathuair tar éis a hocht atá mar am an-aisteach agus sroicheann sé Heuston ag timpeall is tar éis a 10. Um, so yeah, níl mé cinnte cén like, shamhlófá go mbeadh sé ann do dhaoine a bheadh ag obair agus go mbeadh sé ann in am yeah. Um, but no, so tá, but níl sé like, téim go Baile Uí Bhróthaigh, so sin right. b'fhéidir 15 nóiméad uaim. Oh, níl sé ró No, ní in aon chor agus téann na traenacha ann an t-aon rud ná an ceann deireanach a fhágann Heuston le dul ansin ná go bhfágann sé ag a 7. It's just okay. luath le bheith trasna na cathrach agus ag Heuston agus yeah. um, gar dá mbeadh aon rud ar siúl chomh maith so yeah, um, téann cinn níos déanaí go Port Laoise so déarfainn gur sin a dhéanfaidh mé go dtiomáinfidh mé chomh fada leis sin. Yeah. Um, But no, ní, ní bhraithim uaim an trácht ar aon nós, so. No, mise ach an oiread. Yeah. Um, and fiú, like, abair dá mbeadh duine san oifig nó aon rud, bíonn sé chomh costasach a bheith ag páirceáil timpeall na hoifige ar aon nós nár fiú Yeah. leis na praghsanna níos ísle ar na ticéidí traenacha anois. Yeah. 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 Yeah, although bhí mé ag breathnú ar an gceann don bhliain, tá sé i bhfad níos costasaí ná mar a cheap mé go mbeadh sé. Like, is cúpla, like, ceapaim gur don cheann, and arís, má tá éinne ag féachaint agus b'fhéidir go bhfuil mé ag breathnú ar an gceann mícheart, but ceapaim an costas atá ar an gceann ó Bhaile Uí Bhróthaigh ná thart ar €4,000 don bhliain. What? Yeah, like ana, ana-chostasach. So, yeah, níl mé cinnte. Ní, ní fiú é domsa agus mé ag dul thuas b'fhéidir uair nó dhó sa tseachtain. No. Dócha dá mba rud é go raibh tú ag taisteal gach uile lá go mbeadh sé go maith. Yeah, déarfainn é. Sin an, like, an-chuid. An-chuid. The, like, so abair, don cheann fillte a fhaighim faoi láthair, is thart ar €30 agus sin an ceann solúbtha ionas gur féidir liom, ag brath ar cén t-am go gcríochnaím, gur féidir liom aon traein a fháilt. So, Yeah. is dócha an ceann is saoire gur féidir fáilt, ceapaim go bhfuil sé thart ar b'fhéidir €25. Yeah. Um, Braithim sin cos uair amháin thosaigh mé uaireanta fanaim like i Contae Lú like nuair atá mé ag dul isteach ag an oifig so faighim an traein ó Dhroichead Átha agus like ní raibh mé really ag fáil traenacha cos like nuair a bhí mé in USI bhí fós bhí cárta Leap like mac léinn againn cos bhí mar in ann iad a fháil ó na haontais Oh, yeah. mac léinn so bhí sé i bhfad níos saoire but then like fuair mé ticéad fillte lá amháin agus bhí sé like €20 agus I was like what like tá seo chomh costasach like um, Chomh costasach. Go háirithe do thuras chomh gar le sin. Yeah, like níl ann ach uair a chloig agus fiú like má fhaigheann tú an traein a théanns go Béal Feirste, like níl ann ach leathuair a chloig ó Dhroichead Átha go Stáisiún Uí Chonghaile. Um, Yeah. yeah, it's mad. Spéisiúil, yeah. But is dócha, like tá an ticéad sin go, like an ceann go bhfaighim anois i bhfad níos saoire, like bhíodh Yeah. sé sin thart ar €30 aon bhealach. Yeah. So sílim dá mba rud é go raibh siad ag breathnú ar na costais sin a ísliú arís go spreag sé i bhfad níos mó daoine. Yeah. Um, yeah, 'cause is cuimhin liomsa b'fhéidir like anuraidh bhí ó Trá Lí go Baile Átha Cliath bhí costas b'fhéidir thart ag brath ar cathain go gceannaíonn tú an ticéad like a luaithe is a cheannaíonn tú é Yeah. so bíonn sé níos saoire. So d'fhéadfá like b'fhéidir €50 a íoc do ticéad fillte like b'fhéidir má tá tú á cheannach 3 seachtaine roimhe ach má tá tú á cheannach b'fhéidir an tseachtain céanna b'fhéidir go mbeidh sé like €80 nó rud éigin mar sin like do ticéad fillte like tá sé craiceáilte. Yeah. Is cuimhin liom sin agus mé mar mhac léinn so bheadh sé de nós agam like bheadh kind of síob agam roinnt mhaith seachtainí nó an bus ó Ros Cré toisc Yeah. ionas go mbeadh ar dhuine then mé a thógaint ag an stáisiún traenach. Yeah. So ní raibh mé i dtaithí ar an traein a fháil in aon chor and Yeah. lá amháin fuair mé an traein like so bhíodh ceapaim go raibh €12 fillte ar an mbus. Oh. Bhí mé leis an traein a fháilt agus Chuaigh mé ann is ceapaim go raibh like rud éigin ar nós €48 ar cheann aon bhealach and Oh, yeah. b'in m'airgead don tseachtain, you know. Oh, Oh, tá tú ag teacht isteach anois, ceapaim. Tá Ó sé. Seán. Yeah. Ligfidh mé isteach é. Don craic. Agus beidh sé leis ní féidir liom rudaí a dhéanamh. Anois toisc go bhfuil mé. Although fós deireann sé cnag 5. Yeah. Carry to ar chás mé. B'fhéidir nach bhfuil fonn cainte air. Ceart go leor, I mean tá go leor cainte ag Seán ag an staid seo. Oh my yeah. Eh, tá just tá daoine ón ón club sin eh, le teacht ar ais agam. Eh, dúirt siad b'fhéidir go bhfuil duine áirithe tinn nó rud éigin mar sin de. Um, sin sin an méid gur Sin ra. eh, liom ansin. So just táim ag fanacht tá bean le le glaoch ar ais orm. Anseo, bhí mé just ag fiosrú cé an raibh éinne leat nó aon rud mar sin de. So Oh yeah, mé féin agus Clíona anseo so. Bhí an-chraic níos luaithe Éisteacht linn. Aonad Naomh Pádraig agus ó Alberta agus then bhí siad ag caint le Valencia, bhí bhain siad an-sult as agus bhain muintir, bhí fuair mé ríomhphost ar ais ó Alberta, you know, thaitin siad leo go raibh siad ag caint leis daoine ón Ghaeltacht mar sin. So piece of craic. Oh, yeah. So, um, an é go raibh tú ag canadh amhrán faoi leith níos luaithe, Orla, tar éis an chluiche ar ar ba? No, canadh, canadh amhrán. Um, yeah. So, seans go go mbainfimid an ceann seo chomh maith, but yeah. Feicfimid. I mean, sin ráite bhí bhí Kneecap á seinnt ag an um, ag na mic léinn aréir, so I mean, má táimid ag coinneáil an ceann sin thuas, you know, beidh beidh orainn breathnú siar ar na rudaí um, ag An-mhaith, an-mhaith. Yeah. Um, Ar aon duine agaibh ag breathnú ar an No. gcluiche? Sorry. Bhí mé and then bhí mé ar shiúl ar feadh tamaillín so bhí mé just ag léamh na rudaí ag an deireadh um, but yeah no bhí sé iontach. Yeah, bhí sé class. Um, bhí mé ag breathnú ar an gcéad chuid and nuair a shábháil sí an cic pionóis like bhí sé iontach. Yeah. Bhí tá geansaí ort, an bhfuil geansaí? Yeah, seo an ceann d'fhoireann na mban ó anuraidh. Um, but yeah, bhí mé bhí mé breathnú air like bhí mise thíos staighre nuair a tharla sé sin agus bhí Caitríona thuas staighre agus just like chuala sí mise ag béicigh ag an teilifís bhí she's like cheap sí gur like gur like thit scian nó rud éigin mar sin like rud éigin tar éis tarlú sa chistin like raibh mé ag béicigh ag an teilifís but uh, yeah, sin just mar bhím ag spórt but An-mhaith. Chonaic mé rud um, you know an t-iriseoir um, Sinéad Carroll? Bhí sí ag No, scríobh. oh yeah. Yeah, um, so bhí sise out and she was like, you know, gur thosaigh sí ag screadaíl agus gach rud and she was like, um, and then dúirt sí, she was like, you know, mothaím trua tá m'fhear thuas ag iarraidh an leanbh a chur a chodladh, but you know, just bhí orm bheith ag screadaíl. Yeah. Sin é, beidh ort dul thar n-ais ag an Astráil, Seán. Ó thaobh daoine a lorg? No, ó thaobh sin áit go mbeidh an Corn Domhanda. Oh right. Corn Domhanda do mhná. Jesus. Níl le feiceáil. Yeah. Bhí muintir Aonad Aonad Naomh Pádraig ansin ar bhí siadsan an-sásta you know, faoin bhean, an captain. Ab é an captain nó an duine an duine a bhí An duine a fuair an cúl, Fuair an cúl. like bhí sí mar ionadaí. Yeah. Oh yeah. Oh no, bhí siad an-sásta, mar bhí siad uilig tar éis bheith ag an eh, sochraid de cheann de na daoine a fuair bás inniu. Um, Okay. eh, tá fear amháin a fuair bás pósta isteach i teaghlach as Gaoth Dobhair. So mar sin é. Just gabh mo leithscéal a chairde, tá mé tiocfaidh mé ar ais agaibh. Yeah, yeah. Sin breá. Um, ar bhreathnaigh tú ar na hagallaimh i ndiaidh an chluiche um, Clíona? Bhí siad class. Cuid dóibh gas, yeah. Thaitin sé go mór liom gur bhronn siad an geansaí ar um, Tony Donoghue. Tony Donoghue sin. Yeah. Bhí mé just chun Tony Holohan a rá ansin, but ní Tony Holohan bhí ann. Um, Um, yeah, I'd say, I'd say go raibh an-cheiliúradh acu aréir. Um, yeah, déarfainn é. But um, yeah, dá mbeadh sé cos bhí mé agus Caitríona ag labhairt faoi like dá mbeadh sé like pioc ar bith like níos giorra d'Éirinn like dhéanfaimis iarracht dul but just like Yeah. sé i bhfad ro- like yeah i bhfad rófhada uainn. N'fheadar an bhfuil sé le bheith, an ndeireann sé cén cathracha san Astráil ina mbeidh sé? Ní go fóill so beidh an crannchur. nó an tarraingt in I think it's ar an dara lá is fichead nó rud éigin mar sin cos tá cúpla I think go bhfuil cluiche nó dhó fós le himirt. Um, okay. But then yeah, so nuair atá fhios ag Éire like cén grúpa ina bhfuil siad beidh siad in ann sin na cluichí kind of a, a shocrú. Um, but yeah. Spéisiúil. Tá cara liom ina cónaí i Perth agus um, like tá sé théis taisteal abhaile do dheireadh seachtainí fada cheana féin. Yeah. Um, rud atá gas, but I mean yeah. fós 2 uair is fichead ceapaim. Um, but be, like shamhlóinn go mbeadh sin níos inrochtana ná mar a bheadh b'fhéidir Sydney nó áit ar an eile. Um, fiú. Yeah, like phós mo dheartháir um, sa Nua Shéalainn agus like ní oh, raibh yes. like bhí ban like bhí bainis fíorbheag ann but um, tháinig beirt de m'aintín chuig an Nua Shéalainn don deireadh seachtaine so d'eitil siad because bhí sé bhí sé díreach roimh an Nollaig so I think like ní raibh na páistí sásta go mbeidís ag dul like nach mbeidís sa bhaile don Nollaig agus go raibh siad chun oh, like, yeah. cailliúint. Um, so tháinig siad don, don deireadh seachtaine, so literally d'fhág siad Éire ar an gCéadaoin, like, like, shroich siad Nua Shéalainn ar an Aoine, bhí an bainis ar an Satharn, d'imigh siad arís ansin maidin Luain agus ansin bhí siad ar ais like, leis an difríocht ama is Dé Máirt a bhí ann in Éirinn agus ansin bhí Lá Nollag ar an gCéadaoin. So literally wow. like, yeah. Sin commitment an-mhór. Wow. Yeah, bhí sé class. Yeah. Um, ne bhí siad bhí siad like scriosta. Chuaigh mo dhaid agus m'uncail go bhí like um, club mór ag Tiobraid Árann ann and bhí col ceathar leo ag fáil gradam ann agus um, chuaigh siad like i gcomhair deireadh seachtaine fada ceapaim gur eitil siad maidin Shathairn ar oíche Aoine agus tháinig siad ar ais like oíche Dhomhnaigh. Yeah. So but sin i bhfad níos fearr. Beidh orm sin a, a lua leo anois. Yeah. Uh, yeah, because ní raibh ní raibh siad chun teacht like níor tháinig aon duine really ón teach ón teaghlach kind of níos faide like nó col ceathracha nó aon aon duine mar sin but see is like is um, máthair baiste í duine de na haintíní ar mo dheartháir so mhothaigh sí agus b'in an chéad bhainis ar an taobh sin den chlann so mhothaigh sí really Okay. ciontach mhothaigh sí really really ciontach like nach mbeidh nach mbeidh sí in ann dul so I think gur agus I think gur shocraigh siad é like coicís roimh ré nó rud éigin mar sin go raibh siad chun dul. Oh wow. Um, yeah. Am am maith le heitiltí costasacha a chur in áirithe ag an Nollaig deir Yeah, ag an Nollaig, yeah. And it was literally like an lá tar éis cos d'imigh mo dheartháir agus um, a bhean, d'imigh siad b'fhéidir it was like an 16 lá de Nollaig nó rud no, yeah, tús mí Nollag. Yeah. Agus uh, chuaigh sí ag an teach le like bronntanas a thabhairt dóibh and then like nuair a bhí sí ag fágáil bhí sí like really trína chéile nach raibh sí chun dul nach nach bhfeicfeadh sí é ag an bainis so then yeah chuir sí in áirithe iad like an oíche sin. Wow. Yeah, gas. Sin an-mhaith. Yeah, scéal an-mhaith but bhí siad absolutely scriosta like an oíche. Dear, actually yeah, sin rud nach raibh mé fiú ag smaoineamh faoi ná jet lag. Yeah. Ar a laghad is dócha go raibh cúpla lá acu ag an Nollaig nuair a tháinig siad abhaile. Yeah, um, yeah, ní raibh sé ródhona nuair nuair a d'fhill siad but um, yeah. Ach áit iontach le bheith ann don Nollaig. I mean, Yeah. seachas sin. Yeah. Uh, yeah, no, cos bhí cos bhíomar ann yeah, ar feadh 10 lá um, Oh yes. yeah, so chaitheamar chaitheamar lá Nollag ann agus bhí sé just i bhfad like bhí sé like 27 gcéim nó rud éigin mar sin and then bhí sé just like bhí sé i bhfad níos réchúisí ansin faoi Nollaig like ní dhéanann siad an kind of deal mór is a dhéanann muidne like faoi. Yeah. Bhí mé ann i 15 ceapaim don Nollaig. Bhí mo chairde ina gcónaí ann. Agus mar sin yeah like fiú sna siopaí agus rudaí like ní raibh sé an-mhór agus um, yeah bhí sé álainn chaitheamar an lá ag an mhaidin ag kayakáil agus Oh, agus rudaí bhí sé an-deas. Go hálainn. Yeah. Ar dhein sibh mórán taistil agus sibh ann nó an raibh an deis agaibh? Uh, rinne mé féin so bhíomar ar an oileán ó dheas so rinne mé féin agus mo dheirfiúr just cúpla lá i gceann de na cathracha so cos like an chéad trí nó ceithre lá like b'in like an bainis agus ansin bhí yeah chuamar ag taisteal ansin ar feadh trí lá agus ansin an Nollaig a bhí ann so then tháinig mé ar ais ar an 30ú nó rud éigin mar sin so yeah chonaic mé like cuid mhaith de sílim. Um, oh, yes. Yeah, go maith. Uh, yeah, níor éirigh le éinne ón ón ghrúpa sin dul i dteangmháil le mo dhuine. So sin mar atá. Now, chun bheith féaráilte then thosaigh an duine a bhí ag caint liom faoi grúpa cainte agus comhrá atá acu so sin list ainm sin grúpa eile don liosta Orla so. An-mhaith. Tá sé díreach seolta agam Seán so beidh siad ann do ráithe 4. Yeah. Seán, ar mhaith leat a bhfuil, glacaim leis nach bhfuil éinne théis teacht thar n-ais chugat maidir leis an gceann ag 8 ar maidin. Níl, an bhfuil muid ag caint faoi Peig nó rud éigin, an bhfuil? Siadsan chun an ceann ag 9 a dhéanamh. Thig liom labhairt le Caoimhín, bhí, bhuel, bhí sé ar fáil inniu, dúirt sé, but then just ní raibh sé de dhíth orainn ag an am, but, um. Oh yeah, más maith leat fiosrú leis agus muna bhfuil sé ar fáil is féidir liomsa, níl aon rud agam, níl aon cruinniú agam roimh a naoi amárach. Tá go maith agus um, beidh orainn just plé faoi, faoin deireadh, faoin deireadh, Orla, b'fhéidir go bhfaca tú an ríomhphost a chuir mé chugat faoi, um, you know, go mb'fhéidir go mbeidh cúpla bomaite, um, thart fá ceathrú chun a ceathair nó rud éigin. Yeah, is dócha an fiú muna mbeidh b'fhéidir just go ndéanfaimid rud idir an ceathrar againn, but yeah, go bhféadfaimis sin a phlé amárach. Beidh ormsa just dul ar ais chuig na grúpaí a bhí muid ag caint a bhí in ainm is a bheith faoi agallamh. Oh yeah. So just ba mhaith liom iad a dheimhniú. Mhínigh mé do ghrúpa amháin an an fhadhb a bhí ann so bhí tuigeann siad alright but just dúirt mé seans go mbeidh mé ar ais chugat chun rud éigin a dhéanamh. Bhuel, an fearr leatsa then an uair a chloig agus go ndéanfaimid é idir an ceathrar againn leis na grúpaí muid féin agus ansin go bhféadfaimis feiscint nó an fearr leat an an slot le an 15 nóiméad leis an gceann eile? Tá sé níos oscailte dúinne muid féin, like, you know, mar bhí muid ag rá le daoine gur 4 a chlog a bhí muid ar fáil agus mar sin de so you know. Yeah, well is dócha go bhféadfaimis sin a dhéanamh muid féin then idir an ceathrar againn agus na grúpaí then má tá siad ag iarraidh teacht isteach agus d'fhéadfaimis rud éigin a chur amach. Ceapaim gur féidir le suas go 100 duine a bheith istigh. I mean so d'fhéadfaimis é a chur amach go daoine eile más spéis leo. Yeah. Well go cairde just mo ríomhaire chun bás a fháil. Oh yeah. Sure labhróidh mé leat ar maidin faoi Seán, yeah, but tá tú ag caint leis na grúpaí idir an dá linn, is féidir a rá so go mbeimid ann muid féin óna ceathair. Tá go maith. All right then. All right. Okay, go raibh míle maith agat Seán. Ádh mór. Iontach. Ó tá Máire im actually chomh maith anois, ceapaim. Agus an grúpa ansin, oh yeah, is grúpa CLG, beimid fós i dtuaisceart an chontae, is Fingallian a bheas ann ag 9 then, ceapaim. Ah. Yeah, I think go raibh siad i dteagmháil le Seán níos luaithe inniu, so. Súil agam. Yeah. Feicfimid. I know, bíonn um, Liam an-mhaith, ceapaim, de ghnáth bíonn siad actually mar ceann de na chéad grúpaí le clárú gach bliain. Iontach. Yeah. An-mhaith, so yeah, um, 4 a chlog, b'fhéidir just go gcuirfidh mé sin isteach sa dialann anois. Um, An bhfaca tú an scoil níos luaithe an ceann ó Mhaigh Eo? Yeah, chonaic. Bhí siad an-mhaith. Yeah. Um, yeah, bhí an, an scoil ó um, bunscoil, bunscoil na mBan or yeah, Gaelscoil na mBan ó bunscoil bhí like dhá scoil ag roinnt an sliotán um, it's like níos Oh yes, ar an inné Anna? Nó ar Yeah, bhí siad an an-mhaith. Um, Yeah. yeah, An-ullmhaithe. An-ullmhaithe agus chan like gach gach grúpa des na daltaí like amhrán difriúil nó bhí rud éagsúil ar siúl acu, yeah, sé an-ghleoite. Iontach. Yeah, just cuirfidh mé sin isteach mar cuireadh féilire chugaibh ansin. And then sure d'fhéadfaimis feiscint má tá daoine eile ón bhfoireann ar ó níor chuir mé ainm air. Má tá daoine eile ón bhfoireann ar fáil ansin um, go bhféadfaidís teacht isteach. Yeah, so tá go leor grúpaí théis bheith ann inniu. Bhí Oh yeah, bhíomar i Nua-Shéalainn ar maidin théis an chéad uair a chloig agus ansin Ceathrú Thaidhg a bhí iontach agus Ceatharlach, Ceanada, Tír Chonaill, Valencia, Madrid, dhá ghrúpa actually ón Spáinn ansin in aice lena chéile. An-mhaith. Agus na mic léinn then ó UCD agus Coláiste na Tríonóide then anocht? Yeah, anocht. Iontach. Sin nice. An mbeidh tú ag tosú an rud ag a 11 nó ag a 12? An físeán? Um, yeah, I think an físeán le hathrú ag a 12. Ok. Um, yeah, so beidh sé teacht isteach ar nasc amháin ar feadh uair a chloig ansin ag athrú ag an ceann eile, but ar like ní ceart go mbeidh Deir go bhfuil ar na nascanna Zoom is Yeah. Cinnte. Agus conas mar a bhí an suíomh duit, raibh tú ceart go leor leis na Yeah, bhí sé go breá, yeah. Iontach. Um, Bhí na treoracha an-shoiléir ag Sophie. Yeah, agus breá liom go bhfuil an íomhá dóibh chomh maith. Yeah. Cuidíonn sé sin go mór. It's actually an-deas a bheith ag an ríomhaire ag an am seo mar tuigeann tú nach bhfuil daoine chun a bheith ag cur rudaí ar ais láithreach Yeah. so tá kind of ag glanadh an ríomhphoist de réir a chéile anseo. Tá sé Yeah. Yeah, caithfidh go bhfuil like inbox an-ghnóthach agat. Yeah, go háirithe kind of ag an am seo den bhliain. Yeah. Um, although sin ráite, like, ní hea go mbíonn really samhradh ciúin againn, cé go mbíonn Yeah. samhradh ciúin gach bliain, but mothaím. Yeah. Um, you know, ag socrú rudaí, ba chóir go mbeadh an rud againn then faoin Oireachtas probably amárach actually, so Okay. um, beidh sin socraithe. Um, Yeah, Aon faoi anseo? Súil go mór leis an turas gearr a bheidh agam i mbliana. Ó, sin an-dheas. Yeah. Cé chomh fada is atá tú ó Chill Airne? Like 50 nóiméad. Ó, an-dheas. Beidh sin go hálainn ar an Domhnach. Yeah, sin, yeah, sin an rud so. Um, yeah, bíonn an turas sin fada go leor ar an Domhnach. Yeah. Sé go breá i gcónaí mothaím ar an mbealach ann is díreach leis an tuirse Yeah, agus an 'cause- gach rud eile a théanns leis. Yeah, cos just bíonn gach duine chomh sceitimíneach le like, le bheith ag dul síos agus like, yeah, I don't know. Sin é. Píosa craic ann and faoin Domhnach like bíonn just marbh. Yeah. Um, is cuimhin liom bliain amháin nuair a bhí mé ar an ollscoil like, bhí duine i gceannas ar an ar an mbus a eagrú like ar ais like ann agus ar ais go Maigh Nuad agus eh, níor shocraigh siad an mbus ar ais go dtí like a 3 a chlog ar an Domhnach nó rud éigin mar sin so Oh. bhí orainn like bhí orainn like seiceáil amach ag like 11 and then bhí muid just like literally ar nós like zombies just ní raibh mar ní raibh mar fiú in ann dul aon áit cos just like ní raibh like an fuinneamh againn so yeah sin Oh, sin an rud is measa. Mothaím gurb é um, Sin an rud is fearr, or an rud is fearr, an rud is measa ó thaobh nuair nach féidir leat imeacht luath ó imeacht Yeah. go háirithe théis bheith ann ar feadh cúpla oíche. Yeah. Agus bíonn tú like just kind of bréan de gach duine timpeall ort chomh maith, bíonn tú just like right like bhí an-craic agam leat but níor mhaith liom labhairt leat ar feadh cúpla lá like. Sin é, yeah, yeah. Eh, and go háirithe do thuras, like is dócha nach raibh sibh sa bhaile go dtí 7 nó 8. Yeah, níos déanaí I think because bhí mar bhí orainn stopadh agus ansin like yeah rinne an bus like turas because arís an cibé duine a bhí i gceannas like bhí siad like oh like stopfaidh an bus ag like na heastáit éagsúla i Maigh Nuad like ar an mbealach chuig an ollscoil so bhí sé ag stopadh agus ansin like just bhí an trácht Maigh Nuad like go hainnis ar an Domhnach ar aon nós cos bhí gach duine ag filleadh air so um yeah bhí sé gruama go leor. I think I think just gur I think just gur thuirling mé ag like an tar éis like dhá stop I was like just táim just gonna siúl like is cuma liom just Yeah, yeah. Like siúlóid like 30 nóiméad eile le déanamh like níl mé ag iarraidh bheith ar an mbus seo eile. Yeah, fair. Sin ceann de na rudaí is measa faoi like nuair a bhíonn taxi á fáilt agat sa bhaile anseo, like faigheann gach duine síob ar an Yeah. like má fhaigheann tú an bus it's like caithfidh tú dul timpeall ar gach uile teach. Yeah. Um, yeah, tharla sin cúpla uair, yeah, go háirithe like nuair a bhí muid ag teacht ar ais ón Daingean, like agus bíonn orainn dul ar an mionbhus like thar an chonair, so like téann tú thar an chonair ar ais ón oíche amach and then like téann muid go dtí like sort of like an Bhraon agus an Clochán so sin like tiomáint 15 nóiméad and then ar ais and then like so tógann sé like b'fhéidir like oh. uair go leith nó rud éigin mar sin le teacht abhaile tá sé yeah. Oh sin uafásach. Yeah. Go háirithe like ag an am sin just ní bhíonn uaim ach mo leaba. Yeah, mise chomh maith, yeah. mise. Sceallóga, but Yeah. sin, Yeah. Agus go háirithe, yeah, na bóithre sin chomh maith. Yeah. Yeah. Um, is cuimhin liomsa an chéad lá a chuamar go dtí an Daingean like, don lá um, ar an tsamhradh like, an bhliain seo caite agus ansin bhí mar bhí mar ag roinnt an mionbhus le um, le grúpa cailíní ó, ó Bhaile Átha Cliath so bhí cara leo like, gurb as an ceantar dóibh but like, bhí siad literally like, cos téann an tiománaí bus, bus thar an chonair like, do you know, really tapaidh like bíonn siad tiomáint just ar nós go mbeadh ag tiomáint ar an mótarbhealach agus bhí siad like ag screadaíl ar an mbus like just ní Oh, really? Cos bis níos go an tú like air but like it's just straight drop síos atá ann so bhí siad like ag breathnú air and then they're just going like oh god cos bhí sí and then rinne sí overtaking ag ag barr an cnoc chomh maith um yeah oh. Agus bíonn i gcónaí roinnt mhaith ceo, bhuel is dócha b'fhéidir ní le linn an tsamhraidh but mothaím é nuair atá mé théis tiomáint thar istoíche just go mbíonn ceo ann. Yeah, yeah. Um, yeah, no, níor níor mhaith liom sin. Go háirithe muna bhfuil tú i dtaithí ar aon you know, bhóthar mar sin agus Yeah. yeah, it's just scanrúil go leor. No, de ghnáth anois, like, tá mé théis tiomáint thar cúpla uair, but anois má tá mé ag dul ag an Daingean just téim an bealach eile. Oh yeah, yeah. Um, yeah, no, ní maith liom tiomáint thar. Mar actually mothaím go mbíonn tú um, like, is dócha aon uair go dtéim thíos de ghnáth kind of ag an Nollaig nó le linn an tsamhraidh, so bíonn sé an-ghnóthach agus má tá tú taobh thiar de thurasóirí nó daoine nach bhfuil, like, Yeah. daoine nach bhfuil ar aithne mhaith acu ar an mbóthar, go mbíonn i bhfad níos moille. Yeah, agus bhí like so like nuair a tháinig mise síos anseo don chéad uair bhí siad ag rá like na daoine abair má tá tú ag teacht ón Daingean like na daoine atá ag dul síos tá an like tá ceart an bhealaigh acu so like má tá tú Oh ag dul yeah. síos like caithfidh tú tarraingt isteach ach tá nós tosaithe anois go bhfuil daoine ag stopadh ag an mbarr leis na daoine atá ag teacht suas a ligean suas um, oh. but ansin bhí mise just like ag dul síos and then beidh siad like beidh orthu like reversing a dhéanamh so mhothaigh mé really ciontach but then I was like well I was like technically tá ceart an bhealaigh agamsa but níl like níl aon chomhartha mar sin it's just nós no no it's just nós áitiúil like just rud a Sin é an tuisneach blow-in thú a thuilleadh Clíona you know well oh is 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 blow-in mé go deo agus beidh mé mar sin. An as an ceantar do Caitríona? Yeah, yeah. Oh, yeah. Um, so tá Ar like ní blow-ins an bheirt agaibh, you know. Yeah, sin é, but like bhí sé like gas cos like tá sí like tá aithne ag gach duine ar a chéile so um, d'fhág mé an carr chuig an meicneoir like an tseachtain seo caite and he was like oh bhfuil tú ag obair sa scoil and I was like oh no like tá cónaí orm anseo le beagnach 2 bliain. He was like oh right cos like de ghnáth nuair a fheicimid daoine nua like thar like timpeall an ama seo is múinteoirí iad like sa mheánscoil nó sa bhunscoil. I was like oh no like is í Caitríona Brown like mo chailín. They're like oh yeah and I was like yeah anseo le beagnach 2 bliain they're like oh Jesus like ní ní fhaca siad riamh mé but just like thuig siad cé hí Caitríona like so then they're like okay like Yeah. ní So go probably le COVID agus gach rud. Yeah, sin é. Siad, yeah. Um, but yeah, ní bheidh tú in ann dul aon áit anois now, beidh siad ag rá le gach duine cé thú féin agus gach rud. Yeah, agus bhí um, oh, bhí mo bhí mo dheirfiúr anseo like, le linn an tsamhraidh agus tá teach tábhairne like, díreach in aice linn um, ach tá aithne ag an bean taobh thiar den bheár orainn, but like, tá sé an-mhaith ag cuimhniú ar orduithe agus like, céard a ólann daoine like, fiú má tá tú théis like, Oh. bheith ann like, den chéad uair cuimhneoidh sí an chéad uair eile like, céard a céard a ól tú like, an tseachtain roimhe so Yeah. bhí mé féin agus Caitríona agus mo dheirfiúr isteach sa bheár and she was like oh like got Cronins and then Ava was like cé chomh minic is bhíonn tú istigh san áit seo go bhfuil fhios aici cén uair tú bhíonn agat and I was like well. Really dhíol tú Cronin's ag na laethanta pleanála chomh maith. Anois é go bhfeicfidh mé just smaoiním ar sin. Yeah. Cé nach bhfuil sé, I mean tá poiblíocht le déanamh agat fós, ní bhíonn sé mórán áite i dTiobraid Árann. No, ní bhíonn. Tá Sophie an-tógtha leis chomh maith toisc tá sí théis é a bhlaiseadh. Deoch nua SnaG. Yeah. Um. Cos nuair a bhíomar actually sa Ghaillimh an lá sin, chuaigh mise agus Síomha le haghaidh deoch nuair a bhíomar ann do an gcruinniú foirne agus rudaí agus ní raibh, ní cuimhin liom an t-ainm atá air but like ní ólaim beoir agus ní raibh aon aithne agam ar an gceardlais a bhí acu agus like is ceann ó thír eile a bhí ann. Bhí mé just ag ceapadh go mbeadh sé théis bheith i bhfad níos fearr dá mba rud é go raibh ceann Éireannach acu ar nós Cronin's. Yeah. Um, Bhíomar ag an bhféile bia sa Daingean like, coicís ó shin agus bhí seastán ag Cro- bhí seastán ag Cronin's ann, but ní raibh deis againn dul síos ann cos yeah, bhí bhí- Trua. mar- yeah. Probably níos fearr nach raibh deis againn dul síos ann cos Ní bheadh sibh théis rudaí eile a bhlaiseadh. yeah, So- 100%, yeah. An-mhaith. N'fheadar ar mhaith leatsa feiscint. Yeah, cuirfidh mé ríomhphost chuig Liam b'fhéidir leis an nasc. Oh yeah, tá uimhir ann ansin dó chomh maith, is féidir liom glaoch air más maith leat. Yeah, cuirfidh mé nasc chuige trí ríomhphost and then just ar aghaidh go nach bhfeiceann sé é. Tá an cumann sin an-mhaith. Tá mé théis bheith ann cúpla bliain. De ghnáth déanann siad rud cineáilín seachtar an taobh de SnaG. Oh yeah. Agus tugann siad cuireadh do na Gaeil Óga. Oh, an-deas. Yeah, so dhéanamar é, is cineáilín like meascán den dá fhoireann gur dhéanamar bliain amháin. Yeah. Ansin bhí bia acu dúinn ina dhiaidh. So bhí sé go hálainn. Oh, deas. Yeah. Sin, is dócha, tá mé ag iarraidh smaoineamh cén bhliain. Sin sula raibh foireann camógaíochta againn is blitz peile a bhí ann. Oh, an-mhaith. Oh, tá sé, tá sé isteach anseo anois. Oh, iontach. Bhí mé really go hainnis ag an bpeil. Pé rud faoin gcamógaíocht. Hi Liam, conas tá tú, má bhrúnn tú tá fógra promote panelist brúite agam ar seolta agam ansin má bhrúnn tú é sin. Um, yeah, i gcónaí bhí mé i bhfad níos fearr ag an chamógaíocht ná an peil, but níl mórán camógaíochta thíos anseo so um, Bhfuil aon um, cumann a imríonn an bhfuil like craobh camógaíochta uh, i gCiarraí? Yeah, so tá tuaisceart an chontae um, so like an club is gaire dúinn ná Trá Lí but um, yeah, beidh probably tiomáint 30 nóiméad i gcomhair traenáil agus ansin féachaint ar uair a chloig i gcomhair cluichí so yeah. Hi Liam, cos Hi, conas tá tú? Do bhí bhí fadhbín beag agam there ag ag teacht isteach. Fuair mé fuair mé teachtaireacht nach bhfaca mé riamh ach táim anseo anois. Yeah, and so an an rud sin faoi bheith mar panelist an an ea? Yeah, yeah. Yeah, so sin is dócha le bheith le cead léirithe a thabhairt duit so. So, uh, ok, no, bhí, bhí mé ag caint lenár, um, bíonn grúpa comhrá ar siúl againn gach oíche Céadaoin ag, idir a 9 agus a 10, so um, tá, tá an slot, an time slot seo an, an-oiriúnach dúinn. Iontach. Um, seo ceann de na lads ag teacht isteach anois. Yeah. So, um, cá bhfuil sibhse Orla agus agus Clíona, an ea? Yeah, mise Clíona, yeah. Yeah, mise i dTiobraid Árann ach bhí mé just ag rá le Clíona bhí mé bhí an bheirt againn is dócha ag imirt leis na Gaeil Óga so is cuimhin liom dul amach chugaibh do na comórtais le linn Seachtain na Gaeilge agus uh, yeah. an seachtar taobh agus ansin a bheith istigh libh sa, sa bheár ina dhiaidh. Yeah, yeah, yeah. Ah, no, do bhí, um, ah, tá tá sé tábhachtach um, go bhfuil na, na naisc mar sin uh, ar, ar, ar siúl ah, idir gach club. So, so oíche amárach um, beidh Tráth na gCeist uh, in, in uimhir a sé um, Sráid Fhearchair uh, eagraithe ag, ag Cumann Lúthchleas Gael Átha Cliath. Hiya Paula. Hi Paula, tá tú ar mute ansin. Tá, tá. Tá tú muted, Paula. Ní chloisimid thú. Tú fós balbh ansin, ceapaim, Paula. Seans Clíona go mbeidh tusa in ann an rud, or is féidir liomsa, ceapaim, an ask to unmute. Yeah, tá sin brúite agam. Yeah. Agus tá Jean in san seomra feithimh chomh maith. Yeah. Yeah, so Jean, má má chloiseann tú mé, má bhrúnn tú uh, uh, the host is inviting you to be my panelist, um, má ghlacann tú leis sin. Beidh tú in ann teacht isteach. Bíonn sé againn mar cineál webinar in ionad gnáthghlaoch Zoom just le súil a choinneáil ar ar chúrsaí slándála. So Yeah, yeah, sure, sure. an chéim bhreise sin le glacadh. Um, yeah, táimid go léir bréan den de na cruinnithe Zoom ach ach uaireanta uaireanta bíonn siad um, níos fearr. Um, an plan, well, de ghnáth an, an rud a dhéanaimid ná bíonn sa, sa clubhouse nó sa, sa pub agus ach bíonn Ach, deas. bíonn, bíonn fuaim sa chúlra agus ní féidir linn uh, idirghníomhú le, le éinne eile, you know. Um, so, so déarfainn go bhfuil Zoom níos fearr do, do, do rud mar seo. Sin é, yeah, yeah. Táimid théis a bheith timpeall an domhain leis inniu, so uh, cuidíonn sé le rud mar sin. Conas atá sé ag, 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 ag dul ar aghaidh um, an raibh an, an, an raibh mórán grúpaí ag, ag glacadh páirt? An-chuid, yeah. Um, so inniu táimid théis a bheith sa Nua-Shéalainn. Uh, bhí dhá grúpa againn ón Spáinn, um, bhíomar sa Ghaeltacht i Gaoth Dobhair, so go leor áiteanna éagsúla. Uh, bhí grúpa againn ó Phort Láirge ansin romhaibh chomh maith, so uh, go leor grúpaí éagsúla. Ah, is rud difriúil é agus you know, cruthaíonn cruthaíonn sé s- beagáinín poiblíocht agus it's all good. mar a dhéantar. Sin é, yeah. Paula, an bhfuil fadhb agat leis an fuaim? Jean? Sílim go bhfuil Jean um, muted. Yeah. Ah, yes, an teicneolaíocht. Sin é, yeah. Tá sé agam anois, tá brón orm. Hi, thú, Jane. Níl íomhá againn. Oh, eh, yeah, cuimhne mór é seo eh, bheith ar Zoom arís agus rinne mé dearmad ar gach rud. Tosnú arís. Súil agam go bhfuil seo níos dearfaí, áfach. Yeah. Cuir do camera ar siúl, Jean, más féidir. Oh, okay. Paula, um, Paula, an bhfuil fadhb le do le do fuaim um, ní chloisimid thú tá tú fós um, yeah. Yeah. Rud éigin. Tá An fadhb ndeireann éigin. sé leat gur féidir díbhalbhú a dhéanamh nó unmuting a dhéanamh? Nó an bhfuil íomhá don mhicreafón b'fhéidir? Yeah, tá tú ar mute. Yeah, cosúil liomsa cúpla nóiméad ó shin. Cad é an fadhb a bhí agat, Jean? Oh, just rinne mé dearmad ar gach rud agus an cuireadh sin eh, bheith panelist, Yeah. you know, bhí eagla orm. Oh, no. So bhí mé ag eh, bhí mé ag pressing stay as attendee. Okay. So yeah, Oh. so ní raibh mé ann. Seans go mbeidh gach duine ag déanamh an rud céanna. Yeah, yeah. Um, yeah, Paula, níl a fhios agam an bhfuil an bhfuil microphone ar an scáileán agat? Um, is féidir le cur isteach sa bhosca um, cainte agus déarfaidh mé le daoine, feicfidh daoine ansin atá mar attendees agus daoine ar an bpainéal gur gá an rud a bhrú maidir le glacadh leis an gcuireadh. Díreach ar eagla go mbeadh sin níos Yeah. soiléire. daoine. Tá tá Mairéad anseo anois. Dia dhuit. Tá mé anseo. Yeah, b'fhéidir go bhfuil an fadhb céanna ag gach gach éinne. Yeah. Panelist, sin focal eaglach. Yeah, yeah, yeah. No, anseo Saghas eolasach faoi. Táimid anseo anois, an grúpa Horde. Bhí Bhuel, na lads. fágfaidh mise sibh. Is Clíona a bhéas libh ag socrú cúrsaí teicniúla ach go raibh míle maith agaibh as ucht a bheith linn agus táimid ag súil go mór le bheith ag éisteacht libh. Go raibh maith agat, Orla. Slán. Yeah, Paula, níl fhios agam an bhfuil sa chúinne ar chlé ar an scáileán ar bun an bhfuil microphone beag a deireanns mute nó unmute ar an scáileán má tá tú ar an bhfón. No, tá sí imithe anois. So is cuma cuma microphone atá air. Um, microphone beag bídeach. Má bhrúim má bhrúimse ask to unmute an dtagann aon rud aníos duit an dtagann teachtaireacht unmute. B'fhéidir go bhfuil sí ar a guthán agus níl fhios agam an bhfuil an microphone sin ar an guthán. Ba cheart go mbeadh mar bheadh microphone ar an guthán. B'fhéidir má dhéanann sí iarracht chun logáil isteach arís. Yeah, yeah, má thagann tú isteach arís agus b'fhéidir leis an microphone. Téigh amach go hiomlán, Paula, agus agus déan iarracht arís. Beidh mé ar ais i 10 second. Go maith. Conas atá tú, a Mhairéad? Go maith, go raibh maith agat, yeah. An ndearna tú an scór fós? Ó, dhéanfaidh mé, sea, agus. Ó, conas an éirigh leat? Ó bhuaigh mé an comórtas, tá mise seaimpíní. Yes. Ah, comhghairdeas. Ní raibh éinne eile sa comórtas. Comhghairdeas ar aon nós. Bhí ach duine amháin sa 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 section sin, you know. Bhí a lán daoine as an club Cuala, bhí amhránaíocht agus bannaí ceoil agus, you know, rudaí mar sin agus yeah, bhí tráth na gceist againn freisin agus bhuaigh daoine as, foireann as Ranelagh, raibh sé, Liam, Ranelagh, yeah, is dócha. So yeah, oíche mhaith a bhí sé. An-mhaith. An raibh an raibh tusa ann, a Liam? Bhí, yeah, bhí, bhí. Agus. Is í Mairéad seaimpín Átha Cliath anois. Yeah, yeah, conas an éirigh léi? San aistritheoireacht. An raibh sí ar fheabhas? Bhí sí. Mar is gnáth. Ar fheabhas ar fad. Agus agus beidh sí ar ais ar an ardán ar an ar an Aoine bheag seo. Seo. Yeah, i Contae i Port Láirge, Contae Laois, yeah. Port Laoise. Scór eile? Oh, sorry, not Port Port Láirge, Port Laoise, sea, sea. Sin an chéad chéim eile. Seo an comórtas comórtas Laighean. An-mhaith. Oh, go n-éirí leat, a Mhairéad. Go raibh maith agat. An dán sin ó Imelda May? Sea. Sea. Ba mhaith liom é a chloisint. Oíche eile, b'fhéidir. Oíche eile, sa teach tábhairne. Tar éis cúpla pionta. Sílim gur thosaigh an ócáid seo comhrá, thosaigh sé b'fhéidir sa bhliain 2014 nó 15, an bhfuil sin ceart, Clíona? Yeah, 2014 sílim. Yeah, so táimid táimid á dhéanamh ó shin. So sin Iontach. 8 mbliana anois, 8 mbliana anois, jeepers. Yeah. Wow. Téann na bliana go tapaidh. Yeah. Tá an ceart agat, yeah. Agus an bhliain seo freisin. Yeah, yeah. Oh, sure, Deireadh Fómhair. Beidh an am ag athrú i gceann coicís. Mm, yeah. Yeah, ó bíonn na maidine an-dorcha anois, nach ea? Like. Bíonn sé dreary an t-am ar fad anois, yeah, yeah. Like, chomh dubh ag leathuair tar éis a sé anois. Paula bocht. Paula, an gcloiseann tú muid? Bhfuil tú in ann muid a chloisteáil? Ok. Um, má bhrúim just tá mise chun ask to unmute a bhrú agus just má thagann aon teachtaireacht nó aon rud aníos duit ar an ar an guthán just brúigh é, ok? Uh, so tá mé chun ask to unmute a bhrú agus má ghlacann tú le sin ar tháinig sin so bhfuil aon cnaipe ar chlé ar do ghuthán a dhéanann nó bhfuil aon arrow nó saighead agat le cluasán nó aon rud mar sin. Sin an-aisteach. B'fhéidir tá rud gur féidir leat a dhéanamh gur féidir leat glaoch ar an bhfón. Seans go mbeimid in ann sin a dhéanamh duit go bhfaighidh tú uimhir fóin agus go mbeidh tú in ann teacht isteach nach mbeidh tú ar an ní bheidh an físeán ann, but beidh tú in ann gnáthghlaoch fóin a dhéanamh. Ar chuala éinne ó Derek? An mbeidh Derek ag teacht? No, ní chuala. B'fhéidir go bhfuil sé ag féachaint ar an chluiche peile. Ah, sea, tá sé ar siúl anocht, sea. Tá, yeah. Liverpool agus Rangers, so. Is fearr, is fearr le, is fearr le Alan na, na, na pionta sa, sa teach tábhairne go maith. Yeah, yeah, b'fhéidir. Conas an éirigh leis, leis an rothaíocht ar chuala tú? Oh, thar barr, yeah, yeah. So ar ar an Aoine chuaigh siad ó Baile Átha Cliath go dtí Tulach Mhór, Tullamore. D'fhan siad thar oíche agus an No, no, no. Ó chuaigh sé go dtí an Ghaillimh, yeah. Chuaigh siad, chuaigh siad ó Bhaile Átha Cliath go dtí an Ghaillimh i lá amháin agus d'fhan siad thar oíche in óstán agus ansin ar an Satharn tháinig siad ar ais ón nGaillimh chomh fada le Tulach Mhór agus ansin ar an Domhnach ar ais go dtí Bhaile Átha Cliath. My God. Fear mór é. Savage, savage. My God. Agus an raibh sé ceart go leor? Yes, ní raibh fadhb ar bith air. Wow. Chuireas an cheist air, you know, an raibh an raibh an raibh sé pianmhar ar ar an ar an Luan. Yeah. No, no, he's got Bíonn bíonn Derek sa gym gach lá. Yeah, yeah. Tá sé an-aclaí. Yeah. Ní bheadh sé mise cosúil leis sin. Díreach roimh an cruinniú seo bhí mé ag cruinniú le le Comhaltas Comhaltas Ceoltóirí Éireann. Tá an Fleadh Laighean ag teacht go dtí Baile Átha Cliath. Ní bheidh sé ag teacht go Sord. Ah. Yeah. Níl níl an Comhairle Contae sásta aon airgead a chaitheamh air. Ah. Sord. So bhí siad i dteagmháil le an Comhairle Cathrach agus tá siad sásta go leor airgead a thabhairt. Just cabhair airgeadais. Right, Comhairle Cathrach. Yeah. So, i lár na cathrach. Beidh sé lonnaithe i beidh sé lonnaithe sa TU Grangegorman. Oh. The DITs. Tá siad ag Grangegorman anois. Tá saghas campus acu ansin anois. Yeah, yeah. So, An mbeidh sé ag siúl ar an deireadh seachtain? Beidh sé ar siúl ar feadh seachtain iomlán. Ó seachtain, ah, go maith. Beidh sé saghas ciúin i rith na seachtaine ach beidh beidh an beidh an aicsean go léir ar siúl ar an seachtú, an ochtú agus an naoú lá mí Iúil. an bliain seo chugainn. Ó mí Iúil, ok. So yeah, bíonn bíonn na himeachtaí móra ar siúl ag an ag an deireadh deireadh seachtaine. Agus an mbeidh sé go léir ag tarlú i Grangegorman? Sin an plean atá acu anois. B'fhéidir b'fhéidir oíche amháin an grúpa seo dul isteach b'fhéidir chun ceol a chloisint, rud mar sin. B'fhéidir, yeah. Sa samhradh, so, you know. Beidh cúpla imeachtaí ar siúl ó thaobh an Ghaeilge de chomh maith. So, yeah, Sin díomá ar aon nós, like, tarlaíonn an rud sin de ghnáth i sráidbhaile agus mar sin, you know, yeah. University campus, ach, é sin an rud céanna. Ah, díomá. Um, ach yeah, yeah, see, see bogann sé ó ó contae go contae gach yeah, yeah. So um, tá sé in am do Baile Átha Cliath bheith ag óstáil um, ach you know, tá sé tá sé deacair Déarfainn féin go bhfuil Caisleán Sord an-oiriúnach do rud mar sin. Ach mura bhfuil siad ag fáil tacaíocht ón gComhairle Contae, Tá a lán sráidbhaile i mBaile Átha Cliath. Na Sceirí, Mullach Íde. Ranelagh, Rathmines, Crumlin, you know, ollscoil, yeah. Níl sé sin an rud céanna ar chor ar bith. You know, bíonn sé go deas ag tarlú trí na sráideanna. Yeah, yeah, yeah. You know, bhí mé i nDroichead Átha nuair a bhí sé ann. Agus bhí sé go hálainn. So, ach. Yeah, no, sin an, an cinneadh atá déanta acu. Yeah. Agus sin um, an samhradh seo chugainn. Right, okay, yeah. Well, plean maith atá agat, a Mhairéad. Yeah. Um, yeah. Rachaimid ann oíche amháin. Ah, gan dabht, gan dabht. Sin go maith. Tá tá tráth na gceist ar siúl, tráth na gceist trí Ghaeilge ar siúl oíche amárach i gClub an Chonradh. Yeah, chonaic mé é sin. Harcourt Street. Níl mé go rómhaith ag tráth na gceist ar aon nós, ach tráth na gceist trí Ghaeilge. Is go féin. Bheadh mé uafásach. Níl sé ró-dáiríre. An bhfuil sé ag siúl amárach? Cheap mé go raibh go raibh sé anocht. Amárach. Táim chun dul isteach. Is maith liom an club. An bhfuil foirne agat? No, no. Buailfidh mé le daoine, yeah. Déanaimid faoi. Daoine ann. Ach má tá suim agaibh tar isteach. Beidh mé ag tiomáint, ní bheidh mé ag ól. Amárach, sea. Yeah. Níl mé ábalta dul ann amárach. No, tá trua orm ar son Paula. Níor bhuail mé léi an oíche nuair a tháinig sí amach. Á, bean álainn í. Tá sí. Nach bhfuil? An-chairdiúil agus tá a cuid Gaeilge an-mhaith. Tá sí as an Sceirí freisin, nach ea? A Mhairéad? Yeah. Yeah. Bean deas. Yeah. Yeah, sin sin cúpla daoine now a bhuail mé le daoine ó na Sceirí. Ó na Sceirí. Agus tá a lán grúpanna amuigh ansin. Tá siad ag teacht go dtí Sord. Tá Tá sé ait. Chuaigh mé go dtí, chuaigh mé cúpla uair go dtí grúpa comhrá amuigh ansin. Mm, yeah. Yeah, but yeah, tá sí ag déanamh cúrsa An bhfuil an ceart agam, a Mhairéad? Dúirt sí go bhfuil sí ag déanamh cúrsa Gaeilge i mBaile Átha Cliath, Conradh na Gaeilge, i Harcourt Street. Á sí, yeah. Yeah, agus ba mhaith léi bheith ag cleachtadh. But yeah, tá a cuid Gaeilge an-mhaith. Níos fearr ná mise. Tá tú go maith. Tá tú go maith. Conas atá an obair, Jean? Ceart go leor. An t-am anois sa bhliain bíonn sé ag éirí níos gnóthach. Yeah, bíonn bíonn an brú brú ann anois, you know, rudaí críochnaigh roimh deireadh an bhliain. Yeah, so, yeah. Yeah. Tithe, tithe. Níos mó tithe. An bhfuil tú ag dul isteach sa chathair gach lá anois? No, no, 3 lá. An Luan, an Máirt agus an Aoine. Ah, go maith. So yeah, tá sé ceart go leor. Bíonn an Luan agus an Aoine an-chiúin. Ciúin. Like, um, ní, ní bhíonn a lán trácht ann agus ní bhíonn a lán daoine san oifig. Bíonn sí Sea. go deas ciúin. Sea. Um, Tá sé tá sé dochreidte cé chomh ciúin atá a bhíonn an trácht ar ar an Luan. Ar an Luan, yeah, tá sé go hálainn, yeah. Yeah, bhí mé, téim ar an mbus ag ceathrú chun a cúig gach tráthnóna, gach iarnóin. Ar an Luan, bhí mé anseo 25 nóiméad tar éis a 5. Bhaile. 10 nóiméad siúlóid ón mbus agus níl aon trácht ann. Tá sé go hálainn. An Aoine bíonn sé cosúil leis sin ach Ag dul abhaile bíonn sé níos gnóthach ar an Aoine. Yeah, is breá liom an Luan anois. Yeah, fuair mé an fuair mé an bus ar an Luan agus ah, bhí sé b'fhéidir leathlán, you know. Yeah. Ach ar an Luan bhí sé, bhí na daoine ar an Máirt ar an bus céanna, bhí gach duine ina seasamh, bhí sé chomh plódaithe. Yeah, yeah, yeah. Ní maith liom an Máirt. Yeah, sin ár Anchor Day san oifig so bíonn gach duine ansin, bíonn sé an-ghlórmhar, bíonn sé an-ghnóthach agus agus an trácht, yeah, bhí mé, oh bhí sé beagnach sé a chlog nuair a tháinig mé abhaile inné. So yeah, ní maith liomsa é. An Aoine, yeah, beidh sé go. Go deas. So yeah, is maith liom an shaol anois. Bíonn Siobhán ag dul go dtí an coláiste ar an traein agus uaireanta bíonn an traein stoptha, briste, gach gach rud. Bhí sí imithe as an teach maidin inné ag a 7 a chlog agus tháinig sí ar ais arís ag say 10 a chlog. Ní ní bhíonn sí sa choláiste, bhí sé traein briste arís like. Ah, uafás. Sea. Ah, yeah. Níl sé go maith. Cén stáisiún ó Cén stáisiún go cén stáisiún? Bhí sé stoptha ag Sandymount. Right. Ní chuaigh sé further, ní ní lean an traein thar an stáisiún sin. Agus cá bhfuil sí ag dul? Cén áit? Go dtí. Cad é eh, Cloch Dubh? Black Carraig Dubh. Carraig Dubh, is it? Carraig Dubh. Um, oh, right. All right. Ó Mullach Íde? Uh, sea. Níl sé rófhada. Téann sé ar an Swords Express go dtí an baile agus ah, téann sí ar an traein ansin. Mm-hmm. Ach yeah, stop an traein arís, yeah. Oh my God. Yeah. Sin uafásach. Tá sé tá sé an-deacair. Yeah. So Mairéad, cé mhéad cé mhéad lá sa seachtain a bhíonn sí ag dul go dtí an coláiste? Uh, tá sí ag dul uh, 4 lae sa seachtain. Oh, right. So Dé Luain go dtí an Déardaoin. Yeah. Níl aon uh, rang aici ar an Aoine. Mm -hmm. Yeah. Tá, um, tá Paula tar éis teachtaireacht a sheoladh isteach um, ah. ag, ag rá you know, tá, tá brón orm ach níl sé. Ah. Ah, okay. Uh, tá sí tar éis uh, éirí as anois. Beidh sí ar ais Yeah, an tseachtain seo chugainn sa teach tábhairne. Yeah, súil agam. Yeah, yeah. Um, so an seachtain seo caite bhíomar sa san Estuary um, Mairéad, Derek agus mé féin. Oh, san Estuary? An seachtain seo caite, yeah. Seo caite. Oh. Yeah. Bhí sé an-chiúin ach ach then eh, Bhíomar bhíomar ina ina shuí san áit chéanna cheana a bhíomar an lá seo yeah roimhe roimhe seo. Ach tháinig mo comharsana ag Ó bhí bhí a lán ruaille buaille. Bhí siad like ní raibh éinne sa teach tábhairne ach shuigh siad in aice Oh yeah. in aice. Ba cheart dóibh bogadh. Jesus, chonaic mé fógra ar an teilifís faoin Nollaig. Tá siad Oh yeah, oh yeah. tosaithe cheana féin. Oh yeah, siopaí siopaí na Nollag ar oscailt. Agus chuala mé chuala mé ad ar an raidió ag fógrú na Christmas parties. Ó bhuel, tosnaíonn na fógraí sin i mí Lúnasa. Oh wow, Jesus. Yeah, cos ba cheart duit é a chur in, chur in, oh what's the word, organise, um, chur in eagra. Iad a eagrú, yeah. Yeah, i mí Lúnasa. Agus an agus an an óstán a chur in áireamh. Yeah, yeah, so tá sé ródhéanach anois. Tá sé táimid ag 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 féachaint le áit chun Cad é an focal le party? Cóisir. Oh, cóisir. Cóisir. Cóisir, cóisir Nollag ach yeah níl níl aon áit saor ag an seo. Cé mhéad daoine? B'fhéidir go bhfuil 2, 2, nó 10, 11, 12, 12. Déag? Yeah, 12. 12 dhuine, yeah. Yeah, ach um, yeah, tá sé deacair chun áit a... Wow. An, um, Agus cad atá ag teastáil uaibh ar Bia agus deochanna agus, bhuel, ba mhaith liomsa áit go mbeidh cúrsa ag siúl, you know, ceol agus damhsa agus Ah, right, tá sé yeah. deacair. So b'fhéidir gur téimid go dtí bialann. Bialann, yeah. Yeah. Yeah, beidh sé sin ceart go leor, you know, but níl sé cúrsa ná nach mbeidh tú ag damhsa. Tá an ceart agat. Yeah, níl fhios agam. Cluasa, huh. Well, um, chuir mé um, cad é an focal le um, oh, tá sé imithe uh, email Ríomhphoist. Ríomhphoist, yeah. Uh, chuir mé ríomhphoist le Guinness uh, Hop Store. Mm. Níl siad ag ag um, déanamh cúrsaí Nollaig an bliain seo ach beidh tú ábalta um, bia a fháil agus suas go dtí an tábhairne mm -hmm. uh, Gravity Bar so right. b'fhéidir gur option sin you know. Yeah, yeah. Beidh sé sin go deas, yeah. Yeah, agus bhí bhí cailín eile ag féachaint ar an Woolen Mills. Mm. Um, yeah. Tá tá seomraí beag ansin chun grúpaí beag uh, uh, a chruinniú ansin. Ah, right. Cá bhfuil an áit sin? Tá sé in aice an Liffey. Sráid na Life. Yeah, um, an In aice leis an Halfpenny Bridge. Sea, sea. Cad é an focal le bridge? Droichead. Droichead is is a droichead a bridge? Mm -hmm. Or a river? Oh, yeah, yeah. Droichead Leathphingin. Droichead Leathphingin. Yeah, droichead yeah. pingin beag. Yes, it's cuma deas ar an uh, bialann sin. Uh, ah. Shiúil mé thart uh, inné? Yeah. Nó ar an Luan, yeah. Um, cuma deas ar an, ar an bia ansin, cos bíonn daoine ina shuí uh, taobh amuigh oh, den bialann. Yeah, tá outside area go deas acu anois, you know, so bím ag féachaint, hmm. Yeah. Yeah. Sussing it out. Ah, go maith. Agus áit áisiúil é sin, yeah, chun dul abhaile. Tá sé, yeah, in aice an bus agus. Yeah, exactly. Yeah, chun dul abhaile, yeah. Mm. An Swords Express, tá sé uh, go hiontach. Mm. Yeah, go háirithe má tá tú amuigh ag ól. B'fhearr leat dul abhaile chomh tapaidh is féidir. Agus stopann sé amuigh de mo theach. An-áisiúil. An-mhaith. Agus ní maith liom an 41 ach bíonn sé ag rith tríd an oíche. Tríd an oíche, sea. An bhfuil sé sin ar siúl Oh yeah, i gcónaí. Maith. So má bheidh tú ag damhsa. Go dtí 2 a chlog ar maidin. Yeah, tá tá sé Bhí an bhí an tragóid sin i Creeslough ar an Aoine. Yeah, uafásach, an-bhrónach, nach ea? An-bhrónach, sea. Tobann chomh tobann a athraigh Yeah, gach rud. yeah. An cailín sin a bhí 24 bliain. Yeah. Ah, tá sé sin an-bhrónach. Bhí sé réidh le le post nua a thosú. Yeah, i mBéal Feirste an tseachtain seo agus bhí sí ag tabhairt cuairt le lena buachaill. san áit sin. Cailín bocht. Yeah. Yeah. Ah. Ní chuala Agus mé tá. ar an bhuachaill sin um, you know, tá sé b'fhéidir gur ní raibh sé ann ag an t-am sin ar chuala tú ar ar Cén bhuachaill? um, an, an cailín sin um, Ó a bhuachaill. A bhuachaill sea. Ó sin an Sin an bhuachaill atá in ospidéal An bhfuil sé? sa Bhaile Átha Cliath. Ah. Yeah, tá sé critical. Ah, crikey, yeah. Yeah, so b'fhéidir. Tá duine amháin critical sa Baile Átha Cliath. Yeah, b'fhéidir go raibh siadsan san árasán a tharla an explosion. Níl fhios agam. Gosh. Yeah. Oh yeah, an-bhrónach. Tá sé, tá sé. Agus tá dá chlann ann a chaill dhá daoine. You know. Cailín beag agus an buachaill beag, yeah. Yeah, agus máthair agus athair freisin. Yeah. Ach, yeah. Ach, tá fhios agam go bhfuil sé ait an rud sin a deireadh. Bhí an t-ádh acu ag an am céanna. Gabh mo leithscéal. It was a petrol station. and there was no yeah. fireball. Yeah. So Ná buíochas le Dia, yeah. Yeah. So yeah. Bhí dainséar ann go mbeadh an sráidbhaile iomlán scriosta. Sin é, yeah. Ní raibh aon tine ann ar chor ar bith, ceapaim. Déarfainn go bhfuil na stáisiúin peitril an cúramach ó thaobh an teicneolaíocht chun you know má má tá tine gur you know stadann na píopaí agus dúnann na valves agus Yeah, yeah. Ceapaim go bhfuil an ceart agat. Yeah. Ar aon nós, Tabhair ábhar níos níos suntasach dúinn. Thosaigh mé ag thosaigh mé ag ag déanamh cúrsa san obair. Oh yeah. Diploma Diploma in Project Management agus oh. thosaigh mé ar an Dé Déardaoin seo caite. Bhí mé ann ag déanamh workshop ar an Déardaoin agus an Aoine. Agus Jesus Christ tá sé chomh leadránach. Mother of God. Agus an teanga. Bhí an múinteoir, b'fhéidir lad, b'fhéidir b'fhéidir 30 bliain d'aois. Bhí sé bhí sé an an-tógtha oh, leis an ábhar seo agus bhí sé bhí sé so bhí sé chomh energetic agus bhí sé chomh agus bhí mé ag smaoineamh agus tá tá an teanga tá teanga nua cruthaithe acu you know, agus cosúil le buzzwords buzzwords arís is arís is arís is arís. Stop. Oh, sweet Jesus. Beidh tú ina codladh ag éisteacht léi. Bhí mé ag smaoineamh dom féin, ok, tá is duine dea-bhéasach mé, I'm kind of um, good mannered. Um, uh, so má tá mé má, má tá mé sa seomra ranga le, le, le 20 daoine eile, ní, ní, ní thitfidh mé i mo chodladh. Ach, ach má tá mé má tá mé ag déanamh you know, beidh na, beidh na, na workshops eile ar siúl ar Zoom So tá eagla orm go mbeidh mé ag titim i mo chodladh. Cuir an camera. Yeah, sin é. Múch an camera. Ach déanann siad, no, tá siad tar éis tionscal, an industry, tá siad tar éis tionscal a chruthú as as na cúrsaí seo ag ag foghlaim yeah yeah abstract subjects like um, ach ah, look, tá tá- tá an obair sásta go leor é a íoc as so déanfaidh mé Agus eh, chun cé fhada eh, mé an cúrsa? Níl níl sé ach ar feadh sé mhí. What? Ó, sé mhí. Ah, go maith. Ó, sé mhí. Ó. Sé sé mhí. So Cheap mé go dúirt tú sé bhliain. Sé mhí. Treise leat. Caithfidh mé caithfidh mé assignment a dhéanamh le aiste nó an essay 3,000 focal faoin faoin systems thinking. Systems thinking. Systems thinking. Oh my God. Céard é sin? Cad é systems thinking? Oh my God. Agus agus ar ar an chéad lá. Thóg siad leabhar dúinn, 3 leabhar, thóg siad 3 leabhar dúinn agus bhí siad chomh tiubh leis sin, gach ceann. Oh my God. Systems thinking. Systems thinking, yeah. Systems thinking. So an aiste sin, an gcaithfidh tú é a scríobh roimh an tseachtain seo chugainn nó No, tá roimh sé mhí? Yeah, tá mí agam. Mí. Ach tógfaidh mé tógfaidh mé lá saoire agus agus déanfaidh mé é lá amháin. Sin an plean atá agam ar aon nós. Caithfidh tú bheith ag caint le do pháistí agus daoine óga. Systems thinking, céard é sin? Níl aon cáilíocht tríú leibhéal agam ach yeah, ba mhaith liom rud éigin, yeah. Hmm. Ah. Pleasure that. Nice. I don't know. Go n-éirí leat. Bainfidh mé triail as. Ah, go maith. An bhfuil an bhfuil ag an deireadh an cúrsa an bhfuil test agat or ah, okay. Tá dhá tá dhá scrúdú agam. Ar scrúdú is ea. Ach ansin beidh dioplóma agat. Yeah. An-mhaith. Chun cur ar an bhalla sin os do chúl. Yeah, sure. Yeah. Mo diploma. in, in, what was it again? Systems Thinking. Systems thinking. Caithfidh mé é sa sa bhosca bruscair. Sin déanta, rud eile rud eile déanta agam. Gach seachtain beidh Liam ag Yeah, oh, buailfimid ar Zoom anocht. Ta-da! Beidh sé go maith má tá mé ag dul ar aghaidh go dtí agallamh nó nó a leithéid, beidh sé beidh sé áisiúil. Mm, yeah. Agus an mbeidh tú ag déanamh agallamh eile? Ní bheidh mé ar feadh cúpla bliain. Tá mé sásta go leor mm. anois mar atá mé. Tá go leor á dhéanamh agam. Mm. Cad mar gheall ar do phost nua, an bhfuil sé go deas? Tá sé go deas. An bhfuil tú ag baint taitneamh as? Well, I mean, tá tá gach rud iomlán iomlán nua dom agus ní raibh mé ag fáil aon tacaíocht nó aon aon treo, any direction ó éinne so ag déanamh suas gach rud i m'aonar. Ach tá tá sé ag feabhsú anois, it's getting better now. Ah, go maith. Bíonn sé deacair bíonn bheith in post nua tar éis tamall fada. Ah no, beidh sé beidh sé ann tar éis tamall. Fadhb ar bith. Sin sin an nuacht agam. Tá mé ag éist leis na fireworks amuigh ar an sráid. I know, thosaigh siad anseo ar dtús mí Meán Fómhair thosaigh siad anseo agus bíonn siad like gach tráthnóna anois. Meán Fómhair, yeah. Chuala mé chuala mé fireworks ag leathuair tar éis a hocht maidin amháin cúpla seachtain ó shin. Like What the hell? Yeah, sin ceart a bheith. Bhí mé rá sé déanamh mé. Slán! Ó, féach ar a diplomas ansin, a Mhairéad. Ó. Tá siad go hálainn. Tá 3 aige fós. Ní Níl aon agamsa. Wonder where I think maybe Wolfe Tone, um, Arthur Griffith maybe agus uh, Oh God. An fear God bless, na mid God bless your eyesight. Well, tá mé ag Honourable lads. Liam, Liam cé hé na fir atá uh, ar Ar an an bhalla sin? bhalla sin. Ar an chlé, Wolfe, Wolfe Tone, Oh. Thomas Davis Ah. agus Thomas Clarke. Oh, got one uh, cear- uh, ceann amháin ceart. Wolfe Tone, Wolfe Tone. Tone, Thomas Davis. Thomas Davis. Agus Tom Clarke. Tom Clarke. All right. An-mhaith. Sin sin uh, pictiúr pictiúr a bhí tabhartha dom is maith liom iad. Ah, yeah. Go deas. Ar chuala sibh faoin uproar faoi na cailíní? An foirne Éireannach. Á sea. Up the ra. Ó, an raibh siad? Sure, bíonn bíonn na nuachtáin ag lorg aon scéal ar bith. Yeah, yeah. Agus na na Breataine, you know, oh my God. Sé mar an gcéanna nuair a bhuaigh Luimneach an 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 craobh ceannais san iománaíocht. Yeah. Bhí siad ag canadh Seán South to Garryowen. Ah, do bhí bhí uproar sa media. Yeah, yeah. Nonsense. Agus ceapaim go raibh an Taoiseach ag ag rá ó tá brón orainn, mo náire sibh. Ná bí ná bí buartha Mícheál. Tá Mícheál ag teacht chun deireadh a tréimhse anois. Beidh Leo ar ais arís. Agus beidh sé ag He'd be urging or he'd be hoping for a referendum faoin an píosa sin sa Constitution faoi na mná ag fanacht sa bhaile. Cad é sin, Jean? The Constitution. Tá section, clause, blah blah, 41 something something something. Um, the government will uh, promote um, preserve the right no will help women to stay at home and will recognise their worth to the nation you know something like that can't remember the exact wording yeah. Tá sé chomh sean-aimseartha anois. Yeah, sin é so uh, beidh sé ag athrú é sin roimh a théann sé as Taoiseach. B'fhéidir go bhfuil sé in am do do bhunreacht nua a bheith ag. Yeah, chuala mé anocht an the wording. Bhí sé yeah, go deas ag an am sin. Ag an am sin bhí sé, yeah. Ag an am céanna, ba mhaith liomsa fanacht sa bhaile agus nach dul amach ag obair. Agus tá sé scríofa ansin, bhí ar an Government, cad é sin? Rialtas. Rialtas. Cabhrú liom é sin a dhéanamh. Níor chabhraigh siad liom. Bhí orm dul amach ag obair, so yeah. Beidh mé ag caint le mo solicitor. Yeah, yeah, bhí sé go deas ag an am sin, but yeah, tá sé as am anois. Well, yeah, um, foilsíodh é sa bhliain 1947, so sin, sin níos mó ná 70 bliain ó shin. Yeah. Yeah, sin é, yeah. My God. Um, so yeah, is, is léir go bhfuil sé seanaimseartha agus um, as, as feidhm. It's mm. Oh! Um, dated. Ábhar eile. Bhíomar ag féachaint ar an Prime Time a bhí ar siúl ar an teilifís uh, aréir, ceapaim aréir, uh, faoin an sagart sin. Molloy. Céard is ainm dó? Molloy. Molloy. Was it? Father, Father Molloy, wasn't it? Ah, sea. Um, who was murdered. Oh, scéal eile é sin. Oh, an, an, an-chonspóideach, yeah. Yeah, yeah, scéal eile. Um, bhí páipéir nach raibh na Gardaí nó na cúirteanna ag an am sin agus tá na páipéir ann anois a bhí scríofa ón fear sin, an fear céile a bhí accused of the murder. Yeah, agus, well, céard an focal sin murder? Dúnmharú. Dúnmharú, yeah, bhuel, dúnmharú é an sagart, gan dabht, mar bhí an sagart ag carrying on lena bhean chéile le blianta. Like, bhí sé ina chónaí. Yeah. In their house. Yeah. God, an-ait. Wow. Yeah, yeah. yeah. It's a strange situation. well, henpecked husband, ceapaim. Yeah. Agus a bhean chéile, my God, a witch. Jesus. Agus marú an fear céile an bean agus an. No, no, just an sagart. Oh, just an sagart. Ah, yeah. Okay. Oh, yeah. Bhí an sagart ag carrying on. Yeah, chuala mé an scéal fadó fadó ach eh, yeah. níor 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 raibh mé ag féachaint ar an teilifís um, mm. an tseachtain seo. Um, 1985. 85, yeah. Tá an ceart agat, yeah. Okay. Yeah, agus scandal mór é. Ó, ag an am bhí sé. Ag an am. Ach, yeah. Um, Agus ar chuaigh an fear céile go dtí príosún? No, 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 um, not guilty. But, Ach um, anois tá rud éigin a deireann tá sé guilty. guilty. Yeah, yeah. Tá na páipéir amuigh anois. Yeah, ach rud ait é, like, bhí an clár, um, you know, laying out the facts agus gan dabht dúnmharú an fear céile, an sagart. Ach an sagart, sin an fear olc ann. Yeah. Ní raibh sé innocent victim ar chor ar bith. Agus b'fhéidir go bhfuil an fear céile seanfhear, an-sean anois. Tá sé marbh anois. Tá sé marbh. Tá sé marbh. Ah. Yeah, fuair sé bás 17, like, 2017. So, 5 bliain ó shin. 5 bliain ó shin. Yeah, yeah. This is that an bhfuil an Covid ag teacht ar ais? Well, Ceapaim go bhfuil sé tá tá Covid ag mo dheartháir anois. Sea, cúpla daoine fuair sé an an Covid as an dochtúir. Oh! Ní raibh an dochtúir ag ag ní raibh masc aige. Oh my God! Agus then Chuir an dochtúir glaoch ar Dónal, Ó tá an Covid agam, gabh mo leithscéal agus. My God! Cúpla lá ó shin bhí Dónal tinn, yeah, agus yeah, irony. Yeah, sin é, like bíonn na dochtúir ag caitheamh na masc i gcónaí. Deir mé i gcónaí níl aon áit níos contúirtí ná na hospidéil, you know. Yeah, sin é, yeah, yeah. Bhuel, a scéal a chairde, tá an t-am istigh, tá an chéad ghrúpa eile ag iarraidh teacht isteach ach Go raibh míle maith agaibh as páirt a ghlacadh, bhí sin an-mhaith. Agus yeah, súil agam go mbeidh sibh ar ais linn arís an bhliain seo chugainn. Go raibh maith agat Go raibh maith agat a Clíona. Iontach, go raibh maith agaibh a chairde. Slán libh go léir. Slán, feicfidh mé sibh. Carraig ag caint. Yeah. Carraig Uí Leighin, Contae Chorcaí. Carraig Laighin, Corcaí, yeah, yeah, yeah. Carraig ag caint. Is breá liom an t-ainm atá acu. yeah. Hi cairde, conas tá sibh? Dia dhaoibh gach duine. Tá ceamara swanky acu ansin, an bhfuil? Ó, tá microphone, is microphone é. Is go Nóra níl a fhios agam an bhfuil tú in ann mé a chloisteáil ach tá má bhrúnn tú promote to panelist nó an tá mé ag cur rud chugat faoi bheith mar panelist so má ghlacann tú leis sin beidh tú in ann teacht isteach agus labhairt ar an ar an ar an bhfíseán. Ní dóigh liom go bhfuil muid in ann sibh a chloisteáil faoi láthair. An bhfuil sé ceart go leor má fanaim just chun hi a rá? Yeah, is féidir cinnte, yeah. Um, yeah. Um, fós níl muid in ann sibh a chloisteáil faraor. Lads, tabhair thumbs up dúinn um, má chloiseann sibh muid. Yeah, tá sé muid cloisteáil, okay. Clíona, an mbíonn mórán fadhbanna teicniúlachta? Bíonn uaireanta, braitheann sé uaireanta, is dócha, cuid de na laethanta ní bhíonn aon rud mícheart agus ansin bíonn lá eile go mbíonn go leor fadhbanna ann so seo ceann de na hoícheanta sin b'fhéidir. Fós ní chloiseann muid sibh a chairde, tá brón orm. Yeah. Oh yeah, cuir glaoch orm, yeah. Hi Chris, conas tá sibh. An é an é go bhfuil microphone eile plugáilte isteach agaibh chuig an laptop nó is it just an microphone ar an ríomhaire féin? Ó Chuala mé chuala mé rud éigin ansin. Sin sin mise bhí gloine in aice liom. Cén t-am a chríochnóidh tú anocht, Clíona? An scéal? Cén t-am a chríochnóidh tú anocht? Thart ar meán oíche sílim. Beidh na mic léinn ag teacht isteach ag 11 and then beidh ormsa just an chéad fanacht don chéad ghlaoch and then beidh siad den beidh mé ar ais is dócha ag a sé nó 7 ar maidin. Yeah. An féidir leat mé a chloisteáil anois ar an... Is féidir, yeah, cinnte. So is féidir liom mé féin a mute a chur ar an rud sin daoibhse agus is féidir linn sinn a chloisint ar an guthán. Iontach. Just mute sin ansin. Now, an oibreoidh sé sin? Yeah, má um, má mhúchann sibh b'fhéidir an fuaim nó an speaker speaker chomh maith, just oh, yeah. nach bhfuil an fuaim ag dúblú, yeah. Yeah, féidir is féidir leat just fáilt réidh leis sin sin a bheith uair amháin leis an um, camera mór b'fhéidir. Yeah, iontach. Oh, tá mé beo, yay! So Tá ní- sibh beo, tá sibh beo. Eh, Maith sibh a chairde go raibh maith agaibh as as a bheith linn. Em, Bhí mé ag rá le Liam ansin bhí bhí laethanta againn nach raibh aon fadhb teicneolaíochta againn ach inniu tá eh, roinnt roinnt grúpaí ag streachailt em, leis so but eh, go raibh míle agaibh as as a bheith linn. Tá Liam anseo tá sé bainteach leis eh, le le CLG eh, Fhine Gall in tuaisceart Baile Átha Cliath. Em, so yeah, más más maith libh sé leanacht ar aghaidh is dócha. An-mhaith, conas tá tú Liam, Dia dhuit? Is mar a dhíobh. Conas atá an aimsir ansin? Sí breá. Yeah, tá sé tirim anois. Bhí sé fliuch níos luaithe. Bíonn sé i gcónaí go breá i gCorcaigh. Tá an ceart agat. Bog isteach ansin Peadar. Tá mé beag níos faide siar. Conas go an féidir fáilt réidh leis an Nóra, I suppose ní féidir. Táimid ag 4 cuid anois, an bhfuil? Cé mhéad daoine atá ann? Cúigear. Cúigear so tá mé ag iarraidh speaker view a chur ann b'fhéidir but speaker view níos measa not because níl aon pictiúr ann. So sin é. Conas tá sé sin? Iontach. Tá mé ag bogadh siar agus siar agus siar go mbeidh muid go léir ann. Tá grúpa comhrá ar siúl againn inár ár gCumann Lúthchleas Gael. So bhíomar ar ar siúl idir a 9 a chlog agus agus a 10 a chlog now. So táimid ag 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 tabhairt an an baton ar aghaidh daoibh. Go raibh míle maith agat Liam. Bhíomar le bheith ar siúl ag a hocht ach de bharr go raibh 2 grúpa ag an am céanna fuaireamar an slat so. So de ghnáth bíonn níos mó daoine but Seo iad na trúpaí a tháinig amach déanach istoíche chun cainte linn. Diehards. Maith sibh lads, maith sibh. Agus bhí cara linn ag iarraidh teacht ón Tuirc, tá sé ar laethanta saoire. So cheapamar nach mbeimis ach you know, i scáileán amháin. So trua, tá brón orm Aodán, tá tú ag éisteacht linn, bhí sé de cheart agat bualadh isteach linn, tá brón orm faoi sin. Agus agus tá mé amhrasach you know, conas atá an aimsir sa Tuirc. Yeah, b'fhéidir go bhfuil sé níos fearr ná anseo anyway, tá mé ag súil go mbeadh, yeah. So an, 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 an grúpa grúpa comhrá sibh nó grúpa cairde nó cad é an scéal libh? Grúpa comhrá. Yeah, yeah. Thosaigh sé mar ciorcal comhrá mí Feabhra agus táimid ag déanamh rudaí i gcomhair teaghlaigh freisin, bhí Bhí tóraíocht taisce againn agus bhí tóraíocht Cásca againn agus rudaí, rudaí difriúla. Táimid ag iarraidh anois rud éigin difriúil a dhéanamh gach mí. Thosaíomar an mhí seo caite thar n-ais agus ansan, an raibh aon rud an mhí seo caite? An Oíche Chultúrtha. Oh yeah, bhí Oíche Chultúrtha, bhí, bhí Pop-Up Gaeltacht againn Oíche Chultúrtha. Seo an rud i gcomhair an Deireadh Fómhair agus an mhí seo chugainn beimid ag déanamh Gaeilge 24. So tá mé ag iarraidh rud éigin a dhéanamh gach mí, yeah. Yeah, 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 yeah. Sin, um, ah, tá sé, tá, tá sé tábhachtach, tá sé tábhachtach go bhfuil sibh ag, um, ag ardú, um, ag, ag, ag ardú an, an, an Ghaeilge os comhair an phobail, yeah, yeah. Yeah, cinnte, agus bhí, tá an t-ádh linn, tá Gaelscoil agus Gaelcholáiste againn anseo agus bhí an Gaelcholáiste ag caint inné ag 12 so bhíodar san ag déanamh athuair freisin tá tá sé go hiontach go raibh Carraig Uí Leighin ann fé dhó ins an 4 lá. Yeah. Tá tá an Carraig uh, well represented. Yeah, tá an Carraig ag caint. Sin é an rud. Is breá liom an t-ainm, yeah, yeah, tá sé an-chliste an um, Yeah, sin é. Well, thosaigh an Ghaelscoil Was it 37 bliain ó shin anois, 85, yeah. 85, yeah. So dúramar caithfidh go bhfuil daoine timpeall na háite le Gaeilge, so táimid ag tabhairt cúis cainte dóibh aon am go dteastaíonn uathu caint. So tá teacht le chéile againn ar an gCéadaoin ag 11 a chlog ins an leabharlann, so bíonn sé sin kind of ar, ar maidin i gcomhair daoine nach bhfuil ag obair b'fhéidir, agus ansin Tá teacht le chéile istoíche ansan ins an óstán, Óstán Carraig Uí Leighin, Óstán álainn, táimid suite anseo anois, agus bíonn sé sin ón 8 a chlog ar aghaidh then. Uaireanta críochnaíonn sé go 9 but go minic críochnaíonn sé timpeall 10 a chlog, bíonn go leor le rá againn. D'fhoghlaim mo chuid Gaeilge ar Oileán Chléire. All right. Yeah, no. So leath-Chorcaíoch. Nuair a bhí mé i mo I mo dhéagóir, chuaigh mé go dtí an Ghaeltacht ar Oileán Chléire. Ar Oileán Chléire go hiontach. Sin áit deas chun Gaeilge a labhairt, nó Gaeilge a yeah. Yeah, yeah, yeah. Ah, no, tá, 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 tá dea, um, dea-chuimhní agam ón am a chaitheas ansin. And you know, tá an aimsir i gcónaí go hálainn in Oileán Chléire. Raibh sibh riamh ar Oileán Chléire? Yes, bhíos ar an choláiste ann, yeah. Yeah, yeah. Tá an aimsir i gcónaí go deas ann. Ó, is, is fíor Chorcaíoch thú. Gach duine, tar síos go dtí Corcaigh. Tar go dtí Carrigaline. Well, is baile beag é ach tá timpeall 20,000 duine anois ag maireachtaint i Carrigaline. So tá sé ag fás agus ag fás. Yeah, agus fuaireamar bóthar nua an tseachtain seo caite, tháinig an Taoiseach agus gach rud chun é a oscailt. Pottery Road anois, bóthar nua. Yeah. Yeah, Pottery Road, yeah, bhí bhí um, Pottery anseo, yeah. So An é an é saghas cuarbhóthar? Um... Yeah, cuarbhóthar, just chun an trácht a thógaint amach as an baile féin mar bhí sé just plódaithe le le trácht, yeah. Agus an bhfuil sé ag déanamh mórán difríocht don bhaile? Cinnte dearfa, I'd say, yeah. Yeah, tá tá daoine ón taobh deiscirt den baile anois in ann dul díreach go dtí an scoil gan a bheith ag dul tríd an baile, nó dul díreach go dtí isteach go dtí cúl Supervalu gan a bheith ag dul tríd an baile. Agus déanann sé sin difríocht. Cinnte, na lorries agus gach Yeah, yeah, yeah. So yeah, tá an t-ádh anois. Nach iad, nach iad na bóithre, na bóithre nua an rud is fearr atá againn á le 20 bliain anuas, níos faide ná sin, an mótarbhealach, I mean, is féidir leat dul ó Oh yeah. ó Chorcaigh go go Baile Átha Cliath dhá uair go leith anois, yeah, yeah. Cinnte, is féidir leat a bheith i Baile Átha Cliath like dhá uair go leith. Yeah. Tá an tír i bhfad níos i bhfad níos lú anois ná ná mar a bhí sé. Yeah. Yeah, is cuimhin liom bheith greamaithe ar leathshlí síos go baile, suas go Baile Átha Cliath nuair a bhí tú ag teacht go dtí na bailte móra, just suí agus suí sa trácht. Sé uair an chloig ó Yeah. Yeah. Urlingford. Yeah. And anois ní fheiceann tú ach na Sin fadhb eile go bhfuil siad chomh leadránach, tá daoine ag titim ina chodladh. Nuair is cad é an rud gur féidir leat cur ar siúl like the nuair is féidir leat dul ar aon aon luas, cad é sin? Oh, an cruise control. Cruise control, yeah. Má úsáideann an cruise control sin deireadh leat like. Agus Lyric FM. Sin é. Agus Lyric FM. Sin sin Ag do phort seinnte ansan. Tá sásta. Listen lads, um, fágfaidh fágfaidh mé sibh um, tá súil agam go go mbainfidh sibh eh, taitneamh as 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 an as an gcomhrá agus um, go n-éirí go geal libh. All right. An-deas ag caint libh. Bye bye. So anois caithfimid caint lena chéile. Sin é. So cad tá á rá againn? So well I suppose. Caint faoin cluiche a bhuaigh Oh yes. aréir, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Cé bhí ag féachaint air? An raibh sibhse ag féachaint air? Chonaic mé, yeah, yeah. Bhí tú ag féachaint air, Máire? Cuid mhaith de, Yeah, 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 yeah. mise mar an gcéanna, yeah. Just os rud é gur, you know, gur an cluiche tábhachtach, Yeah, yeah. yeah. Chonaic mé an cúl. Tháinig mé just roimh an cúl. Díreach in am. Bhí an cailín go hiontach ar labhair sí i ndiaidh an chluiche. Yeah, bhí, yeah, yeah. Amber. Amber, Amber. Amber, yeah, yeah. An cailín fuair. Yeah. Ní raibh sí acu mar ionadaí. Ionadaí, tháinig sí. Tháinig sí isteach, I'd say dhá nóiméad sar fuair sí an. Yeah, good. Agus thug sí an liathróid síos leis a cos clé agus bhuail sí an peil isteach leis an cos deas. Yeah, You know, so yeah. bhí dhá chos uirthi, Yeah, you know. bhí sí an-mhaith. An-mhaith. So An bhfuil sibh tríd go dtí an leathcheannas nó? Tá siad tríd go dtí an Oh, no, no, no. World Cup. World Cup. Cá raibh tusa? Gach éinne eile sa tá páistí óga gan sin an fáth. Sin an fáth nach bhfuil ar an eolas. Yeah, tá na na cailíní ag dul ar aghaidh. Ná na hÉireann go dtí go dtí Astráil agus New Zealand nach sin é dá tír. Tá sé tosnú mí ar Scottish soil agus gach rud. Yeah, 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 agus you know gach éinne like Scots, you know, Muintir Albanach ní raibh. Ach yeah. Yeah, bhí beidh seans eile ag an Albain, is cosúil le cúl doras nach bhfuil. Oh, bhfuil, Is féidir leo dul anois agus dul i gcoinne daoine eile nach raibh an seans acu. So níl siad amach go hiomlán ach tá tá Éire imithe tríd. Labhair sí go maith, you know, tar éis an chluiche. Cinnte. Agus Denise O'Sullivan agus McCabe an bheirt acu le chéile, you know, bhí sceitimíní orthu ag deireadh an chluiche, you know. Bhíodar ar bís. Ah, bhíodar, cinnte. Yeah, tá sé go ah, Bhí sí cosúil le déagóir, Denise, and tá sí, I don't know, 28 nó rud éigin mar sin, níor cheap mé go raibh sí chomh. Cheapfá gur déagóir í. Yeah. Ó tuaisceart na cathrach. Sea, nach go híní, Catherine, nach ea, yeah, yeah, so tá sí chomh bródúil. Sé go hiontach. Agus bhíodar ag rá ar an ar an nuacht ar maidin, beirt bean ó Chorcaigh a bhí sa nuacht agus an tarna bean ná Angela Lansbury. Mar bhí sí ag maireachtaint i gCorcaigh. All right, okay. Ní dóigh liom gur Corcaigh. Bhí sí ag maireachtaint i gCorcaigh. Agus bhí sí 96 bliana d'aois. Agus a máthair ach an mháthair bhí sí as Éirinn, nach bhfuil? Ach bhí baint aici le Canna i dtuaisceart Chorcaí. Is ach Ballycotton anois. An raibh Angela ag canadh? Canna. Ag canadh. Bhí mise Déanann siad deireann siad nach bhfuil ach cúpla nasc idir gach duine so mise agus Angela an bheirt againn mar Mrs Potts. Sin é. The Heart Angel, you know an ceolchoirm a bhí againn anuraidh, The Heart Angel concert, bhí mise ag canadh Mrs Potts. Oh really? Bhí our guest, yeah. Nach beag an domhan. Sin é. So cén cé mhéad am a bhí Angela ag maireachtáil i mBallycotton? Ag deireadh a shaoil nó? Ag deireadh a shaoil, cinnte. Bhí sí bhí sí ann ag cónaí i Ballycotton roinnt blianta, basically. Well apparently tá rinne sí rinne sí episode amháin den chlár Murder She Wrote i Éire in in Iarthar Chorcaí. Yeah so tá súil agam now go gcuirfidh siad é sin ar siúl arís agus go mbeimid in ann é a fheiscint. Yeah. And labhair sí nó chonaic mé ar an teilifís nó ar nó labhair sí sé bliana ó shin. Bhí sí 90 mbliana féin ag an am sin ag glacadh award éigin nó Go bhfuil sé go hálainn. Níor cheapfá go raibh sí 90. Yeah. Agus mo pháistí féin tháinig Róisín síos aréir le rá liom, Fuair Angela Lansbury bás mar bím i gcónaí ag féachaint ar Murder She Wrote. Bhí mo iníon Flora i gcónaí ag féachaint ar Just I suppose d'fhás mé suas leis atá sé fós. Yeah. Agus tá bean eile a fuair bás le ceangal mór ann le hÉirinn freisin. Fuair sí bás cúpla cúpla seachtain nó cúpla mí ó shin. She was you know, bean cáiliúil nó aisteoir I think nó um, is that name? Meiriceánach. Yeah, Meiriceánach, bhí teach mór aici. Oh, Maureen. Maureen O'Hara? No, fuair sí bás cúpla bliain ó shin, yeah. There was somebody on. Yeah. And bhí ceangal go léir, right? Yeah, yeah, ceangal mór, no, yeah, agus kind of they retired, like, she, she retired, like, Sorry, she asked. Sorry, she asked. And then couple eile bhí agat. Scor. Tá peil mé amach dúinn. If not, if not, tá sé ar Tá sé ar scoil. Tá sé ar scoil anois, agus mar tá saol saol na scortha. An bhfuil? Bhuel, yeah, tá, bhuel, do chuir mé ar scor timpeall 2 sheachtain ó shin, so tá mé ana bhruidiúil, gnóthach ó shin i leith, you know, so. Bhuel, I'm telling you, tá m'athair ar scor le 20 bliain agus tá sé chomh gnóthach anois is mar a bhí sé riamh. Níl fhios agam conas go bhféadfadh sé aon obair a dhéanamh i rith gach rud a bhí á dhéanamh aige. Bhí sé ar bhóthar ag an bhóthar nua Bhí, bhí sé, bhí sé á. Sure tháinig Micheál Martin, tháinig well obviously tá Michael McGrath anseo agus Simon Coveney againn. So bhí sé go hálainn go raibh gach duine timpeall na háite. Agus bhí Micheál Martin i gcúrsa Chraoslaigh an lá sin. D'imigh sé díreach ó Carraig Laing thuas go dtí Craoslach. Sin í an sin. Ó tragóideach bhí sin. Tragóideach. Ag bheith san am in áit mícheart ag an am mícheart. Dearfa tá sé ní le. Sa Ghaeltacht é nach ea Craoslach? Tá sé An bhfuil sé? sa Ghaeltacht. Sin a dúras inniu pé scéal é. Sa Ghaeltacht. Agus bhí an cailín sin a fuair an cúl bhí a seantuismitheoirí ó Chraoslach. Tá siad ag coinneáil na hóige ann. Yeah, agus bhí aithne aici ar na páistí agus na daoine a thug trua le trua. Agus labhair an leaid óg in 12 bliain d'aois fuair an t-athair bás leo. Ó, ní bhí sé ag labhairt ag an am. Bhí sé yeah agus a bhí in ann seasamh suas agus ag an aois sin agus labhairt faoin athair you know. Yeah, bhí sé sa pháirc Oh my God, samhlaigh ní ní déanfaidh tú dearúd riamh ar an ar an rud sin ní Tragóideach. Just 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 tharla sé just cúntais trí na gnáth sé Bíonn na páistí i gcónaí dul isteach go dtí Maxal ar ar an Aoine páistí go dtí an nó Circle K nó pé rud isteach tar éis scoile chun rud éigin beag a cheannach agus dúradar go raibh an siopa plódaithe uair roimh ré. Agus sin an príomhshiopa sa sráidbhaile. Téann siopa. De gaolmhar ar son na daoine gur leo an siopa leis you know agus mar tá siad san ag fulaingt leis. Because it was tech, is it still going gas to here? Was it Ní fios go fóill Agus an buachaill cara den cailín a fuair bás is Tá sé sin sna stoirí nach bhfuil, yeah. Eisean an fear atá thuas i mBaile Átha Cliath, ceapaim. Drioblóid mór is An lá nó an uair Caithfimid just leanúint ar aghaidh lá ar leith ní dhéanamh. Tá sé ciúin anseo, nach bhfuil le Bhuel, is tá sé níos déanaí. D'iarr mé orthu an ceol a mhúchadh. Oh yeah. Tá muid istigh in óstán álainn Carraig Uí Leighin anso. Tá sé go hálainn. Tá gluaisteán mór thimpeall. Tá sé Yeah, tá sé carrchlós lán. Yeah, tá siad i gcónaí gnóthach. Tá sé an ciúin Yeah. Tá an t-ádh linn. Bhí neart talamh like páirc a bhí anseo is cuimhin liom bualadh le cairde ag dul siúlóid, buaileann muid anseo san áit seo trasna ón séipéal, sin just páirc a bhí ann, níl no, Timpeall an am sin agus is cuimhin liom bhí sé díreach in aice leis an Pottery agus bhí an-chuid rudaí caite isteach like Yes, that's right, rudaí briste a bhí you know nach raibh á úsáid. Yeah, yeah. Yeah, nuair a thosaigh é. Ba deas sure tá sé anseo le blianta fada. Is cuimhin liom an cé an Cad é an bhliain a gcuir tusa 2008? Tá sé scríte Tá sé ceiliúradh, nó bhí siad ag ceiliúradh an 20 bliain ar an bhfód, tá comhartha de shaghas ag celebrate so tá sé ar a laghad 20 bliain. Is it 1998? B'fhéidir go bhfuil, Bhí mé ag ceapadh sin mar an chéad bhliain a osclaíodh é d'eagraigh Barra an féilire, an Pioneer Ball, an bhí rince ollmhór i gcomhair daoine a tháinig, réadóirí, réadóirí ar fad a tháinig ó tír thart timpeall na tíre agus bhí áit le fanacht agus halla mór, bhí sé go hiontach, yeah. Yeah. Sé nó go thug b'fhéidir mar sin. Nach sé chomh fada leis sin? Beidh ar duine éigin siúl amach go dtí an doras. Peadar amach leat go dtí an doras ar faigh amach leat. Ní cuimhin liom, yeah, seans gurb ea. Ó sin ceist now, cé chomh fada is atá sé sin? An bhfuil siad sa Linn Snámha? Bhí siad. Ó tá sé iad oscailte arís. Yeah, bhí siad lán leis an Linn Snámha, yeah, tá like go leor nua bhí sé tá na tíleanna ina nó bhí sé. Ó na? Istigh sa Linn Snámha? No, bhfuil nach istigh sa Linn Snámha ar an taobh like chun tú tí agus tá na seomraí feistis. Feistis. Yeah. Nua nua Bhí géarghá leis. Géarghá leis, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. So deas glan anois agus réidh. Yeah, agus tá na seomraí go léir déanta suas freisin, so tá an, yeah, yeah. Agus Barry Collins ba leis an óstán ansan nach bhunaigh sé an óstán. Is leis an mac Peter, Peter is dóigh liom, yeah. Fuair Barry bás dhá bhliain ó shin, nach ea? Yeah, bhíodh sé i gcónaí istigh anseo ag ithe a lón. Yeah. So Peter is le Barry's is le Peter is Barry's Barry the Douglas freisin. Yeah. Yeah. Agus bhí Barry ag imirt galf nuair a bhí sé. Ó nach bhfuil sé sin go do éinne más maith leat galf. Bhí sé tugtha don golf. Yeah. Sin slí deas chun dul. Yeah, yeah, but ná bíodh aon bhrú ort. An bhfuil tú ag imirt galf go fóill now? Tá mé, tá mé chun bheith mar bhall ar an LIV Tour anois. Beidh mé ar an LIV Tour. An é an LIV Tour? Sin an tour, controversial tour, you know, go bhfuil na proifisiúnta, tá siad go léir ag dul ar an tour so chun airgead a thuilleamh tá a lán airgead Ó na, so tá tú sa réidh. Tá mise ann. Tú féin agus Patrick ar Patrick Harrington, yeah. Bhuel níl Padraig ag dul ar an LIV Tour ach mise. Bhuel beidh níos mó seans agat so. Beidh níos mó seans. Now a 20 handicap, yeah. An mbíonn tusa ag imirt? No, ní bhíonn gach Ní bhíonn? Yes, sin fáth go bhfuil Ah, an an club céanna? Baile an Baile Baile An deireann na Baile Átha Cliath? Baile na Manach i Baile Átha Cliath agus Baile an Mhanaigh i gCorcaigh. Oh, right. Ach yeah, sin tá an golf club i Baile an Mhanaigh. Ceann de na cinn is fearr i gCorcaigh nach ea? Sin é, sin é cinnte. No, no, ó bhí, but bhí ní raibh mé ag imirt golf, bhí mé ag Tá an bia go hálainn Agus fad is bhí Covid ar siúl, bhí siad thar barr mar bhí tú in ann just glaoch isteach agus thánadar síos le take yeah, but bhí sé bhí sé cosúil le dinnéar deas. Yeah, mar sin go minic freisin. Agus cad é an cúrsa is fearr leat? Fearr leat an cúrsa golf? Munster. Munster. Sin é an cúrsa is fearr. Caithfidh mé sin a rá. Aon atá ag éisteacht An bhfuil cúrsa is fearr leatsa nach é sin é an tarna cúrsa is fearr leat? Ciarraí, b'fhéidir. B'fhéidir ceann Sibéal tá sé. Bhí mé deirfidh leis sin bhí duine éigin ag rá go bhfuil sé go hiontach. Tá sé go hiontach. Beidh mé dul bhuel ní bheidh mé ag imirt galf ann ach beidh mé ag dul síos amárach go dtí Oidhreacht Chorca Dhuibhne tá cúrsa ann cúrsa Gaelainn don deireadh seachtaine tosnú Aoine Satharn agus an Domhnach so faoi oidhreacht you know so beidh mé dul An cé atá ag múineadh sin? Oidhreacht Chorca Dhuibhne tá múinteoirí thíos ann. Sin thar barr. So beidh rang againn ar Fear fear nó bean? Huh? Is it is it an múinteoir is it? Well well níl san cé beidh ann. Bhfuil aithne agat air? Thíos ann bhuel Caitríona Ní Chathail i gceannas an rud you know. Tá tá daoine eile thíos ann leis. Ach beidh ranganna againn ar maidin ranganna cainte agus ansan sa tráthnóna beidh Siúlóid Lloyd nó rud éigin mar sin. Agus ansan níos déanaí beidh caint de shaghas éigin tiocfaidh ealaíontóir nó duine isteach chun caint linn agus ansan go dtí an pub agus seisiún ceoil agus beidh So an bhfuil tú ag tabhairt uirlis leat? No, ní sheinnim. Leabhar amhrán. B'fhéidir. Bí réidh anyway. Tá do ghuthán agat, tá gach amhrán Tá ar mo do pharty ghuthán. The party bus. Right, ciúnas anois, the party bus. Níos déanaí. Nuair nach bhfuilimid beo. Ach no, bíonn an cúrsa ann, tá seo, an cúrsa seo ann, beidh ceann eile mí Bealtaine agus an ceann mór ansan mí Lúnasa agus bíonn timpeall 150 daoine thíos ann agus tagann siad ó gach áit, you know, bíonn blianta ó shin bíonn beirt Rúisigh ag teacht agus tagann daoine ón Fhrainc agus ón Meiriceá agus Gaeilge ar fad acu. Sin go hiontach, yeah. Just d'fhoghlaim siad b'fhéidir like. Yeah, agus fiú amháin ná cuir i gcás Rúisigh, tá tá bean amháin a thagann ó agus an-Ghaeilge ar fad aici, is Rúiseach í agus d'fhoghlaim sí an Ghaeilge sa Rúis. Tagann sí so Ach níl aon Bhéarla aici. So so má theastaíonn uait labhairt léi caithfidh tú labhairt as Gaeilge. Nó as Rúisis. Ná labhair as Gaeilge or as Béarla mar ní thuigeann sí. Nach bhfuil sé sin an-suimiúil? Tá tá ollscoil i Moscó nó áit éigin sin go bhfuil roinn Gaeilge ann. Ó tá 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 cúrsaí is féidir leat an Ghaeilge a dhéanamh you know le le daoine eile like you know mar mar cosúil leis an Fhraincis in ollscoil Right, yeah, in yeah. ollscoil i gCorcaigh. Agus tá tá fear eile Vitaly, b'fhéidir go bhfuil Vitaly ag féachaint orainn, ach is as Moscó é agus tagann sé am go ham. Is file é agus scríobh sé as Gaeilge, as Gaeilge. Go hálainn! Sure, tá an oifigeach oifigeach plean teanga, you know, de Ciarraí Theas. Is Rúiseach é, Victor White. Tá sé i. Yeah, well, yeah, Uíbh Ráthach. Tá sé lonnaithe ansan i Uíbh Ráthach. Tá sé tá sé lonnaithe ansan i Uíbh Ráthach. Yeah, Sin an scannán, an bhfaca sibh an scannán mar gheall ar an fear a tháinig ón tSín. Yeah. Agus bhí d'fhoghlaim sé Gaeilge. Yeah. Agus tháinig sé agus ní raibh éinne in ann é a thuiscint. Gaeilge a bhí á labhairt go hiomlán aige mar níor fhoghlaim sé Béarla. Mar cheap sé má thagann tú go dtí Éire, labhróidh gach duine Gaeilge leat. Ach bhí tú ag caint faoi na ollscoileanna you know timpeall an domhain ach in America gach aon ollscoil tá dámh Gaeilge agus tá béim ar an Ghaeilge agus ní Éireannach a théann ann ach Meiriceánach é ansan so tá sé an-shuimiúil go bhfuil Gaeilge ar fud an domhain. Bhuel thosaíodar i Singapore ar an Luan. Thosaigh sé seo an comhrá, comhrá 22, thosaíodar i Singapore ar an Luan agus tá siad ag dul ar fud an domhain. Bhí daoine ó LA níos luaithe agus grúpaí cainteoirí ó ar timpeall an domhain. Sin atá ag déanamh you know na laethanta amach anseo ag iarraidh I suppose ón Luan go dtí an Déardaoin b'fhéidir go mbeadh 3 nó 4 tír bainteach leis. Yeah. Yeah, so you know, sin go bhfuil an Ghaeilge á labhairt, but tá a lán daoine sa bhaile agus Gaeilge acu nach bhfuil aon chúis cainte acu agus nach bhfuil fhios acu cá bhfuil daoine, you know. Yeah, sin é is dócha. Is cé atá ann ar 3 a chlog sa maidin? Chun dúirt Seán liom, níl fhios agam, Dia is Muire Seán, an bhfuil tú féin Tá mise gnóthach ina bhfios. Dúirt Seán liom, daltaí na hollscoile b'fhéidir ag caint lár na hoíche. Oh yeah. But tá siad ag cur É seo beo ó 8 a chlog ar maidin go dtí meán oíche so níl fhios agam an an 3 go b'fhéidir nach bhfuil. So is féidir. Thar lear Yeah, sin é, yeah, yeah. Yeah, bhí mé ag iarraidh ar Máirtín é a dhéanamh i San Diego. Ní is mó ar bith le labhairt leis ansan. Bhfuil 8 chuige é? Tá sé i lár an lae dó siúd so yes ar a dhéanamh déanamh agus oíche. Cad tá á dhéanamh aige thall? Tá sé ag déanamh ceoil, bhuel is ceoltóir é, yeah, yeah. But tá sé Go lánaimseartha anois, is ea? Yeah, go lánaimseartha. Tá sé ag tabhairt aire do na páistí ansin lá go lánaimseartha sa bhaile i rith an lae and then is ceoltóir é ag Tá an sé Las deireadh Vegas seachtaine. anois, nach? Tá sé Las Vegas ag an nóiméad, yeah, yeah. Ah, tá Residency aige? Residency No, aige. no, no. No, bhí sé Bhí sé ar cruise freisin ar feadh Yeah, seachtain, no? bhí sé ar le Johnny Magic, yeah, sin é, bhí mí Meán Fómhair, bhí sé ar ó Barcelona ar aghaidh timpeall timpeall go dtí an Iodáil an Mheán Fómhair yeah agus bhí fadhb acu ansan ní rabhadar in ann dul isteach go dtí Nice mar bhí an aimsir go hainnis bhí orthu dul síos go dtí an Afraic so just d'fhanadar sa bhád. Yeah bhí sé tá sé go hiontach go bhfuil sé in ann é a dhéanamh. Tá an t-ádh leis mar you know tá Mitra in ann cabhrú obviously bíonn sí leis na buachaillí nuair a imíonn seisean. But bíonn seisean ann then nuair a bhíonn sí ag obair so. Oireann sé dóibh. Yeah, yeah, is foireann iontach iad. Má bhíonn sé ina gnóthach, like. Bíonn, yeah. But then d'fhéadfadh sé teacht anseo agus níl fhios agat cé mhéad duine a thiocfaidh mar tá na hÉireannaigh níl siad chomh mór leis an ceol Gaeilge No, is níl, atá níl, yeah. na Meiriceánaigh, yeah. Yeah, yeah. Tá sé sásta go leor bheith. Cinnte. Tá sé fós Meiriceánach is Yeah, yeah. Bhuel, sin. Ó Déarfainn. Hi Máirtín, bhfuil tú féachaint ar an muid ag caint fút? Tá ar ais chugainn, a Mháirtín. Tá An tagann sé ar ais. Bhuel, raibh sé, ní raibh sé ar ais go Roimh Covid is dócha. So No, bhuel tháinig sé ina aonar, ní raibh na buachaillí thar n-ais now le cúpla bliain, but d'imigh Mam agus Dad trasna chucu ansan cúpla bliain ó shin. So bhí sé sin deas fós. Tá an t-ádh leo. Agus sure like anois, I mean níl sé cosúil le nuair a bhí mise óg, nuair a bhí mé ag fanacht ar an guthán, bhí scuaine mór agus bhí ort fanacht, nó nuair a bhí daoine, anois is féidir leat just glaoch agus do dinnéar a bheith agat leis an duine eile, you know. Bíonn siad ar FaceTime gach aon lá lena chéile agus Éamonn mar an gcéanna. Tá Tá, tá, agus like d'fhéadfá iad san a fheiscint níos minicí ná daoine atá síos an bóthar, mar tá tú ag caint gach aon lá. I suppose déanann tú níos mó iarracht nuair atá tú thar lear. Yeah. But bíonn sé ag labhairt as Gaeilge lena pháistí nuair a bhíomar thall. Yeah, ó cinnte, yeah. Nuair a bhíomar thall bhí Milo ag glaoch air nó tá blas Meiriceánach so it's like a chailíní. Tá sé go hiontach ansin dul Gaeilge dul. Agus actually bhuaileamar le fear nuair a bhí muid ag dul thall, bhí sé ag teacht abhaile lena beirt mac, bhí sé ag múineadh Gaeilge i ollscoil éigin, I don't know, Minnesota maybe nó áit éigin mar sin, agus thánadar thar n-ais ar feadh 2 mhí i rith an tsamhraidh, tháinig sé i gcomhair mí Bealtaine, nó mí Meitheamh, mar bhí na páistí istigh sa istigh i rang sa Ghaeltacht, so thánadar go dtí Ballyferriter. Chuaigh na páistí isteach ar scoil, Meiriceánaigh, agus bhíodar ag caint as Gaeilge sa bhaile agus chuireadar isteach ansan ar feadh na míosa chun Gaeilge a labhairt ar feadh mí. An-smaoineamh. Tá daoine ag teacht isteach go dtí an óstán anois, is féidir sin a chloisteáil. An-dhéanach chun seiceáil isteach. Cá raibh sibh? Tá an glór leis. Páistí Cill Airne bhí Oh yeah. Oh yeah. Agus nach bhfuil siad ag bogadh a thuilleadh? Tá sé chomh deacair dóibh bogadh agus bogadh arís. Agus daoine fásta ag obair. Tá mé ag bogadh an guthán níos cóngaraí. I know. Tá mé ag ceapadh gur tháinig bus. B'fhéidir go bhfuil bus tar éis teacht. Tá níos mó ag teacht. Tá slua tar éis teacht isteach go dtí an óstán. Ní fhaca mé a leithéid. Níl fhios agam cad as dóibh ach tá siad chomh sásta bheith anseo. Díreach chuig an mbeár, b'fhéidir. Yeah, b'fhéidir. Raghaidh libh, lads. Bhuel, bhí mé ag ceapadh sa rá cúpla seachtain agus bhí Ed ag rá an rud céanna. Níl ar na daoine taobh istigh den chuntar seasamh an t-am ar Seasamh. an t-am ar fad i ngach óstán. Yeah. Well, actually, bhíomar thuas, bhíomar thuas i mBaile Átha Cliath agus bhí cathaoireacha, but in an-chuid de na óstáin caithfidh siad seasamh las taobh thiar. Sin sin mar nós, ní ní sé like. No, no, rud nua, like kind of real. Ón Roinn? No, no, ní ón Roinn. Yeah, níl fhios agam cad é, but bhí, nuair a bhíomar thuas i Béal Feirste, Bhí orthu seasamh freisin laistiar ionas go mbeidh tú réidh nuair a thagann duine éigin isteach. Nach raibh cead suí, you know. But tá sé deacair. Like, agus ach go háirithe nuair atá daoine glóracha ag teacht isteach. De ghnáth bímid anseo ag a hocht a chlog go luath, you see. Sin An mbíonn na paddy wagons ag dul Ó, b'fhéidir. Bhfuil ar shlí na paddy wagons? Seans gur mhaith. Aige mar tá mná agus fir ann. Sin é. Níl fhios agam cén teanga atá á labhairt acu. An Ó no, Sasanaigh. Fáilte rompu. Bhí sí sa bhaile mór mar an chuas tríd Penneys just dul tríd ó sráid amháin go sráid eile agus an méid guthanna difriúil le caint. No? And bímse ag rá le mo pháistí nuair atá siad náirithe agus mé ag caint as Gaeilge leo. Bím ag rá but sure like d'fhéadfainn aon teanga a bheith á labhairt leat. Fiú amháin i an Barry Counts. Yeah. Bíonn sé mar an gcéanna. Fiú amháin like Sráid Washington sa chathair and some people siúl síos síos. Uaireanta ní chloisfeá aon Béarla. Sin go hiontach though. Sin go hiontach. Na teangacha go léir, you know? Yeah. Yeah. Caithfimid a rá leo go bhfuilimid beo ar YouTube. Go ndéanfaidh siad agallamh. Ó, seans gurb ea. Seans go bhfuil Gaeilge acu. Tá sé an-déanach le bheith ag teacht isteach áit éigin, an bhfuil? Tá. Yeah, cinnte, yeah, yeah. Meiriceá, no? Níl a fhios, no, Sasanaigh. Táimid anois ag stánadh ar daoine. Ag stánadh ar daoine. Istigh san óstán. De ghnáth. Féachaint ar daoine. Caithfidh go bhfuil nath nath éigin. B'fhéidir go bhfuil, b'fhéidir go bhfuil. Bhuel, de ghnáth bímid i gciorcal agus tá cúl ár ndroim le daoine ag teacht isteach. So ní minic a mbíonn an cúigear againn ag féachaint an treo sin ag an am céanna. I gcúinne. Yeah. Tá siad ag déanamh dianscrúdú ar na daoine nua atá tar éis teacht isteach. Yeah. Africa roinnt beidh siad in anois i gceann Ceann tamaillín. So. Ar aon chuma. Ar aon chuma. So Ar ais go dtí an comhrá. Ar ais go dtí an comhrá. So má theastaíonn ó éinne teacht chun cainte linn, má tá éinne ag éisteacht, bímid anseo gach Céadaoin ag a hocht a chlog agus tá seans cainte istigh sa leabharlann ag a 11 ar maidin má tá éinne timpeall na háite. So má tá. Bhí ceathrar, bhí fear nua, fear álainn nua a tháinig agus bhí Barra Ó Caoimh, ár chara. Dia dhuit Barra, an bhfuil tú ag éisteacht isteach? Dúirt sé go mbeidh sé ag éisteacht linn anocht. Agus bhí Roibeárd. Conas tá tú Roibeárd? Agus bhí Barry chun teacht síos ach bhí sé istigh i Dúglas níos luaithe ag Comhaltas na Dúglaise. Dia dhuit Barry, conas tá tú? Tá a fhios agam go bhfuil sé ag féachaint isteach freisin, yeah. So tá súil agam anois go féidir leo sinn a chloisteáil agus sin nó táimid ag caint linn féin anseo. Sin é. Sin é, yeah. Well sure sin an rud is deise faoi is cuma faoi má tá éinne ag caint táimid fós ag caint ar aon nós agus bímid anseo gan éinne ag éisteacht linn. So. Sin an rud, yeah. Conas tá ag éirí linn, cén cén t-am anois é? Tá ag éirí go hiontach linn. D'imigh an 40 nóiméad sin an-tapa. Bhí mé ag ceapadh go mbeadh thóg mé isteach nodanna chun cainte agus níl aon fhadhb cainte againn. No, an comhrá ag dul ar aghaidh, yeah. Yeah. Agus aon rud eile faoi Carrigaline anois? Nuair atá seans agat labhairt faoi. Yeah, sin é. Bhuel, yeah, dúirt mé tá 20,000 duine anseo, suppose an bhfuil 20,000? Yeah. Bhuel, nuair a rugadh mise bhí 800 duine ann. 800? 800 nuair a rugadh mise. Tá mé an-sean. Bhuel níl, I mean níl sé sin rófhada ó shin agus an difríocht atá déanta agus like ní dhearnadar aon difríocht sa lár an bhaile. So sin an fáth go bhfuil an bóthar nua chomh tábhachtach leis an méid sin duine sa bhreis. Agus Euroserve, Euroserve go fóill. Ach for Sábháilte. Agus cosán breá leat. Agus an méid daoine sa club sacair anocht, like chuamar thar an club sacair, tá sé go hiontach na méid daoine a bhíonn ag Raibh sé plódaithe. imirt ann, yeah, Yeah, sin go hiontach. Sa stíl seo. Yeah, yeah. An tagann sé amach in aice leis an club sacair? Yeah, tagann sé amach ansin. Agus tagann sé amach díreach in aice leis an óstán anseo freisin. So tá kind of crosán sa lár. Níl triail bainte as agam go fóill. B'fhéidir go mbeidh an trácht níos fearr dul an treo sin. Well yeah, yeah, no tá sé i bhfad níos fearr domsa. Níl an trácht chomh trom. is dócha. Yeah, yeah, so. Bhfuil tú tar éis difríocht a fheiscint cheana féin? Well, yeah, an, an lá dheireanach bhíos eh, sa sráidbhaile agus chuaigh mé chuig Key Co-op chun you know, an, na, na rudaí a cheannach agus you know, dúirt le, dúirt, bhíos ag caint le, le mo dhuine a bhí taobh thiar an chuntair agus dúirt mé leis, "An bhfuil tú gnóthach? Agus dúirt sé liom, No, nílim! Agus cén fáth? Bhuel, nach bhfeiceann tú nach bhfuil mórán trácht tríd an sráidbhaile faoi láthair agus yeah, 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 thug mé faoi deara an ag an am ag an am sin bhuel, ní raibh mórán trácht ag an am sin, bhí sé timpeall ceathair ceathair a chlog. You know. Bhfuil Key Co-op anseo i gCarraig Lár bhaile, yeah. Ceann céanna is bhfuil sa chathair. Yeah. Yeah. Agus tá Gaeilge aige, tá Gaeilge aige siúd. Yeah, Joe, yeah. Yeah, yeah. Díreach trasna ó SuperValu. Yeah. Mar an ceann i gCorcaigh le Gael-Taca nach ea? Cé Ó Súilleabháin, isn't it? Níl sin é. Ó yeah, yeah. Do mhúin m'athair ansan blianta fada ó shin. Sullivan's Quay is a Bhí scoil ansin fadó in aice leis an áit sin. An áit go bhfuil an Flying Enterprise. Yeah, tá cuma institiúideach. Ar an bhfoirgneamh sin, yeah. Tá sé i bhfad níos fearr mar pub b'fhéidir anois. Yeah, bhí scéal faoi an fear sin gur leis an pub nó is cuimhin leat go raibh fear Yeah, is cuimhin leat an scéal faoi an leaid óg a bhí ag labhairt as Gaelainn agus Sin é. stop do stop mo dhuine. Níor lig sé dó Gaeilge a labhairt an leis. Cathain a bhí sé sin sna hochtóidí? Tháinig sé timpeall 5 sé nó b'fhéidir 10 bliain ó shin. Sin é. Ó stop leis bhí an leaid óg ag labhairt as Gaelainn le custaiméirí. agus Ó, is cuimhin liom é dúirt sé sin. leis gan Gaelainn a labhairt. Is cuimhin Agus liom é tháinig sin. tháinig mo dhuine ón tháinig a a mhuintir as an Ghaeltacht. É féin. É féin, yeah. Nach ndearna sé an raibh an raibh cás cúirte faoi sin nó an raibh No, rud no, éigin? no, no, just do shiúil do shiúil an leaid óg. Níl fhios agam, ní dóigh liom go raibh cás Well, do do bhí Bhí rud éigin bhí sé sa chúirt, nach raibh? sna páipéir. Ó, do bhí sé sa bpáipéar, Ó, cinnte. yeah. Ach Bhí éagóir déanta air mar sin nach raibh? Éagóir déanta ag Ó yeah, cinnte. Théas isteach go cupán tae mar bhíos ag obair in aice leis an áit sin ach nuair a tharla sé sin níor chuas ar ais. Ah yeah, true sin. Chaill sé an gnó. Mo ghnó pé scéal. Oh yeah, agus an an cupán tae á fháil agat. Níl aon airgead á thuilleamh again. Well, gach cupán tae. Sin é. Sin é. Oh, lads, ciúnas, conas a tharla sé sin agus déanfaidh mé fág againn. Yeah, tá na tá na aíonna nua tar éis tá siad an beár a aimsiú. Well, nuair a bhí siad cláraithe, fuair siad na heochracha agus d'imigh siad ansan. Is dóigh liom tá an ceart agat, an beár. Yeah, isteach Laura. Bhuel tá beár deas anseo. Óstán an Carrigaline. Tá mé bheith deas leo, tá siad deas linn is féidir linn teacht anseo gach Céadaoin. Tá sé coimeádta an-mhaith acu i gcónaí. Yeah, i gcónaí. Coimeádann siad an áit go hálainn. Cos ar dtús nuair a thosaigh sé bhí sort um, say in little ciorcal ag nach raibh you know ní raibh sé chomh oscailte nuair a thosaigh Oh sé ar yeah, dtús. yeah, yeah, cinnte. It was all little um, niches kind of all little cubby holes. Yeah, yeah. Alcoves. Alcoves, sin é an focal, yeah. Úsáideann an focal sin. Sin an focal. And so bheadh ort dul ag filleadh duine éigin bheadh ort dul timpeall. Oh yeah, agus ag cloigeann isteach ar gach duine, yeah. Yeah, tá just an doras oscailte, is é. Yeah. Yeah. Timpeall ansin. Well uaireanta tá na alcoves tar éis teacht thar n-ais anois nach bhfuil tar éis Covid. Chuireadar suas an-chuid rudaí istigh i Clancy's, tá siad cosúil le boscaí beaga, an raibh tú istigh i Clancy's le déanaí? Yeah. But tá sé sin deas freisin, I suppose, you know, má tá príobháid cosúil. Yeah, yeah. Agus anois is féidir leat glaoch a chur, cá bhfuil tú? Sin na rudaí nua-aimseartha anois, an fón póca. Ó bhíomar ag tabhairt amach an raidió mar gheall ar an fón póca agus an easpa guthán, an focal imithe. You know what I mean? Nach bhfuil sé fhios ag na páistí ar scoil cad é guthán, níl fhios acu. No, níl fhios acu cad é gluaisteán, níl fhios acu Cad a chiallaíonn bóthar? Bóthar? Úsáideann siad road. Road, road. Téann tú síos an road, an road ar sa charr. Ach déanann siad é sin sa Ghaeltacht, mo bicycle. Mo bicycle. C-A-R-R, mo charr, you see. Well, deirtear i gCorca Dhuibhne chomh maith. Mo chairt, mo chairt, yeah. Agus imríonn siad caid. Caid sin peil. Ó bhí mé ag caint ar sin ar maidin freisin, yeah. Caid, yeah. Caid. Yeah, yeah, and it's actually Roibeárd a bhí ag caint mar gheall air, mar bhíomar ag caint mar gheall ar na cailíní a bhí ag imirt aréir, agus bhí bhí sé ag rá an raibh siad ag imirt peile nó caid. And I'm like, caid, cheap mé gur ceist a bhí ann, C-A-D, and he's like, no, C-A-I-D, caid. Yeah. Peil. An rud céanna dó, nach ea? Well, níor chuala mé riamh an focal go dtí inniu. She's ag iarraidh Cad, cad. Seans nár thuig mé cad bhí á rá. Seans gur chuala. Cad, yeah. Yeah, so bhíodar and bhí bhíomar ag tabhairt amach mar gheall ar an focal foirfe. Mar tá daoine ag úsáid foirfe anois. Like tá cosúil le as Béarla. Absolutely or absolutely or perfect or whatever cos bhí um bhí Barra Dia dhuit Barra bhí Barra ag rá gur go raibh daoine you know ag cur téacs chuige buailfidh mé leat amárach foirfe. Like roimhe seo déarfá cinnte feicfidh mé ann thú nó slán go fóill you know go dtí amárach or whatever. Foirfe is anois i gcomhair gach aon Gach aon rud yeah. Sin an éabhlóid an Well sin sin a bhí á rá againn yeah. Focal nua ag teacht agus amach agus sin a tharlaíonn. Deirtear togha chomh maith. You know, i gConamara deirtear togha agus bainim úsáid as an focal sin. Agus cad a chiallaíonn sé? Cad a chiallaíonn sé? An bhfuil sé cosúil le foirfe? Tá sé sin iontach, iontach, togha, tá mé togha. You mean iontach, is it? Iontach, no, iontach. Canúint difriúil. Níl mé ach ag magadh, go féin. Yeah, yeah. Bhí sé sin ar Sin togha. Rang a sé nó, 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 and it was inné, right? So deireann deireann an an guth is é ag baint leis an phíosa like inné. The daltaí like cad é inné? And I was like inné. I N N E fada. Ó inné, ó right. Oh but bhí an guth ag rá inné. Inné look it's a uimhir a naoi uimhir a naoi. Uimhir a naoi. But they were saying uimhir a naoi. Oh uimhir a naoi N A O I. Oh yeah. So tá an ceart acu an bhfuil níl ceart againn. Cad deireann tusa a naoi? Yeah. Naoi domsa. Naoi domsa. Ón Chlár, ón Chlár mé ó dhúchas ach Ón Chlár? Ón gClár. Cén áit cén áit? Coinnche. So Quin. Quin, yeah. Sé mhíle Cén áit So tá sé idir idir Luimneach agus Inis. So yeah. So ach tá sé ar an mótarbhealach faoi láthair. Ach bhogamar chuig Dún Dealgan 2000 Jesus no Jesus 1995. Oh. So bhogamar chuig an tuaisceart taobh eile agus you know tá Gaeilge in Uladh. you know, sa sa chóras oideachais ansin agus bhí siad ag ag rá ní raibh mé Oh yeah, ní raibh this agus ní raibh that agus bhíos Bhí tusa ag seasamh amach ag rá. Ach bhí tú ag caint faoi faoi an naoi agus naoi agus mar sin de. Bhíos ag caint le múinteoir a bhí ag múineadh rang cailíní i mBaile Átha Cliath agus i ndeisceart Bhaile Átha Cliath is dóigh liom, agus bhí, bhí, iarraidh, you know, bhí na cailíní ag déanamh sár-iarracht an Ghaeilge a labhairt, you know, le chéile. Agus bhí, bhí an múinteoir ag éisteacht leo agus bhí grúpa amháin agus bhí cailín amháin ag insint scéal dóibh, you know, agus cailín eile dúirt sí, Dáiríreously. Dáiríreously. So sin focal nua duit anois. Dáiríreously. I know. Sorcha, Sorcha. Ní ligfidh John dom Sorcha a ghlaoch ar aon pháiste. Tá triúr iníon agam is dúirt sé Sorcha, ní fhéadfadh sé iad. Agus is trua, is ainm álainn é. Yeah, bean chéile Ross. But is ainm álainn é. Theastaigh ó, but no, ní ligfidh sé dom. Sorcha. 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 An bhfuil Sorcha agat? Theastaigh uaim Is Sorcha í. Is Sorcha í. But bhí Well, Sorcha, ach glaoimid Sorcha, ach Sorcha. Ach bhí sí Sorcha. No, But you see, bhí sé sin roimh Ross O'Carroll Kelly. Oh yeah, oh yeah, yeah. See, bhí an t-ádh leat. Ach tá sí, tá sí anois ag cónaí i Londain agus tá. Ó, cad a ghlaonn siad uirthi ansin? Bhuel, níl a fhios agam, ach tá Clíona ann leis, iníon eile agus tá an-fhadhb acu le Ó, leis an DH. Clíona. So glaonn sí Clí uirthi. Clí. Clí, yeah. So tá. An bhfuil DH aici? Yeah, tá. Oh yeah. C L I O D H. Yeah, sin an fhadhb nuair a théann tú thar lear. Yes. Yeah, yeah. Bhuel, ní gá duit dul thar lear a thuilleadh, caithfidh tú dul isteach go dtí Starbucks ó áit éigin agus scríobhann siad an ainm. Níl a fhios acu conas é a litriú, níl a fhios conas é a rá fiú. Then má litríonn tú amach é, níl a fhios níl a fhios acu conas é a rá. So. Tá sé mar polasaí, b'fhéidir, ar an ar an gcomhlacht sin as ná scríobh an ainm i gceart. Yeah. Ná scríobh é i gceart. Tá Ríonach agamsa so I'd say Oh, beidh sé freisin. Anseo amach. Tá sé níos simplí R I O N A D H. A D H, alright. Ach nuair a théimse isteach go Starbucks anois arís, déanaim ainm suas a Percival. Just duine just gur ainm Percival nó Cappuccino for Percival and son. Rud sin just déanaim ainm suas just chun féachaint. Just chun é a chloisteáil. Just chun é a chloisteáil, yeah. Sin an-smaoineamh. No, ní. Tá ainmneacha an-suimiúil like i Moscow like tá Cúpla daoine le ainmneacha an-suimiúil nó. Teilifís is ort ar. Yeah, I don't want teilifís nó it's a. Beyoncé. Yeah, do bheadh daoine má fé rá nó ar Tá mé beo! Bhí baint ag mo bhean chéile le daoine ag teacht isteach chuige is rudaí mar sin agus dhá ainm a sheas amach, ceann amháin Annette Curtin. Oh yeah, ceapaim go bhfuil aithne agam uirthi siúd. Bhuel sin ceann amháin, ach bhí Coyote Murphy. Coyote. Coyote. Ainm iontach. Coyote. Or Coyote, yeah, Coyote. Coyote. Láidir freisin. Duine crógach, I'd say, a bhí inti. Yeah, déarfainn, yeah, yeah. Á, bhí mo mhac, fuair mo mhac, an bhfuil aithne agaibh ar, ó, cad is ainm dóibh? Tá siad teidí nua, is teidí nua-aimseartha iad agus tá siad cosúil le le pillow agus is Oh, féidir squishies, is it? Squishmelons. Squishmelons, yeah, tá ceann againn sa bhaile, yeah, Squishmelons, sin é. So fuair Con, mo mhac óg, fuair sé squishmellow agus tá sé you know searc beag like agus chuir sé an ainm Thunder ar an ar an searc. Ah sin ainm iontach ar an Thunder. Thunder. Cá bhfuair sé sin? Caithfidh go bhfuil sé ceaptha go bhfuil sé láidir agus glórmhar. Yeah, oh tá sé, yeah. Ach na hainmneacha Gaeilge tá míniú leo. Yeah, cinnte, yeah. Sin an rud tábhachtach faoi sin. But then cheapfá Nora, like, cheapfá, ó, ainm an-fhíor-Ghaelach é, ach ní hea. Tá sé imithe siar go dtí Iran nó an Afraic Theas, an Afraic Thuaidh nó áit éigin, mar Noor, tagann sé as an solas, so it's the carrier of the light. N-U-A-R. N-O-R-A. Yeah, yeah, Noor, Nora, yeah. So. Agus Sorcha is brightness and light. Sorcha. There you go. Agus cad as a tháinig sé sin? As Gaelainn. Oh, as Gaelainn, yeah. Sin sin an sin. Dorcha, oh. Sin an fáth gur theastaigh an ainm sin uaim. Yeah, yeah. Bhuel, nuair a rugadh í las an súil is Doineann agus soineann ciallaíonn siad an rud iomlán difriúil. Storm agus Tá ainm Dorcha ann, nach bhfuil? Dorcha? Dorcha. Tá an oíche dorcha. Ach tá ainm duine nach bhfuil? Go chuala mé An glaofá ainm An dé an glaofá storm gur chuala mé. Bhuel, bhí bean in aice liomsa nuair a rugadh Aoife agus ghlaoigh sí Duilleog ar an bpáiste. Duilleog? Duilleog, yeah. Yeah. Sin an an focal is deise agus like duilleog, beidh sé sin deacair ar an bpáiste. Beidh sé, beidh sé. Yeah. Suimiúil, though. Yeah, yeah. Agus tá Linóg freisin i gComhaltas. Oh yeah. Linóg, Linóg, yeah. Cad is brí le Linóg? N'fheadar. Is Linóg píosa ceoil, is it Linóg? Seans gurb ea. Yeah, níl fhios agam. Sure, aithne agam go bhfuil, b'fhéidir go bhfuil, tá sí ina cónaí in Sláinte. Bean, Bean Bhán, Bean Bhán? Bean Bhán. Ben Bhán. Ben Bhán, yeah. Sin ainm, ainm mná, nach ea? Ben, Ben, cad, cad, cad is brí leis? Ben Bhán. Ben Bhán. Ben Bhán, yeah. I suppose nuair atá tú ag déanamh an cinneadh gur ainm, caithfidh tú really bheith cinnte. Uimhir a haon go rachaidh sé leis an sloinne. Yes. Yeah. Agus uimhir a dó go bhfuil Cad é an slí ciall? éasca, cad é an ciall atá ag baint leis. Cos is cuimhin liom bheith ag múineadh páiste, seans go bhfuil sé ina fear ard anois, Terrace, Terence Pigeon. And ghlaoigh mé Terrace Pigeon air chomh minic, an fear bocht, Terence, focal álainn, but an de bharr go raibh sé chomh cóngarach le terrace, bhí mé ag glaoch Terrace Pigeon in ionad Terence Pigeon, an buachaill bocht. Bhí sé go hálainn, gleoite. Nuair a rugadh mo mhac, you know, máthair mo bhean chéile, is as tuaisceart na hÉireann é, so níl aon baint aici leis an Ghaeilge ach tá suim aici ann, níl aon bhaint aici. So d'iarr sí orm, cad tá, cén ainm atá tú chun a chur air? So dúirt mé, táimid ag smaoineamh ar Aodh. Agus dúirt sí, Aodh what? Agus ansan dúirt mé, oh no, Aodh, sin ainm Gaeilge, you know, A-O-D-H, an ar fad. Agus an, dúirt mé, agus an dara ainm dó, Flann. So dúirt sé, you're gonna call your son a Flann? Ach Eoin is ainm dó. Oh, buíochas le Dia, nach raibh an an t-ádh le Eoin. Ó, Dia dhuit, hi, conas Hi, tá Cairde, conas tá sibh? Táimid go breá go maith agat. Tá an t-am istigh anois faraor, tá na tá na mic léinn ag teacht isteach don oíche so Ó, agus pizza faighte acu, chuala mé. Yeah. Yeah, sin é. Um, Well a chairde go raibh míle maith agaibh as bheith linn um, sin ar ar fad agus tá súil agam gur bhain sibh sult as agus uh, yeah, súil agam go mbeidh sibh ar ais linn b'fhéidir an bhliain seo chugainn. Tá súil go mbeidh. Slán libh go Slán go raibh agaibh, slán libh. leis an chomhrá. Slán. Go raibh agaibh. Slán. An caithfidh mé dul amach as? Nó an caithfidh sí amach sin? You have been. Hi Orla, conas tá tú? Go breá, agus tú fhéin? Go maith, go maith. Eh, hi Emer ansin, just má bhrúnn tú um, an fógra le bheith mar panelist, eh, tiocfaidh sé sin, tiocfaidh tú isteach mar, eh, mar, mar panelist ansin, um, le bheith mar chuid den panel, so má bhrúnn tú sin, beidh tú in ann teacht isteach. Hello. Hi Emer, conas tá tú? Go maith, agus tú féin? Go maith. Uh, níl muid in ann thú a chloisteáil, so má cuirfidh mé rud chugat faoi bheith mar panelist agus má bhrúnn tú é sin tiocfaidh tú isteach beidh Perfect. beidh muid in ann thú a fheiceáil agus a chloisteáil i gceart. Perfect. Hello! Hi! Hi, conas tá sibh? Go maith, agus tú féin? Go maith, deas sibh a fheiceáil. Agus tú, agus tú féin, tá sé iontach chun a bheith ann. Yeah. Ó tá dream agaibh ansin. Ó tá. Chun an like an cathaoir a chur um, I mean saghas. B'fhéidir an bord, no? Um, yeah, b'fhéidir an bord sin. An bord seo. Yeah. B'fhéidir is féidir linn bogadh seo. Deas. So an bhfuil sibhse sa scéim i gColáiste na Tríonóide? Nó cén áit a bhfuil sibh? An bhfuil sibh just ar an coiste den nó uimhir ball den cumann, an ea? Ah, Tá cúpla ceann de muidne ar an scéim, nílim ar an scéim mé féin ach tá Chloe agus. Yeah, tá muid ar an scéim agus sin tá like a lán eile ar an just baint leis an gcumann. So, yeah. Ah, sin deas, sin deas. Well, deas bualadh libh ar aon nós, is mise Orla ó um, UCD. Oh, iontach, iontach. An bhfuil tú ar an scéim UCD? Tá, tá, yeah. So gach duine uh, ó UCD a bheidh ag glacadh páirt tá siad ar an scéim anocht. Álainn. Yeah, so sa teach. Iontach. Uh, bhfuil níos mó agaibh ag teacht isteach anois, Orla, nó? Is dócha go bhfuil. Um, tá beirt eile le teacht ach is dócha beidh siad ag teacht i gcúpla nóiméad. Yeah, perfect. Um, well, look, cairde, beidh mise anseo sa chúlra, um, chuir mé ríomhphost chugaibh, just beidh orainn an nasc a athrú ag meán oíche, so um, but tiocfaidh mé ar ais isteach le, leis sin a Yeah. dhéanamh agus tá nasc eile faighte agaibh ach um, yeah, bainigí sult as agus má bhíonn aon cheist agaibh, just cuir téacs chugam. Go raibh míle Fiona. Okay, slán libh. Táim just ag dul um, ag déanamh uh, buidéal te. No. One A. An raibh mórán ag an Níor níor bhí mé chuig mar bhí mé le Emma agus Jason ar an tsráid. An raibh níos ar tháinig níos mó daoine nó? Bhí sé like plódaithe. Yeah. And then kind of like was it daoine ag fágáil. Yeah. Ceapaim go raibh níos mó daoine agam ná Yeah. Ó na mar bhí bhí mé ag labhairt amach like um, an last week of siamsa and he was like tá níos mó daoine anseo ó um, ó Cumann ná Creidmheach bhí sé like ag déanamh he was like Well, b'fhéidir just sin mar nach an bhfuil nua. No, like, Ag raibh mé sa chúinne agus bhí siad ag. Yeah, kind of agus yeah. tháinig daoine ag bhí sin sin siad ar like an ar an taobh eile agus b'fhéidir bhí cúpla daoine ó chumann a cheann cheann an tsráid agus it was kind of like a Yeah. Mm. Ar bhord den trioblóid as a bheith ag labhairt. Ag labhairt? Yeah. Bhí mise go dtí trioblóid mar literally bhíomar just ag labhairt an tseachtain seo caite. Agus like táimid ag seinm. Ar chuaigh tú An ceart ar fad agus is dócha. I'm wondering an bhfuil mórán daoine ag féachaint air. Tá agam amárach ar Cén uair? 9 a chlog. Go dtí a sé So tá an dream anseo Coláiste na Tríonóide. Oh, cool. Hey! Hi! Sin duine eile ón teach anseo. Yeah, Isabella. Iontach. Um, so mise Orla agus seo Isabella. Ó, iontach, agus is mise Emer. Mise Chloe, is mise Emma. Is mise Jason. Deas bualadh libh. An bhfuil sibh i bhur n-árasán nó like is i seomra caidrimh i UCD nó? I m'árasán, tá mise in árasán a dó agus tusa in árasán a? 4. Oh, okay, yeah, so tá sé árasán ann anseo. Cad faoibh sa scéim i gColáiste na Tríonóide? Like, yeah, tá sé árasán ann freisin, so tá like beirt duine dhéag ar an scéim chomh maith. Well, agus ansin tá like níos mó daoine sa chéad agus darna bliain i like foirgnimh eile um, amach sna hallaí, so yeah. Class. Tá cara liom um, Mary Kate. Oh yeah, tá sí níos staire. Yeah, tá sí sa scéim um, i mbliana. Bhíos ar mo bhliain Erasmus anuraidh sa Ghearmáin. Oh, class! Ar bhain tú taitneamh as? Á bhaineas, bhí sé thar bharr agus mar sin bhí Mary Kate ann freisin so d'éiríomar mór lena chéile a bheith ag labhairt Gaeilge agus mórán daoine le Gaeilge sa Ghearmáin san áit sin ar aon nós. Na dúin. Bhí saghas like dream beag ann a bhí ag labhairt an Ghaelainn. Á, sin álainn. Yeah, no, tá sé deas like an an nasc a bheith agam like leis anois léi like. Yeah. Yeah. Yeah, so cad atá á dhéanamh agaibhse? Cad atá á staidéar agaibh? Um, táim ag déanamh staidéar ar eacnamaíocht agus polaitíocht agus táim sa ceathrú bliain anois, so beagnach deireanach leis. Wow, Yeah. class, yeah. Um, táim sa ceathrú bliain freisin ach déanaim an Ghaeilge agus an Fhraincis. Ó, sin suimiúil. Táimse ag déanamh Fraincis, Gearmáinis agus píosa beag Gaelainne. Ó, álainn. Sin a lán teanga. Yeah, gnóthach. Ach is fiú, is fiú é. Agus táim sa ceathrú bliain freisin. An raibh tú ar Erasmus just like sa Ghearmáin nó an raibh tú in áit eile don like leath den bhliain? Thóg mé briseadh bliana 2 bhliain ó shin mar ba chóir dom mo bhliain Erasmus a dhéanamh 2 bhliain ó shin agus mar sin chuaigh mé go dtí an Fhrainc i gcomhair bliain. Oh cool. Yeah, so so bhíos sa Fhrainc like níor chóir dom a bheith ach de bharr Covid bhíos ann agus ansin bhíos sa Ghearmáin anuraidh. Oh, cén áit sa Fhrainc a raibh tú? Strasbourg, tá sé ar an teorainn. Oh yeah. Class, yeah. Tá sé an-dheas. Yeah, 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 in aice leis an Ghearmáin, yeah, an-dheas, caithfidh mé a rá. Raibh tú like just ag obair ann nó an? Bhíos ag obair mar au pair. Oh, like, class, yeah. Yeah, so bhí sé sin go hiontach, like, cabhair ollmhór ar mo theangacha, like, mar bhí an teaghlach, like, bhí siad um, kind of leath Fraincise, leath Gearmáinis, So b'as. Wow, so bhí tú in ann an dhá teanga a úsáid. So like dhá teangach um, like ar dtús like bhí mo cheann like no an iomarca teangacha ach do you know anois tá sé just like ceart go leor. Is dócha cleachtadh a dhéanann máistreacht mar a deirtear. Sin é, sin é. Agus céard fútsa Isabel, céard tá tú ag déanamh staidéir? Déanaim innealtóireacht agus táim sa chéad bhliain, yeah. Á, sin deacair, an bhfuil sé? Yeah, an-deacair. A lán uaireanta. Yeah, a lán obair. Yeah, a lán mata agus eolaíocht, yeah. Ach, do you know, i gcónaí is fiú an obair a chur isteach. Yeah, ar ar a laghad. Yeah. Um, agus cárb as sibh? Mise as Ciarraí agus tusa? Cill Mhantáin. Oh, iontach. Oh, tá mise chun scaipeadh. Yeah. Tá mise as Contae Shligigh. Um, it's not too down. Cad a dúirt tú brón orm cárb as thú? Um, mise Contae Shligigh agus Baile Átha Cliath. Yo. Agus Cad a dúirt tú? Oh, class! Ok, so tá sé just cóngarach do Chiarraí. Sin deas, taobh maith den domhan. Agus cad a dhéanann an bheirt eile díobh? Ríomheolaíocht, teangeolaíocht agus Gaeilge. Ríomheolaíocht? An bhfuil sé sin... Eolaíocht ríomhaireachta. Lads. Agus teangeolaíocht? Agus teangeolaíocht agus Gaeilge. Rudaí le déanamh. Beagáinín difriúil freisin, like an ríomheolaíocht agus sin teangeolaíocht agus Gaelainn. Wow, sin suimiúil. Bhí cúrsa difriúil so. Maith thú, maith thú. Agus tá mise ag déanamh staidéar ar an nGaeilge agus ar an bhFraincis, cosúil le Chloe. Oh, class! So, na teangacha go láidir anseo. Um, yeah, so tá sé iontach tá sé saghas like táimid i seachtain a 5 now, so like tá seachtain eile againn agus ansin seachtain léitheoireachta, so it's like ar imir orm féin I'm like tá sé ag imir like ag imí like ró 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 tapa dom. Oh no, mise freisin, tá sé dochreidte go bhfuil sé fós féin seachtain 5. So sibhse dream na céad blianers, tá sibh i seachtain 3? Yeah, yeah, seachtain 3. An bhfuil sé an rud céanna libh, like, um, ar thosaigh na céad blianers like go coicís níos déanaí? Ceapaim bhí sé seachtain níos déanaí i mbliana. Yeah, so. Seachtain, okay, okay. Yeah, yeah. Mar muid mar do scrúduithe tar éis an Nollaig nó roimh an Nollaig? Oh, níl fhios agam. Ceapaim roimh an Níl ach Nollaig. 10 seachtain againn sa term seo. In ionad. Yeah, tá tá sé roimh an Nollaig. Yeah, yeah, in ionad 12. So Yeah. mar de ghnáth bíonn 12 ach an anois bíonn 10 ag Yeah, tá dúinn. 10 againn, yeah. So is dócha beidh sé gnóthach go leor i gcomhair an 10 seachtain gach rud a dhéanamh. Tá mé ag tnúth leis. Níl aon cailín níos fearr ann. Agus so mar sin, an bhfuil sibh go léir is dócha bainteach leis an cumann freisin? Um, yeah, so tá an triúr againn, so mise, Chloe agus Emma, tá muidne ar an ardchoiste agus is é Jason ár mball is fearr. Um, so yeah, céard fúibhse, an bhfuil sibhse bainteach leis an cumann nó kind of just an scéim? Tá, tá, um, an dhá rud, yeah, táimse ar an gcoiste ach ar dúirt tú ardchoiste ansin? Yeah, so tá like ardchoiste againn agus tá anois like kind of 17 duine ar an gcoiste agus ansin tá like an ardchoiste ná like reachtaire, leas-reachtaire, rúnaí agus cisteoir. So we kind of tá kind of differentiation atá i gceist idir kind of an dhá cheann. Like bíonn ár cruinnithe ar fad le chéile agus like rinneamar gach rud le chéile mar choiste but just yes um muid just Suimiúil go bhfuil an difríocht ann idir Right. Yeah, well like honestly just like kind of it's just more mar caithfimid kind of like níos mó obair a dhéanamh just more like the background work even just like ag eagrú mar sin agus like you know by like ar na díospóireachta kind of like an-bhainteach leis na rudaí sin a eagrú so it's kind of like oh well níl aon kind of role do cúpla rudaí so caithfimid kind of like ardchoiste well caithfimid you know. Okay, sin suimiúil. Agus an bhfuil sé sin ann i ngach cumann? Tá go mbíonn like kind of exec ar like na sochaí eile, well cuid den sochaí eile, nílim ró-chinnte agus ansin bíonn kind of like an coiste freisin. Yeah. But like just bíonn sé like an an rúnaí an cisteoir agus b'fhéidir reachtaire agus leas-reachtaire nach féidir like Yeah. reachtaire leas-reachtaire. Um, agus cén post ina bhfuil agat Orla ar an gcoiste? Gnáthbhall. So Oh! yeah, seo é mo chéad bhliain a bheith páirteach don coiste. So. Agus ar rith tú agus tú ar Erasmus like an raibh tú chun like cur isteach nó an raibh sé sin like ag tús an bhliain seo? No, bhí sé ar intinn agam cur isteach ar an cé scéim freisin anseo. Um, like bhíos ag déanamh ranganna ar ar líne le Gaelchultúr le 2 bhliain anuas just chun mo chuid Gaelainne a choimeád suas agus mé thar lear. Agus ansin bhí sé ar intinn agam cur isteach ar an scéim anseo ach chun an fhírinne a rá bhíos like oh níl fhios agam an bhfaighidh mé é like do you know. Fuair tú é? Agus mar sin bhíos ag smaoineamh faoi agus do you know what like má táim chun a bheith sáite sa Ghaelainn agus saol na Gaelainne is cóir dom é a dhéanamh i gceart agus bheith ar an gcoiste chomh maith so ansin just gnáthbhall. Sin álainn, sin álainn. An raibh tú ag an Tráth na gCeist an seachtain seo caite i gConradh? I know bhí sé sin eagraithe ag an scéim. Bhí, yeah, bhí an bheirt againn, yeah. Bhíomar ann chomh maith, but bhí sé so good. Gas! So bhíomar ann ach ní raibh fhios againn go raibh chéile. Yeah. An dtéann chuig an Conradh go minic? Yeah. Ró-mhinic b'fhéidir no no no. Yeah, de ghnáth like cos bíonn ár ár n-imeachtaí ar siúl de ghnáth like ar oíche Dé Máirt agus it's kind of like rud éigin inár Seomra na Gaeilge ar champas agus ansin bogaimid ar aghaidh go Conradh. Anocht bhí like bhí ár imeacht na seachtaine ar siúl anocht but it was kind of like that was kind of difriúil mar bhíomar ag déanamh collage so ní rabhamar ag an aréir. Ach do you know tá sé deas like freisin libh tá sibh like sa chathair tá sé chomh cóngarach. Like níl sé rófhada dúinn ar an UCD ach fós féin caithfidh tú dul leis an mbus agus. Yeah, agus ag fanacht don bhus agus an Yeah. Yeah, ar an slí abhaile tá sé Oh, yeah. Sin é ach no is breá liom an Conradh. Bíonn i gcónaí a lán craic agus spraoi ann agus gach rud. Yeah, no, tá sé iontach. Spot, spot deas nuair a bhíomar, like, let's say, ceapaim go raibh sé like coicís ó shin agus tháinig na céad blianers go Conradh don chéad uair and they were like, oh my god, like, iad ar fad like cultúr and they were like, oh, agus Yeah, tá sé iontach though. Um, but yeah, so an bhfuil sibh ag, an bhfuil tú then ag dul chuig traenáil an gcumainn ar Tá, ar an yeah, an deireadh seachtaine seo ar an Aoine agus beidh mé ann ar an Satharn go dtí timpeall a haon mar tá imeacht eile agam óna dó go dtí a 7 nó a 8 nó rud mar sin a bhí eagraithe agam roimh ré ar an drochuair ach beidh mé ann don chuid is mó de ar aon nós. Tá mé ag tnúth leis. Yeah, bhíomar ann anuraidh agus bhí sé den scoth. Tá na like ceapaim go bhfuil like na haoichainteoirí an-mhaith freisin i mbliana. Tá like yeah yeah um like you know TG4 chun teacht agus um Donncha na hainmneacha eile just yeah like nuair a chonaic mé like yeah sin actually. Yeah, yeah. Um leis na cumainn bíonn deireadh seachtaine traenála ann gach bliain agus bíonn na. Cé mhéad deireadh seachtaine? Just deireadh seachtaine amháin agus bíonn na daoine ó na cumainn eile, cumainn Gaelacha eile, ó na ollscoileanna eile agus go léir le chéile. Sin ag an Bíonn like aoichainteoirí ann agus saghas like traenáil i gcomhair like sibhse i gcomhair na oifigí siamsaíochta agus gnáthbhall agus reachtaire agus gach rud le chéile. That's cool. Yeah, so Sin é, tá sé ar siúl an deireadh seachtaine seo. Oh. Sa chathair, yeah. So beidh tú anseo? Yeah, yeah, yeah. Bhuel, caithfidh mé a rá, ní théim abhaile go rómhinic mar tá just an iomarca obair le déanamh chun an fhírinne a rá agus tógann sé roinnt mhaith ama dul ar ais chuig Ciarraí. Yeah, Ciarraí. Cé mhéad uair? Déarfainn like leis an iompar poiblí like sé uair. Sé uair like. Yeah, doras go doras like do you know, fada go leor. An dtéann sibhse abhaile go minic? Well is dócha tusa i mBaile Átha Cliath níl tú ró um, tú cóngarach go leor. Ní théann tú abhaile ró minic. Oh no, téim abhaile. Yeah, no, sorry, téim sorry, I'm just Like tusa i mBaile Átha Cliath. An bhfuil tú i do chónaí sa bhaile? Mar sin. No, tá mé ar an scéim. Ó, iontach! Sin class. Ach like fós féin tá sé leor dul abhaile. Cupán tae nó aon rud? Yeah, cupán tae. Yeah, táim chun cupán tae a dhéanamh dúinn. Yeah, fair, tá cúpla daoine just ar ais. Hello, oh, Niall, Tommy. Fáilte. Ar an ceann sin de. Well, I mean, by Tony, Ah, woo! Pop-up Gaeltacht! Yeah. Maith sibh! We bhí pop-up Gaeltacht againn anocht le trad session um, leis an Cumann Trad in Tríonóide. So Ó sin smaoineamh iontach! Mar YouTube pop-up Gaeltacht fógra go fóill. They were like, oh, céard é sin? Um, so tá Niall linn agus tá Oisín linn anois. Dia Cén grúpa atá ann? Jamie Steele? Like, yeah, like, no, there's a farmer, so I was like, okay, well. My laptop literally fell off. Bhí go leor daoine bás ná stog na daoine starving píosa beag an slua bhí siad ag iarraidh like dul go Mother Reilly's like don chéad like don chéad pháirt eile den oíche agus Oh, sin fair. beidh siad ar ais chun an chomhrá like nuair a Oh, oh my gosh, bhí Yeah, yeah. Ach bhí like Firms and bhí like Rónán agus Fatima fós ann agus don Fatima. I was like Oh, bhí of course. bhí Rónán an tí ar tí an fucking sign sin na gointe. So I was like I was like no, Roimh deireadh roimh deireadh an bhliain. Um, oh, yeah, sé greannmhar. Um, so yeah, táimid le Scéim UCD. Scéim UCD. Um, so yeah, beimid ag fáil dúshlán ag meán oíche agus ansin. Oh, cén saghas dúshlán atá i gceist? I don't know, Um, oh, like, um, like déanann sé like cinneadh so like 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 cuir ceist air and it's like Oh my God. Oh. Sin don Sarah. Leis an rud seo. An bhfuil an bhfuil an cumann is fearr in Ireland? No way. Runner lads. Ah no, tá siad muted ceapaim go bhfuil daoine. Cén fáth ar just ar thóg tú? Yeah. Agus more lewer. Na cordaí tar. Tuair mé the dumb bitch. Go away. Stop, stop. Bhí dar na like bhí like like you know gach rud ar eolas. I wonder cé mhéad airgead a bhfuil ag ar Just Eat. Oh, €10. I don't even check the end ar an. No. Níl Ní féidir. Um, oh. Felicity traenáil. Oh, ní bhí mé. Ah, okay. Yeah. Um, yeah. Oh, Fair. bhí um, Red Hall mo cara i Chapman's, so. Oh, Holland, Chapman's. Rinne mé just brón orm, ní bheidh mé ann anocht, mate. How do I redeem or how can I redeem a gift card? I'm so Nach an ar dúirt sí cé mhéad tuair? No, ní ar Cá Bunch of bones. Mar um, it's okay. Yeah. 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 No, níl mé really off, like just, you know, it's, it's novelty deathly, like, oh my like. Yeah. Like just continued ar feadh just Yeah. Uh, you know me. Oh, Okay, yeah. And Like near and you have to agam riamh. I was like, oh, caithfidh mé caint yeah. Yeah. Well, Well, just see It's even though like, you know, the crispy ash because they were in like Mm. the Well, they go leaves, like, off the bouncy bone. Yeah. Yeah. Eat up Bicycles. Bicycles. No. Oh, and packet On packet glass, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Wheat. Really. Wheat. Bicycles. Yeah, I was like, I'm, I'm Yeah, picturing like. Yeah, yeah. Right. Bicycle. Um, Níl an apple. An bhfuil an do laptop um, Yes. B'fhéidir gur féidir linn é a dhéanamh ar I mean, yeah, just tá mé ag déanamh iarracht, but it's not opening, but tá mo phone kind of at like mar in like I say four to five working days. Um, ní briste. Um, colors strategy. Um, oh, tá snacks. No. Jason? No. Just that fashion. All right, so you ran gonna mock no, yeah. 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 Yeah, on the No, you're right. Okay. No. Yeah. Um, yeah. Well- Um, Yeah. Well, bhí sé an-phlódaithe, so bhí sé deacair chun aon duine a fheiceáil an thuair. Yeah. Oh, um, All right. An ceapann tú go mbeidh like go leor rudaí eile ag tarlú le Tradsoc? Well, tá an seoladh jailbreak againn ar aon nós. Yeah. Bhí mar ag seinm rud éigin a dhéanamh ó do Samhain, so they're going to be in high demand i mbliana. So Yeah. Tagann siad suas like ar line like 3 uair gan tseachtain just bhí muid like caithfimid like XYZ na Tradsoc. Oh, literally, it's Yeah. like Yeah. rud éigin, it's rud éigin. Oh, it's very, very similar. Um, Agam. Oh, tá siad ag oh, Okay, tá an um, Oh, tá. Even like an féidir leat like check me in ar um like I don't know if mar oibríonn sé. Yeah. Like just um B'fhéidir go mbeidh aon rud mar And what's it like afterwards? Butter? Oh. Lots kind of minty air. Ar céard? Just think. Oh, I just I was fós an céanna sin like yeah Yeah. an blasúil like Yeah. yeah. Gan dabht. Wait, conas gur Because like ní ceapaim go mbeidh aon like takeaway oscailte tar éis like a 5 ar maidin so caithfimid just Oh, é an ceann seo a roinnt le muid like muidne an dream ó a meán oíche go dtí a dó agus dó go dtí a ceathair ceapaim. Unless it's like ceathair go dtí a sé agus a sé. Cá bhfuil na daoine eile like? Scéim i Holly ceapaim go So- gach ceann so. Caithfimid like íoc as. Well no, I think just it's féidir linn an dearbhán a sheoladh surely it's not just a one Yeah, time. yeah. Mm, sin cinnte. An fuair sibh an dearbhán like don imeacht seo? Tá literally just code agam so Okay. níl a fhios no. Um, so yeah, níl a fhios agam. You cupán tae gan Ah. Literally clever. Oh, what's on? Gift cards. Oh, well, I- Well, b'fhéidir gift card. Your current promises. Maybe. Le do cuntas. Yeah. So um we'll need to be like cuntas nua a chruthú or someone Cuntas coming. an coming. Yeah. Yeah, okay. Like listen. Mm. Call it tunes. Oh, sorry, can you imagine on feedback like ar an ceann eile? Oh, Yeah, I, you know. I know. Yeah, but sin an rud atá ar YouTube. Mm. Like, Not, not. I know, sin é. It's not around brand. Everyone like an tá like siúl a fa like Yeah, tá sé ar an nua. Well, like, I mean, like nascanna difriúla, but it's like a bhí tá daoine i gcónaí ann ó like, I don't know, like Oh yeah. rith an lae ar an Luan nó rud mar sin, I don't know. Um, An an air be like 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 death death windows on like sa show like Yeah, I don't know. Well, yeah, tá an scéim dúirt sí dúirt uh, or like my níos mó daoine an scéim ag teacht. Um, but yeah, you know, so. Um, Níl mar an scéim. Um, okay. So they're they're currently the show. Yeah, when you're on lighter. Oh, Brona, well, it's based on the all Yeah. There wasn't on I mean, suppose so. Ah, yeah. Yeah, so it's got rid. Beyonce. Um, I'm gonna mean. Just message. Okay, déan tomhas ar an like méid. Oh. Méid céard? Méid airgid like. Níos mó. Le haghaidh gach duine an Oh, yeah, film. like like íseal nó No, Like, níos- raibh- Níos raibh- airde, like. Cúig cuige. Céad. Níos lú. 35? Daichead. Yeah. I gcomhair céad daoine. Like literally, Like like that. every single day. Cost living. Oh my God. Sin pizza man. Then yeah, pizza one, not a euro. Um, so Karen, tá tá gan daoine. Dá An bhfuil aon ag iarraidh Oh, Tá bhí Yeah, yeah, it's really that. Um, Tá an news féidir. Dul go mé ar an fi ceú lá. Aw, feels like fate. Um, B'fhéidir actually gur féidir linn am na na compatible dates a dhéanamh, mar bheadh sin tá sé deacair an rud ar fad a a aistriú well I. Fair? Leis an leabhar. Yeah. Yeah. An bhfuil sé sin conas mar oibríonn sé? Tá So- back. Well, déanann sé so um, tá like dath bainteach le do dáta breithe. Yeah. Agus ansin tá Cén like dáta? cur síos déanta. Oh, Tá suimiúil. agat Oh. ach Bhí sin ar fheabhas. cúig ciún a bhfuil i gceist. Ní aontaím. Ní aontaím. Tá sé díreach faoi an surface. Mar nós an ceann an You get the best. Oh, Oh. I'm As you Aclaí? I don't know. Tá ceart? Okay. Dul ar ais go dtí an raidió? Is é Aifric Excel. Yuri. No. An féidir sin an. Conas a chabhraíonn an dath seo an dath saghas bán dearg idir bán dearg? It's like purple keys like Deir siad red violet. Yeah, red violet. Red violet. Yeah. Okay, you know what? Deir siad dearg no violet. Sure, sure, no, it's like Uh, high risk red. Sure, no. So fair. Yeah, sin. High risk red. Sin an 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 dá tá baint le. Beidh mé ar na compatible. Oh, okay, céard? Well, an bhfuil breithlá aon duine an 8ú lá de Lúnasa? No. Nó an 8ú lá de mí na Nollag? No. Nó an 23ú lá? 8ú lá, sé an Immaculate Conception. Of course. Okay. Cá nach cuir dú an anois ar daoine leis na breithlá sin? Yeah. Yeah. Stay tree like the Facebook. Yeah. Source for. Yeah. Snapchat birthday. Yeah. She codes us like tá bands like otherwise. Okay, cé eile? Cén breithlá eile? Sorry, tá gach rud fúm. Okay, okay, tá sé sin. Oh, sin ar níos fearr. Tá tú saghas. Níl Niall isteach. Yeah, no. Yeah. I'm. Níl mé. Like Chocolate like a sé clog ar maidin. Huh? Ní caithfidh mé bheith chocolate sé clog ar maidin. Oh yeah. Ar an róta. Ar an róta. Cén ar an róta don uair sin? We put Niall. Agus Rory? No? Oh, grand. Yeah. Okay, because we make fun of them if we put them at Rory agus Pádraig then. Okay. An bhain si them? Well, by Pádraig and her eyes. Like is maith leis an Gaeilge ach like is ní féidir an fucking I'm very nice. Um, bye. Ah, no, no, bye sin. Um, bye. Bye. When you know. Um, but céard cé eile sin má déan What céard tá tú déanamh Brand new loading screen. Okay. Right. Actually, níl an an aistriúchán in. Right. Lá cén dá bhreithlá? Um, ceathrú lá déag de mí Feabhra. I feel like fucking ball tired not mar sin. Mr. Blue, Mr. Gorm. Okay. Tá tú um, Tá mé greannmhar. Hey. Um, tá tú um, kind of dif difriúil. Tá tú suimiúil? Agus agus um, rest Yeah. Agus na um, Sounds about right. Um, agus na dáta breithe atá um, kind of atá compatible le do bhreithlá ná an seachtú lá de mí Bealtaine, an cúigiú lá de mí Iúil agus an 14 lá de mí Iúil, de mí Lúnasa. Mí Lúnasa. Sin breithlá ceann amháin de mo chairde ón bunscoil. Agus Tá sé ar scéim tú go maith. B'fhéidir an aistriúchán a dhéanamh. An bhfuil sibh ag teacht ar ais? Tá sibh ar mute. Yeah. Hey! Conas atá bhíomar just inár domhan féin anseo. Yeah. Um, hi. Na bhas na cupán tae. Oh, cá bhfuil do bhainne? Tá um, immune support cupán tae againn faoi láthair agus peppermint. So níl Barry's. Oh, okay. Yeah, i gcomhair na freshers flu. Oh yeah. Yeah. Tá muid ceart go leor faoi láthair ach bhí like gach duine sa teach like beagáinín breoite. Yeah, sin fair. Uh, Cad is ainm duitse um, an cailín yeah. Tá sí cur ceist ort, cad is ainm duit? Oh, Erin. Erin, hi. Hi, tháinig mé déanach bhí mé um, sa teach tábhairne. Oh, legend. An raibh tú ag an seisiún ceoil i gConradh nó just teach tábhairne eile? Oh, bhí mé le cúpla daoine an teach. Oh, Teach tábhairne ar campus. Yeah, an ceann. Oh. Yeah, áitiúil. Yeah. An class. Bhí siad So cé mhéad daoibh atá ann anois? Um, so tá mise, tá Chloe, tá Oisín, tá Emma, tá Jason agus tá Niall. Wow, sin dream iontach. Maith thú. Yeah. Agus an bhfuil sibh chun a bheith ann don oíche ar fad nó Oh, Nah, sé delegation. Tá ag tarlú. So muid anseo go dtí like timpeall a dó agus ansin tá dream eile ó a dó go dtí a ceathair agus ansin ceathair go dtí a sé agus ansin like an sé go dtí a seacht. So Sin smaoineamh iontach. Agus céard fúibhse an bhfuil sibh chun bheith ann don rud ar fad? No, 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 just um, an rud a rinneamar ná like, like bhíos á eagrú so like chuir mé doodle poll le chéile agus like i gcomhair an 24 dúinn sa teach so tá daoine sínithe suas go dtí um, a sé agus ansin bhí mé ag iarraidh beagáinín like come on lads ach níor shínigh duine eile suas. Beagnach ann like. Yeah, tá beagnach ann like legit. Um, ach freisin like dúirt dúirt Conradh na Gaeilge liom just gur chóir just amháin daoine ón teach a bheith ann. Ach like sibhse tá sibh ón cumann freisin so b'fhéidir dá dá raibh mé ag dul i dteangmháil like leis an daoine ón cumann bheadh níos mó um, ann is dócha just le 24 sa teach like um, Yeah, sin fair. Ceathrú bliain agus gach rud agus ag rá like tá scrúdú agam amárach agus gach rud. Yeah, literally Scrúdú. Yeah. Tá an comhrá níos tábhachtaí ná aon scrúdú. Uh, but no. Yeah, so. Tá sé like go bhfuil dream chomh mór acu. Yeah. No, Okay, I'm Like they're early today, yeah. Well, like, Sin teach na Gaeilge Trinity. yeah, Coláiste na Tríonóide agus an Cumann. Oh, right, right, right. Cén fáth ar tháinig an Cumann anseo? Yeah. Literally just like, Yeah, sin book house. An raibh fhios ag an Cumann? Well, yeah, obviously. Well, bhí, yeah, agus- yeah. Like streachailt le daoine, uh, uh, like, uh, spreagadh. Continue, so come on lads, beidh sé ina craic maith. I'd say ní eile muid like in an fógraíocht. B'fhéidir. Cé dhéanann an I'm sorry, ceap mé go mbeidh daoine like ag siúl amach as an gcruinniú ar an ar an ar an luan. Yeah. Like, literally na daoine a bhí tofa, I was like, yeah, it's I I actually tá meas agam duit. Maybe she was like, nuh-uh, Chloe here, and then uh, she's like, nuh-uh. Well, sin é an rud. An bhfuil sí déanamh? No, yeah, mar tá like um saothar na n-aici ó like in Tá sé go bheith mar Agus ansin just dúirt sí an tréimhse thar. Yeah, well, Um, agus sin é an tréimhse is Oh. An mbeidh Oisín ag gabháil píosa? What's it, a fair exchange is no robbery? No, níl mé. Actually Scarlett dul isteach le Crocs like. Tá sí class, honestly. Bhí sin ar Yeah, agus bhí glór pizza. Where are aon áit sí? Oh my god. Well, Yeah, like, like, you know, feeling. And then ag seo Oh, what are you talking about? Yeah. Oh my god. Nuair a bhí nuair a bhí Oh well, bhí fuair an am ó Zion an seachtain seo caite Uafásach. Bhí mé ó Zion, fuair an one. Oh, oh, Agus bhí mé oh, Zion. Can't make her say like focal amháin. Oh yeah. Um, no, literally bhí mé ag tnúth go mór leis sin chuaigh mise agus bhí lá tar éis I'm gross guest service. Yeah. Lads! Lads. Pick up. Guys, an bhfuil sibh ag fáil rudaí ó Just Eat anocht nó cé atá chun? Ó tá, gan dabht, yeah. Tá an dearbhán againn. Agus cad fútsa? Yeah. Tá muid ag plé sin anois, like, cé cad a cheapann sibh maidir leis, like. Yeah, mar tá just dearbhán amháin do gach duine, so we're kind of like. Sin an rud, yeah, yeah. No, níl, níl dearbhán do gach duine. Oh, phew. Um, so is dócha níl fhios agam. Yeah, um, yeah, agus cé mhéad airgead is atá ag baint leis? Ceathracha euro. An féidir leis an rá? Ceathracha. Ceathracha. Daichead. Ceathracha. Okay. So sin é an like má tá daoine ag teacht like níos déanaí. Déanaí, yeah, sin é. An mbeadh sé ansin fuar like. Yeah, well, you see, mar táimid like scaipthe leis agus tá tú in am Táimid just táimid táimid like scaipthe timpeall an chathrach so we're kind of like conas mar is féidir linn like Well, tá muid ag Oh, okay, so níl sibh á dhéanamh like sa teach céanna an t-am ar fad. No, mar like táimid just in árasán Ah, Oisín agus ansin beidh like an dream i Holly ag déanamh é óna teach agus cúpla daoine atá ina cónaí i mBleá Cliath nó in árasán eile beidh siad just ag úsáid an link Yeah, yeah, yeah. Um, Cheap just go raibh sé de scéim mar anseo beidh sé like sa teach seo don oíche ar fad. Yeah, no, mar níl gach duine like ina cónaí ar campus so we're Ah, kind of yeah, déanann sé sin okay. Bhí like dream an campus chun é a dhéanamh a chéile agus ansin like, you know, an dream i Holly agus gach rud. Fuair siad like an Yeah, yeah. an shift uafásach. An féidir leat like leath den dearbhán a úsáid anois agus leath eile níl fhios agam. Yeah. Ní dóigh liom gur féidir. So like ceathracha euro credit agam so like mm. féidir linn é úsáid like cibé. Ah yeah, sure look it's féidir linn. Cad cad a bheidh sibh ag fáil pizza nó an bhfuil rud éigin uaibh? Don't an bhfuil ocras oraibh? An bhfuil ocras oraibh? Níl ocras le down ar bhalla bia. Yeah, like like you know. Yeah. Yeah. Cad air a bhfuil sibh ag smaoineamh? Like patchy one. Probably pizza. Yeah. Nílimid cinnte go fóill. Yeah. An rud is is like Is saoire an an bia is mó a táimid in ann fháil don airgead is Yeah, lú. yeah, yeah, yeah. no pizza no. Woo, woo. No. Pizza. Large munchie box. An gheobhaidh large munchie box. Tá tá an cód agam don dearbhán. An gheobhaidh large munchie box. Conradh na Gaeilge. Yeah, yeah, yeah. Dúirt mé fá. Sa teach. Sa chat. Yeah. Yeah. No, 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 no. Oh, you're over. No. Agus like Mar ní chóir d'aon duine bheith like ar Zoom Like being your just completely all Um, yeah, I don't know. Ba chóir dúinn turas a dhéanamh go Jean leis an ríomhaire. Agus is minic Turas timpeall an campus. Like, honestly, yeah. Turas turas campus. Yeah, like this is that actually very very grand. Yeah. Oh yeah, sure. I might do. Yeah. Sure, Should we go on campus? No, not as many Inis, like literally Paul Lawner. And Okay, okay. that's like your honor. Yeah. Mock at the class. Oh, God. Thug cara liom é. Tá mé amach. Be like, Yeah, no, it's like Like it's title of my Oh, very Honest, yeah. Tháinig siad an Gach rud sin í an mala ag Ciarraí. Ach like sa chéad eile. Mar like nuair a tháinig mé ann, you see ní raibh aon rud sáfa. Like ní raibh faic. Like seachas bhí an leaba ann, bhí an bord ann, bhí an stove ann, seachas sin faic. So bhí orm like You see bhíos in árasán like m'aonar studio. So bhíos i bloc árasán le mic léinn ach bhí árasán féin. So like bhí siad like so mar sin do you know agus like cosúil leis anseo do you know like ní raibh aon rud ann. Now bhí an duvet ann Oh my God, stop. Oh my God. Say the going part, part of like, you never know. Fiú Conor anseo bhí sé like Níl aon tóir like no um issue no Mise déanamh gach uair théim abhaile like rud éigin eile. Like tá mo mháthair definitely uh, SuperValu like very liquid gach rud. Ní Not piss and you'll die. In Feel my shit stop Dé What? And then After the phone agus bhí sé an-calm. Beag agus Yeah. Cultural phenomenon, Emer. Yeah, agus an desk. So like Oh yeah, no. Thug sé a leaba. Oh yeah, tough pose. Ní raibh é an agus Os comhair an bhord. Thug sé mar seo. Yeah. Yeah. And then Fuinneog Leaba ar dtús bhí sé ansin agus mbord ansin. Yeah, so chuir sé a leaba mar seo and then chuir sé yeah and then an desk an mé an rud Yes, I am really my parents. Yeah, exactly. Yeah. Tá sé cosúil le headboard anois, and then tá an desk isteach so nach sú leis an yeah. But you know sé soccer like Yes. Yeah. Hi guys, Hey, sorry, no, tá just chun an nasc a athrú anois, so tá chun deireadh a chur leis an glaoch seo and then just má théann sibh ag an nasc nua um, just cos bíonn an live stream le hathrú gach 8 uair a chloig so Iontach. uh, yeah, so tá nasc nua agaibh nach bhfuil so críochnaíonn sé le uh, 5 1 2 0. Iontach. Ar cuirfidh mé sa chat arís. Anseo. Yeah. Yeah, yeah, ach just chun é a fháil go bhfuil sé agam. Bhfuil sin agaibh? No. Yeah, tá go raibh maith agat. Yeah, tá sé tá sé Okay. um, foirfe. Ok, cool. Críochnóidh mé an glaoch seo and then feicfidh sibh ar an.